Iya tu di ogi si bawa atau pandrita ta riolo meto tu natan maulid. Maka dami matomi tu maulud. Maka daki mamaulu apa iya ko wat ta iparingati. Ada mau tu iparingati. Di makiro jadi ogi na ko makada idupai na saba Mario Marano. Iya. Jadi malada ki Mario Marano tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada Mario Marano. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malat bina memato na bita malada Mario Marano na saba pamase lauri sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang, si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya ni kau makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji. Mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka desa na nabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapak nasi desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka iya pa na suku tapat na si dia tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yang nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka dah iya kong ka bola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mangi suruh mendre okote deno ko bola nama barasanji oko meti oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na pui mabarasanji oko masesa. Tapi nayakini ro makada iya ko barasanji mu oko oto berarti yase ipapuji kulok ko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko barasanji te ko te tania. Barasanji te ko lete ko labari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikin na salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Ka batang batang makada mo jeto sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu ngi mamaulu. Si tongan na yato tomatot tadi olo mamaulu boleh jolo napa mamaulu anua. O kumana ngi jo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Non lipu ima mak barasanji mak patato bura. Nasaba angka uruntu oko siddi kita hikmah enggak sih oko kita hikmah. Maka dah kenro onrong pura onroi mak baca barasanji oko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dia nandre api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makanja to ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah po Allah Ta'ala tonrongnya maka insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Iya na to nangka mamaulu kampot ta biasa kana mamaulu boleh jolo. Oke bola na mamaulu. Mageremano na panoli po imam baca doa na pamabarasanji. Nalete mana boleh pu imam. Pura pialo na panatilaw masigi Jadi selesai mana pi. Iya naro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko ade na di. Nga ko man iba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian agak sitongan na melo yala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor di ampe ke doma de cinna nabita melo yala. Yang kedua macinai lolongang syafaat na nabita. Apa itu ko gamay pak bu? Dua tuh lete yang asalamakang. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya roka suruga hadiah mi. Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tawe angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri pi suruga.
Aga jalur na tama tayo suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Pangalatala. Jadi yan na to ampay sa tiap meloki masampajang. De na pa na parenta tau pandrita riolo itu. Anak mundreto man ato macapa. Ya komelo imasampaja tulina baca itu. Ilahi anta maksudi. Waridaka anta matlubi. Ang katambay. Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi. Idi mi po wakatay. Betungan na ya pakasiwe ku idi mi wakatay. Waridaka anta matlubi. Pamaseta mi po ngay. Yan aro. Pamaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaya ko na pahala na di ba jagan na. Apa yato na malas yato na kajili-jili. Ito. Iya. Andre desa kada ma bismillah mo ga jaro ma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi maka de pamaseta mi po iya ko bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. Di na bila pahala tayo ko pamase. Tapi iya ko pamase, amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egan na ahsanu. Iya makanja Itu ya ko pamase, jalur pamase ya. Jalur kedua, syafaat. Nabitta. Magi nabitta na yale syafaat. Pura suju nabitta kuyolo na po ng Allah Ta'ala. Di na may patukom yulun na. Suju may matuy nabitta. Puang Allah Ta'ala man nasurit toko na patoko. Nasabagan nilaw. Makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umaku mato ko surimon ribo po. Nasaba sining na nabi Yalemanang ikasampatan ko puang Allah Ta'ala milaw dong ko lino. Yalengi kasampatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan ang tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabit nairempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo permanang kataw irempa di gaywana betungan na di mana kasusah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu ro malaika pangonron na bulu lo podang nabit makade Muhammad masessa ko itu ang kanito teto lirempa ko na makdara nito alelemo alemo lalang angin laudomo ko lori po Allah Ta'ala mualenga la da ko nalemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga nasa nabitay aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal lang ngirong kay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat di nang kanapaturan no nabita di na pados tasi makokoy Ina pura mandawa kadua na din na may maingat tayo mandi ni nasa tawkan dok ko yo po nabita din ako iya na Romelo yala sa mga na ro didi bijata iya na Romelo yala sa mga na makada yan na pura tampar ang anak na din na may maingat aja mo takuli-kulingi mo nabita tau din tanya batungan na tanya sigin na tanya anak na uma nami tapi din na paturan no iya na ro tapake didi bijata payan na na makukuha to mamulay maraji-raji patuyo mamulai maraji patuju. Jadi usaha kami kaji tu pasan na guruta kaya Janur Rahman Ambodale makan jalan daya kata ni masa. Maka deh guruta pakai si pai asammu. Bicara lagi ya. Pakai si pai asammu. Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai. Betungan na iya ko pasi ko lako guru ko. Pak ya tuh pasti kolai mak guru. Ya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Jadi Pak maya ga imak tuh pas masulara ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onro no. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya ko imak ko jaga jene mo. Aja na iya na rusak jene mo aja ne ko masih ya. Pakai sipa mu ya ro. Iya. Makotoro na rekustas ko pakai sipa ya ro. Itu. Jadi itu ndak mudah. Guru makoto. Iro pentilada ro. Jadi kodena pahang itero Pak merejing agak berat. Jadi mestinya Pak bentukan na talay ya ro kadudukannya tonroi sebagai pakai sipa leta. Iya nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasabak makada terhormat tuh.
Betungan na sinin na yaro mo jamayro usaha kang hal itu terhormat. Iya. Dia na magampat to. Iya. Polisi mako to. Iya. Keamanan aja to sinay kumiyamangka. Iya. Jadi mesti pakai sifat yaro. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, oh majalah ada tuh. Di sebelah sange bawang, lasuna. Iya tuh lasuna de gaisa na. Iya tuh lasuna cala ko ilalle oli mamasang ya tangana ampu naman ni. Ya yinang kataw makada bawang, de gaisa na tuh. Iya. Ustas bawang, ay de kaga, ustas lasuna. Tuh kan, iya. Jadi nang kabawan na tuh deka gunana. Ah iya. Ina tuh nak ada tau matoa bawang, ustas bawang, majalah dah tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Deka isa na lasuna itu. Itu lasuna cala talale ni gare oli na tanaw oli malam ni. Yan na chapu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kiro. Ya ko makade tau matoa bawang, bar tau matoa di na sampajang. Iya. Makuye, apa deje tu agaga ko lebo na tananye, de na polok ko chayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur, angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki, pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamulang ri hakiki na saba, pamulangi na pancaji po ngalatala Nur na nabitta. Imun rima ni aleman lahiran na. Jadi ya tu malaika masalawa mana tulok ko nabita. Nabi Adam masalawa. Kang iris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir asawya. Iya tu Nabi Adam ang ka Indo na, ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanay. Niga Indo na Nabi Adam way nasa baiyaro tanay na laypong Allah Ta'ala na tariwi we kemudian itu menjadi keras dari situ lebih cipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam we ambo na Nabi Adam tanay na pulekin roy tanay ipancaji si bawe puluk ko mati Nuru Muhammad. Nah, jadi kaya yaro nur na nabita makadai kaya tidi ipancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api, unsur angin, unsur tanah, si bawa unsur we apa? Iya pa ewe api itu sifat na tatongi. Iya na tuwar na cala, makanya biasa ko masuk ko itu yang kasoko cala. Yang kato soko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingi tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalangi makade alipu. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi makade hurupu ha. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi, makade hurupu mim. Iya na to soko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalangi hurupu dalam. Da. Iya na to soko pute. Jadi soko cala, ridi, bolo, si bawa pute. Makanya patandrupa soko na. Iya na to nasa soko patandrupa. Pulekin ro yaro, iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Iya na riasa rahasya. Iya ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal. Makadani oki na Muhammad. Nah. Yan na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, yan na ro Ahmad tatoroko suju tudang, yan na ro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade Nuru Muhammad, niga Nuru Muhammad, ya tiasa tau. Piasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang katau de na sampaja, tanya tau ya tu, tau-tau mi. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipak dupa lolo garakan na yasa suku Nuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo ko masampajang mo. Cucun. Gitu. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito.
Sebut muhul ibadah, ulun na. Yan ang kataw mali o kuledenge na deti, tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maraji tanray. Ya ko aja na mirita kada ni kana aja ye. Ya to ko ulun na tapadisa kada yano ye. Makumatito na bita. Yan na to na kada sampajangi ulun na pakasibiyang. Iya na mo sampajang mo tapana tanray ki. Makanya al farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iya. Nah, itu sampajang. Jadi yuk kiro yolo ro. Napay nuri baci bicara ye. Iya ro Nabi Adam. Wattun na ipancajo ko pong Allah Ta'ala. Magkutanay na sabay suri masalawa. Apa dia itu gaga Nabi dia nasalawa lo ko nabita. Masalawa mana? Bahkan wattun na Nabi Adam melo na pubay ne pangulut tahawa. Maharna tanya dui. O kusuruga maharna salawa. Yan na ito na patapuan ang biasa patareka. Wala rondangin. Paangkay to itu patareka ako may wala rondangin malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa. Bating. Salawa na Nabi Adam. Napake wattun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasamba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang baca ya salawa 112 ko pure masampaja perlu. Lai palepak pure masalah na. Yang kedua maka dia kong tahu angka inran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inran kumate. Maka dia tahu pandrita suruh baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na ya tu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya tu mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tu nasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Eka dua. Ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat eka dua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kau maka lagi Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akaciyo ralori nabita. Nasabayaro nabita watun na itanya ko sabay maka dapat ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidinana. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapat ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala cocok na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makacioki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kadaki cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan nih. Apa ya kok makadaki kega cocok berarti kesalah. Itu kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Na sabak si hede na ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tapahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma salli ala Muhammad makacio gitu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma salli ala Muhammad nasah.
tadi Sayyidina. Maka dak mari pakina saya ko makada Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf Muhammad Akbar Muhammad Karim Muhammad mana mu ya tuh iya ko akan makada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pasti Nabi tidak mungkin yang lain. Nah, dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan na. Allah bolok bersyahadat la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka da takadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka da itu teh mana kada pak bama kaliliangi. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi to nanya. Nabi Adam masalawat man ni akka 10 di binabaca salawat Nabi Adam watuna nani nakawingi nene tawa. Iya. Ya yuki tilala suruga. Tapi puray riya den para lokolino masarama kay tamasarana pasirunto. Tapi yaro Nabi ta ani kasana Nabi Adam watuna ya den para lokolino yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam talong ngaso. Iya. Pero Nabi Adam talong ngaso mapuasa. 10 talumpo na ulangnya mapuasa di. 10 pa umpo na ulangnya mapuasa toy. 10 lima umpo na ulangnya mapuasa toy. Jadi tengah na ulangnya non roy mapuasa Nabi Adam. Iya na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya so mapuasa. Bagi talu atakali na maputi. Ganay 2 nga so mapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talu nga so mapachimana nga lelena. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro napigaw na mapaching alilena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya tiya to puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka di nabita nanigi-nigi taw mapuasa talungas solalan na siulang pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dati taw panrita yaitu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 pulana. Tapi kau yero, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Mato pulana matu. Aja na yero talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na yaitu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka da ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Yan na rin na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nur na nabita. Yan na to ampai salawat na lok nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabadai panajaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaca si ratu. Tapi aku tulis si sabusis so makanya. Imang makanya tu kung nabaca salawat ya imangnya. Sakang inagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumat pinapake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani si sabu. Wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Raba, wani Kamisi. Wani Jumat matu. Asam pajak sunnah haja ni 2 rakang. Napatabaca kasi sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad ugana ni si sabu ilaw don ni ilaw ibaraka niya salawat aga pak dongan tak minta di situ tapi aja tak pakai milodo ko din wani Jumapi jadi wani Sabtu ibaca bami si sabu wani Ahad ibaca si sabu tapi dia dipakai milodo ibaca bami ipasipulong mi wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja don rakang napa ibaca kasi sabu siaga tanah ko ibaca si sabu 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu 10 misi di menit. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menit. Dina kan 20 menit.
Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunrui patatumpu iparingarange. Ya ko maka da ki ala tapa hadir inabita. Iya patatapui Muhammad ko hadir. Iya na tu sitongan na maka da isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Pak maka sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala palana ala Muhammad. Paringarange. Jadi ya kumakadaki sallallahu pun Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadir ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat laktu. Ya kumakadami sallallahu alaihi namo dakoro maca to. Namo burumbeo maca to kada. Assalamualaikum. Nah begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Pada mi kumakadaki Allahu pun Allah Ta'ala tingerang. Masalli Allahumma salli pung Allah Ta'ala patingerang ala napa ita pahadir nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadir makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tausiaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kami re ko to tausiaga na jaji Nabi Ibrahim. Angka menre. Tausiaga na jaji Nabi Isa. Iri sa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba na 20 pa nabi dan rasul na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na. Makuye. Puray na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sabara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa. Kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Ibrahim. Kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edenisang itu ya roh. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Yan na Nabi Musa makdawa. Wera jipaga. Apa tahu kat do na uloy. Nabi Ibrahim makoto. Tahu mega bicara na uloy. Jadi tahu sabar mana nih malada sabar. Tapi natali dito pandita. Makada iya 5 ewe. 5 nabi dan rasul Kega kami na maponcho umuro na. Kami na cede atas salana, kami na mega decena. Ternyata ang kedua nabi. Kami na maponcho umuro na, yato na maponcho umuro na, yato na cede kasalahan na, yato na sabara, yato na mega decena, yato na makura kasalahan. Nika, Nabi Muhammad, si bawa Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrek loko lagi madua. Makanya betul na loma meraja Nabi ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu. Yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu mas sampai Jum'ah si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jum'ah na Nabi ta. Melo ipasilin na rin yasang isang pajak Juma. Apa nilaw ay mati so Juma na din niling. Makanya maka din Nabi Isa talin na. Kung so Juma Nabi Musa milaw to din niling. Patulima lagay umat na. Maka din kung Allah Ta'ala tarongang ni unto Nabi Muhammad umat na. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong so Juma. Machinala da lolongang ina din niling. Manasa Nabi Manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulong Juma. Iya. Mengilawi Nabi Isa manca Juma na Nabi ta cidi mi pengeloran na namelo manca Juma na Nabi ta pamelo ma Juma maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tunah kada Nabi ta bikin ini sangi umma ku keutamaan itu sampai Juma nama kalolo ya tulo masige mak Juma ko denu le malalang. Ya ko denu le mak kalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule ina lo masige.
Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Jumat katelu. Kega. Maka nabita siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, fahuwa kafir. Kafir. Mega po tu tau lo mak Jumat, dia nak Jumat, lo kio boleh macurita. Maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ia ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jengka. Natungkay mi din na tama masigi, ko Jumay ko makatobay tawe, maka din na sa Jumana. Jadi katalo mi napigaw iro jama-jamange kapire. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato, kaya aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jero na madari ba kita nga tawet tama, nasaba metaladay. Pada miyaro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato, bay kasampajan ni. Ang kamatian niya itong kato palaba mo makada na dito dyan na nana. Tau mana yan ni kumanan na iya tu makada padami ya tu ang kato biasa masigi uruntu mak Jumapi tawe na palo masapato labala makato ba pita na pajoka ama ko joka makatani karanjen na iya na tu tau din nalolong nga pala Juma nalena po doja iko ni iya jadi tato regare cede ya makada iya ro ko Juma namode na nalari celengange o ko na ro bayolo na tanga na taro iya ro pangilaw sumagang aja na meta pakatoba aja to na meta apa iya ko katobana na bitta ibaca puro baca mana katobana na bitta deto to na siaga katobana na bitta puro baca mana pitu menne kami na meta pitu menne iya na ro kami na meta ang kalalo katobana na bitta to khutbah di haji wada itu apa ni menne ang kakapakatoba ko kampo tapa menne nang kapakatoba tay di akatalutay katulutulu de panapa aja. Maksimal niya roko kato bapak 20 menit maksimal nih 15 menit munya tu malampil ada to nih jadi dena salah ya tu kong kau mimbara eno kita maka da khutbah Jumat maksimal 15 menit dena salah situngan na dena to maka da akato bako 15 menit maka dami maksimal betungan aja paliwangi apa iya ko Juma itu patinro tawe magi na matinro hawana malaika iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamasi bitong kay saliwat tamamanan ni iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan na iya tu tau cakarudo pak tanya seta bawa tu pacakarudo tawe apa mega tu tau nasa seta siya iya iya na tu seta ngento lima kana na din na uganggu ko na tiya mo pamusalaka tanya nali na makana na bit ayan upura mak jenne mu baca ya kursi na dena na depe na namakan na makana aga na pe pandape ko makiro malaika mani jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro makanya kay gawat tu na magampa tay matinro nomor si dia ko mangaji bi mandari na pe dua lampa si garu-garu ni barisi igalulu mate kay gaji barisi dia si ko anang kaji alipu lari mendre makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papinadingin na tumira matindro yang kedua kaya kabatu ko tumasikiri tumasikiri makumoy pacar ni bilang-bilang tak din na bawal kinrirugan ko na itu karena hawa malaikat yang ketiga kaya kabatu iya ko subuy manang ka manamako anya matindro ko subuy pura ni pabula mata mako matindro moy magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo kutu sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat apa ia tu malaikat dia nano kotanya tugas dia nenre kotanya tugas dia na lapor kotanya tugas dia na pada ini dia ni ligi na tongkah dia malaikat ia na kana puange joka kok jokai ia na kana lo malai makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae jadi ia tu malaikat pak tasa kami makana cede matae bawang 10 pitu malaikat jaga ini matae bawang namun iya rumah dari itu kajili-jili maga pakai de gaga do cile makotohe jadi ya rumah malaikat tugas betul deh nanu maka dia pengala ta'ala untuk baca ta'amalae asosining si baso kami sih
Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja na ko ilala sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ ko kisampajangi dena tanya mereka murusoy. Idi na lansus yurusu ko ngala taala. Iya mi ko isaliwan na sampajangi na chata i malaika Na iya malaika denenre malapor. Iya ko di suro denenre na tanya parenta puang. Na makali po ngala taala akadua no malapor si minggu. Kami si na sining. Ipik ko ni ko to milaw do ko satoy. Na chata mi dena lapor. Aha, na chata si. Sini pinapamalapor. Jadi ya kong kagaga ilaw ko ha isa baraki makalay malaka sini piu baway. Kana kiro. Iya na to na mega taw salapahan ko pa dongang di madari makarmagi ye doku ya na matanga itarime. Deje na matanga de meto pa na dati wattu na laporo. Kama kiro. Apa mega to masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malaka masesa to. Nasa na de pa je ulaporo ina baruba. Naman naman yun eh. Aja to sa lapahan ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga dosa ako na di tarima doko. Milodon na mako, milodon mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako to dungasoy. Jadi ya tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong alatala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin nata aja maleka talenga lalang ang kagawad din na pake umaku na dena na malalui maleka alena langsung lokuidi ina to niles sampajang jadi ako to may milaw doang ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaika murusoy. Ini siolo si bapuange. Ya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilaw do. Maka ni malaika terlambat ko bos. Atan na milaw Patungo siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pa iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala ko no. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu pak. Ina tu angpain, kamana tu sampajan doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang aga melo yurusu na tojok ka. Kaya kumeki melakukan perjalanan tapake na to Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura di tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan ilokuridi pong. Yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mimurus Napa ki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle namana mi pong Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay jolo mewano matu na paloko matu na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jaji. Nasa maali na mimurus Alin ni po nga latala na alay na murusukan ni. Yan na ito nakadasarah ka nyo ko po yan na ito nakada Allah. Yan ko may kilaw masinga. Yan na po na natabaca aga katata. Tapangulo ni, yan na riyasan niya. Napakimakala bismillahi tawakkaltu. Iron na tanin tingara ka na ni Allah. O kuidi po musarah ka. Napamakadaki la hawla wala quwata degagay lowle ko po ngidip ito. Yung kani, yan na ito nakalitan na yan. Murusoy po nga latala. Pura salah sa imeman napakijok ka. May kilaw latu, ya tu tapake. May kilaw masinga, ya tu tipake. Ang kami tu tau pandrita, maka dade, iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya marakna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melorilo dakwa, pasti wilau itu jadwal napautanay, iya matu masampayaloro ko kenri asara. Lo pun memang ya tu.
Pare ko meka joka, maka dia ko ka ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara. Ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasubu. Jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu. Sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu. Barak na meki loju pandang. O ko ki sopeng meki loju pandang. Maka do ko ka matu mangkoso masam pajaloro. Jadi ako masam pajasubu ni o ko masigi suju pacapuranna tasi sumpu memen ni tatoka memen ni ati untuk masam pajaloro kumangkoso. Jadi romatu kumangoto kita salai soppe mangoto tako tadapi pare-pare ta kecelakaan. Na mati iro pong Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole kinri melolo. Makada pole o kumasigi soppe masam pajasubu melo ilaw mangkoso masam pajaloro. Makadai pong Allah Ta'ala ya takku tu patamang nga sulugan na sabak sampajan na salay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo kaja na warung ni naman naway kinri matuli pamandre manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na tunak kada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri dena lepakang ililla, dena core ipena, nasaba iya na sikiri Allah lang ngasanna, sikiri rahasia. Ika neta sikiri okolalang eloju panda, namo de na kedo timutta, dega ka sikiri matinro bi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na napasa ibadah, sinin na jongkana ajewe ibadah, nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elaw masampajang si jongka aja na kasih di dosa ilaga si dia palayaleng satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lepakang ilila apa mapasi sumpus sampajangi iya na tiasa sampajat tepetu. Itu aja coba nih kare kota tutu sampajangu ko sampaja subuh o ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka kapatu kosong subuh tate 5 tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 10 2, 7 jam. 7 jam lang salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yo na pasisumpung isang pajange, masampaja subuy, tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galung loto ko sampajange. Namon loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange. Yan na riasa sampajang mandanungan. Kita paham nih. Iya na deta pakai ya ini na tau mato kami. Apa capu umuro? Iya. Padero nama kaya tu ampai na bita watu nama meraja dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitullah mina palok ko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh makalajo Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapong Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina ibawa la Baitullah mi. Onro na nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi pole Madinah, pole Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko masigi Jadi ako meki joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi lo kinyo masigi masa paja subu. Aja tepelo galunge. Ikaw po ito tamada sampaja to marepa. Amana ka man jaga repay ko. Masa tore mare pamagalong jolo-jolo kare Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya Jawad ya Ma'bud ya Rahim ya Wadud bi arhamar rahimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Iya. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Iya.
dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki namasipong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di saliwag agak judul na tema na Pak Haji. Ya. Oh, dito ka tema na. Jadi ya manibawa nga gagawin pa di. Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Iya tu di ogi si bawa tau panritata riolo de metotu natanya metotu istilah maulid. Maka da mematomi tu maulud. Makanya tu makadaki mamaulu. Apa iya ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi maladaki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na maladai Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malat bina memato na bitta maladai Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang, si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya ni kau makadaki peringatan Maulud Nabi berarti 12 ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tu ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na napamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji, mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka hak desa na nabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapa na si desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Makada iya pa na suku tapa na si dia tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan makada iya kong kabola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mangi suro mendre okote deno ko bola na mabarasanji o kometi oto imatandre oto pance. Maloko laka na pui mabarasanji ko masessa. Tapi nayakini ro makada iya ko barasanji mo ko oto berarti yasa ipapuji kulok ko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko barasanji te ko te tania. Barasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu maulu to. Yang batang bakadamon jatuh sopeng loka di uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu makan dah loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu Imam Maulu. Si tongan na itu tomatot tadi olo Mam Maulu bola jolo napa Mam Maulu anua. O kumana ngijo bola na Mam Maulu. Setiap rumah itu maulid. Noli pu imam barasanji mapatato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah enggak sih kok kita hikmah. Makada kenro onrong pura onroi mak baca barasanji ko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan reapi. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya.
Napak barakai po nga latale tunrong makarin sa Allah napasalamay. Gang kasi taong. Ayan na to nang ka mamaulu kampo ta biasa ka na mamaulu boleh yolo. Okay bola na mamaulu. Magiremano na panuli po imam mabachado na pamabarasanji. Nalitiki mana boleh po imam. Pura pero na panatilaw masigi Jadi salasay manap Yan na ron asang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makokode na di. Ngayon ko man ba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah ya ko hikmah berarti pak disangang melo ki mala pak disangang nomor si di ampe kedo madecin na nabita melo yala yang kedua macinai lolongang syafaat na nabita apa itu ko gamay pak bu dua tuh letang asalamakang aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya roka suruga hadiah mi. Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tawe angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri pi suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatala. Jadi yan na tu ampay setiap meloki mas sampajang. De na pa na parenta atau pandrita jolo itu. Anak mundrito mana tu macapa. Ya komelo imas sampaja tulina baca itu ilahi anta maksudi waridaka anta matlubi. Angkat tambay wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatay Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatay. Waridaka anta matlubi. Pammaseta mi po yan aro. Pammaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaja ko na pahala na di ba jagan na. Apa ya to na malas ya to na kajili-jili. Ito. Andre de sakadama bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na malas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi makadai pamaseta mi puang iya ko bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. De na bila pahala tay ko pamase, tapi iya ko pamase amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egana ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabitta magi nabitta na yale syafaat pure suju nabitta kuyolo na po Allah taala de na may patokong yulun na suju me matoy nabitta po Allah taala man nasuroy toko na patokong nasabagan nilaw makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umakumato ko suri mo po nasaba sinin na nabi ialemanang ikasempatan ko po nga latalan milaw dong ko lino ialengi kasempatan mangilaw satu kesempatan diminta khusus tapi nabita dinilaw nabita yan na tuwat na lo taib nairempa batu nabita irempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo permanang kataw irempa di gayawana betungan na di mana kasusah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu romaleka pangonron na bulu lo podangin nabita makade Muhammad masesa ko je tuhe ang kanito te tulirempa ko na madaran ito lilemo alemo lalang angin laudo mo kolori po Allah taala mualenga la de kon alemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito te rempa ko aga nasa nabita iya na untuk suka po Allah taala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat. Iya ko de ulit pasal lang irong kay makukuhay anak na pamatuk. Iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk. Iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersahadat. Di nang kanapaturan no nabita. Di na padosta si makukuhay. Di na pura mandawa kadua na di na may maingat tayo mandi ni. Nasa tau ka dok ko Yo po nabita di na ko. Iya na ro melo yala sa mga na ro. Didi bijabijata iya na ro melo yala sa mga na. Makadaya na pura tampar ang anak tanah dada may nga aja mo takuli-kulingi mo nabita tau den tanya betongan na tanya sigin na tanya anak na umak nami tapi de na paturan no iya na rota pake didi bijabijata paya na anak makoko tu mamulai maraji-raji patuju mamulai maraji patuju jadi usaha kami kaje tu pasan na guru ta kaya Jabdur Rahman Ambodale makan jalan daya kata ni masa makade guru ta pakai sipai asammu. Bicara lagi ya. Pakai sipai asammu.
Betungan na iya ro asangnya makdakeo ko alemu pakai sipa. Betungan na iya ko pasikola ko guru ko. Pak iya tu pasikola mak guru. Iya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Iya. Jadi Pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onrono. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya. Iya ko ima ko jaga jene mo aja na iya na rusak jene mo aja ne ko masija pakai sipa mo yaro iya makotoro na reko ustas ko pakai sipa yaro itu jadi itu ndak mudah guru makoto iro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak bentukan na tala yaro kedudukannya Tonroi sebagai pakai sifat leta. Ia nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Ia ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na ya rumu jamaero usahakan hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinai ko meyamangkan. Iya. Jadi mesti pakai sipa ya. Itu tidak mudah. Tapi itu bahasanya guru tersederhana sekali. Tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya kok pas sampajak. Kok sipa pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang. Oh majalah ada tuh. Di sebelah bawang. Lasuna. Iya tuh lasuna dia isa na. Iya tuh lasuna celak. Aku ilale oli mamasang. Iya tangana ampu nama ni. Iya jinan katau makada bawang. Dia isa na tuh. Iya. Ustas bawang, dia kagak. Ustas lasuna. Tuh kan. Iya. Jadi nang kabawan na tuh dia kagak gunana. Nah, iya. Ini tuh nak ada tau matoa bawang, ustas bawang, majalah dah tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dia isa na lasuna itu. Itu lasuna celak talale ni gare oli na tanah oli malam ni. Iya na capu na oli nampu nama ni. Iya na riasa bawang. Iya. Kira ya ko makade tomato bawa bar tomato di nasam paja itu makuye apa deje tu gaga agaga ko lebo na tanaye de na polok ko cayana na bitta makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad apa angka Nur angka Muhammad pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamular ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabitta imon rima ni alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika ay masalawa mana tulok ko nabitta Nabi Adam masalawa kang iris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah iya tu Nabi Adam ang kaindo na ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi tanay niga indo na Nabi Adam way nasaba iya ro tanay na lay pong Allah Ta'ala na tariri way kemudian itu menjadi keras dari situ lebih cipta Nabi Adam jadi makanya ko tafsir Rasawi indo na Nabi Adam way ambo na Nabi Adam tanay na pulekin ro itanay ipancaji si baway pulok ko mati Nuru Muhammad nah jadi kaya ro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api unsur angin unsur tanah si bawa unsur we apa iya pa api itu sifat na tatong iya na tu warna celak makanya biasa ko masuk ko ito yung kasuk ko celak ang katosok ko ridi angin na iya tu warna nang ingi tu nasa maridi iya ro api tatong iya ko ipalapalang makadai alipo iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi maka di huruf ha. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi maka di huruf mim. Iya na to sok ko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalangi huruf dalam. Da. Iya na to sok ko putih. Jadi sok ko cela, ridi, bolos si bawah putih. Makanya patandru pa sok ko na. Yan na nasa soko patan rupa. Pulekin ro yaro. Iya ko ipalapalang ni alipu, ha, mim, dal.
Ia ku ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu tatong haroko mim suju dalam tudang. Ia ku ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Ia nariasa rahasia. Ia ku ulue hurupu mim, aroi hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal. Makadani oki na Muhammad. Ia na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iya naro Ahmad tatoroko suju tudang, iya naro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tau. Biasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang katau din na sampaja, tanya tau ya tu, tau-tau mi. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipadu palolo garakan na yasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo ko masampajang mo. Cucun. Ito. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o kuledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni Naji ito ako ulun na taparisa kadayano niya. Makumatito na bita. Yan na ito nakada sampajang ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo. Tapanatan ki. Makanya al-farku bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara yan. Iya ro Nabi Adam. Watun na ipancadyo ko pong Allah Ta'ala. Makutanay na sabay. Apa detu kaga Nabi de na salawa lo ko nabita. Masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne paglut tahawa maharna tanya dui o kusuruga maharna salawat. Yan na ito na patapuan ang biasa patareka bola rondangin. Paangkay to tu patareka ako mi bola rondangin malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Tapala mo to? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka day tau panrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na de nanulis salasay kami nasaba si lonjo-lonjo ni si topo-topo di masalah na suro ni pananungang ibaca ya salawa si ratu 12 ko pure masampaja perlu lay palapa pure masalah na yang kedua maka de kong kataw angka inran na pura na yakini ni maka de na je ule wajah inra kumate maka de to panrite suro baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na yaitu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tapala ya roh. Iya mega inran na. Iya to mega inran na. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua. Ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat kedua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ia fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ia fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kung makaraki Allahumma salli ala Muhammad itu situngan na akaciora lori nabita. Nasabaya ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidinana. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Maka daki ka na pala cocok na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka di tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Maka ciyoki o ko nabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad
mapakiada ki lori nabita. Tabahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Nah. Tabahan nih. Apa ya kung makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite, ya se itu mapakiada na iya makacuy. Nasaba si hede na yamanan na tau makacuy, mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada, pasti makacuy. Tabahan ya? Jadi aku makadaki, Allahumma salli ala Muhammad, makacuy itu. Lauri nabita, iro na pasangan. Tapi aku makadaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa karena Allahumma sholli ala Muhammad tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma sholli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadak Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir al-wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan na Allah bolok bersyahadu la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka takadana wasyhadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah salah-salah itu. Maka itu teh mana kada Pak Bama kalian. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya. Nabi Adam masalah wa memang akka 10 siddi binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tahwa. Iya. Ya yuk itilala suruga. Tapi puray riya den para lokolino, masarama kay ta masarana pasirunto. Tapi yaro nabita, ini kesana Nabi Adam, waktu na ya den para lokolino, yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam talong naso. Yaro Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang niya mapuasa ni. 10 pa umpo na ulang niya mapuasa toy. 10 5 umpo na ulang niya mapuasa toy. Jadi tanga na ulang niya non rin mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya sumapuasa bagital luwa takali na maputi. Ganay dua nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talunga so mapachimana nga lelena. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapachi nga lelena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umakko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang itapuasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, nani gini kita mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito pandrita, itu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana, tapi kau ya roh, makanya itu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Matoa pulana matu. Aja na ya talalung. Kemudian Nabi Adam Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu makada DJ gada lele na itu makadang kanuru Muhammad. Angka ayat napa? Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki. Maka ada ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Yan na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nur na nabita. Yan na to ampay salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabade pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita. Ni salawaki memang.
Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaca si ratu. Tapi ako tulis si sabu so makanya. Imang makanya tu ko nabaca salawat ya imangnya. Sakang ginagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumapi na panapake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani si sabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napata baca kasi sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad ugana ni si sabu ilaw don ni ilaw ibaraka ni salawat aga pak dongat tak minta di situ. Tapi aja tak pakai milodo ko dina wani Jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca mami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodo ibaca mami ipasipulum mi. Wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja 2 rakang napa ibaca kasi sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu 10 si di menek. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasi sabu 10 misi di menek. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menek. Dina kan 20 menek. Api itu salawat Jibril maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunrui patatumpu iparingerange. Ya ko makadaki ala tapa hadere inabita. Iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na to sitongan na makada isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na to salawat Jibril. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Pa makadaki sallallahu ala Muhammad. Betungan na tanyala pala na ala Muhammad. Paringarange. Jadi ya kumakadaki sallallahu po Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadiri ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat lagto. Ya kumakadami salalawan. Namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to. Assalamualaikum. Apa gitu. Jadi usahakan ni. Iya ro salawat iya ro tapake. Pada mi kumakadaki. Allahu po Allah Ta'ala tingerang. Masolli Allahumma solli pengalat Allah patingerang ala napa ita pahadir nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadir makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tau siaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kami reo ko to tau siaga na jaji Nabi Ibrahim. Angka benre. Tau siaga na jaji Nabi Isa. Iri sa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba deh. Na 20 pa Nabi dan Rasul. Na pancaji po ng Allah yang terdata itu 24 Nabi dan Rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na. Makuye. Pure na pasipulo tau pandrita sinin na Nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China. Sa kami na sabara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa. Kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Ibrahim. Kemudian alimalabina Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edeni sang itu ya. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Iya tu Nabi Musa makda wawarak jipaga. Apa tahu kat do naoloy? Nabi Ibrahim makoto. Tahu mega bicara naoloy? Jadi tahu sabar mana nih ya? Malah ada sabar. Tapi natali dito pandita. Maka dia 5 ewe. 5 Nabi dan Rasul Kega kami na maponcho umuro na. Kami na cede atas salana, kami na mega decena. Ternyata ang kedua nabi. Kami na maponcho umuro na, yato na maponcho umuro na, yato na cede kesalahan na, yato na sabara, yato na mega decena, yato na makura kesalahan na. Nika, Nabi Muhammad, si bawa Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrek loko lagi madua. Makanya betul na loma meraja Nabi ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu.
Angka ko riwayat rampe makada as-sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu masam pa Jumae si Imam Mahdi. Iya. Pa de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Juma na nabita. Melo ipasilin na rang yasan isang pa Juma apa nilaw mati so Jumae na din niling. Makanya makade Nabi Isa talenda kung sa Jumae Nabi Musa melo tu din niling. Patuli malagay umma na. Makade po nga latalaw tarongang iunto Nabi Muhammad umma na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong sa Jumae. Machinala da lolongang ina din niling. Manasa Nabi manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulo majuma. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Juma na nabita chidi mi pangeloran na namelo manca Juma na nabita pamelo majuma maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada nabita bikin ini sangi umma ku kautamaan itu sampai Juma nama kalolo ya tu lo masige mak Juma ko denu le malalang. Ya ko denu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule ina lo masige. Nih. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Jumat katalo. Kega, maka nabita siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, huwa kafir. Kapere. Megapo tu tau lo mak Jumat dia nak Jumat, lo kio boleh macurita. Maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ya ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jangka. Natungkay mi din na tama masigi ko Jumay ko makatok bay tawe maka din na sa Jumana jadi katalo mi napigaw iro jama-jamang kapere may gani na kana may gani maparingaran na yan mapatika to na maka day iri pakatok bay aja na malampelada katobata nasaba iya jero na madari bakita nga tawe tama nasaba metaladay pada miyaro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo tu tau pandrita na tiap palari celengang ko makatok banitawe. Nasaba iya tu katok bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tu katok palaba mo makada na detoje na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada pada miya tu ang katok biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato labala. Maka tau bapita na pajoka. Ama ko joka maka tani karanjen na. Iya na to tau din nalulong nga pala Juma. Nalena po doja. Eko ni. Iya, jadi tato regare cede yero maka da. Iya ro ko Juma namo de na nalari celengange o ko na ro bayolo na tanga na taro. Iya ro pangilo sumagang aja na meta pakato ba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca. Puro baca mana katobana na bitta. De to na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menek kami na meta. Pitu menek. Iyan kami na meta. Ang kalalo katobana na bitta itu khutbah di Haji Wada itu. Apa ni menek? Ang kakapakatoba ko kampo tapa menek. Nang kapakatoba tay di akatalutay katulutulu de panapa aja. Maksimalnya roko kato bapak 20 menek maksimal nih. 15 menit munya tu malampela ada to ni. Iya. Jadi dena salah ya tu kong kau mimbara eno kita maka da khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dena salah. Situngan na dena to maka da akato bako 15 menit maka dami maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tawe? Magi na matinro hawana malaika Iya na tama na tu pakato menre na pakato bako mimbara sinin na malaika pamasibi tong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ako tiolo na pintu tamamanang na iya tu tau cakarudu pak tanya seta bawa tu pacakarudu tahu apa mega tu tau nasa seta si aja iya na tu seta tu lima kana na din aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka iya tanya na le na makana na bit yan upura mak jenne mu baca ya kursi na din na depe iya na namakan na makana aga na pe pandape ko makiro malaika mani. Jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kaya gawat tu na magampa tayo matinro. Nomor si dia ko mangaji bi. Mandarin apa dua lampa si garu-garu ni barisi. Igalulu mate kaya gaji barisi dia si ko anang kaji alipu lari mendre Iya. Makutia nasaba itu hawa malaikat. Nasabari namanya ama papinadingin atau melo matinro. Yang kedua kaya gawat tu koto masih kiri.
Iya, to masikiri. Makumoy pacar niya bilang-bilang, tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, kaya waktu, iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matinro ko subuy. Pura ni pabula, matay mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo ko tuwat sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat? Dia nano katanya tugas, dia nenrek katanya tugas, dia na lapor katanya tugas, dia na pada ini, dia ni lagi na tongkah. Dia malaikat ide, ia na kena puange joka kok jokai. Ia na kena lo malai, makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo, lala na sininggue pacata amalae. Jadi ia tu malaikat pak tasak kami makanya cedek, matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini. Matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai dia gaga. Do cile makotohe. Jadi ya rumah leka tugas betul deh nanu. Maka dia pengalat ta'ala. Untuk baca ta'amalae asosining si baso kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja nako isililalas sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ ko kisampajangi. Dena tanya mereka murusuy. Idi na lansus si urusu pengalat ta'ala. Ia mikui saliwan na sampajange na cata i malaika na iya malaika denenre malapor ia kui disuruh denenre na tanya perintah puang na makali puang Allah Ta'ala akadua no malapor si minggu kami si na sining ipik ko ni kotomilodo ko satui na cata mi dena lapor aha na cata si sini pinapamalapor jadi ya kong kagaga ilaw ko aha isa baraki makalay malaika sini piubaway kan kira. Iya na tu namanya katau salah paham ko pak dongang mandari makar magi je doku ya nama tanga itarime. Deje nama tanga de meto panadati waktu ne laporo. Kama kira. Apa mega tu masa pajasubi milay sepeda, masa pajaloro milay motor. Namo malaikat masih satu. Nasa na de pa je laporo ina barubay. Nama gare. Aja to salah pahang ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko gamay. Nasa iya aga to nga je dosa ako na de tarima doko milodo na mako milodo mo to kamako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya perintah. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako tudung asoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin na aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umaku na dena na melalui malaikat alena langsung lokuidi yan na tuneles sampajang jadi ako to may milaw doang o ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Iya ko pura assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan nak nilaw Patung siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pak iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala ko no. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu Pak. Ina tu amping kemana tu sampajana? Doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu pak dongang. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibace tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego kok tutudang pakanjaki rampan na nyawa. Yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang. Aga melo yurusu na tojok ka. Kumeki melakukan perjalanan tapake na to. Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca bismillahi tawakkaltu betongan na. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala. Upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan nilokuridi pong. Yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mingurus. Napa ki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle na mana mi pong Allah Ta'ala.
Yo pwede ko to medyo kay yo lo mewano matu na paloko matu na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jadi. Nasa maalay na may muruso eh. Alay ni po nga latala na alay na muruso ka ni. Yan na to nakada sarah ka ni loko po yan na to nakada Allah. Ya ko may kilaw masinga. Yan na pura natabaca eh. Aga katata. Kapangulo ni, yan na riyasan niya. Na pakimakada bismillahi tawakkaltu. Iya ron na tanin tingara kada ni Allah. O kuidi po ngusarah ka. Napa makaraki la hawla wala quwata de gagay lole ko po ngidip ito. Yok kani ina tu nakalita na ya mo rusui po ngala taala pura salah sa imeman napakijok ka. May kilo latu ya tu tapake. May kilo masinga ya tu tipake. Ang kami tu tau panrita maka dade iya ko niya medyo kayero tapi iya ko niya makasiwing pada ya marakna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah pasti wilaw itu jadwal napautanay iya matu masampayaloro ko kenri asara lo po dami man ito pare ko meka joka maka diyo ko kako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara ya ko tatese ko joka berarti ko matu masampayasubu jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matuto sampaja ton rikedo sampaja to ton rilatu barak na may kilo yung pandang. O ko kisopeng may kilo yung pandang. Maka ko ka matu mangkoso masampajaloro. Jadi ako masampajasubo ni o ko masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatoka meman ni ati untuk masampajaloro ko mangkoso. Jadi romato ko mangoto kita salay sope mangoto tako tadapi pare-pare takacalakaan. Namati Yaro po nga latala na tanay babi malaikat na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi esope masampaja subo, melo ilaw mangkoso, masampaja loro. Makada po nga latala, atak ko to patamang nga sulugan na sabak sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo, kaja na warong minamanaway, kinri matuli pamandre, manang ka to diyan rin uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na tu nakada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri de na lapakang idilla, de na chore ipena, nasaba iya na sikiri alalang ngasan na, sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri o kolalang eloju panda, namode na kedo timutta, dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatatoy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jongka aje na nakasi di dosa ilaga. Si dia palayalengi satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lampakang ilila. Apa mapasi sumpus sampajangi. Yan na tiyasa sampajat tepat tu. Itu. Coba nih gare, kota tutu sampajango ko sampaja subuh o ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka. Kapatu kosong Subuh tate 5, tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sidi 12, 7 jam. 7 jam lang salah. Yan na deta sikir yo ko tu 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung isampajange masampaja subuh. Tanyakan memang ni masampaja loro. Namun loki galung loto ko sampajange. Namun loki darat talotoki masa loto tangu juto sampajange yan na riasa sampajang mananungang. Ita pahan ni. Iyan na di tapake yidi na tau mato kami. Apa capu umuro. Iya. Padero na makanya tu ampai na bita waktu nama meraja 2 mi onro na tepu ayae minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitul Lahmi na paloko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh makalo jo Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onrona Nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina. Ibawa lah Baitul Lahmi. Onrona Nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewala ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi boleh Madinah, boleh Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi. Loko masigi Jadi ako meki. Joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi lo kinyo masige masa paja subo aja tepelo galunge ikaw po to tamada sa paja to marepa mana ka man agar repay ko sa tore marepa magalung jolo gare tataw sigilingan mo ta na to
Ite kare. Jolo kare. Iya ko magalu ko akong sapa. Dalle. Tau mak balu agana sapa. Tau mak dare agana sapa. May katanigi di ka matoroy dale. Na iya tau masampayang ini kalau niyo sirunto. Pangalatala, ya ko pangalatala matoroy dale, neto masampayang pangalatala niyo sirunto. Berarti kaya kanaya sa tau pusa. Tau laway masapa dale, di nasampayang. Masalah ko sapai dali na nang kapangatoro na loko yo sirunto pangatoro ina palo sapai. Amakiro, pada kong kabantu at talipungin yo pa desa. Ay, talipungin pa desa, kagatubantuan angka Henry Monroe, ya ko kantoro desa, ijok kani. Makumati itu pas padale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukarang ipintun na ijok kani. De to mi na cocok to Monroe boleh masih kini bawa lagi pigaw, kecuali po imang. Asa ba masigi no ruso. Pak dongan na ruso ka matodon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yansani minaris. Ina na sa Pak dongan na ulakot to. Di mato na pake. Jadi diusahakan ngero. Asam pajang ni jolo napahilaw napakijo ka masapa. Malomo to. Mikologi masapa. Ito na kalaguro ta kay Janur Rahman amo dale. Iya to dale ko pwede mo lalungin pwede mabilay. Pada jojoy. Iya to jojoy ko ilalungin dulu tapi iya ko hilawat tangi lawat tatu lo timor to. Tapi aja nagari talalungi jo kabani tanamacho. Nga makiro. Ina kada itu dale melo mi pancing. Iya to ampay ko dale kang ko kicho kulang kilo humapus monro jajatan na. Ukilangi itu dale pa ukilangi din ako lino ipanomi to.Alo ko lino. Itu dale si kuy catatan na lohul mahpus. Turut to napaturo malaikat. Dale. Engka na kulino itaro. Kulino monro dale itu. Jadi, peko cara lolongan ni. Urus ijolo, si urus kijo pag-urus na dale. Pangalatala. Si ba malaikat na. Yan ang ito ampe makade ko to masampa ja subo aja tasalayo masigi ko din napita tanay. At churi ban ni manu ko makunrugi pahangi. Manu ba na ta churi. Iya ko manu te kare manu deto nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta pamilya macek itu. Dia nang kanalay patat tumanu Napa ni deto na no ko dia napita tanay. Ya banaro ta chori. Apa ya tu manu mita malaika. Maka dia nabita ya no ni manu lay itu ilodoko apa ni tu malaika. Kaya tu ni no ni manu Tatesi diwan ni itu malaika seperti ke malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasa bakmel no ni malaika penjaga subuh itu di waktu subuh. Ni jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Ya to si kumakbok kaya aso nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya aso setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itaban ni manu acuri lalat dale na insyaallah. Masih pinapa kalau masak padale aja na may lelala pangkatuto to ito kaban ni moping kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Makotomi itu pakanya itu galak nanti maka reso na sulitan ya. Maka mentije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau maka reso de. Jadi pada lihat tuh lihat dale nanti Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita mai bi. Angka mato wale na ci di tapi liwas sakana. Ya ro lalu manang iwale ko kami tama. Den meto ko tu dale tak de. Jadi ako kagaga meja pada lihat tuh lihat dale na tahu. Ilaw dongi minta petunjuk kenro ya tatarongan nga dale gupo ita sapa ni ya kumabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-romo dale yan na to tatuntu ka mataro aja na takajili-jili mambarale telo ti mambarale mabalu apa kita mabalu apatoy de mule malecenge na dina ko leta dale muy ko ang katuta na salaya no di madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sa ko metiro na taro po nga lata leta dale na aja tak cucu tu ini. Ita ni kare. Ko tu lalang elo sidra mabalu apa? Mabalu apa mana? Na tarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong ale tak dale ko po. Ngakito. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa. Mace mati tu nasaba di situ mata airnya. Yan na tunakada to pandita agi yung pamulay mo madece panandungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti itu lomondri. Itu kuncinya. Jadi aja itabani aja itu mabela malah dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada ni samen na.
Di sana lah tuh ko saloy pada mati ko matiro saloy na lempar men lah. Ya matoro pakin na pakai cidi to lima ta cidi to ka jan na mi. De na pada lalle na tawe pada yang ngiletian na. Ay. Ya jaja ta padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pag katoto to ko mabalu isolon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi. Sa ipura may medyo nakarabalu-balu ko meto baca-baca na anu kapang ay na tahu papat dia din na. Iya. Aya makometo itu dalle ta de nulay. Yan to ampa yaki buwan palalon. Biasa ki minta auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura, tas sabu solar na lura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura, tapi capura solar. Makui de gaga sala pulu koro tangki na loko masinana. Auto itu ang kamoy solar 5 sabu liter. De na chocho ipake pa di kalalan na. Mako matitu dalle o kuruyase lokun mahfus. Namusi di miliar dalle ta koro kode ta kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salang. Jadi aku dua sabu sumbangan ta pipet. Sa manres kalapa pake salah-salah. Kapo timoy. De na melo menre waya na mi. Makole ba to ko taw ta dos sabu mi sumbangan na. Maka kundru dale na apa pipet iya ko salah tari maraja-raja 10 sabu salah na itu iya ko si 100 sabu pipa ini makitu iya ko demo pata mengerti biasa ki minta pameng biasa lo mameng iya tu ko to mameng itari alati meng itu iya ro alati untuk pameng atau untuk meng untuk balewe manang ka balewe? Naman naman gare? Iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Naman naman gare? Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk balewe untuk pamenge apa ya ko untuk balewe alati na mata den parang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na yala balewe na de ko de ka pancingan na. Mako mati itu dalle dena pole ko deni pancing apa makre po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah iya ko pigaw ko cidi dece kung paganda ka ko 10 makito iya sumba-sumbangin ang kalita dalle aja ta masike masumbang pa itu sumbangan letian na mi mato dalle itu jadi ko kato milodong ale nga dalle po makre maleka di je ganola legalalan na coco di je pa dong mo na sala de mi sakarakin ri palalo amakiro para ko tumapat tujuwe namo ang kaway ukule dengi panno ko legati pana tamo ko galuta de dule mulai makito jadi ako may ki maraja di man itulon roy 500 sabu ruba kita una itu iya ko desa rupiah dega para ko tong manres kalapan na pipet ipake dega Uwaya na nito limenre, kamana mo isa na sila po yawa. Tamahan niya? Makito, iya to akale barakan na masidaka. Iya to ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo, pi malaika, ay milodongan niya. Papadongan namin ito malaika, ibutuka, padongan namin. Yan ay lodongan mo, ki malaika, salama ni. Yan na to ampay boleh, kung ka, iya ko yung dipukasan niya. Aja no kumana masigi, tataro sampajata, pareway lo bolata, sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabila. Ayong pachiki burulong ibola mo monri ba matin monri manre. Onri mas sampaya nang wiro buyuta kung bigiratul Quran salah. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare, madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamera ito? Agay baca ko tama kamera. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setange masuk yang rilo. Loki kamera. Tamay WC, lupa kamera elok pala ko kamera setange. Tolong ko kamera, lari si tamay WC. Iya ko lang itu setange tulis section nerang ni. Kay di mato. Jadi makanya itu pandrita. Onro WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay. Itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca mas suji nga mata rumah de.
Iyo pwede kilala kamara. Lupa kita mah masih setange. Mali pak materu. Kira. Yan ang tunamay gataw na kanala sa makaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingyo ko itu. Yang penting makanya pak dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat aja na kurang pak sisa bu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makunrai baraka lopo. Makin nabi tani gini kita makunrai dua atau telu anak makunrai na pas sampai jammo. Dia nagis saya pinaraka indo amo. Iya, jadi punya anak rohani sabar nih. Tega, gato sa atun rutoto nih. Iya, jadi anak makunrai itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai patiheta baca di pulaming ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah raja na monro. Jadi usahana matu usahakan ni makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulaming angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu kung pertama korang itu apa ya kok kalau surat dinas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nah sama itu Quran tak iparewa supaya si sambungi materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia deule baca si lampa ustaz. Si tengah tuh na. Maka dan itu si tangan nalato ka repa, si di na pali ayak mo baca. Paling na bani korang ko alabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayak na patatuto na pakimat de tilawi baraka na. Iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tu palin na palin na bani pala 5 ta kuyase na korang kung kamu jeneta. Napaki maka de po. De po sampa baca. Tapalampiru muru utalenga di singa na direwa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusap buat palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja to si takarawa mi bawang. Lalu si karawa pura siya talusap bu ya. Kita talusap bu si. Dia nak ko. Aja ya to siya ni akalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurang si sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurang istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurang salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na teh suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi itu macoe suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edalle, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak makanya pegai salawat tak kutu macoana. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pegai. Te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka manang bijak-bijak anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolo mopi 30 pegai istighfar tak supaya buka lagi pitu dalle. Makiro. Kemudian pasidakah. Kiro na usahakan inang kapasidakata. Iya ko tanya atau tisamay sa pasidaka. Tanya dui. Iya ko makada impact dui. Warang parang. Iya sange pasidaka na mo pak dongam ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampung Iya ko pergi masa baja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Talpulumuya nga dali na yaro to masisay kasi dali na. Aling niya disi nga to malasay. Yan na ro pasidaka. Pasidaka sa nero, sadaka doa. Dega gatong misangiya tu pasidakata. Iya jamo talanda Ini na ba makalingay? O kung ito suna masigay melodo po tapos salamat kasi ro bali bola ako maka jay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw do kang Iya na riya sa pasidaka. Iya mi kumakada impact duit itu. Warang parang. Iya. Ya ko makade sadaka namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapiahi kalau kasadaka engka tayo si dupa kayak gitu melo mi cawa-cawa timur yawa mi baik kata angka na ilolongang makiro ya aja tamasek pak doang ngato na ko de gaga duita iya ko deto gaga kong karopo ko lalang yung talagay angka batu ko lalang yung makarawi ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang alay ro batu ita pa dei pasidak kayo
Aja to si tak baja sa debo na pa din perlo ko batay. Paang ka dari makokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasa sini na to lalo ko tu tak gapo uluna makire-kire mana. Iya, dosa lupa ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuaki polisi tidur tamate, na de nalaga ita yaro ina idi na to ko kubur masesa. Iya. Dito ka ko makibua di. Yaro pure makibua lo memang mutatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Hah? Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko cingon ro adita kada lo no mala. Biasa mo? Oh, dia nangka. Maga memang ini. Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang ini. Iya. Padahal ia narunasang hadesa kusye, maka di pengalatalan ini gini dia tak kumaling ade na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewakangi. Makanya tu ara ko masumbangi. De tu nang kanagat tangi di na panabila. De nakotibami tu kanto na napanakamo na panareh. De nang kanite makadasiaga. Na labami. De tu nang kanite de na biopidi mandari igata disirat di sorope matama. Sampai sapa di bicu Iya. Makiro. Kemudian, iya ko de tulay angka pasidak kana sa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Napay melo malapay malala lo pada masar na jempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi angka tu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Angka tu pak dogang ibaca nama ponco leteng sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak daw nga maponcho maka dia ibaca supaya maponcho isirat al mustaqim de metodo lele ang isirat al mustaqim angka taw nasa nabita kega maka di nabita nanigi taw masidakka taw masidakay de nis sangi makarani rasidakay taw isidakay de to nis sangi makarani rasidakay iya tu taw de nalete nasaba napay malala lo para masar ni jempu ko malaikat dibawa kay laraki kilala lagi pendre ko kami nangon romatanre di tilo suruga iya. Biasa di masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko sopping may ka. Banyak pondok di sopping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ka sopping. Tatalipogi pimpinan na pesantren ko makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tau de kasi na mampu ko makadang ka nilaw tulong nga siya ka pagkamadyan na siulam. Kung makade misal na si di juta, ya kung kamu masagena tapudangi gurun na. Aja na tapodanga asan itu nana aja to tapasiruntuk ka aja to tapodanga itu nana makalaya pabantu ya pawajaran ipagkamayana sa tiap bulan untuk pembayarannya tapi aja ta sirunti ro nana aja to ti tadi kataw na salasay mato masikola siruntuk ko palawangan ya detis sangi makalaya bantu besa nana detones sangi ro nana kalay di bantu yan na riyasang taw masidakay denis sangi ni gana sidakay taw isidakay detonis sangi makalani ga sidakay agana sa nabita ya taw makide na lete matang ro iyo po pa si pulong nga na yating na payaling ang palo na pay shooting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya. Apa iya itu pasidak ka degaga baban siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ya. Aga ito ko siruntu. Deni ta dechi ki tananya. Da samu bayar. Pole de na jampagi ki na sapwa. Iwan ni manana madechi na lupa ini. Gagre. Dia tu minta dechi ki tananya iya. Coba gada. Tapi ya kode niris sa denang kanirita dito ng kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah ang sapasa. Nomor si diwala ide cita mapeja lo koredi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seke nasa de si selemo to jela yolo. Aja wala ide cita mapeja lo. Kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba maja pole ki makana na paujako yan kada ade salah parin kali mo taw pakanja na yato. Si pujira ada ka hato. Ya kita pakalulaw atau mana yung kung makaliliang. Yang kedua, oto kung makasiwiri watu umat natin ron sa pajatahajo. Namudon rakan. Yang ketiga, wajarang yung ran atau makin rakan yung podang. Balibulata macicil motor, ini palit-palit. Insya Allah. Dia antari tama suruga. Tuloy mo. Antari may mangi.
Akhirul kalam Allahumma bikila kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah ya. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Iya. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di sali lagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh, dek toga tema mana? Jadi ya menibawang agak gimana Pak Udi? Maki Pak gue. Dua tuh istilah maulu si bawa maulid iya tu di ogi si bawa tau pandrita tak riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid maka dami matomi tu maulud makanya tu maka daki maulu apa iya ko to maka da maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati iya ko to maka da maulud nabitta tu iparingati jadi makiro jadi agak jero bahasa ogi na koto makada peringati makada idupai na sabak Mario Mareno iya jadi malada ki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada Mario Mareno walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya tapi ale malat bina memato nabita malada Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawah. Iya mi kok makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak berasanji. Mandre syukuri mak berasanji, mahakekai mak berasanji. Bahkan syukuran tahunan mak berasanji. Magai angka desa na nabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapa na si desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka dia pa na suku tapat na si dia tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku na reko yase ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya na ro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka da iya kong kabola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo jadi yase papuji mo loko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola nama barasanji o komiti oto imatandre oto pance kan maloko lakana pui mang barasanji ko masessa
Tapi nayakini ro makada iya ko barasanji mo ko to berarti yase ipapuji kulok ko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bid'ah ya tu ko barasanji te ko te tania. Barasanji te ko lete ko labari tania bid'ah itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu maulu to. Ka batang bakada mo to sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu makan loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu maulu. Si tongan na itu tomatot tadi olo maulu bola jolo napa maulu anua. O kumana ngijo bola na maulu. Setiap rumah itu maulid. Nolipu ima barasanji mapatato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah enggak sih kok kita hikmah. Makada kenro onrong pura onroi mak baca barasanji ko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dia nandre api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakai po Allah Ta'ala tunrong maka insyaallah napak salamay. Gang kasih tahu. Ayan na to nang ka mamaulu kampo ta biasa kana mamaulu boleh yolo. Okay bola na mamaulu. Magiremano na panoli po ima mabaca doon na pamabarasanji. Nalitiki mana boleh po imang. Pura pero na panatilaw masigi Jadi salasay mana pi. Yan na ron nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makokode na di. Ngayon ko man ba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian ada sitongan na melo yala ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah ya ko hikmah berarti pak disangang melo ki mala pak disangang nomor di ampe ke doma de cinna nabita melo yala yang kedua macinnai lolongang syafaat na nabita apa itu ko gamay pak bu dua tu leleng leteng asalamakan aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya roka suruga hadiah mi. Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tawe angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri pi suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatara. Jadi yan na tu ampay setiap meloki masampajang. De na pa na parenta atau pandrita yolo itu. Anak mundrito man atu macapa. Ya komelo imasam paja tulina baca itu ilahi anta maksudi waridaka anta matlubi. Angkat tambahi wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatai. Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatai. Waridaka anta matlubi. Pammaseta mi po yan aro. Pammaseta mi po malah daw harapkan. Nasabaya ko sampaja ko na pahala na di ba jagan na. Apa ya to na malas ya to na kajili-jili. Itu iya andre desa kada ma bismillah mo ga jaro ma baraka mo ga pakai de na manas sama kada ma paci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi maka dai pamaseta mi puang iya ko ma bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. De na ma bila pahala tay ko pamase, tapi iya ko pamase amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egana ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabita magi nabita na yale syafaat pura suju nabita kuyolo na po Allah Ta'ala de na may patokong yulun na suju may matoy nabita po Allah Ta'ala man nasuray toko na patokong nasabagan nilaw makadaaling nga kasampatang malingi letyang asalamakang umakumato ko suri monrimo po nasaba sinin na nabi ialemanang ikasempatan ko po ang Allah Ta'ala milaw daw ko lino ialengi kasempatan mangilaw satu kesempatan diminta khusus tapi nabita dinilaw nabita yan na tuwatun na lo taib nairempa batu nabita irempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo permanang kataw irempa di gaywana betungan na di mana kasusah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu romaleka pangonron na bulu lo podangin nabita makade Muhammad masisa ko itu ang kanito te tulirempa ko na madaran ito lilemo
Alemo lalang angin lau domo kolori po Allah Ta'ala mualenga la da kon alemo lalang lawak kaya bulu lau wapeng ilo ko tu type na matemanang itu terimpay ko aga nasa nabita aja. Nah untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat. Iya ko de ulit pasal langi rongkay makokoy anak na pamatuk. Ya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk. Ya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersahadat. Denang kanapaturan no nabita. Di na pados tas si makokoy. Di na pura mandawa kadua na di na may maingat tayo mande ni. Nasa tau ka dok ko. Yo po nabita di na ko. Iya na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijabijata iya na Romelo yala sa mga na. Maka na pura tampar ang anak na di na may maingat aja mo takuli-kulingi mo. Nabita tau den tanya betongan na tanya sigin na tanya anak na uma nami. Tapi di na paturan no. Iya na ro tapake. Didi bijabijata. Payan anak makoko tu mamulai meraji-raji patuju. Mamulai meraji patuju. Jadi usahakan ni kaji tu pasan na guru ta kaya Jamur Rahman Ambodale. Maka jalan daya kata ni masa. Maka dai guru ta pakai si pai asammu. Bicara lagi ya. Pakai si pai asammu. Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai. Betungan na iya ko pasi ko wala ko, guru ko. Pa iya tu pasi ko mak guru. Iya ko imak ko, asipa imak ko aja mau salara ponco. Jadi pa maya ga imak tu pas masulara ponco kajo kaya. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onro no. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya ko imak ko jagai jenne mo. Aja na iya na rusak jene mo aja ne ko masija pakai sipa mu ya ro iya makotoro na rekostas ko pakai sipa ya ro itu jadi itu ndak mudah guru makoto iya ro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak bentukan na talay ya ro kedudukannya tonroi sebagai pakai sifat leta. Ia nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Ia ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na ya rumu jamaero usahakan ni hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinai ko may yamangka. Iya. Jadi mesti pakai sifat ya roh. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, majalah ada tuh. Di sebelah bawang, lasuna. Iya tu lasuna dia isa na. Iya tu lasuna cala ko ilale oli mamasang iya tangana ampu naman ni. Iya yun kataw makada bawang, dia isa na tuh. Iya. Ustas bawang, dia kaga. Ustas lasuna. Tuhan iya. Jadi nang kabawan na tu deka gunana. Iya. Ina tu nak kada tau matoa bawang, ustas bawang, majalan dak tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Deka isa na lasuna itu. Itu lasuna cala talale ni gare oli na tanah oli manam ni. Iya na capu na oli nampu naman ni. Iya na riasa bawang. Iya. Kira. Ya ko makade tau matoa bawang, berarti tau matoa di na sampaja. Iya. Makuye apa deje tugaga agaga ko lebo na tanaye de na polok ko cayana na bitta makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad apa angka Nur angka Muhammad pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran jadi magi niya sa pamulang ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po ngalatala Nur na nabitta imon rimani alemal lahiran. Jadi ya tu malaika masalawa mana tulok ko nabita Nabi Adam masalawa kan ngiris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah. Iya tu Nabi Adam angka Indo na angka tombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi tanah. Niga Indo na Nabi Adam wae nasaba iya ro tanay na laypong Allah Ta'ala natariwi we kemudian itu menjadi keras
Dari situlah dicipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanah. Na pule kendro itanay ipancaji si bawae puluk ko mati nuru Muhammad. Nah. Jadi kaya yaro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api. Unsur angin, unsur tanah, si bawa unsur wae apa? Iya pa ewe api itu sifat na tatongi. Iya na tu warna cella, makanya biasa ko masuk ko itu yang kasoko cella. Yang katosok ko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingi tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalangi makadai alipu. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi makadai hurupu ha. Duhaya ka rokok. Iya ro tanah suyo, iya ko ipalapalangi makadai hurupu mim. Iya na tu sok ko bolong. Iya ko tudangi, wae iya ko ipalapalangi hurupu dalam. Dah. Iya na tu sok ko putih. Jadi sok ko cela, ridi, bolos si bawa putih. Makanya patan rupa sok ko na. Iya na tu nasa sok ko patan rupa. Pulekin ro ya ro. Iya ko ipalapalangi alipu. Ha, mim, dal. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Oko ni watak kalewe. Iya na riasa rahasia. Iya ko ulue hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal. Makadani oki na Muhammad. Iya na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iya na ro Ahmad tatoroko suju tudang, iya na ro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nurung Muhammad, niga nurung Muhammad, ya tiasa tau. Biasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang katau din na sampajang, tanya tau ya tu, tau-tau mi. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipa dupa lolo garakan na yasa suku inurung Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu tako sunuman ko masampajang mo. Cucun. Ito. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maraji tanray. Ya ko aja na mirita kada ni kana aja. Ito ako ulun na tapadisa kadayano niya. Makumati ito na bita. Yan na ito na kada sampajang ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo tapanatandray ki. Makanya alfarku bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara yan. Iya ro Nabi Adam. Watun na ipansyajo ko po nga Allah Ta'ala. Magkutanay na sabay suri masalawa. Apa dia itu gaga Nabi dia nasalawa lo ko nabita. Masalawa mana? Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne pagulut tahawa. Maharna tanya dui. O kusuruga maharna salawat. Yan na ito na patapuan nga biasa patareka wala rondangin. Paangkay to itu patareka ako may wala rondangin malulungan. Iya. Makada kaya na yasa salawa. Bating. Salawa na Nabi Adam. Napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu panderita apa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis salah saya kami nasaba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na suro ni pananungang baca ya salawa si 112 ko pure masampaja perlu lagi palepak pure masalah na yang kedua maka dia kong tahu angka inran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inran kumate maka dia itu pandrite suruh baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na yaitu tahun nonrui makin ramadhan pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran na. Iya to mega inran na. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin.
Apa itu salawai kedua? Ya kira nak langsung ni. Itu salawai kedua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kau makaraki Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akaciora lori nabita. Na sabaya ro nabita waktu na itanya ko sabay maka dapat ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidina na. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapat ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala cocok na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iya ro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makacioki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan nih. Apa ya kau makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrete ya se itu mapaki ada na ya makacio. Na sabak si hede na ya manan na tau makacio mapaki ada. Tapi ya tu tau mapaki ada pasti makacio. Tabahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma salli ala Muhammad makacio kitu. Lauri nabita iya na pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kakana Allahumma salli ala Muhammad nasah. Tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan na Allah molok bersyahadat la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka tak kadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah salah-salah itu. Maka dan itu teh mana kada Pak Bama kalian Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya. Nabi Adam masalah wa memang akka 10 sit di binabaca salawa Nabi Adam waktu nakawingi nene tawa. Iya. Jadi kita lala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay ta masarana pa si runto. Tapi yaro nabita, ini kesana Nabi Adam. Waktu na ya den para lokolino. Yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam. Talong naso. Yaro Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang niya mapuasa di. 10 pa umpo na ulang niya mapuasa toy. 10 5 umpo na ulang niya mapuasa toy. Jadi tangana ulang niya non. Roy mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya sumapuasa bagitalu watakali na maputi. Ganay 2 nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay 3 nga so mapachimana nga lelena. Iyan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapachi nga lelena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umako. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, gini kita mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito panderita
Yaitu puasa putih, puasa awet muda. Iya. Komelo kita 5 pulana. Tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Iya. Tapi jadi tomato ya aja nah. Matoa pulana matu. Aja na ya roh talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na tu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat napa? Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka ada ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi angkai pole ripummu nurun cahaya. Yan naroon na masuk kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Iolo itu nur na nabita. Yan na to ampai salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabade pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabace si ratu tapi aku tulis sisa buses so makanja imang makanja tu ko nabace salawa ya imange sakang ginagana si sabu tapi aja napake milodong wani jumapi na panapake milodong jadi wani Sabtu baca mani si sabu wani aha wani sini wani Salasa wani Raba wani Kamisi wani jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napa tabaca kasi sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni si sabu, ilaw doon ni, ilaw ibaraka na yung salawat. Aga pa dongal tak ninta di situ. Tapi aja tak pakai milodo, kode na wani jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca mami si sabu, wani aha ibaca si sabu. Tapi dia dipakai milodo, ibaca mami, ipasipulong mi. Wani jumapi, napa to masampaja sunnah haja doon rakang, napa ibaca ka si sabu. Siya tanah ku ibaca si sabu, 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasi sabu, 10 misi di menit. Agana. Iya ko malapalape bate tak baca 10 pitu menit. Dia kan 20 menit. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunri patatumpu iparingarange. Iya ko maka ada ki ala tapahadere inabita. Iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na to sitongan na makada isa na sallallahu ala Muhammad, sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na to salawat Jibril, Allah Muhammad. Pamakada sallallahu ala Muhammad. Betungan na tanyala pala na ala Muhammad paringarange. Jadi ya ko makadaki sallallahu po Allah Ta'ala tingarang. Iya ko makadani ala tapahadere ni nabita napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat lagto. Iya ko makadami salalawan. Namo dakoro macha to. Iya. Namo burumbeo macha to kada. Assalamualaikum. Apa begitu? Jadi usaha kangi iya ro salawat iya ro tapake. Padami ko makadaki Allahu puang Allah Ta'ala tingarang. Masolli Allahumma sholli pengalatan mo patingarang ala napa ita pahadir nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadir makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada taw siya na jaji nabi Musa irisam ang tapang kami reo ko to Tausiaga na jaji Nabi Ibrahim. Angka benre. Tausiaga na jaji Nabi Isa. Iri sa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba na 20 pa Nabi dan Rasul. Na pancaji po ng Allah yang terdata itu 24 Nabi dan Rasul. 25 si bawa Nabi. Magi na iya miro Nabi. Ta iparingati kalahiran na. Makuye. Pure na pasipulo tau pandrita sinin na Nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega Nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China. Sa kami na sa bara. Di na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima Nabi. Nabi Musa.
kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang ya sang itu ya roh. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada boleh umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Iya na tu Nabi Musa mak dakwa wera jipaga. Apa tahu kan do na uloy? Nabi Ibrahim makoto tahu mega bicara noloy. Jadi tahu sabar mana nih ya? Malah ada sabar. Tapi natali dito pandita mak kada iya lima ya. Lima nabi dan rasul kega kami na maponco umuro na kami na cede atas salana kami na mega decena ternyata ang kedua nabi kami na maponco umuro na yato na maponco umuro na yato na cede kesalahan na yato na sabara yato na mega decena yato na makura kesalahan nika Nabi Muhammad si bawa Nabi Isa dua. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi tak iperingati dengan Maulid. Jadi ya dua iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrek loko lagi madua. Makanya betul na loma meraja Nabi ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu mas sampai Jum'ah si bay Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jum'ah na Nabi ta. Melo pasilinaran niya sa sampai Jum'ah apa nilaw mati so Jum'ah na din niling. Makanya maka din Nabi Isa talena pung sa Jum'ah Nabi Musa melo tu din niling. Patulima lagay umat na. Maka din pung Allah Ta'ala tarongang ni unto Nabi Muhammad umat na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong sa Jum'ah machinala da lolongang ina din niling. Manasa Nabi manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulo ma Jum'ah. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Jum'ah na Nabi ta cidi mi pengeloran na namelo manca Jum'ah na Nabi ta pamelo ma Jum'ah maka dia akan sholat Jum'ah bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada Nabi ta bikin ini sangi umma ku keutamaan itu sampai Jum'ah nama kalolo ya tu lo masige mak Jum'ah ko denu le malalang. Ya ko denu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe gule ina lo masige. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Jum'ah katalu. Kega, maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, fahuwa kafir. Kafir. Mega po tu tau lo mak Jumat, dia nak Jumat, lo kio boleh macurita. Maka Nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ya ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jangka. Natungkay mi din na tama masigi, ko Jumay ko makatobay tawe. Maka dia sa Jumana. Jadi kata lu mina pigaw ya roja majamangnya kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato. Kaya aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jiro na madari ba kita nga tawetama. Nasaba metaladay. Pada muya ro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakaro do itawe. Ang kalalo tu tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tu kato palaba mo makada na deto je na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada pada miya tu ang kato biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato labala. Makato ba pita na pajoka. Ama ko joka makata ni karanjen na. Iya na tu tau din na lolong nga pala Jumaa. Nalena po doja. Eko ni. Iya, jadi tato regare cede ya rumah kada. Iya roko Jumai. Namo de na nalari celengange o ko na roba yolo na tanga na taro. Iya ro pangilo subagang aja na meta pakato ba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca, puro baca mana katobana na bitta. Deto tu na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Yan aro kami namet ang kalalo katobana Nabi itu khutbah di Haji Wada itu. Apa ni menne? Ang kakapakatoba ko kampo tapa menne. Nang kapakatoba tay di akatalutay katulutulu de panapa aja.
Iya. Maksimalnya roko kato bapak 20 menit maksimal nih. 10-5 menit munya tu malampil ada to nih. Iya. Jadi dia salah ya tuh kong kau mimbara eno kita maka dah khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dia salah. Situngan na dia to maka dah akato bako 10-5 menit maka dami maksimal betungan aja paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tawe? Magi na matinro hawana malaikat iya na tama na tu pakato menre na pakato bako mimbara sinin na malaikat pamase bitong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan. Na iya tu tahu cakaru dua pak. Tanya seta bawa tu pacakaru dua tahu. Apa mega tahu tu tahu nasa seta si aja iya. Iya na tu seta gitu lima karena nade na jauh ganggu ko na tidak mau pamusalahkan. Iya. Tanya nale na makana na bit tayan upura mak jenne. Mu baca ya kursi na dena depe. Iya. Na namakan aga na pe pandepe ko makiro malaikat mani. Jadi ya tu malaikat nantara toki untuk magampa matindro. Makanya kayak gawat tuh nama gampang tay matinro nomor si dia ko mangaji bi. Mandarin apa dua lampa si garu-garu ni bari si igalulu mate kayak gaji bari si dia si ko anang kaji alipu lari mendre iya. Makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papena dingin atau melo matinro. Yang kedua kayak gawat tuh ko to masih kiri. Iya, to masih kiri. Makumoy pacar ni bilang pilang tak din na bawal. Kiri rugang kau na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, kaya waktu, iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matinro ko subuy. Pura ni pabula mate mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo ko tuwat sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat? Dia nano katanya tugas, dia nenre katanya tugas, dia na lapor katanya tugas, dia na pada ini, dia ni liki na tongkah. Dia malaikat iya na kala puange joka kok jokai. Iya nak kada lo malay makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae. Jadi iya tu malaikat pak tasak kami makada cede matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili maga pakai dek gaga. Do cile makotohe. Jadi ya malaikat tugas betul deh nanu. Maka dia pengalat ta'ala. Untuk baca ta'amalae asosining si basok kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja na ko isilala sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ ko kisampajangi. Dena tanya malaikat murusoy. Iidi na lansus si urusuk pengalat ta'ala. Iya mikoy saliwan na sampajangi. Na cata i malaikat. Na iya malaikat denenre malapor. Iya ko di suroy denenre. Natanya parenta puang. Na makali po nga Allah Ta'ala, akadua no malaporo si Minggu. Kami si na sining. Ipik ko ni Kotomilodo ko satoy. Nachata mi, di nalaporo. Aha, nachata si. Sinip pinapamalaporo. Jadi kung kagagayilaw ko aha isa baraki, makalay malaka sinip yung baway. Kanakiro. Iya na to na may kataw sa lapahang ko padongang ni mandari makarmagi ya dok kuya na matanga itarime. Di na matanga, di meto pa na dati wat tunay laporo. Kamakiro. Apa may kataw to masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malaka masesa to. Nasa na di pa yung laporo ina baruba. Naman gare. Aja to sa lapangan ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko gamay. Nasa iya aga to nga je dosa ko na di tarima dok ko milodo na mako milodo mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako tudong asoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pangalata ala maka dai puang talenga paka kasa untuk umakku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin ata aja malaikat talenga lalang angka gawad din na pake umakku na dena na melalui malaikat alena langsung lokuidi ina tu neles sampajang jadi ako to milaw doang ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Iya ko pura assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan non nak nilaw
Patung musyolo si Bapong Allah Ta'ala, Pak, ya kuisa liwan na to tugas ko. Sabar ako, kami si Piwala po, no? Kamakiro. Ini yang kadang orang tidak tahu, Pak. Ini tuh ampain, kemana tuh sampaian? Doa musafir. Tapi lama doa musafir tuh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kata lupa dong. Telu Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi. 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tuh koto melo joka ibaca tuh. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi ya tuh amping kaya sa lego-lego kok itu tudang pakanjaki rampan na nyawa. Yan dapat to joka bawang. Lepangi joko tuh tudang. Aga melo yurusu na to joka. Komeki melakukan perjalanan tapake na to. Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca bismillahi tawakkaltu betongan na. Nasabaasan na po ng Allah Ta'ala. Upahadere ipong eokwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi. Lau sarahkan nilokuridi po. Yaitu kumakadaki alallahi po ng Allah Ta'ala mingurus. Napaki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle naman mi po ng Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay jolo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jaji. Nasa maalay na may muruso Alay ni po nga latala na alay na muruso ka ni. Yan na to nakada sarah ka ni lokopong yan na to nakada Allah. Ya kumeki law masinga. Yan na pura natabaca aga katata. Tapangolo ni yan na riasan niya. Napaki makada bismillahi tawakkaltu. Iron na tanin tingara kada ni Allah. O kuidi po musarah ka. Napa makadaki la haula wala quwata dega ga ilole ko po ngidip ito. Yok kani ina tu nakalitan na ya murusi po Allah Ta'ala. Pura salah sa imeman napakijok ka. May kilo latu, ya tu tapake. May kilo masinga, ya tu tipake. Ang kami tu tau panrita, maka dade iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya marakna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah, pasti wilau itu jadwal napautanay iya matu masam pajaloro ko kenri asara lo pun memang ya tu ada ko meka joka maka dia ko ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasubu jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu barak na meki lo pandang o ko ki sopeng meki lo pandang maka daw ko ka matu mangkoso masampajaloro. Jadi ako masampajasubo ni o ko masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatokan meman ni ati untuk masampajaloro ko mangkoso. Jadi romato ko mangoto kita salay sope mangoto tako tadapi pare-pare takacalakaan. Namati yaro po nga Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole kinri melolo. Maka da puli o kumasigi esope masampajasubo melo ilaw mangkoso masampajaloro. Maka day po nga Allah Ta'ala atak ko to patamang nga sulugan na sabak sampajan nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo kaja na warong minamanaway kinri matuli pamandre manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko deta pahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri dena lapakang idilla dena core ipena nasaba iya na sikiri alalang ngasan na sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri o kolalang eloju panda namode na kedo timutta dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jong kana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jong ka aje na nakasi di do sa ilaga. Si dia palayaleng satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lapakang ilila. Apa mapasi sumpus sampajangi. Yan na tiyasa sampajat tepat tu. Itu. Aja coba nih gare. Kota tutu sampajang ko sampaja subuh. O ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka. Kapatu kosong subuh tate 5.
tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, tate 10, 10 sini, 10 2, 7 jang. 7 jang lang salah. Yan na deta, sikir yo ko to 7 jang, palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na, pasisumpong isang payange, masapadya suboy, tanyakan memang ni masapadya loro. Namun loki, galungnya loto ko sampayange. Namun loki, darat na loto ki masak loto, tango juto sampayange. Yan na riasa sampayang mananungang. Ita pahan ni. Iyan na deta pakai, hindi na tao mato kami. Apa capu umuro. Iya. Padero na makanya tu ampai na bitawat tu nama meraja, 2 mi onro na tepu, ayae. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal Nabi talau Madinah, lau Bukit Tursina, lau Baitallah mina, palok ko masjidil aqsa. Itu Nabi tak boleh makal jo Madinah. Ipasampayang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onrona Nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina, ibawa la Baitallah mi. Onrona Nabi Isa jaji. Sebelah salatan masjidil aqsa. Napi parewa ko masjidil aqsa. Padahal ko ya, 2 na tepu. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tapi boleh Madinah, boleh Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampayang. Masigi, loko masigi eh. Jadi ako meki, joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi, loki yo masigi, masa paja subu. Aja tepalo galunge. Ikaw po ito tamadya sampaja, tumarepa. Mana ka man niya, aga repa ko. Masa tore marepa magalong. Jolo-jolo gare. Tataw sigilingan ng utak na niya to. Ite gare. Jolo-jolo gare. Iya ko magalo ko akong sapa. Dalle. Tau mak balu aga na sapa. Tau mak dare aga na sapa. May katanigi, di ka matoroy dale. Na iya tau masampayang ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Ya ko pungalatala matoroy dale. Na ito masampayang pungalatala niya sirunto. Berarti kaya ka na yan sa tau pusa. Tau laway masapa dale, di nasampayang. Masalah ko sapai dali na nangka pangatoro na loko yo sirunto pangatoro ina palo sapai. Amakiro, pada kong kabantu at talipungin yo pa desa. Talipungin pa desa, kagatubantuan angka Henry Monroe, ka ko kantoro desa. Ijok kani. Makumati itu pa sapadale, asampayang ijolo napatilo ko pangalatal na bukarang ipintu na ijok kani. De to mi na cocok to Monroe boleh masih kiri bawah de tigaw, kecuali pu imang. Sabak masigi no rusu. Pak doangan na rusu ka matodon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yansani minaris. Ina rona sa pak doangan na ulakut to. Di mato na pake. Jadi diusahakan ya ro. Asam pajang ni jolo napailaw napakijo ke masapa. Malomo tuh. Mikologi masap, itu nak guru tak Janur Rahman Abu Dale, ia tu dale, aku pede mulalungi pede mambelai. Pada jojo, ia tu jojo ku ilalungi dia lule tapi, ia kalau hilawat tangi lawat tu, lo timur tu, tapi aja negara talalungi, jo kabani tanah macio. Nggak makir, ina kada ia tu dale, melo mi pancing, ia tu ampai ko dale kan ko kilo humapus monro jajatana. Uki lagi, itu dale pak uki lagi dia nak ko lino ipanomi tu, lo ko lino. Itu dale ya si kuy catatan na lohul mahpus. Turut tu napa turu malaikat. Dale. Kana kulino itaro. Kulino monro dale itu. Jadi, peko cara lolongan ni. Urus ijolo, si urus kijo pag urus na dale. Pungala taala. Si ba malaikat na. Yan ampe to ampe maka dia ko to masampa ja subu aja tasalayo masigi ko din napita tanay. Acuri bani manu ko makunrugi pahangi. Manu bana ta curi. Iya ko manu te gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta pamilre makik itu. Dia nang kanalay patat tu manu Napa ni detu na no ko dia napita tanay. Ya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaika. Maka dia nabita ya no ni manu lay itu ilodoko apa ni tu malaika kaya tu ni no ni manu tatesi diwan ni itu malaika seperti ke malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasa bakmel no ni malaika penjaga subuh itu di waktu subuh. Ni jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Dia tahu si kumakbok kaya asu nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya asu setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itaban ni manu acuri lalat dale na insyaallah. Masih pinapa kalau masa padale aja na may lelala pangkat to ito kaban ni moping kado ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Makotomi itu pakanya itu galak nanti maka reso na sulitan niya. Maka lementije ko Allah Ta'ala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale ko to maka reso de.
Jadi pada lihat tuh lihat dale na tayo pa. Ang kataw pada makibuwa sarang wale tapi ci di sarra mit tamay ni. Ang kamato wale na ci di tapi liwas sa kana. Yaro lang lumanang iwale kong gamit tama. Then metulong ko to dale ta de. Jadi akong kagagameja mapadali tulit ya dale na tawe. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale gupo. Ito sapa ni. Ya kung mabalu-balubet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-lomo dale. Yan na to tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili le mabarale te lo ti mabarale mabalu apa kita mabalu patoy. De mule mali cenge na dino ko le ta dale muy ko. Ang katuto na salaya no di. Madara-dara makono dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga latali te dale na. Aja takachuchu to idi. Ito ni kare, ko tu lalang elo sidra, mabalu apa, mabalu apa mana? Na natarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong ale tak dalek ko po. Ngakito. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa. Mace mati tu nasaba di situ mata airnya. Yan na nakada to pandrite agi yung pamulay mo madece panandungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti tu lomondri. Itu kuncinya. Ya. Jadi aja itabani aja itu mabela malah dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada ni samen di sana lah tu saloy pada mati ko mati lo saloy na lempar men lah. Ya matoro pakina na pake ci dito lima ta ci dito dakajan na mi. De na pada dale na tawe pada yang ngiletian na. Ay. Ya aja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pagkatoto to ko mabalu isolon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi. Sa ipura may medyo nakarabalu-balu ko. Meto dyan baca-baca na yan kapang. Wih, tahu papat dia din na. Iya. Aja. Makometo itu dale. Tak. Nulay. Yan itu apa ya. Kibuan palalang. Biasa ki minta auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura. Tas sabu solar na lura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura tapi capura solar. Makui degaga sala pulu koro tangki na loko masinana. Oto ito, ang kamuy solar 5 sabu liter. De na chocho ipake pa di kalalan na. Mako matitu dale o kuryase lokun mahfus. Na musik di miliar dale ta koro kode ta kibuar rangilalan no de na no. Kibuar rangisalang. Jadi aku 2 sabu sumbangat ta pipet. Say manres kalapa pake salah-salah. Kapo timoy. Di na melo menre waya na mi. Makole ba to ko taw ta Dios sa bumisumbagan na. Makakunro dali na. Apa pipet. Iya ko salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na ito. Iya ko si Ratu sabu pipa. Ini makito. Iya ko demo pata mengerti. Biasa kita minta pameng. Biasa lo mameng. Iya tuh koto mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pameng atau untuk menge? Untuk balewe. Manang ka balewe? Naman gale. Iya ko balewe aja tatari meng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Naman gale. Jadi itu alat tanya untuk pamenge, untuk apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na yala balewe na de ko ka pancingan na. Mako mati tu dalle de na pole ko de ni pancing apa makre po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko ci di dece kung paganda ka ko 10. Nah, makito. Iya sumba-sumbangin ang kalita dalle. Aja ta masike masumbang. Pa itu sumbangan letian na memang tu dale itu. Jadi ko kata milodong ale nga dale po makari mereka di juga nola. Legalalan na coco di pak dong mo na salah. Dia minta sakarakin ri palalo. Ama kiro. Para ko tumapat tujuwe. Namo ang kaway ukule denge panno ko legapi pana tamo ko galuta de dule mulai. Ama kito. Jadi ako may maraja. Di man itulon roy. 500 sabu rubak kita una itu. Iya ko dia sa rupiah deh Para ko tong manres kalapa na pipet ipake.
Uwaya na mito limen re kamana mo isa na silapo yawa. Tamaan ya? Makito iya tu akale barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko subuy. Nasaba ang kamana mo pi malaika ay milodongan ni papadongan na mi tu malaika ibu tuka padongan na. Yan ay lodongan mo ki malaika salama ni. Yan tu ampay boleh kung ka iya ko di puwasanya. Aja no kumana masigi tataro sampajata pareway lo bolata sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabila. Ayong pachiki burulong ibola mo monri ba matin monri manre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka makbaraka ni. Onro makbaraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa ini tari setan. Itu kare. Madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamera ito? Agay baca ko tama kamaran. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setan yang masuk yang rilo. Loki kamaran. Tamay WC, lupa kamaran, lupa ko kamaran setan ito. Loko kamaran, lari si tamay WC. Iya ko lang nito setan ito, lisya chanera ni. Kaya di mato. Jadi makanya ito pandrita. Onro WC kami na makanja, yolo na pintu Sampin na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas suji nga mata rumah deh. Iyo pwede kilala kamera lupa kita mah masih setange. Male pak mataru. Kira. Yan nato na may gataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasabah itu jingga hukum itu. Yang penting makanya Pak Dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja na kurang Pak sisap bu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makunrai barakat loku. Makin nabi tani gini kita makunrai dua atau telu anak makunrai na pas sampai jammo. Dia nagis saya pinarakain doa mo. Iya, di punya anak rohani sabara nih. Tega, gato sa atun rutoto nih. Iya. Jadi anak makunrai itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah baca di pulaming ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah raja na monro. Jadi usahana matu usaha kaki makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulaming angko hukum plihun apa tatutu. Makanya itu kung patama korang itaw apa ya kukulong surat dinas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nasa balat tu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia ule baca silam pa ustaz. Si tengah tu na maka namo tu si tangan nalato ka repa si di na pali ayat mo baca paling na bani korang ko palabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayat na patatuto na pakimat de hilawi baraka na iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tu palin na palin na bani pala 5 ta kuyase na korangin kung kamu jeneta na pakimat ka de po de po sampa baca tapalampiru muruk talinga di singa na direwa ka matu baca aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusak buah palana. Dia penibaca ya. Napi karawa tapi aja tosi tak karawa lebih bawang. Lalu si karawa pura siya talusak bu ya. Kita talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya tosi ni akalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurang sisak bu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na teh suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi itu macoy suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edalle, isa na salawat e baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak makanya pegai bisa salawat tak kutu macoana iya na 50 na layase salawat na ta pegai te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka manang bijak-bijak anak cucu kita ke belakang
Iya mi ko malolomopi, 30, pega istighfar ta, supaya buka lagi pintu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Iro na usahakan inang kapasidakah ta. Iya ko tanya tau, ti sampai saya pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impak dui. Warang parang, iya sange pasidakah na mo pak dongam ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampung Ya ko pergi masa baja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung Tapas sawa nga alasan na yaro malasay. Pulumuya nga dali na yaro tomasisay kasi dali na. Aling niya disi nga to malasay. Yan naro pasidaka. Pasidaka sa naro. Sadaka doa. Dega gatong misangiya to pasidaka ta. Iya jamo talanda Ini na ba makalingay? O kung ito na masigay melodo po tapas salamat kasi robali bola ako makajay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw do kang Iya na riyasa pasidak ka. Iya ni kumakada impact dui itu. Warang parang. Iya kumakada sadaka, namo mi cawa-cawa mi tabas sumo ka piahi kalau kasadaka. Engka tayo sidupa. Kayak gitu melo mi cawa-cawa. Timur Yawa yung baik kata ceda. Angka na ilolongang. Makiro. Ya jaja tamasek ya. Pak doang ngato na ko de gaga duita. Iya ko de to gaga kong karopo ko lalang yung talagay. Angka batu ko lalang yung makaraw. Iya ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang. Alay ya robatu ita pa de pasidak kayo. Aja to si tak bajar sa debo na pa din perlo ko batay. Paangka madari makokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi. Aja lalo tak kibuah polisi tidur. Magay nasa sini na to lalo ko tak gapo uluna makire-kire mana. Dosa lupo ya tuh. Menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuah ki polisi tidur tamate na de nalagay tay yaro na idi na to ko lala kubur masesa. Dito gago ko makibuah di. Yaro pure makibuah lo memang mutatay. Saya kira ini yang pangolongan Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lom maladui. Magay. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya dek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo. Oh, de nangka. Maga memang Oh, Mitaw ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang Iya. Padahal iya narunasang hades akusye makali pangalatalan ni gini giata kumalenga de na bilangan nga nalenga dito bilangan yung parewakang makanya tu ara ko masumbangi dito nang kanagat tangi na napanadila de nakotibami tu kanto na napanakamo napanareh de nang kanite makadasiaga na labami dito nang kanite de na biopo di mandari igata di sirati sorope matama sampai sa padi bicu iya makiro kemudian iya ko de tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe de to na lalo ko leteng sirat al mustaqim napay melo malapay malalalaw pada masar na jempu dibawa kay larapi kilala itu hadis. Jadi angka tu umma na nabit tamato ko surimonri de nalalo ko leteng sirat al mustaqim angka tu pak dogang ibaca nama ponco leteng sirat al mustaqim iya de meto na lete aja na nabaca pak dogang maponco maka dia ibaca supaya maponco sirat al mustaqim de meto no leteng sirat al mustaqim angka tau nasa nabita kega maka de nabita nani tau masidakah tau masidakah de ni sangi makarani rasidakai tau isidakai ya de to ni sangi makarani rasidakai Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napay malala lo pada masar ni jemput ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lagi pendre ko kami nangon romatan re di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko sopping may ka. Banyak pondok di sopping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ka sopping. Tatalipongi pimpinan na pesantren ko makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tahu deh kasih nama mampu. Kumakade angka nilaw tulong nga siya kapag kamayana si ulam. Kumakade misal na si di juta. Ya kung kamu masagay na tapudangi gurun na. Aja na tapudanga asan itu nana aja to tapasiruntuk ka. Aja to tapudang itu nana makade ya pabantu ya pawajaran ipag kamayana setiap bulan untuk pembayarannya. Tapi aja ta sirunti ro nana. Aja to ti tadi kataw na.
Selesai matu masikola, si runtuk ke kepalawangan dia tisangi makanya bantu biasa nana. Detones sangero nana kada dibantu. Ia nariasan tahu masih dakai dia nisang ini kena sidakai tahu isi dakai dia tu nisang makanya ni sidakai. Agar nasa nabita ia tahu maki dia nalete. Matang rumi. Iyo puki pasipulong nga na yating na payaling ampalo na pay shooting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya mito pasidaka degaga baban si runtu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko si runtu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ya. Aga ito ko si runtu. Deni ta dechi ki tananya. Da samu bayar. Pole dena na jampagi ki na sapwa. Iwan ni manana madechi na lupa ini. Gagre. Dia tu minta dechi ki tananya iya. Coba kada. Tapi ya kode niris sa denang kanirita dito ng kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita din ipalete. Tulay mo kira-kira. Insya Allah. Ya kode tulay, ang kamato jalur na. Denang tarita masuruga, pada ko tolo pasay na din na supasa. Numero si diwala ideche tau mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke, abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seki nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide cita mapijalo kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba maja pule ki makana na paujako yan kada ade salam parin kali mo taw pakanja na yato. Si pujira ada ka hato. Ya kita pakalulo atau mana kung kanu makaliliang. Yang kedua oto ko makasiwir riwatu man natin ro sa pajatahayo. Namudon rakan. Yang ketiga wajarang indran atau makin rakan yung podang. Balibolata macicil motor idi palepat. Insyaallah de tantarita masuruga. Tulay mo. Antari may mangi. Akhirul kalam Allahumma bikilah komentarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh saliwagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh dek toga tema mana? Jadi ya menibawang agak gimana Pak Udi? Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Ia tu di ogi si bawa tau pandrita tak riolo de metotu natanya metotu istilah maulid. Maka demi matomi tu maulud. Makanya tu maka daki mamaulu. Apa ia ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Ia ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makira jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupay na sabak Mario Marano. Iya. Jadi maladaki Mario Marano tu dupay winabita tanya aso jajangan na maladay Mario Marano. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya.
Tapi ale malat bina memato na bitta maladai puriorano na saba pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan Maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawah. Iya ni kau makadaki peringatan Maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nah sabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji. Mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka had desa na nabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapak nasi desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Makada iya pa na suku tapak nasi dia tahu betongan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan. Maka dah iya kong kabola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mangi suruh mendre okote deno ko bola na mabarasanji oko meti oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na po ima mabarasanjo ko masesa. Tapi nayakini aro makada iya ko mabarasanji mo yo ko oto berarti yase ipapuji ko loko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko mabarasanji te ko te tania. Mabarasanji te ko lete ko labari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikin na salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Engka batang batang makada mo jito sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu makada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu ngi mamaulu. Si tongan na itu tomatot tadi olo mamaulu bola jolo napa mamaulu anua. O kumana ngi jo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Non lipu ima mak barasanji mak patato bura. Nasaba angka uruntu oko siddi kita hikmah enggak sih oko kita hikmah makada kenro onrong pura onroi mak baca barasanji oko tonrong mengucapkan salawat kepada Nabi oko kita narampi maka membaca maulidul barasanji gang kasih tahu niat tu boleh insyaallah dengan reapi itu barakah na barasanji. Iya. Nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah po Allah Ta'ala tunrong makan insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Ayan na to nangka mamaulu kampot ta biasa karena mamaulu boleh jolo. Oke bola na mamaulu. Magiremano na panoli po imam mabaca doa na pamabarasanji. Nalete mana boleh po imam. Pura piero na panatilaw masigi Jadi salasay manap Yan na ro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko din na di. Ngayon ko man iba masigi Ay, alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor di ampe ke domadecin na nabita melo yala. Yang kedua, macinay lolongang syafaat na nabita. Apa itu ko gamay Pak Bu? Dua tu lete yang asalamakang. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya ka suruga hadiah mi? Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongang hadiah tawe angka jalurna. Jadi ako meki tama suruga, iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri pi suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatara. Jadi yan na to ampay setiap meloki masampajang, de na paja na parenta atau pandrita riolo itu, anak mundrito man ato macapa. Ya komelo imasampaja tuli na baca itu, ilahi anta maksudi, waridaka anta matlubi. Ang katambay, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi, idi mi po wakatay. Betungan na ya pakasiwe ku idi mi wakatay.
Waridhaka anta matlubi. Pamaseta mi puang Yan ro. Pamaseta mi puang mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaya ko na pahala na di ba jagan na. Apa yato na malas yato na kajili-jili. Ito. Andre de sakadama bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Jadi maka de pamaseta mi puang iya ko bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. Di na bila pahala tayo ko pamase. Tapi iya ko pamase, amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egana ahsanu. Iya makanja Itu iya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabitta. Magi nabitta na yale syafaat pura suju nabitta kuyolo na po Allah Ta'ala. Di na may patokom yulun na. Suju mematoy nabitta. Puang Allah Ta'ala manasurit toko na patoko. Nasabagan nilaw. Makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umak kumato ko surimon ribo po. Nasaba sining na nabi Yalemanang ikasampatan ko puang Allah Ta'ala milaw dong ko lino. Yalengi kasampatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan ang tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabit rempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo permanang kataw rempa di gayawana betungan na di mana ka susah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu ro malaika pangonron na bulu lo podangin nabit makade Muhammad masessa ko itu ang kanito teto rempa ko na makdara nito alelemo alemo lalang angin laudomo ko lori po Allah Ta'ala mualenga la da ko nalemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga nasa nabitay aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal langi rong kay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat di nang kanapaturan no nabita di na padosta si makokoy Kaya pura mandawa, kadua na din na may maingat tayo mandin. Nasa tawag dok ko Yo po nabita din ako. Iyan na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijabijata, yan na Romelo yala sa mga na. Makada yan na pura tampar ang anak na din na may maingat aja mo, takuli-kuling imoy. Nabita, tau din, tanya batungan na, tanya sigin na tanya anak na uma nami. Tapi din na paturan no. Iyan na ro tapake, didi bijabijata. Payan na na makukuha to, mamulay maraji-raji patuyo. Mamulai maraji patuju. Jadi usaha kami kaji tu pasan na guru ta kaya Jabur Rahman Ambodale makan jalan daya kata ni masa. Maka deh guru ta pakai si pai asammu. Bicara lagi ya. Pakai si pai asammu. Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai. Betungan na iya ko pasi ko lako guru ko. Pak ya tuh pasti kolai mak guru. Ya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Jadi Pak maya ga imak tuh pas masulah ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onrono. Ko imang. Asipa imak ko. Iya ko imak ko jaga jenemu aja na iya na rusak jenemu aja ne ko masih ya. Pakai sipa mu ya roh. Makotoro na rekustas ko pakai sipa ya roh. Itu. Jadi itu enggak mudah. Guru makoto. Iro pentilada roh. Jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat. Jadi mestinya pak betul na tala iro kedudukannya tonrui sebagai pakai sipa leta. Iya nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasaba maka terhormat tuh. Betungan na sinin na yaro mujamairo usahakan hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinay kumiyamangkan. Iya. Jadi mesti pakai sipa yaro. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sipa pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, majalah ada tuh. Di sebelah bawang, lasuna.
Ya tula sunay de gaysa na. Ya tula sunay chala ko ilale oli mamasang ya tangana ampu naman ni. Ya yinang kataw makada bawang de gaysa na to. Iya. Ustas bawang ay de kaga. Ustas lasuna. To kan. Iya. Jadi nang kabawan na to de kaga gunana. Ah iya. Ina to nakada taw matawa bawang, ustas bawang, majalan da to. Iya, itu ko bawang lasuna kan. De ka isa na lasuna ito. Ito lasuna chala talale ni gare oli na tanaw oli manam ni. Yan na chapu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kiro. Ya kumaka dito matawa bawa, bar matawa din na sampaja. Makuye. Apa deje tu gaga kolebo na tananye, de na polok ko chayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur, angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki, pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamulang ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabitta. Imon rima ni aleman lahiran na. Jadi ya tu malaika ay masalawa mana tulok ko nabitta. Nabi Adam masalawa. Kang iris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir asawya. Iya tu Nabi Adam ang ka Indo na, ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanay. Niga Indo na Nabi Adam way nasa maiyaro tanay na laypo ng Allah Ta'ala na tariwi way kemudian itu menjadi keras dari situ lebih cipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam way ambo na Nabi Adam tanay. Na pulekin roy tanay ipancaji si baway pulok ko mati nuru Muhammad. Nah. Jadi kaya nur na nabita makaday kaya tidi ipancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api. Unsur angin, unsur tanah, si bawa unsur we apa? Iya pa ewe api itu sifat na tatongi. Iya na tuwar na cala, makanya biasa ko masoko ito yang kasoko cala. Yang katosok ko ridi, angin na iya to. Warna nang ingi to nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalang makaday alipo. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalang makaday hurupu ha. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi, makade hurupu mim. Iya na to sok ko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalangi hurupu dalam. Da. Iya na to sok ko pute. Jadi sok ko cala, ridi, bolo, si bawa pute. Makanya patandrupa sok ko na. Iya na to nasa sok ko patandrupa. Pulekin ro yaro, iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Ia ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Ia ko ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Ia na riasa rahasya. Ia ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal, makadani oki na Muhammad. Nah. Yan na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, yan na ro Ahmad tatoroko suju tudang, yan na ro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tau. Piasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang katau de na sampaja, tanya tau ya tu, tau-tau mi. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipak dupa lolo garakan na yasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo de ko masampajang mo. Cucun. Gitu. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni ganaje ye. Ito ako ulun na tapadisa kadayano niya. Makumati ito na bita. Yan ito na kada sampajang ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo tapanatandray ki. Makanya alfarku bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara yan. Iya ro Nabi Adam. Watun na ipansyajo ko po ng Allah Ta'ala.
makutanay nasabay suri masalawa. Apa dia tu gaga nabi dia nasalawa lo ko nabita. Masalawa mana? Bahkan wattun na Nabi Adam melo na pubayne pangulut Hawa maharna tanya dui. O kusuruga maharna salawa. Yan tu napatapuan nga biasa patareka bola rondange. Paangkat oje tu patareka ako mi bola rondange malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake wattun na kawingi alay na pangulut Hawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami nasamba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na suro ni pananungang baca ya salawa 112 ko pure masampa ja perlu lai palepak pure masalah na yang kedua maka dia kong tahu angka inran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inran kumate maka dia tahu pandrita suro baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na ya tu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya tu mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tu nasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Eka dua. Ya kira nak langsung nih. Itu salawat eka dua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kau maka lagi Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akaciyo ralori nabita. Nasabayaro nabita watun na itanya ko sabay maka dapat ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidinana. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapat ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ah, yan na ro. Yan na ro salawa. Maka daki ka na pala cocok na idi maka daki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka day tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Maka cioki o ko nabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kadaki cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Nah. Tapahan nih. Apa ya ko makadaki kega cocok berarti kesalah. Itu kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Nasaba si hedena ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tapahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma salli ala Muhammad makacio kitu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lauri nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma salli ala Muhammad nasah. Tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadaka Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf Muhammad Akbar Muhammad Karim Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadaka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na pange.
Mekamaki patapatama kami ko bange. Maka da agasan na. Allah molok bersyahadat la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka da takadana wa asyhadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka da itu teh mana kada Pak Bama kaliliangi. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi to nanya. Nabi Adam masalah wa man akka 10 siddi binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tahwa. Iya. Ya yuk tilala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay tamasarana pasirunto. Tapi yaro Nabi ta, ini kesana Nabi Adam. Watuna ya den para lokolino. Yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam talong ngaso. Iya. Pero Nabi Adam talong ngaso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang mapuasa di. 10 pa umpo na ulang mapuasa toy. 10 lima umpo na ulang mapuasa toy. Jadi tanga na ulang non roy mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lele na pawatun na siya sumapuasa bagitalu at akali na maputi. Ganay 2 nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talong ngaso mapachimana nga lele na. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapaching nga lele na. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, nanigi kita mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito pandrita, itu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana, tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi di tomato ya aja nah. Mato pulana mato. Aja na ya talalung. Kemudian Nabi Adam Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na yaitu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki. Maka ada ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Yan na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nur na nabita. Yan na to ampay salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabade pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaca si ratu. Tapi ako tulis si sabusis so makanya. Imang makanya tu ko nabaca salawat ya imangnya. Sakang inagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumat pinapake milodong. Jadi wani Sabtu baca bani si sabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumat matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napata baca kasih sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni si sabu ilodon ni, ilaw ibaraka ni salawat. Aga pak dongan tak minta di situ. Tapi aja tapake milodong ko din wani Jumat, wani Jumat. Jadi wani Sabtu ibaca bami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodong, ibaca bami, ipasipulong mi. Wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja 2 rakang, nampai baca kasih sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu, 10 si di menek. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu, 10 misi di menek. Agana. Iya ko malapalape bate tak baca 10 pitu menek. Dia kan 20 menek. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Taala yonri patat tumpu iparingarange. Ya ko maka ada ki ala tapa hadir inabita, iya patatapui Muhammad ko hadir. Iya na tu sitongan nama kada isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril. Allah Muhammad. Allah Muhammad.
Pak makadaki sallallahu ala Muhammad. Betungan na tanyala palana ala Muhammad paringarangi. Jadi ya ko makadaki sallallahu po Allah taala tingerang. Ya ko makadani ala tapahadere ni nabita napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat lagto. Ya ko makadami sallallahu namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to kada assalamualaikum. Begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Padami ko makadaki Allahu po Allah taala tingerang. Masolli Allahumma solli pengalatan mo patingarang ala napa ita pahadiri nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadiri makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tau siaga na jaji nabi Musa irisam ang tapang kami reo ko to tausiaga na jaji Nabi Ibrahim, angka menre. Tausiaga na jaji Nabi Isa, iri sa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba deh. Na 20 pa nabi dan rasul, na pancaji po ng alatala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na. Makuye, pure na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sa bara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa. Kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Ibrahim. Kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edeni sang itu ya. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Iya tu Nabi Musa mak dakwa wera jipaga. Apa tahu kat do na uloy? Nabi Ibrahim makoto tahu mega bicara noloy. Jadi tahu sabar mana nih ya? Malah ada sabar. Tapi natali dito pandita maka dia 5 ewe. 5 nabi dan rasul Kega kami na maponcho umuro na kami na cede atas salana, kami na mega decena. Ternyata ang kedua nabi. Kami na maponcho umuro na, yato na maponcho umuro na, yato na cede kasalahan na, yato na sabara, yato na mega decena, yato na makura kasalahan. Nika, Nabi Muhammad, si bao Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrelok ko lagi madua. Makanya betul na loma meraja Nabi ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu. Yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu mas sampaya Jum'ah si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jum'ah na Nabi ta. Melo pasilin na rin sa pajak Juma apa nilaw mati so Juma na din niling makanya maka din Nabi Isa talin na kung sa Juma Nabi Musa milo to din niling patulima lagay umma na maka din kung Allah Ta'ala tarongang ni unto Nabi Muhammad umma na tabayangkan ni Nabi Isa lalong sa Juma machinala da lolongang ina din niling manasa Nabi manasa to salama ni magay di dito manasa salama na to makakutulong Juma. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Juma na Nabi ta cidi mi pengeloran na namelo manca Juma na Nabi ta pamelo ma Juma maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada Nabi ta bikin ini sangi umma ku keutamaan itu sampai Juma nama kalolo ya tu lo masige mak Juma ko denu le malalang. Ya ko denu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe gule ina lo masige. Ni. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Juma katalu. Kega, maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, fahuwa kafir. Kafir. Mega po tu tau lo mak Jumat, dia nak Jumat, lo kio boleh macurita. Maka Nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ia ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jengka. Natungkay mi din na tama masigi, ko Jumay ko makatobay tawe.
maka dena sa jumana. Jadi katalu mina pigaw iro jama-jamange kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato, bay aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jero na madari ba kita nga tawet tama, nasaba metaladay. Pada mo iya ro maging lausumbagang ko jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato, bay kasampajan ni. Ang kamatian niya itong kato palaba mo makada na dito je na nana. Tau mana yan ni kumanan na ya tu makada padamiya tu ang katobe sa masigi uruntu majumapi tawe na palo masapato la bala makato ba pita na pajoka ama ko joka makatani karanjen na iya na tu tau de na lolong nga pala juma nalena po doja iko ni jadi tato regare cede ya makada iya ro ko jumai namode na nalari cilengange o ko na ro bayolo na tanga na taro iya ro pangilo sumagang aja na meta pakatoba aja to na meta apa iya ko katobana na bitta ibaca puro baca mana katobana na bitta deto to na siaga katobana na bitta puro baca mana pitu menne kami na meta pitu menne iya ro kami na meta ang kalalo katobana na bitta to khutbah di haji wada itu apa ni menne angka kapakatoba ko kampo tapa menne nang kapakato batay di akatalutay katulutulu de panapaya. Maksimal niya roko kato bapak 20 menit maksimal nih 15 menit munya tu malampelada to nih. Jadi dena salah ya tu kong mimbara eno kita makada khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dena salah. Situngan na dena to makada akato bako 15 menit makadami maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko juma itu patinro tawe magi na matinro hawana malaika iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamase bitong kay saliwat tamamanan ni iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan na iya tu tau cakarudo pak tanya seta bawa tu pacakarudo tawe apa mega tu tau nasa seta si aja iya na tu seta ngeto lima kana na dena je uganggu ko na tiya mo pamusalaka tanya nali na makana na bit ayan upura mak jenne mu baca ya kursi na dena na depe na makana aga na pe pandepe ko makiro malaika mani jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro makanya kaya gawat tu na magampa tay matinro nomor si dia ko mangaji bi mandari na pe dua lampa si garu-garu ni barisi igalulu mate ke gaji barisi dia si ko anang kaji alipu lari mendre makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papinadingin na tumelo matindro. Yang kedua kaya kabat to koto masikiri. To masikiri. Makumoy patyon bilang-pilang tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga kaya kabat to iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matindro ko subuy. Pura ni pabula mata mako matindro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo kutu sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat dena no kotanya tugas, dena nrek kotanya tugas, dena lapor kotanya tugas, dena padai di denio liki na tongkah. Ia malaikat ia na kala puange joka kok jokai. Ia na kala lo malai makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na siminggue pacata amalae. Jadi ia tu malaikat pak tasak kami makada cedek matae bawang 10 pitu malaikat jaga ini matae bawang namun iya rumah dari itu kajili-jili maga pakai dek gaga do cile makotohe jadi ya rumah malaikat tugas betul dena maka dia Allah Ta'ala untuk baca ta'amalae asosining si basok kami si iya na tu ampe ko to milaw doang aja nako ilala sampaja tondroy ko mangilaw doang aja ni saliwang apa iya to situ ko kisampajangi dena tanya malaikat murusui idi na lansus surusu po Allah Ta'ala iya mikui saliwan na sampajangi na cata i malaikat na iya malaikat denenre malaporo iya kui disuruh denenre na tanya parenta puang na makali po Allah Ta'ala akadua no malaporo si minggu kami si na sining ipik ko ni ko tumilodo ko satoy na cata mi dena laporo aha na cata si
Sini pinapamalaporo. Jadi kung kagaga ilaw ko ha isa baraki, makalay malaka sini piu baway. Kana kiro. Iya na to na may kataw sa lapahan ko pa dongang ni mandari makarmagi ye dok kuya na matanga itarime. Di na matanga, di meto pa na dati wat tunay laporo. Kama kiro. Apa may katuto masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malaka masesa to. Nasa na di pa yung laporo, ina baruba. Namo na kaya aja to sa lapahan ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko gamay. Nasa iya aga to nga dosa ako na di tarima dok ko milodo na mako milodo mo to ka mako. Di salah-salah ko je. Apa iya malaika? Di na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako tudong asoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umatku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin nata aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umatku na dena na melalui malaikat alena langsung lokuidi kina to niles sampajang jadi ako to may milaw doang o ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaika murusoy. Ini siolo si bapuange. Iya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaika terlambat ko bos. Atan na nak nilaw Patungo siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pa iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala po no. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu pak. Ina tu ampay, kamana tu sampayan doa musafir. Tabala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa. Yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang. Aga melo yurusu na tojok ka. Kaya kumeki melakukan perjalanan tapake na to. Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca bismillahi tawakkaltu betongan na. Nasa baasan na po ng Allah Ta'ala. Upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan ilokuridi pong. Yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mimurus Napa ki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle namana mi pong Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay jolo mewano matu na paloko matu na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jaji. Nasa maali na mimurus Alin ni po Allah Ta'ala na alay na murusukan ni. Yan na to nakada sarahkan ni lokopong yan na to nakada Allah. Yan ko may kilaw masinga. Yan na pura natabaca aga katata. Tapangulo ni, yan na riyasan niya. Napakimakala bismillahi tawakkaltu. Iyaron na tanintingara kada ni Allah. O kuidi po musarahkan. Napamakadaki la hawla wala quwata degagay lole ko po ngidip ito. Yung kani. Yan na to nakada itan na ya murusuy po Allah Ta'ala. Pura salah sa imeman napakijok ka. May kilo latu, ya tu tak pakai. May kilo masinga, ya tu ti pakai. Ang kami tu tahu pandrita, maka dade, iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya maratna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah, pasti wilau itu jadwal napau tanai, iya matu masam pajaloro koki, kenri asara. Lo pun memang ya tu. Pare ko meka joka, maka dia ko ka ako kampo ko bolero pesantren Meka lo bandara. Ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasube. Jadi ya ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu. Sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu. Barak na meki loju pandang. O ko ki sopeng meki loju pandang. Maka do ko ka matu mangkoso masam pajaloro. Jadi ako masam pajasubu ni o ko masigi suju pacapurana
Tasi sumpu memen ni, tatokan memen ni ati untuk masampajan loro kumangkoso. Jadi romato kumangoto kita salai sope mangoto, takut tadapi pare-pare tak kecelakaan. Na mati, yaro po nga Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi sope masampajan subo, melo ilaw mangkoso, masampajan loro. Makada po nga Allah Ta'ala, ya takut tu patamang nga sulugan na sabak sampajan, na salay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo kaja na warung minamanaway kinri matule pamandre manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandri tapahakiki pahakiki bicara ye. Makada angka tu sikiri de na lapakang idilla de na chore ipena. Nasaba iya na sikiri Allah lang nga sana, sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri okolalang yang loju panda, namode na kedo timutta, dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang, si jongka aje na nakasi di dosa ilaga, si dia palayaleng satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lampakang inila apa mapasi sumpus sampajangi yan na tiyasa sampajat tepat tu itu aja coba nih kare kota tutu sampajango ko sampaja subuh o ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka kapatu kosong subuh tate 5 tate 6 tate 7 tate 2 tate 10 10 sidi 10 2 pitu jang law salah. Yan na deta sikir yo ko tu pitu jange palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung isang pajange masampaja subuh tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galungnya loto ko sampajange. Namon loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange. Yan na riasa sampajang mandanungan. Ita pahan ni. Yan na deta pa kay yidi na taw mato kami. Apa capu umuro. Iya. Padero nama kaya tu ampai nabi tawatu nama meraja dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa na padahal nabi talau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitallah mina palau ko masjidil aqsa itu nabi ta boleh makalo jo Madinah ipasampajang ko Madinah boleh Madinah tila Bukit Tursina onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Taala boleh Bukit Tursina ibawa la Baitallah mi onro na nabi Isa jaji sebelah salatan masjidil aqsa napi parewa ko masjidil aqsa. Padahal ko ya dua na tepu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tapi pole Madinah pole Bukit Tursina magi na tepu ya ro nasabatan niya onro sampajang masigi lo ko masigi jadi ya ko meki joka tolian na ro tapake meki lo masa padale ko subi lo ki yo masigi masa paja subuh aja tepelo galunge ikaw po tu tamade sampaja tomare pai amana ka manaja agar pai ko masa tore mare pamagalong jolo gare tahu sigilingan otak na ya tu Ite kare. Jolo kare. Iya ko magalu ko akong sapa. Dalle. Tau mak balu agana sapa. Tau mak dare agana sapa. Me kata ni di ka matoroy dalle. Na iya tau masampajang ini kalau ni usirunto. Pongala taala, ya ko pongala taala matoroy dalle, ne tau masampajang pongala taala ni usirunto. Berarti ke kana ya sa tau pusa. Tau lawe masapa dalle dia na sampajang. Masa lo ko sapai dali na nang pangatoro na lo ko yo siruntuk pangatoro ena palo sapai. Amakiro pada kong kabantu at talipungin jo Pak Desa. Talipungin Pak Desa kaga tu bantuan angka Henry Mondro ya ko kantor desa ijok kani. Makomati itu pas sapadale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukaran ni pintu na ijok kani. De to mina cocok to Mondro boleh masih kiri bawah de pigau kecuali pu imang. Sabak masigi nurusu pak dongan nurusu ka matodon na khusus tu imang subhana man halakani walam yansani minar ris ina rona sa pak dongan ulakut tu di mato na pake jadi diusahakan ya ro asam pajang ni jolo na pailaw napakijo ka masapa malomo tu mikologi masap itu nak guru tak Janur Rahman Abodale iya tu dale ku pede mulalungi pede mambelai pada jojo iya tu jojo ku ilalungi dia lule tapi iya kalau hilawat tangi lawat tu lo timor tu tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio nggak makiro
ina kada itu dale melo mi pancing. Nah, itu ampai ko dale kan ko kicok kilo humapus monro jajatan na. Uki lagi itu dale pa uki lagi dia ko lino ipanomi tu. Lalu ko lino. Itu dale ya si uki catatan na lo humapus. Turut tu napa turu malaikat dale. Kana ko lino itaro. Ko lino monro dale itu jadi. Peko cara lolongangi. Urus ijolo si urus uki jo pagurusuk na dale. Kung Allah Ta'ala. Si ba malaikat na. Yan ang ampai maka dia ko tumasang pa subuh aja tasalayo masigi ko din napita tanay. Acuri bani manu kung makunrugi pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu te gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta paminre makiketo. De nang kanala ipatat tu manu Nappa ni de tu na no ko din napita tanay. Iya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaikat. Maka dia nabita ya no ni manu lai itu ilodoko apa ni tu malaikat kaya waktu ni no ni manu tatesi diwan ni itu malaikat sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tuh nasabak mel no ni malaikat penjaga subuh itu di waktu subuh. Nih jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Dia tahu si kumakbok kaya suenasa nabita dia bisa melihat setan. Dia nang kata lalu nabok kaya asu setan tuh. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah. Masih pinapa kalau masak padale aja nama lela pangkat tu itu kaban di mopi kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Maka to itu apa tanya tu galak nanti maka reso na sulitannya. Maka mentije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau maka reso de. Jadi pada lihat tu lihat dale na tayo Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi cik di sarak mita mai. Angka mato wale na cik di tapi liwa sakana. Ya rolan lumanang iwale ko kami tama. Den meto ko tu dale tak de. Jadi ako kagaga meja pada lihat tu lihat dale na tahu. Ilaw dongi minta petunjuk kenro ya tataronga nga dale ko po. Ita sapa ni. Ya ko mabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo dale. Yan na to tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili lima barale telo timang barale mabalu apa kita mabalu apa toy. De mulai melecengin na dino ko lihat dale mo ko. Angka to na salaya no di. Madara-dara makono dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ko metiro na taro po ngala tale dale na. Aja takacucu to ini. Ita ni kare, ko tu lalang elosi dra, mabalu apa? Mabalu apa mana? Na natarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong letak dale ko po. Nakito. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasalay bepa. Mace mati tu nasabak di situ mata airnya. Yan na nakada to pandita agi yung pamulay mo madece panandungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti itu lomondri. Itu kuncinya. Jadi aja itabani aja itu mabela malah dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada nesamen na. Di sana lah to saloy pada mati ko mati lo saloy na lempar men na. Ya matoro pakina na pake ci dito lima ta ci dito dakajan na mi. De na pada lalle na tawe pada yang ngiletian na. Ya aja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pagkatoto to ko mabalu isulon nite to lima pataralan nite mamula lima padiisi. Sa ipura may medyo nakara balu-balu ko meto baca-baca na yano kapang ay tahu papat dia din na. Aya makometo itu daleta de nulay yan to ampai aki buana palalon. Biasa ki minta auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura tas sabu solar na lura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura tapi capura solar. Makui degaga salah puluh koro tangki na loko masinana. Oto ito ang kamuy solar 5 sabu liter de na chocho ipake pade kalalan na. Mako matitu dalle o kuryase lokun mahfus. Na musi di miliar dalle ta koro kode ta kibuar rangilalan no de na no. Kibuar rangi salang. Jadi aku 2 sabu sumbangat ta pipet. Say manres kalapa pake salah-salah. Kapo timoy. Di na melo menre waya nami. Makole ba to ko taw ta 2 sabu misumbangan na. Maka kunru dale na. Apa pipet? Iya ko salah tari maraja-raja.
10 sabu. Salah na itu. Iya ko si 100 sabu. Pipa. Ini maki itu. Iya ko demo patah mengerti. Biasa kita minta pameng. Biasa lo mameng. Iya tuh koto mameng. Itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pamengnya atau untuk menge? Untuk balewe. Manang ka balewe? Naman gale? Iya ko balewe aja tatarimeng. Alati na matapyang. Kami ini mapan rebale. Naman gale? Jadi itu alat tanya untuk pamenge, untuk balewe, untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na yala balewe na de ko ka pancingan na. Mako mati tu dalle de na pole ko de ni pancing apa makre po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko ci di dece kung paganda ka ko 10. Nah, maki itu. Iya sumba-sumbangin nang kalita dalle. Aja ta masike masumba. Pa itu sumbangan letian na memang tu dale itu. Jadi ko kata milodong ale ngadale po maka di malaikat di juga nola. Legalalan na coco di pak dong kamu dia na salah. Dia minta sekarakin ripa lalo. Ama kiro. Para ko tumapat tujuwe. Namo ang kaway ukule dengi panno ko legapi pana tamo ko galuta de dule mulai. Ama gitu. Jadi ya ko maiki maraja. Di mali tulon roy. 500 sabu rubak kita una itu. Iya ko dia Rupiah deh kang. Para ko tong mandres kalapan na pipet ipaket. Kang. Uwe na mito limen ka man mo isa na sila po yawa. Tabahan ya? Makito iya tu akal barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamanang mopi malaika ay milodongan ni papadongan na tu malaika ibu tuka padongan na. Yan ay lodongan mo ki malaika salama ni. Yan tu ampay boleh kung ka iya ko di puwasa niya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa lo bolata sesa. Parewa lo bolata. Iya tu nabita nampar sahabat na lata ja albuyuta kum makabira. Ayo paciki burulong ibola mo riba matin romon rimandre. Onroi mas sampayang nang wiru buyuta kun bikiratul Quran wassalah. Ya ko meki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya ko masigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa ini tari setan. Itu kare. Madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito, agay baca ko to tama kamara. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setange masuk ken rilo. Loki kamara. Tamay WCW, lupa kamara, lupa kamara setange, tolong ko kamara, lari si tamay WCW, iya ko lang nito setange, tulis siya chanera ni. Kaya di mato. Jadi makan itu pandrita, on raw WC kami na makanja, yolo na pintu samping na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo pwede kilala kamara lupa kita mah masih setange. Male pak materu. Kira. Yan na ito na may gataw na kanala sa makaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasaba itu jingyo ko itu. Yang penting makanya pak dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja na kurang pak sisabu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asalamaka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makun rei barakat loku. Makin nabinta ni gini kita mapunay 2 atau 3 anak makunray na pasampayam mo. Di na guys saya pinarakain doa mo na. Iya, di punay na arawan ni sabara ni. Teka, gato sa atun rutoto ni. Iya. Jadi anak makunray itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai patiheta baca di Pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanjut si 5 ayat bajana talanjut materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku itu darajat na monro. Jadi usahana matu usaha kaki makanya ko temai kalau sudah binas aja lalu tatutu orangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di Pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu ko pertama orang itu apa ya ko kalau sudah binas tatutu tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nah sabalat tu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih.
Itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi, maka dia ulek baca silam Pak Ustaz. Si tengah tu na. Maka namo tu si tengah nalato ka repa. Si di na pali ayak mo baca. Paling na bani korang ko palabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayak na patatutu na pakimat de tilawi baraka na. Iya ko deta baca deta sampak baca nang kamu korang ko tu palin na palin na bani pala 5 ta kuya na korangin kung kamu jeneta. Napaki makadai puang. Ede po sampak baca. Tapalampiru muruk talenga di singa nawa direwa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Ya jika rawa mi bak orangnya talusak buah palana. Dia beri baca ya. Napi karawa tapi aja tosi tak karawa lebih bawang. Lalu si karawa pura siya talusak bu ya. Eke talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya tosi ni akalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurasi sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya kau umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurangi istighfar. Ya mi kau umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya kau malolo umur nanti suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 nah. Tapi itu macoy suruh ni pegai salawat na istighfar nah. Nah sama isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak. Makanya pegai ini salawat tak kutu macoana. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pegai. Te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka mana ngi bijak-bijak anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolo mopi 30 pegai istighfar tak supaya buka lagi pintu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Irona usahakan inang kapasidakata. Iya ko tania atau tisamay sa pasidakah. Tania dui. Iya ko makade impact dui warang parang. Iya sange pasidakah namo pak dongem ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampong Iya ko pro ki masabaja suba ilodoni. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampong Tapas sawa nga alasan na yaro malasay. Tawag kulumuya nga dali na yaro tomasisay kasi dali na. Aling niya disi nga to malasay. Yan na ro pasidakah. Pasidakah sanero, sadaka doa. Dega gatau misangi tu pasidakata. Iya jamo talanda Ini na ba makalingay? O kung ito sun na masigay melodo po tapasalamat kasi ro bali bola ako maka jay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw doa kang Iya na riya sa pasidakah. Iya mi ko makalay impact duit itu. Warang parang. Iya. Ya ko makade sadaka namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapiahi kalau kasadaka engka tayo sidupa kaya gitu melaw mi cawa-cawa timur yawa mi baik kata cede angka na ilolongang makiro ya jaja tamasek pak doang ngato na ko de gaga duita iya ko deto gaga kong karopo ko lalang talagay angka batu ko lalang makarawi ko nalapuy ba motoro na tayo mesa buang ala ya ro batu ita pa dei pasidak kayo aja to si tak bajasa de bola na pa den perlo ko batay Pang kepada rima kokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalu tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasabak sini na tahun lalu kutu tak gapo uluna makir-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalagay tay yaroina idi na to kulala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di ya rupure maki bualo memang tatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lom maladui. Magay. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Desa mo? Oh, de nangka. Magame mangi. Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang Iya. Padahal iya narunasang desa kusye maka di pengalatalan ni gini giata kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewakang makanya tu ara ko masumbangi de tu nang kanagat tangi di na panabila de
Na kotibami tu kanto na napanakamo na panaleh. De nang kanite makadasiaga. Na labami. De tu nang kanite de na biopidi mandari igata disirat disoro pe matama. Sampai sa padibicu Iya. Makiro. Kemudian iya ko de tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Napay melo malapay malalalaw pada masar na ijempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi angka tu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Angka tu pak dogang ibaca nama ponco leteng sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak dogang maponco maka dia ibaca supaya maponco sirat al mustaqim de meto no leteng sirat al mustaqim angka tau nasa nabita. Kega maka dia nabita nanigi tau masyidakkah. Tau masidakai dia ni sangi makarani rasidakai, tau isidakai dia tu ni sangi makarani rasidakai. Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napai malala lalu pada masar ni jemput ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lagi pendre ko kami nangon romatan re di tilo suruga. Iya. Biasa ni masuk makoro. Carana, may ka pasantren tao ko sopping may ka. Banyak pondok di sopping ini. Ada di Pape di pondok na gurun Tamacawe, banyak ka sopping. Tatalipongi pimpinan na pesantren ko makadang kagana yati mo ko tumasikola ustaz atau nak pakir miskin tau de kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya ka pagkamajana si ulam kumakade misal na si di juta ya kung kamu masage na tapudangi guruna aja na tapudanga asan neto nana aja to tapasiruntuk ka aja to tapudanga to nana makade ya pabantu ya pawajarang ipagkamajana setiap bulan untuk pembayarannya tapi aja ta sirunti ro nana aja to ti tadi kataw na Salasay mato masikola, sirunto ko palawangan nga detis sangi makadaya bantu besa nana. Detones sangero nana kadaya di bantu. Yan na riyasang tau masidakay denis sangi ni gana sidakay tau isidakay detonis sangi makadani ga sidakay. Aga nasa nabita, ya tau makide na lete. Matang ro. Iyo po pa si pulong nga na yating na payaling ampalo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya itu pasidakka degaga baban siruntu ki deniri sama kadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ye. Aga ito ko siruntu. Deni ta deci ki tananya. Dia semu bayar. Pole dena na jampagi ki na sapwa. Iwan ni mana nama deci na lupa ini. Gere. Dia tu mi ta deci ki tanya iya. Coba gere. Tapi ya ko deni risa denang kanirita dito nang kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita deni palete. Tulay mo kira-kira. Insya Allah. Ya ko de tulay, ang kamato jalur na. De nan tarita masuruga. Pada ko tolong pasay na de na supasa. Nomor si diwala ide cita mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke, abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seke nasa de, si silemo to jela yolo. Aja, wala ide cita mapeja lo kuridi. Kung kataw paujaki, tilo daw yung salama. Ya kung kakareba majak puleki makana na paujako yan, kada ade, salah pa rin kali mo tau pakanja na yan to. Si pujira ada kahatu. Ya kita pakalulaw atau mana yung kung makaliliang. Yang kedua, oto ko makasiwiri watu mamat natin ron tayo sa pajatahayo. Namudon rakan. Yang ketiga, wajarang yung ran atau makin rakan yung podang. Balibulata macicil motor, ini palipat. Insyaallah. Dia antari tama suruga. Tuloy mo. Antari may mangi. Akhirul kalam. Allahumma bikilah komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya.
dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh sali lagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh, dek toga tema mana? Jadi ya menibawang agak gimana Pak di? Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Ia tu di ogi si bawa tau pandrita tak riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid. Maka demi meto itu maulud. Makanya tu maka daki mamaulu. Apa ia ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Ia ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makira jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi malada ki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada puri Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malad bina memato na bitta maladai puri Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawah. Iya mi kau makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji. Mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka desa na nabita nariwayat kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada de na suku tapak nasi de salang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka dia pana suku tapak nasi dia tahu betongan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka dah iya kong kabola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasa papuji muloko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mangi suruh mendre okote deno ko bola nama barasanji oko meti oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na pui mabarasanji oko masesa. Tapi nayakini ro makada iya ko mabarasanji mu oko oto berarti yase ipapuji kuloko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya tu ko mabarasanji te ko te tania. Mabarasanji te ko lete ko labari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Engka batang batang bakada mo jeto sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu ngi mamaulu. Si tongan na yato tomatot tadi olo mamaulu bolay jolo napa mamaulu wanua. O kumana ngijo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Non lipu ima mak barasanji mak patato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah enggak sih kok kita hikmah. Maka dah kenro yon onrong pura yon roi mak baca barasanji ko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan reapi. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah.
Iya. Napa baraka po nga latale tunrong makarin sa Allah napasalamay. Gang kasi taong. Ayan na to nang ka mamaulu kampo ta biasa ka na mamaulu boleh yolo. Okay bola na mamaulu. Magiremano na panuli po imam mabachado na pamabarasanji. Naliti mana boleh po imam. Pura pero na panatilaw masigi Jadi selesai mana pi. Yan na ro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko din na di. Ngayon ko man iba masigi Ay, alhamdulillah mo yakoy masigi ang katona din ang maulu. Kemudian aga sitongan na may loyala. Kung peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Meloki mala pak disangang. Nomor di ampe kedo madecin na nabita may loyala. Yang kedua macinay lolongang syafaat na nabita. Apa itu kok gamay pak bu? Dua tuh letang asalamakan. Aja na suruga jauh tanam nawai. Apa iya rokas suruga hadiah mi? Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tahu angka jalurna. Jadi ako meki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam nawai. Imundri suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatara. Jadi yan na to ampay setiap meloki masampajang. De na pa na parenta atau pandrita jolo itu. Anak mundri itu mana tu macapa. Ya komelo imasampaja tuli na baca itu ilahi anta maksudi wa ridaka anta matlubi. Angkat tambay wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatay Betungan na ya pakasiwe ku idi mi wakatay. Wa ridaka anta matlubi. Pammaseta mi po yan ro. Pammaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaja ko na pahala na di ba jagan na. Apa ya to na malas ya to na kajili-jili. Itu iya andre desa kada ma bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na malas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira mo makai ka. Iya. Jadi maka de pamaseta mi puang iya ko bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. De na bila pahala tay ko pamase, tapi iya ko pamase amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egan na ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabitta magi nabitta na yale syafaat pura suju nabitta ko yolo na po Allah taala de na may patokong yulun na suju may matoy nabitta po Allah taala man nasuray toko na patokong nasabagan nilaw makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umma kumato ko surimon rimo po nasaba sinin na nabi Ialemanang ikasempatan ko po nga latalan milaw dong ko lino. Ialengi kasempatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita dinilawi. Dinilawi nabita. Yan ang tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabita irempa basi rempa aju. Makdara ni alilena. Na malaika na malasaulo. Ramanang kataw irempa di gayawana. Betungan na di mana kasusah-susana. Pole malakul jabal pangonron na bulu romaleka pangonron na bulu lo podang inabita makade Muhammad masessa ko je tuhe ang kanito te tulirempa ko na madara nito lilemu alemo lalang angin laudo mo kolori po ala taala mualenga la ko na lemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemana ng ito te rempa ko aga nasa nabita aja na untuk suka po ala taala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat. Iya ko de ulit pasal langi rongkay makokoy anak na pamatuk. Iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk. Iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat. Di nang kanapaturan no nabita. Di na pados tasi makokoy. Di na pura mandawa kadua na di na may maingat tay mande ni nasa tawkat dok ko. Yo po nabita di na ko. Iya na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijabijata iya na Romelo yala sa mga na. Makadaya na pura tampar ang anak tanah dada may nga aja mo takuli-kulingi mo nabita tau den tanya betongan na tanya sigin na tanya anak na uma nami tapi de na paturan no iya na rota pake didi bijat-bijat payan anak makoko tu mamulai maraji-raji patuju mamulai maraji patuju jadi usahakan ni kaje tu pasan na guruta kaya Jabdur Rahman Ambodale maka jala daya kata ni masa makadaya guruta pakai sipai asammu. Bicara lagi ya. Pakai sipai asammu.
Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai sipai. Betungan na iya ko pasikola ko guru ko. Pak iya tu pasikola mak guru. Iya ko imak ko asipa imak ko aja mau salara ponco. Iya. Jadi Pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onro no. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya. Iya ko ima ko jagai jene mo aja na iya na rusak jene mo aja ne ko masija pakai sipa mu ya ro iya makotoro na reko ustas ko pakai sipa ya ro itu jadi itu ndak mudah guru makoto iya ro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak bentukan na tala ya ro kedudukannya tonroi sebagai pakai sifat leta. Ia nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Ia ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na ya rumu jamaero usahakan hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinai ko may yamangkan. Iya. Jadi mesti pakai sifat ya roh. Itu tidak mudah. Tapi itu bahasanya guru sederhana sekali. Tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya kok pas sampajak. Kok sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang. Oh majalah ada tuh. Di sebelah bawang. Lasuna. Iya tuh lasuna dia gaisa na. Iya tuh lasuna celak. Iku ilale oli mamasang. Iya tangana ampu nama ni. Iya jinan katau makada bawang. Dia gaisa na tuh. Iya. Ustas bawang, dia kagak. Ustas lasuna. Tuh kan, iya. Jadi nang kabawan na tuh dia kagak gunana. Iya. Ini tuh nak kada tahu matoa bawang, ustas bawang, majalah dah tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dia isa na lasuna itu. Itu lasuna celak, talale ni gare oli na tanah oli manam ni. Yan na capu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kira ya kumaka dito matoa bawa berarti matoa din asam pajang itu makuye apa deje tugaga agaga kolebo na tanaye de na polok ko cayana na bitta makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad apa angka Nur angka Muhammad pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamular ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabitta imon rimani alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika ay masalawa mana tulok ko nabitta Nabi Adam masalawa kang iris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah iya tu Nabi Adam ang kaindo na ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi tanay niga indo na Nabi Adam way nasa mairo tanay na lay pong Allah Ta'ala na tariwi way kemudian itu menjadi keras dari situlah dicipta Nabi Adam jadi makanya ko tafsir Rasawi indo na Nabi Adam way ambo na Nabi Adam tanay na pulekin roy tanay ipancaji si baway pulok ko mati nuru Muhammad jadi kaya nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api unsur angin unsur tanah si bawa unsur we apa iya pa api itu sifat na tatongi iya na tu warna celak makanya biasa ko masuk ko itu yang kasuk ko celak yang katosok ko ridi angin na iya tu warna nang ingi tu nasa maridi iya ro api tatong iya ko ipalapalang makadai alipu iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi maka di huruf H. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi maka di huruf mim. Iya na tusok ko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalangi huruf dalam. Da. Iya na tusok ko putih. Jadi soko cela, ridi, bolos, si bawa putih. Makanya patandru pasoko na. Yan na nasa soko patan rupa. Pulekin ro yaro. Iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal.
Ia ku ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu tatong haroko mim suju dalam tudang. Ia ku ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Ia nariasa rahasia. Ia ku ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal, makadani oki na Muhammad. Ia na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, ia naro Ahmad tatoroko suju tudang, ia naro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tahu. Biasa rupa tahu watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampaja, tanya tahu ya tu, tahu-tahu mi. Makito, napahan niya? Jadi sampajangnya ipa du palolo garakan, nayasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya, matutak ko sinuman ko masampajang mo. Cucun. Ito. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada, ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti, tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni kana aje. Ya to ko ulun na taparisa kada yano niya. Makumatito na bita. Yan na to nakada sampajangnya ulun na pakasibiyang. Iya na mo sampajang mo tapana tanray ki. Makanya al farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iya. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro, napay nuri baci bicara ya. Iya ro Nabi Adam, watun na ipancadyo ko pong Allah Ta'ala, magkutanay na sabay suri masalawa. Apa detu gaga Nabi de nasalawa lo ko nabita, masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne pangulut tahawa, mahar na tanya dui. O kusuruga mahar na salawa. Yan na ito napatapuan nga biasa patareka wala rondangin. Paangkay to je tu patareka ako mi bala rondangin malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasamba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang baca ya salawa si ratu 12 ko pure masampaja perlu. Lai palepak pure masalah na. Yang kedua maka dia kong kataw ang kainran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inra kumate. Maka dia itu pandrita suruh baca ya salawat. Iya kode na wajah inran na ya tu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran na. Iya tu mega inran na. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua. Ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat kedua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kung makaraki Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akaciyo ralori nabita. Nasabaya ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad degaga sayyidina na. Jadi makutana mi sahabay ko nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala chocho na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makadyoki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad
mapakiada ki lori nabita. Tabahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tabahan nih. Apa ya kok makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Na sabak si hede na ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tabahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma salli ala Muhammad makacio kitu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi ako makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma salli ala Muhammad tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan Allah molok bersyahadat la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka takadana wa asyhadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka itu teh mana kada Pak Bama kalian. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya. Nabi Adam masalah wa miman akka 10 siddi binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tawa. Iya. Ya yuk iti lala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay tamasarana pasirunto. Tapi yaro nabita. Ini kesana Nabi Adam. Waktu na ya den para lokolino. Yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam. Talong naso. Yaro Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang ngayon mapuasa di. 10 pa umpo na ulang ngayon mapuasa toy. 10 lima umpo na ulang ngayon mapuasa toy. Jadi tanga na ulang ngayon. Ronroy mapuasa Nabi Adam. Iyan na ron na mapachimana nga lelena pa watun na siya sumapuasa bagitalu watakali na maputi. Ganay dua nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talu nga so mapachimana nga lelena. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ron na pigaw na mapachi nga lelena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, nanigi kita mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito pandrita, itu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana, tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi di tomato ya aja nah. Matoa pulana matu. Aja na yaro talalung. Kemudian Nabi Adam Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu makada DJ gadal lele na itu makadang kanuru Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki. Maka ada ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Yan na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nur na nabita. Yan na to ampay salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabak day pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawat ki memang.
Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Ko pure masampa ja paralu tabace si ratu, tapi ako tuloy si sabu so makanja. Imang makanja tu ko nabace salawat ya imange. Saka ginagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumapi na panapake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani si sabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napata baca kasih sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni si sabu ilaw don ni ilaw ibaraka na ya salawat. Aga pak dongat tak ninta di situ. Tapi aja tak pakai milodo ko din wani Jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca mami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodo ibaca mami ipasipulong mi. Wani Jumapi napa to masampa ja sunnah haja 2 rakang napa ibaca kasih sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu 10 misi di menit. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menit. Dia kan 20 menit. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandita salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunri patatumpu iparingarange. Ya ko makada ki ala tapa hadere inabita iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na to sitongan na makada isa na sallallahu ala Muhammad sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na to salawat Jibril Allah Muhammad. Pa makada sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala palana Allah Muhammad paringarange. Jadi ya ko makadaki sallallahu pung Allah Ta'ala tingerang. Ya ko makadani ala tapa hadere ni nabita napa tetap puasan na. Yan na riyasat salawat lagtu. Ya ko makadami sallallahu namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to kada assalamualaikum. Begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Padami ko makadaki Allahu pung Allah Ta'ala tingerang. Masolli Allahumma solli pengalatan mo patingarang ala napay tapahadiri na bita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadiri makwijay pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ako internet na irisam makadataw siya gana jaji Nabi Musa irisam ang tapang kami reo ko to Tausiaga na jaji Nabi Ibrahim, angkat menre. Tausiaga na jaji Nabi Isa, iri sa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba deh. Na 20 pa nabi dan rasul, na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na. Makuy puray na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan niya suroy. Naparesay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sa bara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa. Kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Ibrahim. Kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemalis lang din isang ito yaro. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Iya na to Nabi Musa makdawa. Wera jipaga. Apa tahu kat do na uloy. Nabi Ibrahim makoto. Tahu mega bicara na uloy. Jadi tahu sabar mana nih malada sabar. Tapi natali dito pandita. Makadaya 5 ewe. 5 nabi dan rasul Kega kami na maponcho umuro na. Kami na cede atas salana, kami na mega lecen na. Ternyata ang kedua nabi. Kami na maponcho umuro na, yato na maponcho umuro na, yato na cede kasalahan na, yato na sabara, yato na mega lecen na, yato na makura kasalahan. Nika, Nabi Muhammad, si bao Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrelok ko lagi madua. Makanya betul noloman meraja Nabi ta sirun tu Nabi Isa.
Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe makada sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil Jum'ah. Yan tu matu masam pa Juma'a si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Juma'a na nabita. Melo ipasilin na rin isang pajak Juma'a. Apa nilaw mati so Juma'a na din niling. Makanya makade Nabi Isa talin na kung so Juma'a Nabi Musa melo tu din niling. Patulima lagay umat na. Makade po nga latalaw tarongang ni unto Nabi Muhammad umat na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong so Juma'a. Machinala da lolongang ina din niling. Manasa Nabi Manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulo Juma'a. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Juma'a na nabita. Cidi mi pengeloran na namelo manca Juma'a na nabita. Pamelo ima Juma'a. Maka dia akan sholat Juma'a bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nakada nabita bikin ini sangi umak ku keutamaan itu sampai Juma'a. Nama kalolo ya tu lo masige mak Juma'a ko denu le malalang. Ya ko denu le mak kalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe gule ina lo masige. Nih. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Juma'a katalu. Kega. Maka nabita siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, huwa kafir. Kafir. Mega po tu tau lo mak Juma'a, dia nak Juma'a, lo kio boleh macurita. Maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ya ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jengka. Natungkay mi din na tama masigi, ko Juma'a ko makatobay tawe. Maka dia sa Jumana. Jadi kata lu mina pigaw iro jama-jamange kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pakatobay aja na malampelada katobata. Nasaba iya jero na madariba kita nga tawetama nasaba metaladay. Pada miyaro bagin law sumbagang ko Juma'a aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itaw Iya. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitaw Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tung kato palaba mo makada na dito je nanana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada padami tu. Ang kato ba sa masigi uruntu. Ma Juma'a pitaw na palo masapato labala. Makato ba pita na pajoka. Ama ko joka makatani karanjen na. Iya na tu tau de na lolongang apala Juma'a. Nalena po doja. Eko ni. Iya, jadi tato regare cede yaro makada. Yaro ko Juma'i. Namode na nalari celengange o ko na roba yolo na tanga na taro. Yaro pangilo sumagang aja na meta, pakatoba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca, puro baca mana katobana na bitta. Deto tu na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Yan aro kami namit. Ang kalalo katobana, nabit itu khutbah di Haji Wada itu. Apa ni menne? Ang kakapakatoba ko kampo tapa menne. Nang kapakatoba tay di akatalutay katulu-tulu de panapa aja. Maksimal ni aro ko kato bapak 20 menne maksimal ni. 15 menne munya tu malampelada to ni. Iya. Jadi dia na salah ya tuh kong kumimbara kita makada khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dia na salah. Situngan na dia na to makada akatok bako 15 menit. Makada maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko Jumat itu patinro tawe. Magi na matinro. Hawana malaika Iya na tama na tu pakatok menre na pakatok bako kumimbara sinin na malaika pamasi bitong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan. Na iya tu tahu cakarudu Pak. Tanya seta bawa tu pacakarudu tahu Apa mega tahu tu tahu nasa seta si aja iya. Iya na tu seta gitu 5 kana na din aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka. Iya. Tanya na le na makana na bit ayan upura mak jenne. Mu baca ya kursi na din na depe. Iya. Na namakan na makana aga na pe pa depe ko makiro malaika mani. Jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kaya gawat tu na magampa tayo matinro. Nomor si dia ko mangaji. Mandarin apa idol lampa si garu-garu ni barisi. Igalulu mata kaya kaji barisi dia siya ko Anang kaji alipu elari mendre Iya. Makutia nasaba itu hawa malaikat. Nasabari na manyama pa pinadingin na tumelo matinro. Yang kedua kaya gawat tu. Koto masikiri.
Iya, to masikiri. Makumoy pacar ni bilang-bilang, tak din nabawa. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, teka batu, iya ko subuy. Manang ka manang ako anya matinro ko subuy. Pura ni pabula, mata mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang sirunto yo ko tu sehingga ia tulino na panoy meto malaikat. Apa iya tu malaikat? Dia nano katanya tugas, dia nenrek katanya tugas, dia na lapor katanya tugas, dia na pada ini, dia niol liki na tongkah. Dia malaikat iya na kada puange joka kok jokai. Iya na kada lo malai, makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae. Jadi iya tu malaikat Pak tasa kami makada cedek, matae bawang 10 pitu malaikat jaga ini. Matae bawang. Namun iya rumah dari itu ka jiri-jiri. Maaga pakai nek degaga. Do Chile makotohe. Jadi ya rumah leka tugas betul deh nanu. Maka dia Allah Ta'ala. Untuk baca ta amalae asosining si baso kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja nako istilah sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to si to ko kisampajangi dena tanya malaikat murusui. Idi na lansus yurusu po Allah Ta'ala. Iya mikoy saliwan na sampajange na chata i malaikat. Na iya malaikat denenre malaporo iya kuy di suroy denenre. Na tanya parenta puang. Na makali po Allah Ta'ala akadua no malaporo si minggu. Kami si na sining. Ipek ko ni ko tumilodo ko satoy. Na chata mi dena laporo. Aha na chata si. Sinip pinapamalaporo. Jadi ya kong kagaga ilaw ko aha isa baraki makalay malaikat sinip yu baway. Kana kiro. Iya na to na may kataw sa lapahang ko pa dongang di madari makarmagi je dok kuya na matanga itarime. Di je na matanga, di meto pa na dati wat tunay laporo. Kama kiro. Apa may katuto masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malakay masesa to. Nasa na di pa je laporo ina baruba. Namo na yare. Aja to sa lapahang ha. Okko ni na mega tawe madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga je dosa ako na di tarima dok ko milodo na mako milodo mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaikat de na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami si. Makanya mapuas ako to dungasoy. Jadi ya ro tau panrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umakku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin na aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umakku na dena na melalui malaikat alena langsung lo kuidi ina to niles sampajang jadi ako to may milaw doang o kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Iya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan na milaw Patumu siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pak iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala po. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu Pak. Ina tu angpain, kamana tu sampajan doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu Pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang. Aga melo yurusu na tojok ka. Kumeki melakukan perjalanan tapake na to Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala. Upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan ni lokuridi pong. Yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mimurus. Napa ki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle naman mi pong Allah Ta'ala.
Yo pwede ko to medyo kay yo lo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na. Lega jaji. Nasa maalay na may muruso eh. Alay ni po nga latala na alay na muruso ka ni. Yan na to nakada sarah ka ni loko po yan na to nakada Allah. Ya ko may kilaw masinga. Yan na pura natabaca eh. Aga katata. Kapangulo ni, yan na riyasan niya. Napakimakala bismillahi tawakkaltu. Iya ron na tanin tingara kada ni Allah. O kuidi po musarah ka. Napa makaraki la hawla wala quwwata de kagay lole ko po ngidip itu. Yok kani ina tu nakalitan na ya mo rusui po ngala taala pura salah sa ime man napakijok ka. May kilo latu ya tu tapake. May kilo masinga ya tu tipake. Ang kami tu tau pandrita maka dade iya ko niya medyo kayero tapi iya ko niya makasiwing pada ya baratna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah pasti wilau itu jadwal napautanay iya matu masampa jaloro ko ki kenri asara lo po dami man itu pare ko meka joka maka dia ko ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara ya ko tatese ko joka berarti ko matu masampa jasube jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu barak na may kilo yung pandang. O ko kisopeng may kilo yung pandang. Makado ko ka matu mangkoso masampaja loro. Jadi ako masampaja subo ni o ko masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatoka meman ni ati untuk masampaja loro ko mangkoso. Jadi romatu ko mangoto kita salay sope mangoto tako tadapi pare-pare takacalakaan. Namati Yaro po nga lataala na talay babi malaikat na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi esope masampaja subo, melo ilaw mangkoso, masampaja loro. Makada po nga lataala, atak ko to patamang nga sulugan na sabak sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo, kaja na warong minamanaway, kinri matuli pamandre, manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandrita pa hakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri de na lapakang ililla, de na chore ipena, nasaba iya na sikiri alalang nga sana, sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri o kolalang elo jupanda, namode na kedo timutta, de ga sikiri matinro bi bawang. Tatatoy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jong kana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jong ka aje na nakasi di do sa ilaga. Si dia palayaling satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lampakang ilila. Apa mapasi sumpus sampajang. Yan na tiyasa sampajat tepetu. Itu. Coba nih gare, kota tutu sampajango ko sampaja subuh o ko pimatu sampaja loro na pasikimelo mabuka. Kapatu kosong Subuh tate 5, tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 10 2, 7 jam. 7 jam law salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung isampajange masampaja subuh tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galungnya loto ko sampajange. Namun loki darat kalau toki masak lotok tangguh juto sampai jange ya nariasa sampai jam mandanungang. Kita paham nih. Iya nade ta pakai ya ini natau mato kami. Apa capu umur? Iya. Pada rona maka dia tu ampai nabi tawatu nama meraja dua mi onron na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah padahal nabi talau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitallah mina paloko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh maka laju Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itulah Bukit Tursina. Onrona Nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina, ibawa lah Baitallah mi. Onrona Nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewala ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi boleh Madinah, boleh Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko masigi Jadi ya ko meki joka tulian na ro tapake. May kilo masa padale ko subi. Loki yo masige masa paja subo. Aja tepelo galunge. Ikaw po ito tamadya sa paja. Tumarepa. Amana ka man niya. Aga repa ko.
Sa tore mare pamagalong. Jolo-jolo kare. Tahu sigilingan otak na tuh. Ite kare. Jolo-jolo kare. Iya ko magalu ko akong sapa. Dalle. Tahu mak balu agak sapa. Tahu mak dare agak sapa. May katanigi di ka matoroy dalle. Na iya tahu masampayang ini kalau ni usirunto. Pangalatala, ya ko pangalatala matoroy dalle. Neto masampayang pangalatala ni usirunto. Berarti kaya kanaya sa tahu pusa. Tahu laway masapa dalle di nasampayang. Masalah ko sapai dali na nang pangatoro na loko yo si runtuk pangatoro ina palo sapai. Ama kiro, pada kong kabantu at talipungin yo Pak Desa. Talipungin Pak Desa, kaga tubantuan angka Kenry Mondro, ya ko kantor desa, ijok kani. Makumati itu pas padale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukarang pintu na ijok kani. De to mina cocok to Mondro boleh masih kiri bawah de pigaw, kecuali pu imang. Asa Pak masigi nurusu. Pak dongan nurusu ka matodon na khusus ti mang. Subhana man halakani walam yansani minar ris. Ina rona sa Pak dongan ulakut tu. Di mato na pake. Jadi diusahakan ngero. Asam pajang ni jolo napahilaw napakijo ka masapa. Malomo tu. Mikologi masap, itu nak guru tak Janur Rahman Abu Dale, itu dale, aku pede mulalungi pede mabelai. Pada jojo, itu jojo ku ilalungi dia lule tapi, ia kalau hilawat tangi lawat tapi lo timor tu, tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio. Nggak makiro, ini kada itu dale, melo mi pancing, itu ampai ko dale kan ko kilo kumapus monro jajatan na. Ukilangi itu dale pak ukilangi dia ko lino ipanomi tu, lalu ko lino. Itu dale ya si ku catatan na lohul mahpus. Turut tu napa turu malaikat. Dale. Kana kulino itaro. Kulino monro dale itu jadi. Peko cara lolongangi. Urus ijolo, si urus kijo pagurusuk na dale. Pungala taala. Si ba malaikat na. Yan ampe to ampe makade ko to masampa ja subu aja tasalejo masigi ko din napita tanay. Acuri bani manu ko makunru ki pahangi. Manu bana ta curi. Iya ko manu te gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta paminre makike to. De nang kanalay patat tu manu Nappa ni detu na no ko de napita tanay. Ya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaika. Maka de nabita ya no ni manu lay tu ilodoko apa ni tu malaika kaya waktu ni na ni manu tatesi di wani itu malaika sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasa Pak Mel no ni malaika penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Ya to si kumabok kaya aso nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya aso setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah. Masyap pinapa kalau masak padale aja na may lalala pangkat to ito kabandi mo pin kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Maka to itu Pak tanya tu galak nanti maka reso na sulitannya. Maka mentije ko halata ala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale ko to maka reso de. Jadi pada lihat tu lihat dale nanti Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi cik di sarak mita mai bi. Angka mato wale na cik di tapi liwa sakana. Ya rolan lumanang iwale ko kami tama. Dan meto ko tu dale tak de. Jadi ako kagaga meja pada lihat tu lihat dale na tahu. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale kupo ita sapa ni ya kumabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni rono romo dale ya na to tatuntu ka mataro aja na takajili-jili lima barale telo ti barale mabalu apa kita mabalu apatoy de mule male cenge na de ko le tak dale muy ko angka to na salaya nu di madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na le motor na sama ko metiro na taro po ngalata le tak dale na aja tak cucu tu ini ni kare ko tu lalang elosi dra mabalu apa mabalu apa mana na tarala de istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong ale tak dalek ko ngak itu kung kana tajama ta madeceng aja ta salai mega tu tahu mabalu bepa madece mabalu motor na salai bepa mace mati tu na sabak di situ mata airnya yana tu nakada to pandite agi mo pamulay mo madece panandungan niya tu nampak ya kung papisaw itu matiti itu lomondri. Itu kuncinya. Jadi aja itabani aja to mabela mala dasar pameng ibawan na si gande lo mameng.
Pada lo mame si gandeng. Pada nesamen na. Di sana lah to ko saloy. Pada mati ko saloy na lempar men na. Ya matoro pakin na na pake ci dito lima ci dito dak kajal na mi. De na pada lalle na tawe pada liang ilit yan. Ay. Ya jaja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pagkatoto to ko mabalu isulon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi. Sa ipura may medyo nakara balu-balu ko meto baca-baca na ano kapang ay tahu papat dia din. Iya. Aja makometo itu dale ta de nulay. Yan to ampe yaki buana palalang. Biasa ki minta auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar nalura tas sabu solar nalura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar nalura tapi capura solar. Makui degaga salah pulu koro tangki nalo ko masinana. Auto ito ang kamuy solar 5 sabu liter. De na chocho ipake pa de galalan na. Mako mati tu dalle o kuryase lokun mahfus. Namusi di miliar dalle ta poro kode ta kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salam. Jadi aku 2 sabu sumbangat ta pipet. Say manres kalapa pake salah salap. Kapo timwe. De na melo menre waya na mi. Makole ba tu ko tau ta 2 sabu mi sumbangan na. Maka kundru dalle na. Iya, apa pipet? Iya kok salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na itu, iya kok 100 sabu pipa. Ini mak itu. Iya kok demo pata mengerti. Biasa kita minta pameng. Biasa lo mameng. Iya tuh kok mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pamengnya atau untuk menge? Untuk balewe. Manang ke balewe? Nama gale. Iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Nama gale. Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk pamenge apa aja ko untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba dene ya ala balewe na de ko ka pancingan na. Mako mati itu dalle dena pole ko deni pancing apa makre po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko ci didece no paganda ka ko 10. Nah, makito. Iya sumba-sumbangin nang kalita dalle. Aja ta masike masumbang. Pa itu sumbangan letian na mi mato dalle itu. Jadi ko kato milodong ale dalle po makre malaikat di ganola. Legalalan na coco di pa dong mo na salah. Demi ni sakarakin ri palalo. Amakiro. Iya, para ko tumapat tujuwe, namo ang kaway ukule denge, panno ko legapi panatamo ko galuta de dule mulai. Iya, makito. Jadi ako maiki maraja. Di man itu lonroy. 500 sabu rubak kita una itu. Iya ko dia sa rupiah dega. Para ko tong mandres kalapa na pipet ipake. Dega. Uwaya na mito limen re kamana mo isa na sila po yawa. Tamaan niya? Makito iya tu akale barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo pi malaika ay milodongan ni papadongan na mi tu malaika ibutu ka padongan na. Iya ni lodongan mo ki malaika salama ni. Ina tu ampay boleh kong ka iya ko di puwasanya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa lo bolata sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampar sahaba na lata ya albuyuta kumakabira. Ayong paciki burulang ibola mo monri ba matin romon rimandre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kun bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare, madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito? Agay baca ko tama kamaran. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setangnya masukin rilo. Loki kamaran. Tamay WC, lupa kamaran, lupa ko kamaran setangnya. Tolong ko kamaran, lari si tamay WC. Iya pala itu setangnya tulis channel ni. Kay di mato. Jadi makan itu pandrita. On raw WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay. Itari WC.
Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo video kilala kamera lupa kita mah masih setange. Mali pak materu. Kira. Yan na ito na may gataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasabah itu jingga hukum itu. Yang penting makanya Pak Domang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja na kurang Pak sisa bu salawat esok. Apa ia tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makun rai barakat loku. Makin nabi tani gini kita makun rai dua atau telu anak makun rai napas sampai jammo. Dia nagis saya pinarakain doa mo. Iya, jadi punya anak rohani sabar nih. Teka, gato sa atun rutoto ni. Iya, jadi anak makun rai itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah ta baca di pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah rajak na monro. Jadi usahana matu usahakan ki makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu kung pertama korang itu apa ya kukulong sebelah dinas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nasa balat tu Quran tak iparewa supaya si sambungi materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia deule baca si lampa ustaz. Si tengah tu dah. Maka naman to si tangan nalato ka repa si di na pali aya mo baca pali na bani korang ko palabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di aya na patatuto na pakimat de tilawi baraka na iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tuy palen na ta palen na bani pala 5 ta kuya na korang kung kamu jenne ta napaki makade po de po sampa baca ta palampiru muruk talenga di singa na di rewa ka matu baca aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusak buah palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja tosi tak karawa lebih bawang. Lalu si karawa pura si talusak bu ya. Kita talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya tosi dia kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurasi sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai salawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na te suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi itu macoy suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bija-bijata, mak baraka orang parata, mak baraka perjalanan hidup tak. Makanya pegai salawat tak kutu macoana. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pegai. Te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka manang bija-bija anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolo mopi 30 pegai istighfar tak supaya buka lagi pintu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Kiro na usahakan inang kapasidakata. Iya ko tanya atau tisamay sang pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impact dui. Warang parang. Iya sangnya pasidakah namo Pak Dongem ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampung eh. Iya ko pura ki masabaja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung eh. Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Tawag kulumuya nga dali na yaro tomasisay kasi dali na. Aling ya disi nga to malasay. Yan na ro pasidakah. Pasidakah sanero, sadaka doa. Dega gatong misangiya tu pasidakata. Iya jamo talanda ini na ba makalingay? O kung ito sun na masigay melodo po tapasalaman kasi ro bali bola ako maka jay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw doang Iya na riya sa pasidakah. Iya mi ko makaday impact duit tu. Warang parang. Iya. Ya ko makade sadaka namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapi ahi kalau kasadaka engka tayo sidupa kaya gitu melo mi cawa-cawa timur yawa mi baik kata angka na ilolongang makiro ya jaja tamasek Pak doang ngato na ko degaga duita
Iya ko dito gaga, kung karupo ko lalang yung talagay. Ang kabatu ko lalang yung makarawi ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buwang. Alay yaro batu ita pa dei pasidak kayo. Aja to si tak bajar sa debo na pwede perlo ko batay. Paang kamada rima ko kuro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasaba sini na to lalu ko tak gapo uluna makire-kire manang. Iya, dosa lupu ya tuh. Menyusahkan orang di jalan itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuaki polisi tidur tamate na de nalagay tay yaro na idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibua di. Yaro pure makibua lo memang mutatay. Iya. Saya kira ini yang pangolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30 penutup. Iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Hah? Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo? Oh, den angka. Maga memang ni. Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang ni. Iya. Padahal ia narunasang hades akusye maka di pengalatala nigi atak kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewa kami. Makanya tu ara ko masumbangi de to nang kanagat tangi di na panabila de na kotibami tu kanto na napanakamo na panalem. De nang kanite maka siaga. Na labami de to nang kanite de na biopidi mandari igata di sirat di sorope matama. Sampai sapa di bicu iya makiro kemudian iya kode tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe de to na lalo kulete ang sirat al mustaqim napay melo malapay malala pada masar na jempu dibawa kay larapi kilala itu hadis. Jadi angka tu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo kulete ang sirat al mustaqim angka tu pak dogang ibaca nama ponco lete ang sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak daw nga maponco maka dia ibaca supaya maponco isirat al mustaqim de meto no lete ang isirat al mustaqim angka taw nasa nabita. Kega maka dia nabita nanigi taw masidakka taw masidakka de ni sangi makarani rasidakai taw isidakai de to ni sangi makarani rasidakai. Iya tu taw de na lete. Nasaba napay malala lo pada masar ni jempu ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lagi pendre ko kami nangon romatan re di tilo suruga. Iya. Biasa di masuk magoro. Carana, mereka pesantren tak ko somping, mereka banyak pondok di somping ini. Ada di Pape ini pondok na gurunta macawe, banyak ke somping. Tatalipungi pimpinan na pesantren ko makadang kagana yatim ko tu masikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tau de kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya kapag kamayana si ulam. Kumakade misal na si di juta, ya kung kamu masagena tapudangi guruna. Aja na tapudanga asan itu nana aja tu tapasiruntuk ka. Aja tu tapudangnya tu nana makadaya pabantu ya pawajaran ipakamayana setiap bulan untuk pembayarannya. Tapi aja ta sirunti ro nana aja tu ti tadi kataw na. Salasay matu masikola siruntuk ko palawangan nga detis sangi makadaya bantu besa nana. Detones sangi ro nana kadaya dibantu. Iyan na riyasang tau masidakay denis sangi ni gana sidakay tau isidakay detonis sangi makadani ga sidakay. Aga nasa nabita iya tau makide na lete. Matang ro. Iyo po pa si pulong nga na yatingin na payaling ang palo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya nito pasidak ka? Dega ka baban? Siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ya. Aga ito ko siruntu. Denita de chikirita niya. Da samu bayar. Pole de na jampagi ki na sapwa. Iwan ni manana made chinalupa ini. Gagre. Dia tumita de chikirita niya iya. Coba gada. Tapi ya kau niris ada nang kanirita dia nang kanita ki, maka itu tidak ada beban. Dia nang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Ia nanti tahu nasa nabita dia di palete. Tulemu kira-kira. Insya Allah. Ya kau dia tulay, ang kamato jalurna. Dia nang tarita masuruga pada ko tolo pasay na dia na supasa. Nomor si diwala ide cita mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaperang. Paangkat itu kung kataw seki nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide cita mapejala kung kataw paujaki tilo daw salama.
Ya kung kakareba majak pulay ki makala na po jako yan kada ade salah parin kali mo tau pakanja na yato si pujira ada kah tu. Ya kita pakalulaw atau mana ko kanu makaliliang. Yang kedua oto ko makasiwiri watu umat natin ron sa pajat tahajud. Namudon rakan. Yang ketiga wajarang indran atau makin rakan yung podang balibulata macicil motor idi palit pa. Insyaallah de tantari tama suruga. Tule mo. Antari me mangi. Akhirul kalam Allahumma bikilam komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh sali lagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh dek toga tema mana? Jadi ya menibawang agak gimana Pak Udi? Maki Pak gue. Dua tuh istilah mamaulu si bawa maulid iya tu di ogi si bawa tau pandrita tak riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid maka demi meto itu maulud makanya tu maka daki mamaulu apa iya ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati iya ko to makada maulud nabitta tu iparingati jadi makiro jadi agak jero bahasa ogi na koto makada peringati makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi malada ki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya, tapi ale malad bina memato nabita malada Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kok mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya mi kok makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai to matot tariolo sinin na jama-jaman na pamulay pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak berasanji. Mandre syukur mak berasanji, mahakekai mak berasanji. Bahkan syukuran tahunan mak berasanji. Magai angka desa nanabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapak nasi desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka dia pana suku tapak nasi dia tahu betul na asal langan na tahu yang ga isuku nareko ya se ini papujin leloko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka
Iya kong ka bola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola na mabarasanji oko meti oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na pui mang mabarasanji oko masessa. Tapi nayakini ro makada iya ko barasanji mo ko oto berarti yasa ipapuji kulok ko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko barasanji te ko te tania. Barasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Ka batang bakada mo jeto sopeng eloka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu ngi mamaulu. Si tongan na ya tu tomatot tadi olo mamaulu bola jolo napa mamaulu anua. O kumana ngijo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Noli pu ima mak barasanji mak patato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah enggak sih oko kita hikmah. Makada kenro yon rong pura yon roi mak baca barasanji ko ton rong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita nanti maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dia nandre api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah pun Allah Ta'ala tu orang yang makan insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Iya na tu nangka maulu kampot ta biasa kana maulu boleh jolo. Oke bola na maulu mageremano na panoli pu imam baca doa na pama barasanji. Nalete mana boleh pu imam. Pura piaro na panatilo masigi Jadi selesai mana pi? Iya naro nasang imam maulu siwanua. Jadi makiro tapi kama koko de na di. Nga ko mani ba masigi Ay alhamdulillah mo yo ko masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor di ampe ke doma de cinna nabita melo yala. Yang kedua macinnai lolongang syafaat na nabita. Apa itu ko gamay pak bu? Dua tu letang asalamakang. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya roka suruga hadiah nih. Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tawe angka jalurna. Jadi ako meki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri suruga. Aga jalurna tama tayo suruga dua nih. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatara. Jadi yan na tu ampay setiap meloki masampajang. De na paja na parenta atau pandrita jolo itu. Anak mundri itu mana tu macapa. Ya komelo imasampaja tulina baca itu ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi. Angkat tambahi wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatai. Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatai. Wa ridhaka anta matlubi. Pammaseta mi po yan ro. Pammaseta mi po mala daw harapkan nasabaya ko sampaja ko na pahala na di bajagan na. Apa ya to na malas ya to na kajili-jili. Itu iya andre desa kada ma bismillah mo ga jaro ma baraka mo ga pakai de na malas sama kada ma paci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi maka dai pamaseta mi puang iya ko ma bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. De na ma bila pahala tay ko pamase, tapi iya ko pamase amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egan na ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabita magi nabita na yale syafaat pura suju nabita ko yolo na po Allah Taala de na may patokong yulun na suju may matoy nabita po Allah Taala man nasuray toko na patokong nasabaga nilaw makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umakumato ko suri monribo po nasaba sinin na nabi ialemanang ikasempatan ko po ang Allah Ta'ala milaw dong ko lino ialengi kasempatan mangilaw satu kesempatan diminta khusus tapi nabita din nilaw
Dini law inabita. Yan na tuwatun na lo taip. Nairempa batu nabita, irempa basi, rempa aju. Makdara ni alilena. Na malaika ay na malasaulo. Ramanang kataw irempa di gayawana. Betungan na di man nagasusah-susah na. Pole malakul jabal, pangonron na bulu malaika, pangonron na bulu Lo podang inabita makadeng Muhammad. Masisa ko itu Ang kanito teto lirempa ko na makdara nito alilemo alim mo lalang, ang ilaw do mo kolori po alatala. Mualing nga la ko nalim mo lalang, lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga na sa nabitay aja. Na untuk suka po alatala bukan untuk menyakiti dan membunuh, tapi untuk rahmat. Iya ko de ulit pasal lang ngirong kay makokoy anak na pamatuk. Iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk. Iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat. Di nang kanapaturan no nabita. Di na pa dostas si makokoy. Di na pura mandawa kadua na di na may maingat tay mande ni. Nasa tawkat dok ko Yo po nabita di na ko. Iya na ro. Iya na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijat-bijata. Iya na Romelo yala sa mga na. Makada yan na pura tampar ang anak tanah dada may mainga aja mo. Takuli-kulingi mo. Nabita. Tau den tanya betongan na. Tanya sigin na tanya anak na umak na mi. Tapi di na paturan no. Iya na ro tapake. Didi bijat-bijata. Payan anak makukuha tu mamulai maraji-raji patuju. Mamulai maraji patuju. Jadi usahakan ni kaji tu pasan na guru ta kaya Jabir Rahman Ambodale. Maka jala daya kata ni masa. Maka dai guru ta pakai si pai asammu. Bicara lagi ya. Pakai si pai asammu. Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai. Betungan na iya ko pasi ko la ko guru ko. Pak iya tu pasi ko la mak guru. Iya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Jadi Pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo-kajo kaya. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onrono. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya ko imak ko jaga jenne mo. Aja na iya na rusak jenne mo aja ne ko masija. Pakai sipa isipa mo yaro. Iya. Makotoro na reko ustas ko pakai sipa yaro. Itu. Jadi itu ndak mudah. Guru makoto. Iro pentilada ro. Jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat. Jadi mestinya pak betul kan talay yaro kedudukannya tonroi sebagai pakai sipa leta. Iya nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na yaro mujamairo usahakan ni hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinay kumiyamangka. Iya. Jadi mesti pakai sipa yaro. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sipa pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, majalah ada tuh. Di sampai bawang, lasuna. Iya tu lasuna de gaisa na. Iya tu lasuna cala ku ilalle oli mamasang ya tangana ampu nama ni. Ya jinan katau makada bawang, de gaisa na tuh. Iya. Ustas bawang, de kaga, ustas lasuna. Tuh kan. Iya. Jadi nang kabawan na tuh dega gunana. Iya. Ini tuh nak ada tahu matoa bawang, ustas bawang, majalah ndak tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dega isa na lasuna itu. Itu lasuna celak talalle ni gare oli na tanah oli malam ni. Yan na capu na oli nampu nama ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kira. Ya ko makan itu matoa bawang, berarti matoa dia na sampajang. Iya. Makuye. Apa deje tu gaga ko lebo na tanaye de na polok ko cayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamulang ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabitta. Imon rima ni alemal lahiran na.
Jadi ya tu malaikat masalawa mana tu loko Nabi tak Nabi Adam masalawa kan ngiris kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Naya tu Indo ko tafsir Ashawi ya. Ia tu Nabi Adam angka Indo na, angka tombok na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanah. Niga Indo na Nabi Adam wae. Nasaba iya ro tanah na lepong Allah Ta'ala na tariwi wae. Kemudian itu menjadi keras. Dari situ lebih cipta Nabi Adam. Jadi makanya kau tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanah. Na pule kendro i tanah ipancaji si bawae polok ko mati nuru Muhammad. Nah. Jadi kaya nur na Nabi ta makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to? Unsur api. Unsur angin, unsur tanah. Si bawa unsur wae apa? Iya pa ewe api itu sifat na tatongi. Iya na tu warna celak, makanya biasa ko masuk ko itu yang kasuk ko celak. Yang katosok ko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingi tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalangi maka day alipo. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi maka day hurupu ha. Duhaya ka roko. Iya ro tanah suyo, iya ko ipalapalangi, maka day hurupu mim. Iya na to soko bolong. Iya ko tudangi, wae, iya ko ipalapalangi hurupu dalam. Da. Iya na to soko putih. Jadi soko cela, ridi, bolos, si bawa putih. Makanya patan rupa soko na. Iya na to nasa soko patan rupa. Pulekin ro ya ro, iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu tatong haroko mim suju dalam tudang. Iya ko ibaca makadai Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Iya na riasa rahasia. Iya ko ulu hurupu mim aroy hurupu ha. Pinggul hurupu mim ajewe hurupu dal. Makadai oki na Muhammad. Iya na tunak kada sampajang ni Ahmad. Mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iya naro Ahmad tatoroko suju tudang, iya naro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tahu. Piasa rupa tahu watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampaja, tanya tahu ya tu, tahu-tahu mi. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipak du palolo garakan na yasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo ko masampajang mo. Cucun. Itu. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni kana aje. Ito ako ulun na tapadisa kadayano niya. Makumatito na bita. Yan na ito nakada sampajang ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo. Tapanatan ki. Makanya al-farku bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara yan. Iya ro Nabi Adam. Watun na ipancadyo ko po ng Allah Ta'ala. Magkutanay na sabay suri masalawa. Apa detu gaga Nabi de nasalawa lo ko nabita. Masalawa mana? Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne paglut tahawa maharna tanya dui o kusuruga maharna salawat. Yan na napatapuan nga biasa patareka bola rondangi. Paangkay to je tu patareka ako mi bola rondangi malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawat na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na de na nulis salah sa kami nasaba si lonjo-lonjo ni si topo-topo di masalah na suro ni pananungang ibaca ya salawa si 112 ko pure masampaja perlu
lai palappa pole masalahna. Yang kedua maka dia kong katau ang kainran na purana yakini ni maka dia na je ule wajah inra kumate. Maka dia itu pandrite suruh baca ya salawat. Iya kode na wajah inran na ya tu tau nonrui makin ramadan pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya tu mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua, ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat kedua, angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kau maka lagi Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akacio ralori nabita. Nasabay ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidina na. Jadi makuta na mi sahabay ko nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ah, iya na ro. Inaro salawa. Makadaki ka na pala chocho na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makaychoki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Nah. Tapahan nih. Apa ya kok makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Na sabak si hede na ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tabahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma sholli ala Muhammad makacio gitu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi ako makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa karena Allahumma sholli ala Muhammad tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma sholli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mo ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan Allah bolok bersyahadat la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka dah tak kadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah salah-salah itu. Maka dah itu teh mana kada Pak Bama kalian. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi tonanya. Nabi Adam masalah wa'iman ni akka 10 di binabaca salawa Nabi Adam watuna na nakawingi ni tawa. Iya. Jadi kita ilala suruga. Tapi puray riya din para lokolino. Masarama kay ta masarana pa si runto. Tapi yaro nabita, ini kesana Nabi Adam, waktu na ya din para lokolino, yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam, talong naso. Yaro Nabi Adam, talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang ngayon, mapuasa di. 10 pa umpo na ulang ngayon, mapuasa toy. 10 5 umpo na ulang ngayon, mapuasa toy. Jadi tanga na ulang ngayon, onroy mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya sumapuasa bagi talo atakale na maputi. Ganay 2 nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talo nga so mapachimana nga lelena.
Yan na to nayasap puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ron ang pigaw na mapatching alilena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya tiya to puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka din nabita, nanigi-nigi tayo mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dari itu panderita yaitu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana. Tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Matoa pulana matu. Aja na ya roh talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na yaitu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka da ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi angkai pole ripummu nurun cahaya. Yan na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nurun na nabita. Yan na to ampai salawat na lok ko nurun na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabak day panajaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaci si ratu. Tapi aku tulis sisa buses so makanya. Imang makanya tu kuna baca salawat ya imangnya. Sakang inagan na sisabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumat napake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani sisabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumat matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang. Napa baca kasih sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad ugana ni si sabu ilaw don ni ilaw ibaraka na ya salawat aga pak dongal tak ninta di situ tapi aja tak pakai milodo ko din wani Jumapi jadi wani Sabtu ibaca mami si sabu wani Ahad ibaca si sabu tapi dia dipakai milodo ibaca mami ipasipulum mi wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja 2 rakang napa ibaca kasih sabu siaga tanah ku ibaca si sabu 10 si di menek. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu 10 misi di menek. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menek. Dina kan 20 menek. Api itu salawat Jibril maka dia atau pandita salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunri patatumpu iparingarange. Ya ko makadaki ala tapa hadere inabita iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na to sitongan na makada isa na sallallahu ala Muhammad sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na to salawat Jibril Allah Muhammad. Pa makadaki sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala pala na Allah Muhammad paringarange. Jadi ya kumakadaki sallallahu pung Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadiri ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat lagtu. Ya kumakadami sallallahu. Namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to. Assalamualaikum. Begitu. Jadi usahakan ni. Iya ro salawat iya ro tapake. Pada mi kumakadaki. Allahu pung Allah Ta'ala tingerang. Masolli Allahumma solli pengalatan mo patingarang ala napa ita pahadiri nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadiri makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tausiaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kami re ko to tausiaga na jaji Nabi Ibrahim angka benre tausiaga na jaji Nabi Isa iri sa to paulan na tapi magi din iparingati kalahiran na
Coba deh. Na 20 pa nabi dan rasul, na pancaji po ngalatala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kelahiran na. Makoy puray na pasipulo tau pandrita sinin na nabi na niya suroy. Na paresay makadakega nabi kami ng mega decen na. Palisa bara. Jadi mega decen na sa kami na sabara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang ya sang itu ya, ulul asmi. Nabi yang paling bersabar, paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto, Nabi Musa makoto, iya na tu Nabi Musa mak dakwa wera jipaga. Apa tahu kan do naoloy? Nabi Ibrahim makoto tahu mega bicara noloy. Jadi tahu sabar mana nih ya? Malah ada sabar. Tapi natali dito pandite mak kada iya 5 ewe. 5 nabi dan rasul kega kami na maponco umuro na, kami na cede atas salana, kami na mega decena. Ternyata kedua nabi. Kami na maponco umuro na, yato na maponco umuro na, yato na cede kesalahan, yato na sabara, yato na mega decena, yato na makura kesalahan. Nika Nabi Muhammad, si bawa Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrek loko lagi 2. Makanya betul nalo mameraja Nabi Ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan tumatu masam pa Jumae si Imam Mahdi. Iya. Pa de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jumae na nabita. Melo pasilin na ran yasan sampai Jumae apa nilaw mati su Jumae na din yeling. Makanya maka de Nabi Isa talen na pung su Jumae Nabi Musa melo tu din yeling. 45 lagi umat na. Maka day po nga latalaw tarongang ni unto Nabi Muhammad umana. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong yung sujuma machinala da lolongang ina din yali. Manasa Nabi manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulo majuma. Mangilawi Nabi Isa manca juma na Nabi ta chidi mi pangeloran na namelo manca juma na Nabi ta pamelo majuma. Maka dia akan sholat juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Inatunah kada Nabi ta bikin ini sangi umak ku kautamaan itu sampai Jumae. Nama kalolo ya tulo masige mak Jumae ko denu le malalang. Ya ko denu le mak kalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule inalo masige. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia na Jumae katalo. Kega maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali empahuwa kafir. Kapere. Mega po tu tau lo mak Juma de nak Juma lo kio boleh macurita. Maka Nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir ia ko natungka-tungkay de na tama masigi de na terlamba masih jengka natungkay mi de na tama masigi ko Jumay ko makatobay tawe maka de na sa Jumana. Jadi katalo mi na pigaw iro jama-jamange kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato. Kaya aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jiro na madari ba kita nga tawet tama. Nasaba metalada. Pada muya ro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tung kato palaba mo makada na deto je na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada padamiya tu ang kato biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato labala. Makato ba pita na pajoka. Ama ko joka makata ni karanjen na. Iya na tu tau de na lolong nga pala Juma. Nalena po doja. Eko ni. Iya, jadi tato regare cede ya rumah kada. Iya roko Jumai. Namode na nalari cilengange o kwe na roba yolo na tanga na taro. Iya ro pangilo sumagang aja na meta pakatoba aja to na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca, puro baca mana katobana na bitta.
De to na siya aga katok bana na bita. Pura baca manan. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Iyan ro kami na meta. Ang kalalo katok bana na bita to khutbah di Haji Wada itu. Apa ni menne? Angka kapakatok ba ko kampo tapa menne. Nang kapakatok batay di akatalutay katulu-tulu de panapaya. Maksimal niya ro ko katok bapak 20 menit maksimal nih. 15 menit munya tu malampil ada to nih. Iya. Jadi dena salah ya tu kung kau kumimbara eno kita maka da khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dena salah. Situngan na dena to maka da akatok bako 15 menit maka dami maksimal batungan aja yung paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tahu Magi na matinro, hawa na malaika Iya na tama na tu pagkato, menre na pagkato ba kumimbara sinin na malaika pamasin itong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan. Na iya tu tau cakarudu pak. Tanya seta, bawa tu pa cakarudu tahu Apa mega tau tu tau nasa seta siya iya. Iya na tu seta nga tu lima ka na din na uganggu ko na tiya mo pamusalaka. Tanya na rin, na makana na dit, ayan mo pura ma, jenne. Mubaca ya kursi na din na dape. Na namakan aga na pe padape ko makiro, malaika mani. Jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kay gawat tu na magampa tayo matinro, nomor si dia ko mangaji. Mandarin apa dua lampa si garu-garu ni barisi, igalulu mate kay gaji barisi dia si ko. Anang kaji alipu lari mendre Makutia nasaba itu hawa malaikat. Nasabari na manyama pa pinadingin na tumira matindro. Yang kedua kay kabat tu, ko masikiri. Tumasikiri. Makumoy patsan bilang pilang tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, kay kabat tu, iya ko subuy. Manang ka manamako anya matindro ko subuy. Pura na ipabula, matay mako matindro mo'y. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo kutubat tu Sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat? Dia no kotanya tugas, dia nenre kotanya tugas, dia na lapor kotanya tugas, dia na pada ini, dia niol lagi na tongkah. Dia malaikat ia na kena puange joka kok jokai. Ia na kena lo malai, makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo, lalu na sininggue pacata amalae. Jadi ia tu malaikat pak tasak kami makanya cedek matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini. Matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai dek gaga. Do Chile makotohe. Jadi ya rumah malaikat tugas betul dena. Maka dia Allah Ta'ala untuk baca ta'amalae asosining si baso kami si. Iya na tu ampai ko to milaw doang. Aja nako istilah sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ ko kisampajangi dena tanya mereka murusui. Idi na lansus urusuk po Allah Ta'ala. Iya mikoy saliwan na sampajangi na chata i malaika Na iya malaika denenre malapor. Iya kuy di suro denenre. Na tanya parenta puang. Na makali po Allah Ta'ala akadua no malapor si minggu. Kami si na sining. Ipek ko ni kotomilodo ko satui. Na chata mi. Dena lapor. Aha na chata si. Sinip pinapamalapor. Jadi ya kong kagaga ilaw ko ha isa baraki makray malaka sinip yu baway. Kana kiro. Iya na to na mega taw salapahan ko pa dongang mandari makarmagi je doku ya na matanga itarime. Deje na matanga de meto pa na dati wattu na laporo. Kama kiro. Apa mega to masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malaka masesa to. Nasa na de pa je laporo ina baruba. Namo na yare. Aja to salapahan ha. Okko ni na mega taw. Madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga dosa ako na di tarima doko milodo na mako milodo mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako to dungasoy. Jadi ya ro taw panrita pura nakaji had desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin nata aja malaikat
talenga lalang ang kagawan din na pake umak ko na dena na melalui malaikat. Alena langsung lokuidi. Yan na tuneles sampajang. Jadi ako to may milaw doang. O ko kilala na sampajang yung milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuangnya. Ya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilaw doang. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan na milaw eh. Patungo siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pak ya ko isaliwan na to tugas ko. Sabar ako kami si piwala ko no. Kamakiro. Ini yang kadang orang tidak tahu, Pak. Ini tuh angpain, kemana tuh sampajana? Doa musafir. Tapala mo doa musafir tuh? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu Pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tuh koto melo joka ibaca tuh Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi ya tuh ampeng kaya sa lego-lego kok itu tudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat to joka bawang. Lepangi joko tuh tudang aga melo yurusu na to joka. Komeki melakukan perjalanan tapake na tuh Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura di tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong eokwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lausarah kang ilokuridi po. Yaitu kumakadaki alallahi po ng Allah Ta'ala mimurus. Napaki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ule naman mi po ng Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay yo lo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na. Lega jaji. Nasa maali na may muruso Alin ni po nga latala na alay na muruso ka ni. Yan na to nakada sarah ka ni loko po yan na to nakada Allah. Ya kumeki law masinga. Yan na pura natabaca aga katata. Tapangulo ni yan na riyasan niya. Napaki makada bismillahi tawakkaltu. Iya ron na tanin tingara kada ni Allah. Kuidi po musarah ka. Napa makaraki la haula wala quwata degagay lole ko po ngidip ito. Yung kani ina tu nakalitan na ya murusoy po ng Allah Ta'ala. Pura salah sa ime man napakijok ka. May kilaw lagto, ya tu tapake. May kilaw masinga, ya tu tipake. Ang kami tutaw panrita, makadade. Iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya marat na. Setiap mong perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo madakwa, pasti wilaw itu jadwal napautanay iya matu masampajaloro ko ki kenri asara lo po dami man ito pare ko meka joka maka diyo ko ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara ya ko tatese ko joka berarti ko matu masampajasubu jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matuto sampaja ton rikedo sampajato ton rilatto barak na may kilo pandang, pengen may kilo pandang. Makado ko ka matu mangkoso, masampajaloro. Jadi ako masampajasubo ni ako masigi suju pacapuran na, tasi sumpu meman ni, tatokan meman ni ati untuk masampajaloro ko mangkoso. Jadi romatu ko mangoto kita salay sope mangoto, tako tadapi pare-pare takacalakaan. Namati, Yaro po nga Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi esope masampajasubo, melo ilaw mangkoso, masampajaloro. Makaday po nga Allah Ta'ala, atak ko to patamang nga surugan na sabak sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo kaya na warong minay kinri matulay pamanre. Inuruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa Idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandrita pahakiki bicara ye. Makada angka tu sikiri de na lapakang idilla. De na chore ipena. Nasaba iya na sikiri alalang ngasan na. Sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri o kulalang eloju pandang. Namode na kedo timut ta. Dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatatoy sinin na tarekan na napasa ibadah.
Sinin na jong kana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jong ka aje nanaka. Si di do sa ilaga. Si dia palayalengi. Satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri. Dia nalampakang ilila. Apa mapasi sumpus sampajangi. Yan na tiyasa sampajat tepat tu. Itu. Aja coba nih kare. Kota tutu sampajango ko sampaja subuh. O ko pimatu sampaja loro. Napa si kimelo mabuka. Kapatu kosong Subuh tate 5, tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 10 2, 7 jam. 7 jam lang salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpong isang pajange, masampaja subuh, tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galung loto ko sampajange. Namon loki darat talotoki masampaja sampajange. Yan na riyasa sampajang mandanungan. Tapahan nih. Iya na deh tapake ya ini natau mato kami. Apa capu umur? Iya. Padero nama kaya tu ampai nabi tawat tu nama meraja. Dua mi onro na tapu ayae minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah, lau Bukit Tursina, lau Baitul Lahmin, apa lau ko masjidil aqsa. Itu nabi tak boleh kalau jok Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itu Bukit Tursina. Onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Taala. Boleh Bukit Tursina, ibawa lah Baitul Lahmi. Onrona Nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya, dua na tepu. Minal Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa. Tapi boleh Madinah, boleh Bukit Tursina. Magi na tepu ya roh. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko. Jadi ako meki, joka tulian na ro tapake. Meki lo masapadale ko subi. Lo kinyo masigi, masapaja subuh. Aja tepalo galunge. Ikaw po ito tumada sa paja, tumarepa. Apa ka man niya? Aga repa ko. Nasa tore marepa magalong. Jolo-jolo ka rin. Tataw sigilingan mo ta na niya to. Ito ka rin. Jolo-jolo ka rin. Iya ko magalo ko akong sapa. Dale. Tau mabalu aga na sapa. Tau madare aga na sapa. May katanigi, di ka matoroy dale. Na iya tau masampajang, ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Iya ko pungalatala matoroy dale. Nito masampajang pungalatala niya sirunto. Berarti ka na niya sa tau pusa. Taulaway masapadale din nasampajang. Masalo ko sapay dali na nang pangatoro na loko yo sirunto pangatoro ina palo sapay. Amakiro, pada kong kabantu at talipungin yo pa desa. Ay, talipungin pa desa, kaga tubantuan angka Henry Monro, ka ko kantoro desa. Ijok kani. Makumati itu pasapadale asampajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukaran ni pintu na ijok kani. Dito mi na cocok tomonro boleh masih kiri bawah dek tigaw kecuali pu imang. Sabak masigi nurusu. Pak dongan nurusu ka matodon na khusus tu imang. Subhana man halakani walam yansani minar ris. Ina rona sa pak dongan na ulakut tu. Di mato na pake. Itu. Jadi diusahakan ya ro. Asam pajang ni jolo napailaw napakijo ka masapa. Malomo tu. Mikoloki masapa. Ito na kalaguro ta kay Janur Rahman amo dale. Iya tu dale. Ko pwede mo lalungi pwede mabilay. Pada jojoy. Iya tu jojoy ko ilalungi de lulay tapi iya ko lawat tangi lawat tatu lo timor to. Tapi aja nagare talalungi jo kamani tanamacho. Nga makiro. Ina kada itu dale melo mi pancing. Iya tu ampay ko dale kan ko kicho kilo humapus monro jajatan na. Uki lagi itu dale pak uki lagi dia ko lino ipanomi itu kalau ko lino itu dale ya si uki catatan na lohum mahpus turut tu napa turu malaikat dale kana ko lino itaro ko lino monro dale itu jadi peko cara lolongan ni urus ijolo si urus uki jo pagurus na dale pungala taala si ba malaikat na yan ampe to ampe makade ko to masampa subuh aja tasalejo masigi ko din napita tanay acuri bani manu ko makunrugi pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu ite gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re iya na melo na labo mata na seta paminre ma keketo de nang kanala ipatat tu manu napani de tu na no ko de napita tanay iya banaro ta chori apa iya tu manu mita malaika makade na bita ya no ni manu lay tu ilodoko apa ni tu malaika kaya tu ni na ni manu tate si diwan ni itu malaika seperti malam. Yang kedua jam 4 monito tu nasa bakmel no ni malaika penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi ano ni manu ilodongi, sebalikan na yakwasu. Dia tahu si kumakbok kaya asu nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya asu setan tu.
Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah. Masya pinapa kalau masa padale aja nama lela pangkat tuh itu kaban di mobil kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Maka to itu pakanya itu galak nanti maka reso na sulitan ya. Maka demi tije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau maka reso de. Jadi pada lihat tuh lihat dale na tayo Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita may bi. Angka mato wale na ci di tapi liwas sakana. Yaro lalu manang iwale kong kami tama. Then meto ko to dale tak de. Jadi akong kagaga meja mapadali at tulit dale na tawe. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale gupo. Ito sapa ni. Ya kung mabalu-balubet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-lomo dale. Yan na to tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili le mabarale te ti mabarale mabalu apa kita mabalu patoy. De mule malecenge na dino ko le dale mo ko. Ang katuto na salaya no di. Madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga latali te dale na. Ay ta ka chuchu to idi. Ida ni kare ko to lalang elo sidra mabalu apa mana. Na tarala. De istihara ki minta patunjuk kenro aya tatarong ale te dale ko po. Nakito. Kung kana tajama ta madeching aja ta salay. Mega tuh tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa, mace mati itu nasabak di situ mata airnya. Yang nak nak tahu pandai, agi umpa mulai mau madece, pandandungan dia tuh, nampak ya umpa pisau itu, mati itu loh mondri. Itu kuncinya. Jadi aja kita bani aja tuh mabela malah dasar, pameng bawan lah, si gandeng lo mameng. Pada lo mameng si gandeng, pada nesamen, di sana lah tuh saloy, pada mati ko mati lo saloy nak lempar men lah. Ya matoro pakin na pakai cidi tu lima cidi tu dak kajan nak mi de na pada lalle na tawe pada liang iletian na ay ya jaja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta pa kato to ko mabalu isolon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi sa ipura meme jana kara balu-balu ko meto je baca-baca na anu kapang ay na tahu papat dia din iya aja mako meto itu dalle ta de nulai ya itu apa ya ki buana palalang biasa ki mita oto tangki Oto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura, tas sabu solar na lura niya. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura, tapi capura solar. Makui degaga salah puluh korotangki na loko masinana. Oto ito, ang kamuy solar 5 sabu liter. Ipakai pada galalan na. Mako mati itu dalle o kuruyase lokun mahfus. Na musik di miliar daleta puro tak kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salam. Jadi aku dosa busung banget tapi pipet. Say manres kalapa pake salah-salah. Kaput timui. De na melo menre waya nami. Makole ba to ko taw ta dosa bumisung banget na. Maka kundru dale na. Apa pipet? Iya kok salah tari raja-raja 10 sabu salah na itu iya kok 100 sabu pipa ini maki itu iya kok dia mau patah mengerti desa kita minta pameng desa lo mameng itu kok mameng itari alati meng itu iya ro alati untuk pamengnya atau untuk menge untuk balewe manang ke balewe nama gale iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Namanya gale. Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk balewe untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na yala balewe na de ko ka pancingan na. Mako mati itu dalle dena pole ko deni pancing apa makre po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah iya ko pigaw ko ci di dece mo paganda ka ko 10 nah makito iya sumba-sumbangin nang kalita dalle aja ta masike masumba pa itu sumbangan letian na mi mato dalle itu jadi ko kato milodong ale nga dalle po makre malaka di je ganola Legalalan na chocho di je pa donga mo na sala de mi sa karakin ri palalo
Ama kilo. Iya. Para ko tumapat tujuwe, namo ang kaway ukule dengi, pano ko legati, panatamo ko galuta, din ule, mulay. Iya. Makito, jadi ako may maraja. Di man ito lonroy. Di marato sa buhay, ruba kita una ito. Iya ko dia sa gulumpia dega. Para ko tong mandres, kalapan na pipit, ipakit. Dega. Uwaya na nito din menre, kamana mo isa na sila po yawa. Tabahan niya? Makito, iya to akale barakan na masidaka. Ina to ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo pi malaika ay milaw doang ang papadongan na mi to malaika ibuto ka padongan na. Yan ilaw doang mo ki malaika salama ni. Yan to ampay bolay kung ka iya ko di puwasa niya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa ilaw bolata sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabira. Ayong pachiki burulang ibola mo monri ba matin romon rimanre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare, madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito? Agay baca ko tama kamara. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setan yang masukin rilo. Loki kamara. Tamay WC, lupa kamara, lupa ko kamara setan. Tolong ko kamara, lari si tamay WC. Iya kolem itu setan, tulis channel lagi. Kayak di mato. Jadi makan itu pandrita. On raw WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay. Itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo video kilala kamera, lupa kita mah masih setange. Malek pak materu. Kira. Yan na ito na may kataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingyo ko itu. Yang penting makanya pak dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja na kurang pak sisabu salawat esesok. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makun rai barakat lopo. Makin nabi tani gini kita makun rai dua atau telu anak makun rai napas sampai jammo. Dia nagis saya pinarakain doa mo. Iya, iya di punya anak rohani sabar nih. Tega, gato sa atun rutoto nih. Iya, jadi anak makun rai itu. Yang kedua korang sapaato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah baca di pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu daraja na monro. Jadi usahana matu usahakan makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ma di pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu kung pertama korang itu apa ya kok surat binas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nasa balat tu Quran tak iparewa supaya si sambungi materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia ule baca silam Pak Ustaz. Si tengah tuh na. Maka naman ito si tangan nalato ka repa. Si di na pali ayak mo baca. Pali na bani korang ko palabani korang ko misal nang ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayak na patatuto na pakimade tilawi baraka na. Iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tuy palen na palen na bani pala 5 ta kuya na korang kung kamu jeneta. Napaki makade po. De po sampa baca. Tapalampiru muruk talenga di singa nawa di rewa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusap buah palana. Dia pa dibaca ya. Napi karawa tapi aja to si takarawa mi bawang. Lalu si karawa pura siya talusap bu ya. Kita talusap bu si. Dia nak ko. Aja ya to siya niya kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurasi sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai salawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak.
Jadi ako maloloy umuro na tayo suroy baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi ito macoy suro ni pigay salawat na yun na istighfar na. Nasaba isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan na mak baraka wijata, mak baraka waram parata, mak baraka perjalanan hidup ta. Makanya pigay iwi salawat ako to macoy na. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pigay. Te aja na mega istighfar ta salawat na pigay supaya mak baraka manang wija anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolomopi 30 pegay istighfar ta supaya buka lagi pintu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Kiro na usahakan inang kapasidakah ta. Iya ko tanya atau ti samay sang pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impact dui warang parang. Iya sangay pasidakah namo pak dongam ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampung Ya ko pura ki masabaja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Tal kulumuya nga dali na yaro tomasisay kasi dali na. Aling ya disi nga to malasay. Yan naro pasidaka. Pasidaka sa naro. Sadaka doa. Dega gatong misangiya to pasidakata. Iya jamo talanda Ini na ba makalingay? O kung ito sun na masigay melodo po tapas salamat kasi ro bali bola ako makajay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw doang Iyan na riyasa pasidak ka. Iyan ko makaday impact duit to. Warang parang. Iya ko makaday sadaka, namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapi ahi kala kasadaka. Engka tayo sidupa. Kaya kito melaw mi cawa-cawa. Timur yawa mi baik kata ceda. Ang kanay lolongang. Makiro. Ya jaja tamasek Pak doang ngato na ko de gaga duita. Iya ko deto gaga kong karopo ko lalang talagay. Ang kabatu ko lalang makarawiya ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang. Alay ya robatu ita pa dei pasidak kayo. Aja to si tak bajar sa debo na pa den perlo ko batay. Paang kamada rima ko kuro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasaba sini na to lalo ko tak gapo uluna makire-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalagay tay yaro ina idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di. Yaro pure makibuah lo memang mutatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo. Oh, dia nangka. Maga memang Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang Iya. Padahal ia narunasang hades akusye maka di pengalatala nigi atak kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewa kami. Makanya tu ara ko masumbangi de to nang kanagat tangi di na panabila de na kotibami tu kanto na napanakamo na panalem. De nang kanite makadasiaga. Na labami. De to nang kanite de na biopi di mandari igata di sirat di sorope matama. Sampai sapa di bicu Iya. Makiro. Kemudian iya ko de tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo kulete ang sirat al mustaqim. Napay melo malapay malalalaw pada masar na ijempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi ang katu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo kulete ang sirat al mustaqim. Ang katu pak dogang ibaca na maponco lete ang sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak daw nga maponco maka dia ibaca supaya maponco isirat al mustaqim de meto no lete ang isirat al mustaqim ang kataw nasa nabita. Kega maka dia nabita nanigi taw masidakka taw masidakay de ni sangi makarani rasidakay taw isidakay de to ni sangi makarani rasidakay. Iya tu taw de na lete. Nasaba napay malalalo para masan ni jampu ko malaikat dibawa kay larati kilala. Lai pendre ko kami nangon romatanre di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko shopping may ka. Banyak pondok di shopping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ke shopping.
Tatalipogi pimpinan na pesantren yung ko makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tau deh kasi namampu kumakadang ka nilaw tulong nga siya kapag kamayana si ulam. Kumakadang misal na si di juta, ya kung kamu masagay na tapudangi gurun na. Aja na tapudanga asan itu nana aja to tapasiruntuk ka. Aja to tapudang itu nana makadaya pabantu ya pawajarang ipagkamayana sa tiap bulan untuk pembayarannya. Tapi aja ta sirunti ro nana, aja to ti tadi kataw na. Salasay mato masikola, siruntuk ko palawangan nga detis sangi makadaya bantu besa nana. Detis ngero nana kadaya di bantu. Yan na riyasang tau masidakay denis sangi ni gana sidakay tau isidakay deto ni sangi makadani ga sidakay. Aga na sa namita, ya tau makide na lete. Matang ro. Iyo po pa si pulo nga na yating na payaling ang palo na pay shooting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya nito pa sidaka dega baban siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ya. Aga ito ko siruntu. Denita de chiki tananya. Da samu bayar. Pole de na jampagi ki na sapwa. Iwan ni manana made chinalupa ini. Gere. Dia tumita de chiki tananya iya. Coba gada. Tapi ya kode niris sa denang kanirita dito ng kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabit tadi di palete. Tulay mo kira-kira. Insya Allah. Ya kode tulay, ang kamato jalur na. Denang tarita masuruga, pada ko tolong pasay na din na supasa. Nomor si diwala ide citaw mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke, abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat ito kung kataw seki nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide cita mapijalo kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba maja pule ki makana na paujako yan kada ade salam paring kali mo taw pakanja na yato si pujira ada ka hato. Ya kita pakalulo atau mana kung kanu makaliliang. Yang kedua oto ko makasiwir iwatu mamat natin ro sa pajatahayo namudon rakan. Yang ketiga wajarang indran atau makin rakan yung podang balibulata macicil motor idi palepat. Insyaallah de tantarita masuruga. Tulay mo. Antari may mangi. Akhirul kalam Allahumma bikilah kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh saliwagi. Agak judul na tema na Pak Haji? Oh dito ka tema na. Jadi ya manibawang aga ginupaw di. Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Iya tu di ogi si bawa tau pandrita tak riolo de metotu natanya metotu istilah maulid. Maka dami matomi tu maulud. Makanya tu makadaki mamaulu. Apa iya ko to makada maulid
Wattu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to makada maulud, nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupay na sabak Mario Marano. Iya. Jadi malada ki Mario Marano tu dupay winabita tanya aso jajangan na malada Mario Marano. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya, tapi ale malad bina memato nabita malada Mario Marano na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan Maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang, si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya ni kau makadaki peringatan Maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sininna jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji, mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka desa na nabita nariwaya kangi oleh Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada de na suku tapak na si de salam narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Makada iya pa na suku tapak na si de tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan makada iya kong kabola barumu ajak monro yuko de mo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko de nama barasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola nama barasanji o kometi oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na po ima mabarasanjo ko masesa. Tapi nayakini yaro makada iya ko mabarasanji mo yo ko oto berarti yase ipapuji ko loko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko mabarasanji te ko te tania. Mabarasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Yang ke batang bakada mo jito sopeng loka di uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu ngi mamaulu. Si tongan na itu tomatot tadi olo mamaulu bola jolo napa mamaulu anua. O kumana ngi jo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Nolipu ima mak barasanji mak patato bura. Nasaba angka uruntu oko siddi kita hikmah enggak sih oko kita hikmah makada kenro onrong pura onroi mak baca barasanji oko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi okoro kita narampi maka membaca maulidul barasanji gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan reapi itu barakah na barasanji. Iya. Nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah po Allah Ta'ala tunrong makan insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Iya na tunang ka mamaulu kampot ta biasa karena mamaulu boleh jolo. Oke bola na mamaulu. Magiremano na panoli po imam mabaca doa na pamabarasanji. Naliteki mana boleh po imam. Pura piaro na panatilaw masigi Jadi salasay mana pi. Iya na ro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko de na di. Ngayon ko man ba masigi Ay alhamdulillah mo yo koy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor di ampe ke do madecin na nabita melo yala. Yang kedua, macinay lolongang syafaat na nabita. Apa iya tuh kok agama ya Pak Bu? Dua tuh lete yang asalamakan. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya rokas suruga hadiah nih? Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongang hadiah tahu angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga, iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua nih. Nomor sidi jalur pamase. Allah Ta'ala.
Jadi yan na to ampay setiap meloki mas sampajang, de na pa na parenta atau pandrita riolo itu, anak mundreto man ato macapa. Ya komelo imas sampaja tuli na baca itu, ilahi anta maksudi, waridaka anta matlubi. Ang katambay, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi, idi mi po wakatay. Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatay. Waridaka anta matlubi, pammaseta mi po yan aro. Pammaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaya ko na pahala na di ba jagan na. Apa yato na malas yato na kajili-jili. Ito, Andre de sakadama bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watak kale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi maka de pammaseta mi po iya ko bicara pammaseta tanya pahala. Tanya pahala. Di na bila pahala tayo ko pamase. Tapi iya ko pamase, amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egan na ahsanu. Iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase ya. Jalur kedua syafaat nabitta. Magi nabitta na yale syafaat pure suju nabitta kuyolo na po Allah Ta'ala de na may patokong yulun na. Suju mematoy nabitta. Puang Allah Ta'ala mana surat toko na patoko. Nasabagan nilaw. Makadaaling nga kasempatan malingi letyang asalamakang umak kumato ko surimon ribo po. Nasaba sining na nabi Ialimmanang kasempatan ko puang Allah Ta'ala milaw dong ko lino. Ialingi kasempatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan na tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabit rempa basi rempa aju makdara ni alilena na malaika na malasaulo permanang kadigayawana betungan na di mana kasusah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu ro malaika pangonron na bulu lo podangin nabit makade Muhammad masessa ko itu ang kanito te tuli rempa ko na makdara ni alilemu alemo lalang angin laudomo ko lori po Allah Ta'ala mualenga la da kon alemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga nasa nabitay aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal lang iya rongkay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat de nang kanapaturan no nabita de na pados si makokoy. Yan na pura mandawa. Kadua na din na may maingat tayo mandi ni. Nasa tawkat dok ko Yo po nabita din ako. Yan na ro. Yan na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijabijata. Yan na Romelo yala sa mga na. Makada yan na pura tampar ang anak na din na may maingat aja mo. Takuli-kuling imoy. Nabita. Tau din. Tanya batungan na. Tanya sigin na tanya anak na umak nami. Tapi din na paturan no. Yan na ro tapake. Didi bijabijata. Payan na na makukot tu mamulay maraji-raji patuju. Mamuli maraji patuju. Jadi usahakan ni ang kaji tu pasan na guruta kaya Jabdur Rahman Ambodale maka jala daya kata ni masa maka de guruta pakai si pai asammu bicara lagi ya pakai si pai asammu betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai betungan na iya ko pasi ko lako guru ko Pak iya tu pasti kolai mak guru. Ya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Jadi Pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onrono. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya ko imak ko jagai jenemu aja na iya na rusak jenemu aja ne ko masih ya. Pakai sipa mu ya roh. Iya. Makotoro na rekustas ko pakai sipa ya roh. Itu. Jadi itu enggak mudah. Guru makoto. Iro pentilada roh. Jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat. Jadi mestinya pak betul na talay yaro kadudukannya tonroi sebagai pakai sipa eleta. Iya nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na yaro mujamay yaro usahakan hal itu terhormat. Iya.
Di na magampat to. Iya. Polisi mako to. Iya. Keamanan. Aja to sinay kumiyamangka. Iya. Jadi mesti pakai sifat ya loh. Itu tidak mudah. Tapi itu bahasanya guru sederhana sekali. Tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang. Oh majalah ada tuh. Di sebelah bawang. Lasuna. Iya tuh lasuna dia isa na. Iya tuh lasuna celak. Aku ilale oli mamasang. Iya tangana ampu naman ni. Iya yun ang kataw makada bawang. Dia isa na tuh. Iya. Ustas bawang, ay hindi kaga. Ustas lasuna. Ito kan, iya. Jadi yan ang kabawan na ito, di ka gunana. Iya. Yan na ito nakadataw matawa bawang, ustas bawang, majalan na ito. Iya, ito ko bawang lasuna ka. Di ka isa na lasuna ito. Ito lasuna chala, talali ni gari uli na tanaw uli manam ni. Yan na chapu na uli, nampu naman ni. Yan na riyasa bawang. Iya. Kiro, ya kumaka dito matawa bawa, berarti matawa din na sampaja. Makuye, apa deje tu gaga kolebo na tananye, de na polok ko chayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur, angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki, pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamular ri hakiki na saba pamulangi na pancaji po ngalatala nur na nabitta imon rima ni alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika ay masalawa mana tulok ko nabitta Nabi Adam masalawa kang iris sa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah. Iya tu Nabi Adam ang ka Indo na ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanah niga Indo na Nabi Adam wae nasabaiyaro ta'ala natariwi wae kemudian itu menjadi keras dari situlah dicipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanah na pulekendro itanay ipancaji si bawae pulok ko mati nuru Muhammad. Nah, jadi kaya nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to? Unsur api, unsur angin, unsur tanah. Si bawa unsur we apa? Iya pa ewe, api itu sifat na tatongi. Iya na tu warna celak, makanya biasa ko masoko. Ito yang kasoko celak. Yang katosok ko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingin tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalang, makadai alipu. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi maka di huruf ha. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi maka di huruf mim. Iya na to sok ko bolong. Iya ko tudangi, wae iya ko ipalapalangi huruf dalam, da. Iya na to sok ko putih. Jadi sok ko cela, ridi, bolos si bawa putih, makanya patan rupa sok ko na. Yan na nasa sokopatan rupa. Pulekin royero. Iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Yan na riyasa rahasya. Iya ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul huruf mim ajewe huruf dal maka di oki na Muhammad. Yan na tunak kada sampajang ni Ahmad mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang yan na ro Ahmad tatoro ko suju tudang yan na ro sampajang. Jadi ako maka di niga sampajang maka di nuru Muhammad niga nuru Muhammad ya tiasa tau piasa rupa tau watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampaja, tanya tahu ya tuh, tahu-tahu mi. Makitu, napahan ya? Jadi sampajangnya ipa dupa lolo garakan, nayasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya, matu terkusuno mo di kumasampajang mo. Cucun. Ito. Nasamaya kasampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada, ulun na. Yan ang kataw mali o koledengin na deti, tay ulun na deti sa tanray. Iya.
Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Marajitan ray. Ya ko aje na mirita kada ni kana aje ye. Ya to ko ulun na tapari sa kadayano ye. Makumatito na bita. Yan na to na kada sampayang ulun na pakasibiyang. Iya na mo sampayang mo tapanatan ray ki. Makanya al farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Itu sampayang. Jadi yo kiro yolo ro. Napay nuri baci bicara ye. Iya ro Nabi Adam wattun na ipancajo ko po ng Allah Ta'ala magkutanay na sabay suri masalawa. Apa dia tu gaga nabi dia nasalawa lo ko nabita masalawa mana. Bahkan wattun na Nabi Adam melo na pubay ne paglut tahawa maharna tanya dui. O kusuruga maharna salawa. Yan na to na patapuan ang biasa patareka wala rondangin. Paangkay to tu patareka ako mi wala rondangin malulungan. Iya. Makada kaya na iya sa salawa bating salawa na Nabi Adam napake wattun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu panderita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasamba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang ibaca ya salawa 112 ko pure masampaja perlu. Lai palepak pure masalah na. Yang kedua maka dia kong kataw angka inran na pura na yakini ni maka dia na ule wajah inran kumate. Maka dia tahu panderita suruh baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na yaitu tahun nonrui makin ramadhan pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya to mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua. Ya kira nak langsung nih. Itu salawat kedua bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kung makaraki Allahumma salli ala Muhammad itu situngan na akaciora lori nabita. Nasabayaro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidina na. Jadi makutana mi sahabay ko nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala chocho na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makayuki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan nih. Apa ya kung makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo to makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Nasaba si hede na ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tabahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma salli ala Muhammad makacio kitu. Lauri nabita iyaro na pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma salli ala Muhammad tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad
Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya kau akan makan aku Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabi tak, tidak mungkin yang lain. Nah, dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama okui lalan na bange. Meka maki patapatama kami kok bange. Maka da agasan Allah bolok bersyahidalah wasyhadu anna Muhammad Rasulullah. Maka da takadana wasyhadu anna Muhammad Sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka da itu teh mana kada Pak Bama kaliliangi. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya, Nabi Adam masalah wa abiman ni akka 10 siddi bina baca salawat Nabi Adam watuna nakawingi nenek Hawa. Iya. Ya yuk iti lala suruga. Tapi puray riya den para lokolino masarama kay ta masarana pasirunto. Tapi yaro Nabi ta ini kesana Nabi Adam watuna ya den para lokolino yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam talong ngaso. Iya. Pero Nabi Adam talong ngaso yung mapuasa. 10 talumpo na ulangi mapuasa di. 10 pa umpo na ulangi mapuasa toy. 10 lima umpo na ulangi mapuasa toy. Jadi tangana ulangi non roy mapuasa Nabi Adam. Iya na ro na mapachimana nga lele na pa watun na siya so mapuasa bagi talu watakali na maputi. Ganay 2 nga so mapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talu nga so mapachimana nga lele na. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro napigaw na mapaching alilena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya tiya to puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka di nabita nanigi-nigi taw mapuasa talungas solalan na siulang pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dari itu panderita yaitu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana. Tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Toa pulana itu. Aja na ya roh talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasar kan katu tahu maka da DJ gada lele na itu maka dan kanuro Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka da ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi pa emang kada ja'akum minallahi angkai pole ripommu nurun cahaya. Yan na rin na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Iulo itu nurun na nabita. Yan na to ampai salawat na lok ko nurun na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabadai pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipakai. Kupure masam pajak paralu tabaci si ratu tapi aku tulis sisa buses so makanja imang makanja tu ko nabaca salawat ya imange sakang inagana sisa bu tapi aja napake milodong wani Jumat napake milodong jadi wani Sabtu baca mani sisa bu wani Ahad wani sini wani Salasa wani Rabu wani Kamis wani Jumat matu asam pajak sunnah haja ni 2 rakang napa tabaca kasih sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. O gana ni si sabu, ilaw doon ni, ilaw ibaraka na niya salawat. Aga pa dongal tak nintak di situ. Tapi aja tak pakai milodo, ko din na wani Jumapi. Jadi wani Sabtu, ibaca mami si sabu, wani Ahad, ibaca si sabu. Tapi dia dipakai milodo, ibaca mami, ipasipulong mi. Wani Jumapi, napa to, masampa dya sunnah haja doon rakang, napa ibaca ka si sabu. Siya tanah ko ibaca si sabu, 10 si di menek. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu, 10 misi di menek. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menek. Dina kan 20 menek. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandita salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad.
sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu makada sallallahu puang Allah Ta'ala yunri patatumpu iparingarange. Ya ko makada ki ala tapa hadere inabita. Iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na tu sitongan nama Allah Muhammad, sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Pak makada sallallahu ala Muhammad. Betulangan na tanyala palana Allah Muhammad paringarange. Jadi ya kumakadaki sallallahu pung Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadere ni nabita napa tetap puasan na. Yana riyasa salawat letu. Ya kami sallallahu namo dakoro maca to. Namo burumbeo maca to kada assalamualaikum. Apa gitu. Jadi usaha kangi iya ro salawat iya ro tapake pada mi kumakadaki Allahu puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli Allahumma sholli puang Allah Ta'ala patingerang. Ala napa ita pahadere nabita. Napa tetap puasan. Iya. Jadi itu nabita ipahadere makije pa. Kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to. Iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na iris sama kada tausiaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kamen re ko to. Tausiaga na jaji Nabi Ibrahim ang kamen re. Tausiaga na jaji Nabi Isa iris to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba na 20 pa nabi dan rasul na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na. Makuye. Puray na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan niya suroy. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sabara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edeni sang itu ya, ulul asmi. Nabi yang paling bersabar, paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto, Nabi Musa makoto, iya na tu Nabi Musa makda wawera jipaga. Apa tahu kan do na uloy? Nabi Ibrahim makoto tahu mega bicara noloy. Jadi tahu sabar mana nih ya? Malah ada sabar. Tapi natali dito pandita makada iya 5 we. 5 nabi dan rasul Kega kami na maponcho umuro na, kami na cede atas salana, kami na mega lecen na. Ternyata ang kedua nabi. Kami na maponcho umuro na, yato na maponcho umuro na, yato na cede kasalahan na, yato na sabara, yato na mega lecen na, yato na makura kasalahan na. Nika, Nabi Muhammad, si bawa Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa, ya kami menrelok ko lagi madua. Makanya betul na loma meraja Nabi Ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe makada asujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu mas sampay Jum'ah si Imam Mahdi. Iya. Pa de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jum'ah na Nabi Ta. Melo ipasilin na rin yasan sampay Jum'ah. Apa nilaw mati so Jum'ah na din niyaling. Makanya makade Nabi Isa talin na po nga so Jum'ah. Nabi Musa melo tu din niyaling. Patuliman lagay umma na. Makade po nga lata alaw tarong umma na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong yung Jum'ah. Machinala da lolongang ina din niyaling. Manasa Nabi Manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulong Jum'ah. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Jum'ah na Nabi ta di mi pangaloran na Nabi manca Jum'ah na Nabi ta maka dia akan sholat Jum'ah bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tunah kada Nabi ta bikin ini sangi umakku keutamaan itu sampai Jum'ah na makalolo ya tulo masigi mak Jum'ah ko denule malalang. Ya ko denule makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule inalo masigi. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia na Jum'ah katalo. Kega
Maka nabita siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, huwa kafir. Kapere. Megapo tu tau lo mak Juma, de nak Juma, lo kio boleh macurita. Maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, iya ko natungka-tungkay de na tama masigi de na terlamba, masih jengka. Natungkay mi de na tama masigi, ko Jumay ko makatobay tawe. Maka dia sa Jumana. Jadi katalu mina pigaw iro jama-jamange kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato. Kaya aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jero na madari ba kita nga tawetama. Nasaba metaladay. Pada miyaro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tung kato palaba mo makada na deto je na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada padami ya tu. Ang kato biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato labala. Makato ba pita na pajoka. Ama ko joka makatani karanjen na. Iya na tu tau de na lolongang apala Jumaa. Nalena po doon. Eko ni. Jadi tato regare cede yaro makada. Yaro ko Jumai. Namode na nalari celengange o kwe na roba yolo na tanga na taro. Yaro pangilo sumagang aja na meta pakatoba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca. Puro baca mana katobana na bitta. Deto to na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Iyan na kami namit. Ang kalalo katobana, nabi itu khutbah di Haji Wada itu. Apa nih menne? Ang kakapakatoba ko kampo tapa menne. Nang kapakatoba tay di akatalutay katulutulu de panapa aja. Maksimalnya roko kato bapak 20 menne maksimal nih. 15 menne munya tu malampela ada to nih. Jadi dia salah ya tuh kong kau mimbara eno kita makada khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dia salah. Situngan na dia to makada akato bako 15 menit makada mi maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tawe? Magi na matinro hawana malaika Iya na tama na tu pakato menre na pakato bako mimbara sinin na malaika pamase bitong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan. Na iya tu tahu cakarudu pak tanya seta bawa tu pacakarudu tahu apa mega tahu tu tahu nasa seta si aja iya na tu seta gitu lima kana na dia aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka tanya na le na makana na bit ayan upura mak jenne mu baca ya kursi na dia na depe na namakan aga na pe pa depe ko makiro malaika mani jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kayak gawat tuh nama gampang tay matinro nomor si dia ko mangaji bi. Mandari napay dua lampa si garu-garu ni barisi igalulu mate kay kaje barisi dia si ko anang kaje alipu lari mendre makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papinadingin atau melo matinro. Yang kedua kayak gawat tuh koto masikiri. To masikiri. Makumoy pacar ni bilang-bilang tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, tiga waktu, iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matinro ko subuy. Ura ni pabula mate mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo ko tuwat sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa iya tu malaikat? Dia nano katanya tugas, dia nenre katanya tugas, dia na lapor katanya tugas, dia na padai, dia niol liki na tongkah. Iya malaikat iya na kana puange joka kok jokai. Iya nak kada lo malay makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae jadi iya tu malaikat pak tasak kami makada cede matae bawang 10 pitu malaikat jaga ini matae bawang namun iya rumah dari itu kajili-jili maga pakai de gaga do Chile makotohe. Jadi ya malaikat tugas betul deh nanu maka dia Allah untuk baca ta amalae asosining si baso kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang.
aja nako ilala sampaja tonroy ko mangilodongi aja ni saliwang apa iya to situ ko kisampajangi dena tanya mereka murusuy idi na lansus yurusu po Allah Ta'ala iya mikoy saliwan na sampajangi na chata i malaika na iya malaika denenre malaporo iya kuy di suroy denenre na tanya parenta puang na makali po Allah Ta'ala akadua no malaporo si minggu kami si na sining ipek ko ni ko tumilodo ko satoy na chata mi dena laporo aha na chata si sinip pinapamalaporo jadi kung kagaga ilaw ko ha isa baraki makalay malaka sinip yung baway kanakiro yun na ito na may kataw sa lapahan ko padongang yung mandari makarmagi yedok kuya na matanga itarima di na matanga di meto pa na dati wat tunay laporo kamakiro apa may katuto masampaja subi milay sa peda masampaja loro milay motoro namo malaka masesa to nasa na di pa yung laporo inabaruba naman naman yari aja to sa lapahan ha okko ni na mega tawe madari matandro ko gamay nasa iya aga to nga dosa ako na di tarima dok milodo na mako milodo mo to ka mako de salah-salah ko je apa iya malaika de na cocok menrek malapor ko tanya parenta nakadua mi suruh sini mina kami sih makanya mapuas ako tudong asoy jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin nata aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umaku na dena na melalui malaikat alena langsung lokuidi kina tu niles sampajang jadi ako to may milaw doang o kilala na sampajang milaw doang iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila tembus ya tu tanya malaika murusoy ini siolo si bapuange ya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo maka ni malaika terlambat ko bos atan non nak nilaw patungo siolo si bapuang Allah Ta'ala pa iya ko isaliwan na tu tugas ko sabar ako kami si piwala ko no kamakiro ini yang kadang orang tak tahu Pak. Ina tu angpain kamana tu sampajan doa musafir. Tabala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Katelu Pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Ala Allahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat tojok ka bawang. Ko tutudang aga melo yurusu na tojok ka. Komeki melakukan perjalanan tapake na to Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong eokwidi bertawakal napa makadaki alallahi lau sarahkan ilokuridi pong yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mimurus napa ki makadala haula wala quwata illa billah degaga elo ulle namana mi pong Allah Ta'ala yo pwede ko to medyo kay jolo mewano matu na paloko matu na pamano siya pura piya na paloko na dega jaji nasa maali na mimurus alin ni po Allah Ta'ala na alin na murusukan ni. Yan na ito nakada sarahkan ni lokopong yan na ito nakada Allah. Yan kumeki law masinga. Yan na po na natabaca aga katata. Tapangulo ni, yan na riyasan niya. Napaki makada bismillahi tawakkaltu. Iyaron na tanintingara kada ni Allah. O kuidi po musarahkan. Napa makadaki la hawla wala quwata degagay lole ko po ngidip ito. Yung kani, yan na ito nakada itanay, murusuy po Allah Ta'ala. Pura salah sa imeman napakijok ka. May kilo latu, ya tu tak pakai. May kilo masinga, ya tu tipake. Ang kami tu tahu pandrita, maka dede, iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya baratna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah, pasti wilau itu jadwal napautanay, iya matu masang pajaloro ko kenri asara. Lo pun memang ya tu.
Pada ko meka joka, maka dia ko ka ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara. Ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasubu. Jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu. Sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu. Barak na meki loju pandang. O ko ki sopeng meki loju pandang. Maka do ko ka matu mangkoso masam pajaloro. Jadi ako masam pajasubu ni o ko masigi suju pacapurana tasi sumpu memen ni tatokan memen ni ati untuk masam pajaloro kumangkoso. Jadi romatu kumangoto kita salai sope mangoto takut tadapi pare-pare tak kecelakaan. Nah mati ya rupong Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole kinri melolo. Makada pole o kumasigi sope masam pajasubu melo ilaw mangkoso masam pajaloro. Makadai pong Allah Ta'ala ya takut tu patamang nga sulugan na sabak sampajan na salay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo kaja na warung ni naman naway kinri matuli pamandre manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na tunak kada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri dena lepakang ililla, dena core ipena, nasaba iya na sikiri alalang ngasanna, sikiri rahasia. Kika nasam. Namode ta sikiri okolalang eloju panda, namode na kedo timutta, dega ka sikiri matinro bi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elaw mas sampajang, si jongka aja na kasih di dosa ilaga, si dia palayaling satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa maka da sikiri dia na lampakang ilila, apa mapasi sumpus sampajangi, yan na tiasa sampajat tepat tu. Itu, aja coba nih kare, kota tutu sampajang ko sampaja subuh, o ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka, kapatu kosong subuh tate 5. Tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 12, 7 jam. 7 jam lang salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung isang pajange, masampaja subuy, tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galungnya loto ko sampajange. Namon loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange. Yan na riasa sampajang mandanungan. Kita paham nih. Iya na deta pakai ya ini na tau mato kami. Apa capu umur? Iya. Padero nama kaya tu ampai na bita waktu nama merah. Ya dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah, lau Bukit Tursina, lau Baitul Lahmi, na paloko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh maka laju Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapa Allah Taala. Boleh Bukit Tursina ibawa la Baitul Lahmi. Onro na nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi pole Madinah, pole Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko masigi Jadi ako meki joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi lo ki yo masigi masa paja subu. Aja tepelo galunge. Ikaw po ito tamada sampaja tumarepa. Mana ka man agar repay ko. Sa tore mare pamagalong. Jolo-jolo gare. Tataw sigilingan ng utak na niya to. Ite gare. Jolo-jolo gare. Iya ko magalo ko akong sapa. Dalle. Tau mabalu aga na sapa. Tau madare aga na sapa. May katanigi. Di ka matoroy dalle. Na iya tau masampajang ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Iya ko pungalatala matoroy dalle. Nito masampajang pungalatala niya sirunto. Partike ka na niya sa tau pusa. Tau laway masapa dalle. Di na sampajang. Masalah ko sapai dali na nang pangatoro na loko yo si runtuk pangatoro ina palo sapai. Amakiro pada kong kabantu at talipongin yo Pak Desa. Talipongin Pak Desa kaga tu bantuan angka Kenry Mondro ya ka ko kantor desa ijok kani. Makomati itu pas padale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatan na bukarang pintu na ijok kani. De to mina cocok to Mondro boleh masih kiri bawa de pigau kecuali pu imang. Asa Pak Masigi nurusu. Pak Dongan nurusu. Kama to doon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yansani minar rizq. Inarunasa tayo Pak Dongan na ulakot to.
Di mato na pake. Itu. Jadi diusahakan ngero. Aasam pajang ni jolo, napahilaw, napakijo ke masapa. Malomo tuh. Mikologi masapa. Itu nak guru tak Janur Rahman Abu Dale. Iya tuh dale. Ku pede mulalungi pede mabelay. Pada jojo. Iya tuh jojo ku ilalungi dia dulu tapi. Iya kalau hilawat tu lo timor tu. Tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio. Nggak makiro. Ina kada itu dale. Melo mi pancing. Itu ampai ko dale kan ko kilo humapus monro jajatana. Uki lagi itu dale pak uki lagi dia ko lino ipanomi tu. Kalau ko lino. Itu dale ya si uki catatan lo humapus. Turut tu napa turu malaikat dale. Kana ko lino itaro. Kulino monro dale itu jadi. Peko cara lolongangi. Urus ijolo si urus ukijo pagurusuk na dale. Po Allah taala. Si ba malaikat na. Yan nampai tu ampai maka dia ko tu masampai jas subuh aja tasalejo masigi ko dia napita tanah. Acuri bani manu ko makunruki pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu te gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo matana seta paminre macek itu. Dia nang kanalay patat tu manu Nappa ni de tu nano ko dia napita tanah. Ya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaikat. Maka dia nabita ya noni manu lay tu ilodoko apa ni tu malaikat kaya waktu ni noni manu tatesi di wani itu malaikat sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasa bakmel noni malaikat penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi noni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Ya to si kumakbo kaya su nasa nabita dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na kaya asu setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah. Masyap pinapa kalau masak padale aja nama lela pangkat tu itu kaban di mopi kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Maka to itu Pak kanya tu galak nate maka reso na sugitannya. Maka mentije ko Allah taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau maka reso de. Jadi pada lihat tu lihat dale na tayo Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita may ni. Angka mato wale na ci di tapi liwas sakana. Ya rolan lumanang iwale kong gamit tama. Then meto ko tu dale tak de. Jadi akong kagaga meja pada lihat tu lihat dale na tahu. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale gupo. Ita sapa ni. Ya ko mabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-romo dale. Yan na to tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili lima barale te lima barale mabalu apa kita mabalu patoy. De mula melecenge na dina ko ro leta dale mo iko. Ang katuta na salaya no di. Madara-dara makono dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ko metiro na taro po nga lata leta dale na. Aja takacucu to idi. Ita ni kare, ko tu lalang elosi dala mabalu apa mana? Natarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong letak dalek kubong. Ngak itu. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasalay bepa. Mace mati tu nasaba di situ mata airnya. Yan na nakada to pandita agi mo pamulay mo madece panandungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti itu lomonri. Itu kuncinya. Jadi aja itabani aja itu mabela malah dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada ni samen na. Di sana lah tu ko saloy pada mati ko mati lo saloy na lempar men na. Ya matoro pakinan na pake ci dito lima ta ci dito dakajal na mi. De na pada lalit na tawe pada liang iletian na. Ya aja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pagkatao to ko mabalu isulon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi. Sa ipura may medyo nakarabalo-balo ko. May ito yung baca-baca na ano kapang. Tahu papat dia din na. Aja. Makometo itu dale. Tak. Nulay. Yan itu apa ya. Kibuan ang palalang. Biasa ki mita auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura. Tas sabu solar na lura niya. 5 sabu. Magi pinalipa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura tapi capura solar. Makui degaga salah puluh koro tangki na loko masinana. Oto ito ang kamuy solar 5 sabu liter de na chocho ipake padi kalalan na. Mako mati tu dalle o kuryase lokun mahfus.
Na musik di miliar daleta poro ko deta kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salang. Jadi aku dosa busung banget tapi pipet. Sa imandres kalapa pake salah salap. Kaput timui. Di na melo menre waya nami. Makole ba tu ko tau ta dosa bumisung banget na. Maka kundru dale na. Apa pipet? Iya kok salah tari raja-raja 10 sabu salah na itu iya kok 100 sabu pipa iya makitu iya kok demo pata mengerti biasa kita minta pameng biasa lo mameng iya tuh koto mameng itari alati meng itu iya ro alati untuk pameng atau untuk meng untuk balewe manang ke balewe namanya gale iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapan rebale. Namanya gale. Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk balewe untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba dene ya ala balewe na de ko ka pancingan na. Mako mati itu dalle dena pole ko deni pancing apa makare po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah iya ko pigo ko ci di dece ko paganda ka ko 10 nah makitu iya sumba-sumbangin nang kaleta dalle aja tamasik ke masumbang pa itu sumbangan leta na mi mato dalle itu jadi ko kato milodong ale ngadalle po makare malaikat di juga nola Ligalalan na coco di pa dong mo na salah de mi sakarakin ri palalo amakiro para ko tumapat tujuwe namo ang kaway ukule denge panno ko legati pana tamo ko galuta de dule mulai makito jadi ako may ki maraja di man itulon roy 500 sabu ruba kita unen to iya ko desa rupiah dega para ko mandres kala pa na pipet ipake dega Uwaya na nito menre kamana mo isa na sila po yawa. Tamaan niya? Makito iya tu akal barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo pi malaika ay milodongan ni papadongan na mi tu malaika ibutu ka padongan na. Yan ay lodongan mo ki malaika salama ni. Yan tu ampay boleh kung ka iya ko di puwasa niya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa lo bolata sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabila. Ayong pachiki burulong ibola mo monri ba matin romonri manre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare. Madari urampe ya, marepa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito? Agay baca ko tama kamaran. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setangnya masuk yang rilo. Loki kamaran. Tamay WC, lupa kamaran, lupa ko kamaran setangnya. Tolong ko kamaran, lari si tamay WC. Iya ko lang nito setangnya tulis chanerang ni. Kay di mato. Jadi makanya itu pandrita. Onro WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay. Itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas suji nga mata rumah de. Iyo pwede kilala kamara lupa kita ba masih setange? Mali ba mataru? Kiro. Yan na namanya kita na kenal sama kalian. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingi ako itu. Yang penting makanya Pak Dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat aja na kurang Pak sisa bu salawat iseso. Apa iya tu ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makunrai baraka lo. Makin nabi tani gini kita makunrai 2 atau 3 anak makunrai na pas sampai jamo. Dia nagis saya pinaraka indo amo. Iya, iya di punya anak rohani sabar ni. Tega gato sa atun rutoto ni. Iya. Iya, jadi anak makunrai itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu
Mapamulai Fatihah baca di pulaming ya ko 5 ayat pertama baca talanjut si 5 ayat bajana talanjut materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah raja na monro. Jadi usaha na matu usaha kaki makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulaming angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu ko pertama korang tahu apa ya ko kalau surat binas tatutu tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nah sama tu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambung maka dia ulek baca si lampa ustaz. Si tengah tu na. Maka dan tu si tengah nala to ka repah. Si di na pali ayat mo baca. Paling na bani korang ko alabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca ci dia ayat napa tatutu napa kimat de tilawi baraka na. Iya ko de tabaca de sampak baca nang kamu korang ko tu palen na palen na bani pala 5 ta kuya na korang kung kamu jenne ta. Napa ki maka de po. De po sampak baca. Tapalampiru muruk talenga di singa nawa direwa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Qur'an itu 3000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusak buat palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja to si takarawa le mi bawang. Lalu si karawa pura si talusak bu ya. Kita talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya to si dia kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurang si sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30-40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na teh suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi itu macoe suruh ni pegai salawat na na istighfar na. Na sama isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata, mak baraka perjalanan hidup tak. Makanya pegai bisa salawat tak ko to macoana. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pegay. Te aja na mega istighfar ta salawat na pegay supaya mak baraka manang ibija-bija anak cucu kita ke belakang. Iya ni ko malolo mopi 30 pegay istighfar ta supaya buka lagi itu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Iro na usahakan inang kapasidakah ta. Iya ko tanya ta ti samay sa pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impact dui warang parang. Iya sange pasidakah namo pak dongem ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampong Ya ko pergi masa baja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampong Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Talpulumuya nga dali na yaro to masisay kasi dali na. Aling ya disi nga to malasay. Yan na ro pasidaka. Pasidaka sa nero. Sadaka doa. Dega gatong misangi to pasidaka ta. Iya jamo talanda ini na ba makalingay o kung ito suna masigay melodo po tapas salamat kasi ro bali bola ako maka jay gainran na macicil sa primbe macicil HP to ni mo sandala na nacicil to hindi po ilaw do kang iyan na riyasa pasidak ka iyan ko makada impact duit itu warang parang iya ko makada sadaka namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapiahi kalau kasadaka engka tayo sidupa kaya gitu melo mi cawa-cawa timuriawa mi baik kata angka na ilolongang makiro ya aja tamasek ya pak doang ngato na ko de gaga duita iya ko deto gaga kong karopo ko lalang yung talagay angka batu ko lalang yung makarawi ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buwang alay yaro batu ita pa dei pasidak kayo aja to si tak bajasa de bola na pa den perlo ko batay pa angka madari makokoro kalang ya iya terutama polisi tidur woi aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasa sini na to lalo ko tak gapo luna makire-kire mana. Iya, dosa lupa ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Iya ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalaga ita yaro ina idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di. Yaro pure makibuah lo memang mutatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30 penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Magai
Iya. Ang kataw nilaw sumbangay, yali bami ko ichingon ro dita, kadalo na wala. Besa mo? Oh, denang ka. Magame mangi. Oh, mitaugi ko na chapuri. Maraja bata-bata memangi. Iya. Padahal, iya narunasang hades ako siya, makali pong halatala nigi atak kumalinga, de na bilangan nga nalinga, dito bilangan yung parewakagi. Makanya tu ara ko masumbangi, dito nang kanagat tangi di na napanabila, de, nakotibami tu kanto na napanakamo, napanaleh, de nang kanite makadasyaga, na labami, dito nang kanite, de nabiopo di, madari igata di sirati, sorope matama. Sampai sa padibicu iya, makiro. Kemudian, iya ko de tulay, ang kapasidak kanasa nabita, de na itimbang amala na tau de to na lalo kulit yang isirat al mustaqim. Napay melo malapay malalalaw pada masar, na ijempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi ang katu umma na nabita mato ko surimonri, de na lalo kulit yang isirat al mustaqim. Ang katu pak dogang ibaca na maponco kulit yang isirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak dogang maponco, maka dia ibaca supaya maponco isirat al mustaqim de meto no lete yang isirat al mustaqim. Ang kataw nasa nabita. Kega maka dia nabita. Nanigi tau masidakah, tau masidakai dia ni sangi makarani rasidakai, tau isidakai ya dia tu ni sangi makarani rasidakai. Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napay malala lo pada masar ni jemput ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lai pendre ko kami nangon romatanre di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko shopping may ka. Banyak pondok di shopping ini. Ada di Pape di pondok na gurun Tamacawe, banyak ka shopping. Tatalipogi pimpinan na pesantren yung kuro makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tau deh kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya kapag kamayana si ulam. Kumakade misal na si di juta, ya kung kamu masage na tapudangi gurun na. Aja na tapudanga asan itu nana aja to tapasiruntuk ka. Aja to tapudang itu nana makade ya pabantu ya pawajarang ipakamayana setiap bulan untuk pembayarannya. Tapi aja ta sirunti ro nana, aja to ti tadi kataw na. Salasay mato masikola, sirunto ko palawangan nga deti sangi makadaya bantu besa nana. Dito na sangero nana kadai di bantu. Yan na riyasang tau masidakay deni sangi ni gana sidakay tau isidakay dito ni sangi makadani ga sidakay. Aga nasa nabita, yan tau makide na lete. Mataro. Iyo po pa si pulo nga na yating na payaling ang palo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya itu pasidaka degaga baban siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ya. Aga ito ko siruntu. Deni tadi cikidita niya. Da samu bayar. Pole din na najampagi ki na sapwa. Iwan ni mana nama de lupa ini. Gere. Dia tu minta de cikidita niya iya. Coba gere. Tapi ya ko deniri sa denang kanirita dito nang kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita din ni palete. Tulay mo kira-kira. Insyaallah. Ya ko de tulay ang kamato jalur na. Denan tarita masuruga pada ko tolo pasay na din na supasa. Nomor si diwala ide ci taw mapeja lo ko ridi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seke nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide ci taw mapeja lo. Kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba maja pule ki makana na paujako yan ko kada salam parin kali mo taw pakanja na yeto. Si pujira ada ka to. Ya kita pakalulaw atau mana yung kung kanu makaliliang. Yang kedua, oto ko makasiwiri watu umat natin ro lantai sampai jatahayo. Namudon rakan. Yang ketiga, wajarang yang rana atau makin rakan yung podang. Balibulata macicil motor, ini palit-palit. Insyaallah. Deta antari tama suruga. Tule mo. Antari memangi. Akhirul kalam. Allahumma bikilah komentarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah.
Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa, ya, dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di saliwagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh, dia toga tema mana? Jadi ya menibawa ngagi gimana Pak Udi? Makiba gue. Dua tuh istilah mamaulu si bawa maulid. Ia tu di ogi si bawa tau pandrita ta riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid. Maka da mematom itu maulud. Makanya tu maka daki mamaulu. Apa iya ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi maladaki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na maladai Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malat bina memato na bitta maladai Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya ni kau makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji. Mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magay, angka had desa na nabita, nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim, makada nabita sendiri rampai. Makada de na suku tapat na si de salang, narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamo maknanya roto? Makada iya pa na suku tapat na si de tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku, nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan. Makada iya kong kabola barumu ajak monro yuko de mo salawat jolo. Jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola na mabarasanji o kometi oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na pui mang mabarasanji ko masessa. Tapi nayakini ro makada iya ko barasanji mo ko oto berarti yase ipapuji kulok ko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko barasanji te ko te tania. Barasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu-tahu ngi mamaulu to. Engka batang bakada mo jeto sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu-tahu Imam Maulu. Si tongan na itu tomatot tadi olo Mam Maulu bola jolo napa Mam Maulu wanua. O kumana ngijo bola na Mam Maulu. Setiap rumah itu maulid.
Nolipu ima makbarasanji mapatatobura. Nasaba angka uruntu oko siddi kita hikmah enggak sih oko kita hikmah. Makada kendro onrong pura onroi mak baca barasanji oko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya. Nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah pun Allah Ta'ala tunrongi maka insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Iya na tu nangka maulu kampot ta biasa karena maulu boleh jolo. Oke bola na maulu. Magiremano na panoli pu imam baca doa na pama barasanji. Naliteki mana boleh pu imam. Pura piaro na panatilaw masigi Jadi selesai mana pi? Iya naro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi kama koko ade nadi. Ngayo ko maniba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian ada sitongan na melo yala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor di ampe kedo madecin na nabita melo yala. Yang kedua, macinay lolongang syafaat na nabita. Apa iya tuh kok agama ya Pak Bu? Dua tuh letang asalamakan. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya roka suruga hadiah mi? Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongang hadiah tawe angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga, iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri pi suruga. Aga jalurna tama tay suruga dua mi. Nomor sidi jalur pamase. Allah Ta'ala. Jadi yan na to ampay setiap meloki masampajang, de na pa na parenta atau pandrita yolo itu, anak mundrito man ato macapa. Ya komelo imasampaja tuli na baca itu, ilahi anta maksudi, waridaka anta matlubi. Ang katambay, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi, idi mi po wakatay. Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatay. Waridaka anta matlubi. Pammaseta mi po Ginaro. Pammaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaya ko na pahala na di ba jagan na. Apa yato na malas yato na kajili-jili. Ito. Andre de sakadama bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira mo makai ka. Iya. Jadi maka de pammaseta mi po iya ko bicara pammaseta tanya pahala. Tanya pahala. Di na bila pahala tayo ko pamase. Tapi iya ko pamase, amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egana ahsanu. Iya makanja Itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabita. Magi nabita na yale syafaat pura suju nabita kuyolo na po Allah Ta'ala. Di na may patokong yulun na. Suju mematoy nabita. Puang Allah Ta'ala mana surat toko na patoko. Nasabagan nilaw. Makada alenga kesempatan malengi letyang asalamakang umak kumato ko suri ribu po. Nasaba sinin na nabi Ialengi kesempatan ko puang Allah Ta'ala milaw dongo kolino. Ialengi kesempatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita dinilaw. Dinilaw nabita. Yan na tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabit rempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo permanang kataw irempa di gayawana betungan na di mana kasusah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu ro malaika pangonron na bulu lo podangin nabit makade Muhammad masessa ko je itu ang kanito teto lirempa ko na madara nito lelemo alemo lalang angin laudomo ko lori po Allah Ta'ala mualenga la da ko nalemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga nasa nabitay aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal langi rong kay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat denang kanapaturan no nabita di na pados tasi makokoy Yan na pura mandawa. Kadua na din na may maingat tayo mandi ni. Nasa tawkan dok ko Yo po nabita din ako. Yan na ro. Yan na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijata. Yan na Romelo yala sa mga na. Makada yan na pura tampar ang anak na din na may maingat aja mo. Takuli-kuling imoy.
nabita tahu den tanya betongan na tanya sigin na tanya anak na umak nami tapi den dapat turan no iya na rota pake didik bijak ta payan anak makoko tu mamulai maraji-raji patuju mamulai maraji patuju jadi usahakan ni kaje tu pasan na guru ta kaya Abdul Rahman Ambodale makan jalan daya kata ni masa maka deh guru ta pakai si pai asammu bicara lagi ya pakai si pai asammu betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai betungan na iya ko pasi ko la ko guru ko pak iya tu pasi ko la mak guru iya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco iya jadi pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade onrono iya ko imang iya asipa imak ko iya ko imak ko jagai jenemu aja na iya na rusak jenemu aja ne ko masih ya pakai sipa mu ya ro iya makotoro na reko ustas ko pakai sipa ya ro itu jadi itu ndak mudah guru makoto iya ro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak betul kan tala ya ro kedudukannya tonroi sebagai pakai sifat leta iya nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas iya ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh betungan nasinin na ya rumu jamaero usahakan ni hal itu terhormat iya dia nama gampat tuh iya polisi makoto iya keamanan aja tuh sinai kumeya mangkang iya jadi mesti pakai sifat ya roh itu tidak mudah tapi itu bahasanya guru sederhana sekali tapi sangat dalam maknanya iya iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak aja lalu nak kedate pas sampajak bawang majalah ada tuh di sebelah bawang lasuna iya tuh lasuna dia gaisa na iya tuh lasuna celak ku ilalle oli mamasang iya tangana ampu nama ni iya jinang katau makada bawang dia gaisa na tuh iya Ustaz bawang, dia kagak. Ustaz lasuna. Tuh kan, iya. Jadi nang kabawan na tuh dia kagak gunana. Nah, iya. Ini tuh nak ada tahu matoa bawang, Ustaz bawang, majalah dah tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dia kan lasuna itu. Itu lasuna celak, talale ni gare oli na tanah oli malam ni. Ia na capu na oli nampu nama ni. Ia na riasa bawang. Iya. Kira ya ko makade tomato bawa bar tomato di nasam paja gitu makuye apa deje tu aga ko lebo na tanaye de na polok ko cayana na bitta makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad apa angka Nur angka Muhammad pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamular ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabita imon rima ni alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika ay masalawa mana tulok ko nabita Nabi Adam masalawa kang irisa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah iya tu Nabi Adam ang ka Indo na ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi tanah niga Indo na Nabi Adam wae nasabaiya ro tanah na lay pong Allah Ta'ala natariwi wae kemudian itu menjadi keras dari situlah dicipta Nabi Adam jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanah na pulekin ro itanah ipancaji si wae polok ko mati Nuru Muhammad nah jadi kaya ro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api unsur angin unsur tanah si bawa unsur wae apa iya pa api itu sifat na tatongi iya na tu warna celak makanya biasa ko masuk ko ito yung kasuk ko celak ang katosok ko ridi angin na iya tu warna nang ingi tu nasa maridi iya ro api tatong iya ko ipalapalang makadai alipo
iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi maka di huruf ha. Duhay ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi maka di huruf mim. Iya na to sok ko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalangi huruf dalam. Da. Iya na to sok ko putih. Jadi soko cela, ridi, bolos, si bawa putih. Makanya patan rupa sokona. Yan na nasa soko patan rupa. Pulekin riyaro. Iya kuy palapalangi alipu, ha, mim, dal. Iya kuy baca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya kuy baca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Oko ni watak kalewe. Yan na riyasa rahasia. Ia ko ulu huruf mim, aroy huruf ha, pinggul huruf mim, ajewe huruf dal, maka di oki na Muhammad. Nah, ia na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, ia na ro Ahmad tatoro ko suju tudang, ia na ro sampajang. Jadi ako maka di niga sampajang, maka di nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tau, biasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampaja, tanya tahu ya tuh, tahu-tahu nih. Makito, napahan ya? Jadi sampajangnya ipadu palolo garakan, nayasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya, matutak ko sunuman ko masampajang mo. Cucun. Ito. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada, ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti, tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni kana aje ye. Ya to ako ulun na tapari sa kadayano ye. Makumatito na bita. Yan na to nakada sampajang ulun na pakasibiyang. Iya na mo sampajang mo tapana tanray ki. Makanya al farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iya. Itu sampajang. Jadi yo kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara ye. Iya ro Nabi Adam, watun na ipancajo ko pong Allah Ta'ala, magkutanay na sabay suri masalawa. Apa detu gaga Nabi de nasalawa lo ko nabita, masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne pangulut tahawa, mahar na tanya dui. O kusuruga mahar na salawa. Yan na to napatapuan ang biasa patareka bola rondangnya. Paangkay to je tu patareka ako mi bola rondangnya malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu panderita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasaba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang baca ya salawa si ratu 12 ko pure masampaja perlu. Lai palepa pure masalah na. Yang kedua maka dia kong kataw angka inran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inran kumate. Maka dito panderita suruh baca ya salawat. Iya kode na wajah inran na ya tu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya to mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Dua. Ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat kedua, angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kung makaraki Allahumma salli ala Muhammad, itu situngan na akaciora lori nabita. Nasabaya ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita. Akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidinana. Jadi makuta nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah.
Maka dia nabita akadako Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala cocok na hindi makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iyaro Allahumma sholli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Maka cioki o ko nabita. Iya ko makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kadaki ka cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan nih. Apa ya ko makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Na sabak si hede na ya manan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Tabahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma sholli ala Muhammad makacio kitu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi ako makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lauri nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma sholli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan Allah bersyahadu la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka da takadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka da itu teh mana kada pak maka leleangi. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi to nanya. Nabi Adam masalah wa liman akka 10 si di binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tawa. Iya. Yayo kiti lala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay tamasarana pasirunto. Tapi yaro nabita, ini kesana Nabi Adam, waktu na ya den para lokolino, yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam, talong naso. Pero Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulang ngayon, mapuasa di. 10 pa umpo na ulang ngayon, mapuasa toy. 10 lima umpo na ulang ngayon, mapuasa toy. Jadi tanga na ulang ngayon, rin mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya sumapuasa bagian putih. Ganay 2 nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay 3 nga so pachimana nga lelena. Yan na to na sa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapachi nga lelena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umako. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, nanigi kita mapuasa talungas solalan na siulangnya, pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito pandrita, itu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana, tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi di tomato ya aja nah. Mato pulana mato. Aja na yaro talalong. Kemudian Nabi Adam Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu makada DJ gadal lele na itu makadang kanuro Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki. Maka ada ayat yang mengatakan kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang
Kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun, cahaya. Nah, yan na masuk. Kada ja'akum minallahi, telah datang dari Tuhanmu. Nurun, cahaya. Wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur, belakangan. Yolo itu nur na nabita. Nah, yan na to ampai. Salawat na lok nur na nabita. Yasanya salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabak. Day pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita. Ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaca si ratu. Tapi ako tulis si sabusis so makanya. Imang makanya tu ko nabaca salawat ya imangnya. Saka ginagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumapi na panapake milodong. Jadi wani Sabtu baca bani si sabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napata baca kasi sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni si sabu ilodon ni ilaw ibaraka ni salawat. Aga pak dongat tak minta di situ. Tapi aja tapake milodong ko din wani Jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca bami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodong, ibaca bami, ipasipulong mi. Wani Jumapi napa to masam paja sunnah hajat 2 rakang, napa ibaca ka si sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu, 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya ka si sabu, 10 misi di menit. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menit. Dia kan 20 menit. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandita salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Taala yunri patat tumpu iparingerange. Ya ko maka ada ki ala tapa hadir inabita, iya patatapui Muhammad ko hadir. Iya na tu sitongan na maka ada isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Pak makalaki. Sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala pala na Allah Muhammad. Paringerangi. Jadi ya kumakadaki. Sallallahu pung Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala. Tapa hadirin ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasas salawat latuk. Ya ko makalbami sallallahu namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to kada assalamualaikum. Nah begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Padami ko makalaki Allahu puang Allah Taala tingerang. Masallahu Allah Taala patingerang. Ala napa ita pahadir nabita. Napa tetap puasan. Iya. Jadi itu nabita ipahadere makije pa. Kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to. Iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tausiaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kamen re ko to. Tausiaga na jaji Nabi Ibrahim ang kamen re. Tausiaga na jaji Nabi Isa irisa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Na 20 pa nabi dan rasul na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kelahiran na. Makuye. Pure na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega decen na. Palisak bara. Jadi mega decen na sa kami na sakbara. Di na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edeni sang itu ya, ulul asmi. Nabi yang paling bersabar, paling sabar lada boleh umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto, Nabi Musa makoto, iya na tu Nabi Musa mak dakwa wera jipagah. Apa tahu kan do naoloy Nabi Ibrahim aku tahu mega bicara naoloy itu jadi tahu sabar mana nih ya malah ada sabar tapi natali dito pandita maka dia 5 ya 5 nabi dan rasul kega kami na maponco umuro na kami na cede atas salana kami na mega decena ternyata kedua nabi
kami na mapunco umuro na yato na mapunco umuro na yato na cek de kesalahan na yato na sabara yato na maiga decen na yato na makura kesalahan nika Nabi Muhammad si bawa Nabi Isa dua. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya dua iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa de ya kami menrelok ko lagi madua. Makanya betul noloma meraja Nabi Ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu yang silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yana tumatu masam pajak Jumat si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jumat na Nabi Ta. Melo ipasilenar yang sang pajak Jumat apa nilaw mati so Jumat na de niling. Makanya maka de Nabi Isa talena pung so Jumat Nabi Musa melo tu de niling. 45 lagi umat na. Maka de pung Allah Taala tarongang ni untuk Nabi Muhammad umat na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalu so Jumat macinala dak lolo manasa nabi ya, manasa to salama nih. Magay di dito manasa salama na to makakutulo majuma. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Juma na Nabi ta cidi mi pangeloran na namelo manca Juma na Nabi ta pamelo majuma, maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada Nabi ta bikin ini sangi umma ku kautamaan itu sampai Juma nama kalolo ya tu lo masige mak Juma ko denu le malalang. Ya kode nu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe gule ina lo masigi. Na sama angkato tu bahaya na tau dia nak Jumat katalu. Kega. Maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, huwa kafir. Kafir. Mega po tu tau lo mak Jumat dia nak Jumat lo kio boleh macurita. Maka Nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, ya ko natungka-tungkay de na tama masigi de na terlamba, masih jangka. Natungkay mi de na tama masigi, ko jumay ko makatok bay tawe, maka de na sa jumana. Jadi katalu mi napigaw iro jama-jamange kapere. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika tona maka daya iri pakatopay aja na malampelada katobata nasaba iya jero na madari ba kita nga taweta mana nasaba metaladay pada muya ro bagin law sumbagang ko Jumat aja na metalada nasaba iya toro pacakarudo itawe ang kalalo to taw panrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe nasaba iya tu katobay ka sampajan ni ang kamatian niya tung katok palaba mo maka na deto je na tahu mana ya ni kumanan na ya tu makada pada mia tu ang katobe sa masigi uruntu mak Jumapi tahu na palo masa patola bala maka to bapita na pajoka ama ko joka maka tani karanjena iya na tu tahu de na lolong nga pala Juma na lena po doja iko ni iya jadi tatar gare cede ya makada iya ro ko Jumai namo de na nalari cilengange o ko na ro bayolo na tanga na taro iya ro pangilaw sumagang aja na meta pakatoba aja to na meta apa iya ko katobana na bitta ibaca puro baca mana katobana na bitta deto to na siaga katobana na bitta puro baca mana pitu menne kami na meta pitu menne iya ro kami na meta ang kalalo katobana na bitta to khutbah di haji wada itu apa ni menne angka kapakatoba ko kampo tapa menne nang kapakatoba tay di akatalutay katulu-tulu de panapa aja. Maksimal niya roko kato bapak 20 menit maksimal nih 15 menit munya tu malampil ada to nih jadi dena salah ya tu kong kumimbara eno kita maka da khutbah Jumat maksimal 15 menit dena salah situngan na dena to maka da akato bako 15 menit maka dami maksimal betungan aja paliwangi apa iya ko Juma itu patinro tawe magi na matinro hawana malaika iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamase bitong kay saliwat tamamanan ni iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan na iya tu tau cakarudo pak tanya seta bawa tu pacakarudo tawe apa mega tu tau nasa seta si aja iya iya na tu seta ngento 5 kana na din aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka
Tanya nali nama kada nabi tayan upura mak jenne. Mu baca ayat kursi na dena depe. Nama kada aga na pe pandepe ko makiro malaika mani. Jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matindro. Makanya kay gawat tu na magampa tay matindro. Nomor si dia ko mangaji. Mandarin apa dua lampa si garu-garu ni barisi igalulu mate kay gaji barisi dia si ko. Anang kaji alipu lari mendre makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papinadingin na tumelo matindro. Yang kedua kay gawat tu ko to masikiri. To masikiri. Makumoy pacar niya bilang-bilang tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga kay gawat tu iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matinro ko subuy. Pura ni pabula mate mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo ko tuwat sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat dena no kotanya tugas, dena rek kotanya tugas, dena lapor kotanya tugas, dena pada idi deni ligi na tongkah. Ia malaikat iya na kada puange joka kok jokai. Iya nak kada lo malay makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae. Jadi iya tu malaikat pak tasa kami makada cedek matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai dek gaga. Do cile makotohe. Jadi ya rumah malaikat tugas betul dena maka dia Allah Taala untuk baca ta amalae aso sining si baso kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja nako isilala sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ ko sampajangi dena tanya malaikat murusui. Idi na lansus si urusu po Allah Taala. Iya mikui saliwan na sampajangi na cata i malaikat. Na iya malaikat denenre malapor iya kui disuruh denenre na tanya perintah puang. Nama kali po Allah Ta'ala akadua no malaporo si minggu kami si na sining. Ipik ko ni kotomilodo ko satui. Nacata mi de nalaporo. Aha nacata si sini pinapamalaporo. Jadi kung kagaga ilaw ko aha isa baraki makalay malaka sini piubaway. Kamakiro. Iya na tu namanya kataw salapahang ko padongang ni mandari makarmagi ya doku ya na matanga itarime. Deje na matanga de meto panadati wattu na laporo. Kamakiro. Apa mega tu masampaja subi milay sapeda, masampaja loro milay motoro. Namo malaka masesa to. Nasa na de pa jeu laporo ina baruba. Namara yare. Aja to salapahang ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga je dosa ako na de tarima dokko milodo na mako milodo mo to kamako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako tudong asoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin at aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umaku na dena na malalui malaikat alena langsung lokuidi yan na tuneles sampajang jadi ako to may milaw doang o ko kilala na sampajang yung milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Iya ko pura assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan nak nilaw Patung siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pak iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala po no. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu Pak. Ini tuh amping, kemana tuh sampaian? Doa musafir. Tapi lama doa musafir tuh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kata lu Pak dong. Telu Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tuh koto melo joka ibaca tuh. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu.
Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang. Aga melo yurus na tojok ka. Eh kumeki melakukan perjalanan tapake na to bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura di tabaca bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong eokwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan nilokuridi po. Yaitu kumakadaki alallahi po ng Allah Ta'ala mingurus napaki makadala haula wala quwata illa billah degaga elo ulle naman mi po ng Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay yo lo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na lega jaji nasa maali na may muruso alin ni po ng Allah Ta'ala na alin na muruso kanyi yan na to nakada sarah kanyi lo kupong yan na to nakada Allah ya kumeki law masinga yan na pura natabaca aga katata kapangulo ni yan na riasan niya napaki makada bismillahi tawakkaltu iron na tanin tingara kada ni Allah kuidi po musarah ka napa makaraki la haula wala quwata dega ga ilole ko pong hidip itu yok kani ina tu nakalitan na ya murusi po Allah Ta'ala pura salah sa imeman napakijok ka may kilo latu ya tu tapake may kilo masinga ya tu tipake ang kami tu tau panrita maka dade iya ko niya medyo kayero tapi iya ko niya makasiwing pada ya barakna setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo dakwah pasti wilaw itu jadwal napautanay iya matu masampayaloro ko kenri asara lo po dami man ito pare ko meka joka maka diyo ko ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara iya ko tatese ko joka berarti ko matu masampayasubo jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matuto sampaja ton rikedo sampaja ton rilato ako kisopeng may kilo jupanda makado ko ka matu mangkoso masampajaloro jadi ako masampaja subo ni ako masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatoka meman ni ati untuk masampajaloro ko mangkoso jadi romatu ko mangoto kita salay sope mangoto tako tadapi pare-pare takacalakaan namati Yaro po ng Allah Ta'ala na tanay babi malaika na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi esope masampaja subo, melo ilaw mangkoso, masampaja loro. Makada po ng Allah Ta'ala, atak ko to patamang nga sulugan na sabak sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo, kaya na warong minamanaway, kinri matuli pamandre, manang ka to diyan rin uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandrita pahakiki bicara ye. Makada angka tu sikiri de na lapakang ililla de na chore ipena nasaba iya na sikiri alala nga sana sikiri rahasia. Kika nasam. Namode ta sikiri o kolalang elo jupanda namode na kedo timutta dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatatoy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jongka aje na nakasi di do sa ilaga. Si dia palayaling satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lampakang ilila. Apa mapasi sumpus sampajang. Yan na tiyasa sampajat tepat tu. Itu. Aja coba nih gare, kota tutu sampajang ko sampaja subuh o ko pimatu sampaja loro na pasiki melo mabuka kapatu kosong subuh tate 5 tate 6 tate 7 tate 2 tate 10 10 sidi 10 2 pitu jang law salah yan ade ta sikir yo ko tu pitu jang palawangan ade ka talolongan tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung sampajange masampaja subuh tanyakan memang ni masampaja loro namon loki galungnya loto ko sampajange namun loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange yan na riasa sampajang mandanungang itapahan ni iyan na di tapake yadi na tau mato kami apa capu umuro iya padero na makanya tu ampay na bitaw tu na mameraja dua mi onro na tapu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa na padahal nabi talaw Madinah law Bukit Tursina law Baitallah mina palok ko masjidil aqsa
Itu Nabi tak boleh makalajo Madinah. Ipasampayang ko Madinah. Boleh Madinah tila Bukit Tursina. Onrona Nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina, ibawa lang Baitul Lahmi. Onrona Nabi Isa Jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya, dua natapu. Minal Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa. Tapi boleh Madinah, boleh Bukit Tursina. Magi na natapu ya ro. Nasabatan niya onro sampayang. Masigi, loko masigi eh. Jadi ako meki, joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi, lo kinyo masigi, masa paja subo. Aja tapalo, galunge. Ikaw po ito, tumadya sa paja, tumarepa. Mana ka man niya, aga repa ko. Nasa torre marepa magalong. Jolo-jolo gare. Tataw sigilingan ng utak na niya to. Ite gare. Jolo-jolo gare. Iya ko magalo ko akong sapa. Dale. Tau mabalu, aga na sapa. Tau madare, aga na sapa. May katanigi, di ka matoroy dale. Na iya tau masampayang, ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Ya ko pungalatala matoroy dale. Nito masampayang pungalatala niya sirunto. Berarti ka na niya sa tau pusa. Taulaway masapa dali, di nasampayang. Masa lo ko sapay dali, nanang ka pangatoro na. Lo ko yung sirunto pangatoro, na palo sapay. Makiro, pada kong kabantu at talipungin nyo, pa desa. Desa, kagatubantuan, angka, Kenry, Monro, ka ko kantoro desa, ijok ka ni. Makumati ito pa sapa dali, asampayang ijolo, napatilo ko pangalatal na bukarang ipinto na, ijok ka ni. Dito, mina cocok, tomonro boleh masih kiri bawah degi pigaw, kecuali pu imang. Asaba masigi nurusu. Pak dongan nurusu, kama to don na khusus tu imang. Subhana man halakani walam yansani minar ris. Ina rona sa Pak dongan na ulakut tu. Di mato na pake. Jadi diusahakan ya ro. Asam pajang ni jolo, napailaw, napakijo ke masapa. Malumo tuh. Mikologi masapa. Itu nak guru tak Janur Rahman Abu Dale. Iya tuh dale. Ku pede mulalungi pede mabelay. Pada jojo. Iya tuh jojo ku ilalungi dia dulu tapi. Iya kalau hilawatat tu lo timor tu. Tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio. Nggak makiro. Ina kada itu dale. Melo mi pancing. Iya tuh ampai ko dale kan ko kilo humapus monro jajatan na. Uki lagi itu dale pak uki lagi dia ko lino ipanomi tu kalau ko lino itu dale ya si uki catatan na lahu mahpus turut tu napa turu malaikat dale kana ko lino itaro ko lino monro dale itu jadi peko cara lolongangi urus ijolo si urus ukijo pag urus na dale po ngala taala si ba malaikat na yan ampai tu ampai maka dia ko tumas sampai subuh aja tasalejo masigi ko dia napita tanah acuri bani manu ko makunruki pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu ite kare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re iya na melo na labo mata na seta paminre ma cheketo de nang kanalay patat tu manu napani de tu nano ko de napita tanay iya banaro ta chori apa iya tu manu mita malaika maka de nabita ya noni manu lay tu ilodoko apa nita tu malaika kaya ko tu nao ni manu tatesi di wani itu malaika seperti malam yang kedua jam 4 monitor tu nasa bakmel noni malaika penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi ano ni manu ilodongi, sebalikan na ya kuasu. Dia to si kumakbok kaya aso nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya aso setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itaban ni manu acuri lalat dale na, insyaallah. Masyap pinapa kalau masak padale aja na may lelala pang katututo ito kaban ni moping kado ko tanganan marajing itu marajing makotomi itu apa kanya tu galak nate makareso na sugitan niya maka metije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki de nak kada walingi dale potong makareso de jadi pada lihat tu lihat dale nate Pak angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita mai angka mato wale na ci di tapi liwa sakana ya rolan lumanang iwala kong kami tama. Then meto ko tu dali. Tak de. Jadi akong kagaga meja mapadali tu letak dali na tawe. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tatarongan nga dali ko po. Ita sapa ni. Ya ko mabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-romo dali. Ya na tu tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili lima barale telo ti barale mabalu apa kita mabalu patoy. De mo le malecenge na de ko letak dali. Muy ko. Ang katuta na salayano di. Madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga lata lita dalena
Aja tak cucu tu ini. Ita ni kare. Ko tu lalang elosi dra mambalu apa? Mambalu apa mana? Na tarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tak dalek ko po. Nga kito. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa. Mace mati tu nasabak di situ mata airnya. Yan na tunakada to pandita agi agi umpa mulai mo madece pandanungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti itu lomon ri. Itu kuncinya. Ya. Jadi aja kita bani aja to mabela mala dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada ni samen na. Di sana la to saloy pada mati ko matiro saloy na lempar men la. Ya matoro pakin na pake ci dito lima ta ci dito kajan na mi. De na pada dale na tawe pada yang ngiletian na. Ay. Ya aja padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pagkatoto to ko mabalu isulon nite to lima patarala nite mamula lima padiisi. Sa ipura may medyo nakarabalu-balu ko meto baca-baca na yano kapang ay tahu papat dia din. Iya. Aya makometo itu daleta de nulay. Yan itu ampe yaki buana palalang. Biasa ki mita auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar nalura tas sabu solar nalura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar nalura tapi capura solar. Makui degaga salah puluh koro tangki na loko masinana. Oto ito, ang kamuy solar 5 sabu liter de na chocho ipake pade kalalan na. Mako matitu dalle o kuryase lokun mahfus. Namusi di miliar dalle ta poro kode ta kibuar rangilalan no de na no. Kibuar rangi salang. Jadi aku 2 sabu sumbangat ta pipet. Say manres kalapa pake salah sarap. Kapo timoy. Di na melo menre waya nami. Makole ba to ko taw ta 2 sabu misumbangan na. Makakundro dali na. Apa pipet? Iya ko salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na itu, iya ko si 100 sabu, pipa. Iya makito. Iya ko demo pata mengerti. Biasa kita minta pameng. Biasa lo mameng. Iya tu ko to mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pameng atau untuk meng? Untuk balewe. Manang ka balewe? Naman gale. Iya ko balewe aja tatari meng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Naman gale. Jadi itu alati tanya untuk pamenge, untuk balewe, untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na yala balewe na de ko de ka pancingan na. Mako mati tu dalle de na pole ko de ni pancing apa makre po alata alaman bawa suram saliha iya ko pigaw ko ci di dece kung paganda ka ko 10. Makito. Iya sumba-sumbangin ang kalita dalle. Aja ta masike masumba. Pa itu sumbangan letian na may matulale itu. Jadi ko kato milodong ali nga dale po makari malay di je ganola. Legalalan na chocho di je pa dong mo de na sala. De mi sa karakin ri palalo. Makiro. Para ko tumapat tujuwe, namo ang kaway ukule denge panno ko legati panatamo ko galuta de nule molay. Makito. Jadi ako may maraja. Di man ito lonroy. 500 sabu ruba kita una ito. Iya ko dia sa rupiah dega. Para ko tong manres kalapa na pipet ipaket. Dega. Uwaya na nito limenre ka man mo isa na sila po yawa. Tamaan niya? Makito iya tu akale barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamanang mopi malaika ay milodongan ni papadongan na tu malaika ibutu ka padongan na. Yan ay lodongan mo ki malaika salama ni. Yan tu ampay bolay kung ka iya ko di puwasa niya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa lo bolata sesa. Parewa lo bolata. Iya tu nabita nampar sahaba na lata ya albuyuta kung makabira. Ayong paciki burulong ibola mo monriba matin romonri manre. Onri mas sampayang nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya ku masigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah.
Apalagi may setan na pa, hindi tari setan. Ito kare, madari urampe ya, madari pa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito, agay baca ko to tama kamara. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setan yang masuk ken rilo. Logi kamara. Tamay WC, lupa kamara, lupa ko kamara setan. Tolong ko kamara, lari si tamay WC. Iya pala nito setan, tulis siya chanera ni. Kaya di mato. Jadi makan itu pandrita. On raw WC kami na makanja, yolo na pintu samping na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo pwede kilala kamara lupa kita mah masih setange. Mali pak materu. Kira. Yan na ito na may gataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingyo ko itu. Yang penting makanya pak domang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, salawat aja nakura pak sisabu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makunrai barakat loku. Makin nabi tani gini kita makunrai dua atau telu anak makunrai na pas sampai jammo. Dia nagis saya pinaraka indo ambo. Iya, iya di punya anak rohani sabara nih. Tega, gato sa atun rutoto nih. Iya. Iya, jadi anak makunrai itu. Yang kedua korang sapaato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah baca di pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah raja na monro. Jadi usahana matu usahakan makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu orangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu kung pertama orang itu apa ya kok surat binas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nasa balat tu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia deule baca si lampa ustaz. Si tengah tu dah. Maka namo tu si tangan nalato ka repah. Si di na pali ayat mo baca. Paling na bani korang ko alabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayat na patatuto na pakimat de tilawi baraka na. Iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tu palin na palin na bani pala 5 ta kuya na korang kung kamu jenne ta. Napaki maka de po sampa baca. Tapalampiru muruk talenga di singa nawa direwa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi bakorangnya talusak buat palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja to si takarawa lebih bawang. Lalu si karawa pura si talusak bu ya. Kita talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya to si dia kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurang si sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurang istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurang salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na teh suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 nah. Tapi itu macoe suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edalle, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka wijata mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak makanya pegai salawat tak to macoana. Iya. Iya na 50 na layase salawat na ta pegai. Te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka manang wija anak cucu kita ke belakang. Iya ni ko malolo mopi 30 pegai istighfar tak supaya buka lagi pitu dalle. Makiro. Kemudian pasidakah. Kiro na usahakan inang kapasidakata. Iya ko tanya atau tisamay sa pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impact dui warang parang. Iya sange pasidakah namo pak dongem nih. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampung Iya ko pergi masa baja suba ilawdani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Muya nga dali na yaro to masisay kasi dali na. Aling niya disi nga to malasay. Yan na ro pasidakah. Pasidakah sanero, sadaka doa. Dega gatong misangiya tu pasidakata. Iya jamo talanda
Ini na ba makalingay? O kung ito sun na masigay melodo po tapasalamat kasi ro bali bola ako maka jay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw do kang Iyan na riya sa pasidak ka. Iyan ko makaday impact duit itu. Warang-parang. Iya ko makaday sadaka na tabas sumo ka piahi kala ka sadaka. Engka tayo sidupa. Kaya kito melaw mi cawa-cawa. Timur yawa mi baik kata ceda. Ang kanay lolongang makiro. Ya jaja tamasek ya. Pak doang ngato na ko de gaga duita. Iya ko deto gaga kom karopo ko lalang talagay. Ang kabatu ko lalang makarawi ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang. Alay ya robatu ita pa dei pasidak kayo. Aja to si tak bajasa de bola na pa den perlo ko batay. Paang ka madari makokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasabak sini na to lalu ko tak gapo uluna makire-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari. Dan itu dosa jariah. Iya, ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de na gaya roina idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di. Iya rupure makibuah lo memang tayo. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Magay. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko cingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo? Oh, dia nangka. Maga memang ini. Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang ini. Iya. Padahal ia narunasang hadesa kusye, maka di pengalatan ini giata kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewakang. Makanya tu ara ko masumbangi. De tu nang kanagat tangi na napanabila. De nakotibami tu kanto na napanakamo napanaleh. De nang kanite makadasiaga. Na labami. De tu nang kanite de na biopidi mandari igata disirat di sorope matama. Sampai di bicu Iya. Makiro. Kemudian iya ko de tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Napay melo malapay malalalaw pada masar na jempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi ang katu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Ang katu pak dogang ibaca na maponco leteng sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak dogang maponco maka dia ibaca supaya maponco sirat al mustaqim de meto no leteng sirat al mustaqim ang kataw nasa nabita. Kega maka di nabita nanigi tau masyidakkah. Tau masidakai dia ni sangi makarani rasidakai, tau isidakai dia tu ni sangi makarani rasidakai. Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napai malala lo pada masar ni jemput ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lagi pendre ko kami nangon romatan re di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko somping may ka. Banyak pondok di somping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ka somping. Tatalipogi pimpinan na pesantren yung kuro makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz atau nak pakir miskin tau de kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya ka pagkamadyan na siulam kumakade misal na si di juta ya kung kamu masage na tapudangi gurun na aja na tapudanga asan itu nana aja to tapasiruntuk ka aja to tapudangi itu nana makade ya pabantu ya pawajaran ni pagkamadyan setiap bulan untuk pembayarannya tapi aja ta sirunti ro nana aja to ti tadi kataw na salasay mato masikola sirunto ko palawangan nga detis sangi makadaya bantu besa nana detones sangero nana kalay di bantu yan na riyasang tau masidakay denis sangi ni gana sidakay tau isidakay detonis sangi makadani ga sidakay agana sa nabita yan tau makide na lete matang rugi iyo puki pasipulo nga na yating na payaling ampalo na pay soting ibalender mo pa yato iya dabahang ya apa iya itu pasidakka degaga baban siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ye. Aga ito ko siruntu. Denita dechi ki ditananya. Da samu bayar. Pole de na jampagi ki nasa puah. Iwan ni manana madechi na lupa ini. Gagre. De atu mita dechi ki ditananya iya. Coba gare. Tapi ya ko deniri sa
denang kanirita, dia nang kanita ki, maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita din ipalete. Tulay mo kira-kira. Insya Allah. Ya ko de tulay, ang kamato jalur na. Denang tarita masuruga, pada ko tolong pasay na din na supasa. Nomor si diwala ide cita mapeja lo ko ridi. Kung kataw maseke, abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seke nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide cita mapeja lo ko. Kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba majak puleki makana na paujako yan kada ade salam pa rin kali mo taw pakanja na yato. Si pujira ada ka to. Ya kita pakalulaw atau mana kung kanu makaliliang. Yang kedua oto ko makasiwir iwa tumaman natin ron tayo sa pajatahayo. Namudon rakan. Yang ketiga wajarang indran atau makin rakan yung podang. Malibulata macicil motor idi palipat. Insyaallah dia antari tama suruga. Tule mo. Antari me mangi. Akhirul kalam Allahumma biqila komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Ayo. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Ayo. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di saliw lagi. Agak judul na tema na Pak. Ya. Oh, dito ka tema na. Jadi ya manibawa nga gagi mo pa di. Makiba gue. Dua tuh istilah maulu si bawa maulid. Iya tuh di ogi si bawa tau panrita ta riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid. Maka da memang itu maulud. Makanya tuh maka daki mamaulu. Apa iya ko to maka da maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to maka da maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada peringati makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi malada ki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya, tapi ale malat bina memato nabita malada Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya mi kok makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 2 ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot tariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak berasanji, mandre syukuri mak berasanji, mahakekai mak berasanji, bahkan syukuran tahunan mak berasanji. Magai
angka hadisa na nabita nariwaya kangi alina panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampe makada de na suku tapa na si de salang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Makada iya pa na suku tapa na si de tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka da iya kong kabola barumu aja monro yuko de mo salawat jolo jadi yasi papuji mulok ko nabita dibanding dengan rumahmu mali oto baru deno lai ko de nama barasanji jolo jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola nama barasanji oko meti oto imatandre oto pance kan maloko laka na po ima mabarasanjo ko masesa tapi nayakini ro makada iya ko mabarasanji mo ko oto berarti yasa ipapuji ko loko nabita daripada otoko itu maknanya jadi tania bida iya to ko mabarasanji te ko te tania mabarasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah cuma iya ro barasanji hakikinna salawa iya termasuk ni dia tahu Imam Maulud to ka batang makada mo jito sopeng loka di uti oh iya tahu si dendreng itu maka ada loka iya jadi ya uti kan itu pesan semua jadi makanya di tahu Imam Maulud si tongan na itu tomatot tadi olo Imam Maulud bola jolo napa Imam Maulud anua o kumana ngijo bola na Imam Maulud setiap rumah itu maulid nolipu imam barasanji mapatato bura nasaba angka uruntu o kosid di kita hikmah enggak sih kok kita hikmah makada kenro onrong pura onroi mak baca barasanji ko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan reapi itu barakah na barasanji nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah napak baraka po nga latale tonrong maka insyaallah napa salamay gang kasi taong ayan na to nang ka mamaulu kampo ta biasa ka na mamaulu boleh yolo okay bola na mamaulu magiremano na panoli po imam mabachado na pamabarasanji naliteki mana boleh po imam pura pero na panatilaw masigi jadi salasay manapi yan na ron asang imam maulu si wanua jadi makiro tadi ka makoko de na di ngayon ko man iba masigi ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah ya ko hikmah berarti pak disangang melo ki mala pak disangang nomor di ampe kedo madecin na nabita melo yala yang kedua macinay lolongang syafaat na nabita apa itu ko gamay pak bu dua tuh lete yang asalamakang aja na suruga tiyo tanam naway apa iya roka suruga hadiah nih imunri itu suruga jadi itu suruga hadiah sebelum lolongan hadiah tawe angka jalurna jadi ya komeki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam naway imunri di suruga aga jalurna tama tay suruga dua nih nomor sidi jalur pamase pengalatara jadi iya na tu ampai setiap meloki mas sampajang de na pa aja na parenta atau pandrita jolo itu anak munreto mana tu macapa ya komelo imas sampaja tulina baca itu ilahi anta maksudi waridaka anta matlubi angkat tambahi wa atini mahabbataka wa ma'rifatak jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatai betungan na ya pakasiweku idi mi wakatai waridaka anta matlubi pammaseta mi po ginaro pammaseta mi po mala daw harapkan nasabaya ko sampajaku na pahala na di bajagan na apa ya to na malas ya to na kajili-jili itu andre desa kada ma bismillah mo ga jaro ma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira ko makai ka jadi maka de pamaseta mi puang iya ko bicara pamaseta tanya pahala de na bila pahala tay ko pamase tapi iya ko pamase amala madece memang to makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala tanya aksaru tanya egana ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase jalur kedua syafaat nabita
Magi nabita na yale syafaat, puray suju nabita kuyulo na po ang Allah Ta'ala, di na may patokong yulun na. Suju may matoy nabita. Po ang Allah Ta'ala man nasuray toko na patoko. Nasabagan nilaw, makadaaling nga kasampatang malingilit yang asalamakang umakumato ko surimon-rimo po. Nasaba sining na nabi, yalimanang ikasampatang ko po ang Allah Ta'ala milaw doon ko lino. Yaling ikasampatang mangilaw. Sa ato kasampatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan ang tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabita, irempa basi, rempa ayu. Makdara ni Alelena. Na malaika ay na malasaulo. Karmanang kataw irempa di gayawana. Betungan na di man nagasusah-susana. Pole malakul jabal, pangonron na bulu malaika, pangonron na bulu Lo podang inabita makade Muhammad. Masisa ko ito Ang kanito teto lirempa ko na makdara nito lilemo alim mo lalang ang ilaw do mo kolori po Allah Ta'ala mualing nga la da ko na alim mo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga na sa nabita iya na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal lang irong kay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat. Di nang kanapaturan no nabita. Di na pa dostas si makukoy. Di na pura mandawag. Kadua na di na may maingat tayo mandi ni. Nasa tawkat dok ko Yo po nabita di na ko. Iyan na ro. Iyan na Romelo yala sa mga na ro. Didi bijabijata. Iyan na Romelo yala sa mga na. Makada yan na pura tampar ang anak na di na may maingat aja mo. Takuli-kuling imoy. Nabita. Tau din. Tanya batungan na. Tanya sigin na tanya anak na umak nami. Tapi di na paturan no. Iyan na ro tapake. Didi bijabijata. Paya na na makukuha ito, mamulay maraji-raji patuyo. Mamulay maraji patuyo. Jadi usahakan ni, ang kaji tupasan na guruta kaya Jabdur Rahman ang bodale. Maka jala daya kata ni masa. Maka day guruta, pakai sipa asam mo. Bicara lagi ya. Pakai sipa asam mo. Betungan na iya ro asangnya makdakeo ko alemu pakai sipa Betungan na iya ko pasikola ko, guru ko. Pa iya tu pasikola, mak guru. Iya ko imak ko, asipa imak ko, aja mau salara ponco. Jadi, pa maya ga imak tu pas masulara ponco, kajo-kajo kaya. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onro no. Iya, ko imang. Iya, asipa imak ko. Iya ko imak ko jaga iyan mo. Aja na iya na rusak jene mo aja ne ko masija pakai sipa mo yaro makotoro na rekostas ko pakai sipa yaro itu jadi itu ndak mudah guru makoto iro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak bentukan na tala yaro kadudukannya tonroi sebagai pakai sifat leta. Ia nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Ia ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na ya rumu jamaero usahakan ni hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinai ko may yamangkan. Iya. Jadi mesti pakai sifat ya roh. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru tersederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, majalah ada tuh. Di sebelah bawang, lasuna. Iya tu lasuna de gaisa na. Iya tu lasuna cala ko ilale oli mamasang iya tangana ampu naman ni. Iya yinang kataw makada bawang, de gaisa na tuh. Iya. Ustas bawang, ay de kaga, ustas lasuna. Tuhan na. Iya. Jadi nang kabawan na tu deka gunana. Iya. Ina tu nak kada tau matoa bawang, ustas bawang, majalah dah tu. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Deka isa na lasuna itu. Itu lasuna cala talale ni gare oli na tanaw oli manam ni. Yan na chapu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kiro. Ya ko makadito matoa bawang, bar to matoa di na sampaja. Iya. Makuye,
apa deje tu gaga agaga ko lebo na tanaye de na polyo ko cayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamulang ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po nga latala nur na nabitta. Imon rima ni alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika masalawa mana tulok ko nabitta. Nabi Adam masalawa. Kang irisa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah. Iya tu Nabi Adam angka Indo na, angka tombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanah. Niga Indo na Nabi Adam wae. Nasaba iya ro tanah na lay pong Allah Ta'ala natariwi wae. Kemudian itu menjadi keras. Dari situlah dicipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanah. Na pulekin ro itanah ipancaji si bawae polok ko mati Nuru Muhammad. Nah. Jadi kaya ro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to? Unsur api. Unsur angin, unsur tanah. Si bawa unsur wae apa? Iya pa api itu sifat na tatongi. Iya na tu warna cella, makanya biasa ko masuk ito yang kasuk ko cella. Ang katosok ko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingin tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalang, makadai alipo. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalang, makadai hurupu ha. Duhaya ka roko. Iya ro tanay suyo, iya ko ipalapalangi, makadai hurupu mim. Iya na tu sok ko bolong. Iya ko tudangi, wae, iya ko ipalapalangi hurupu dalam. Da. Iya na tu sok ko putih. Jadi sok ko cela, ridi, bolos, si bawa putih. Makanya patan rupa sok ko na. Yan na tu nasa sok ko patan rupa. Pulekin ro yaro. Iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya ko ibaca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Yan na riyasa rahasya. Iya ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal, makadani oki na Muhammad. Yan na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iyan na ro Ahmad tatoroko suju tudang, iyan na ro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade Nuru Muhammad, niga Nuru Muhammad, ya tiasa tau. Piasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampajang, tanya tau ya tu, tau-tau mi. Makito, napahan niya? Jadi sampajangnya ipa dupa lolo garakan na yasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo di ko masampajang mo. Kacucun. Ito. Nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o koledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maragi tanray. Ya ko aje na mirita kada ni ganaje ye. Yato ako ulun na tapadisa kada yano ye. Makumati ito na bita. Yan na ito na kada sampajang ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo tapanatandray ki. Makanya al-farqu bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara ye. Iya ro Nabi Adam. Watun na ipansyajo ko po nga Allah Ta'ala. Magkutanay na sabay suri masalawa. Apa dia tu gaga Nabi dia nasalawa lo ko nabita masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne pagulut tahawa maharna tanya dui. O kusuruga maharna salawa. Yan na tu napatapuan ang biasa patareka bola rondangin. Paangkay to tu patareka ako mi bola rondangin malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah.
Iya. Tapala mo to? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasaba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang ibaca ya salawa 112 ko pure masampaja perlu. Lagi palepak pure masalah na. Yang kedua maka dia kong kataw ang kainran na pura na yakini ni maka dia na ule wajah inra kumate. Maka dia ito pandrita suro baca ya salawa. Iya kode na wajah inran na yaitu tahun nonrui makin ramadhan pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tapala ya roh. Iya mega inran na. Iya to mega inran na. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua. Ya kira nak langsung nih. Itu salawat kedua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kau maka lagi Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akaciora lori nabita. Na sabaya ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapat ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidina na. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapat ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ah, yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala chocho na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandritay. Iya ro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makay choki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kada kega cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Nah. Tapahan nih. Apa ya kok makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu to makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka ito pandrite, ya se itu mapakiada na ya makachoy. Nasaba si hede na yamanan na tau makachoy mapakiada. Tapi ya tau mapakiada pasti makachoy. Tabahan ya? Jadi ako makadaki Allahumma salli ala Muhammad makachoy itu. Lauri nabita. Iro na pasangan. Tapi ako makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kakana Allahumma salli ala Muhammad nasa. Tadi Sayyidina. Makadaka magi pakina saya ko makadaka Allahumma salli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mo ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui dalam na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan na Allah molok bersadu la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka data kadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah salah-salah itu. Maka dan itu teh mana kada Pak Bama kalian. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi to nanya. Nabi Adam masalah wa nih akka 10 sit di binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tawa. Iya. Ya yuk iti lala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay ta masarana pasirunto. Tapi yaro nabita. Ini kesana Nabi Adam. Waktu na ya den para lokolino. Yan na to na puasa.
kapuasaan na to Nabi Adam talong ngeso. Pero Nabi Adam talong ngeso mapuasa. 10 talumpo na ulang niya mapuasa di. 10 pa umpo na ulang niya mapuasa toy. 10 5 umpo na ulang niya mapuasa toy. Jadi tangana ulang niya non roy mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya so mapuasa bagi talu watakali na maputi. Ganay 2 nga so mapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talu nga so mapachimana nga lelena. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapachi nga lelena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya tiya tu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka na bita nanigi-nigi tahu mapuasa talungas solalan na siulangnya pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dari tahu panderita ya tu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana. Tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Mato pulana matu. Aja na ya roh talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na itu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat napa? Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka ada ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi angkai pole ripummu nurun cahaya. Yan na masuk kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Iulo itu nur na nabita. Yan na to ampai salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabade pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabace si ratu. Tapi aku tulis sisa buses so makanya. Imang makanya tu ko nabace salawat ya imangnya. Sakang inagan na sisabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumapi na panapake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani sisabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napa tabaca ka sisabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni sisabu ilodon ni ilaw ibaraka ni salawat. Aga pak dongat tak ninta di situ. Tapi aja tapake milodong ko dina wani Jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca mami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodong, ibaca mami, ipasi pulung mi. Wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja 2 rakang, napa ibaca ka si sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu, 10 si di menek. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya ka si sabu, 10 misi di menek. Agana. Iya ko malapalap bate tak baca 10 pitu menek. Dia kan 20 menek. Tapi itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Taala yonrui patat tumpu iparingerange. Ya ko maka da ki ala tapa hadere inabita, iya patatapui Muhammad ko hadere. Iya na tu sitongan nama kada isa na sallallahu ala Muhammad, sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril, Allah Muhammad. Pak makalaki sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala palana Allah Muhammad paringerange. Jadi ya kumakadaki sallallahu pung Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadiri ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat lagtu. Ya kumakadami sallallahu alaihi namo dakoro macha to. Namo burumbeo macha to kada. Assalamualaikum. Begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Pada mi kumakadaki Allahu pung Allah Ta'ala tingerang. Masolli Allahumma sholli pung Allah Ta'ala patingerang. Ala napa ita pahadir nabita. Napa tetap puasan. Iya.
Jadi itu nabita ipahadere makuje pa. Kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to. Iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tau siaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kamen re ko to. Tau siaga na jaji Nabi Ibrahim ang kamen re. Tau siaga na jaji Nabi Isa irisa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba na 20 pa nabi dan rasul na pancaji po ng alatala yang terdata itu 24 nabi dan rasul 25 si bawa nabita magi na iya miro nabita iparingati kalahiran na makuye pure na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan niya suroy na paresay makadakega nabi kami ng mega decen na palisa bara jadi mega decen na sa kami na sabara de na mega kasalahan na o ternyata ang kalima nabi Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang ya sang itu ya, ulul asmi. Nabi yang paling bersabar, paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto, Nabi Musa makoto, iya na tu Nabi Musa mak dakwa wera jipaga. Apa tahu kan do noloy Nabi Ibrahim aku tahu mega bicara noloy itu jadi tahu sabara mana nih ya malah ada sabara tapi natali dito pandita maka dia 5 ya lima nabi dan rasul kega kami na maponco umuro na kami na cede atas salana kami na mega decena ternyata ang kedua nabi kami na maponco umuro na yato na maponco umuro na yato na cede kesalahan yato na sabara yato na mega decen ya to na makura kesalahan nika Nabi Muhammad si bawa Nabi Isa 2 makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal iya Nabi Isa iperingati dengan Maulid jadi ya 2 iperingati tapi Nabi Isa kan dia pernah mati aja tak kena mati Nabi Isa de ya kami menre lokko lagi madua makanya betul na loma meraja Nabi Isa siruntu Nabi Isa jadi nomo tu matu angka ko riwayat rampe makada as-sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah yan atumatu masam pa Jumat si Imam Mahdi iya pa de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jumat na nabita melo ipasilinnar nga sa isang pa Jumat apa nilaw ay mati so Jumat na din niling makanya makade Nabi Isa talena kung sa Jumat Nabi Musa melo tu din niling patulima lagay umat na makadai po nga latalaw tarongang ni unto Nabi Muhammad umana. Ayo. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong yesu Jumat machinala da lolongang ina din yali. Manasa nabi manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulo ma Jumat. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Jumat na Nabi ta chidi mi pangaloran na namelo manca Jumat na Nabi ta pamelo ma Jumat maka dia akan sholat Jumat bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tunah kada Nabi ta bikin ini sangi umak ku kautamaan itu sampai Jumat na makalolo ya tulo masige mak Jumat ko denu le malalang ya ko denu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule ina lo masige ni nasaba ang kato tu bahaya na tau dia na Jumat katalo kega maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali empahuwa kafir kapere mega po tu tau lo mak Juma de nak Juma lo kio boleh macurita maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama maga hukum na tau makewe maka day ahli fikir ya ko natungkay de na tama masigi de na terlamba masih jangka natungkay mi de na tama masigi ko Juma ko makatobay tawe maka de na sa Jumana jadi katalo mi na pigaw iro jama-jamange kapere may gani na kana May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, makadaya iri pa kato. Baya aja na malampilada kato bata. Nasaba iya jiro na madari ba kita nga tawet tama. Nasaba metaladay. Pada miyaro bagin law sumbagang ko Juma aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato banitawe. Nasaba iya tu kato baik kasampajan nih. Ang kematiannya tu kato palabak moi maka dah. Nah deto je nana
Tahu mana ya ni komandan na ya tu makada pada mi ya tu angka to biasa masigi uruntu mak jumapi tahu na palo masa patola bala maka to bapita na pajoka ama ko joka maka tani karanjena iya na tu tahu de na lolong ngapala juma na lena apu doja iko ni iya jadi tato regare cede ya makada iya roko jumai na mode na lari cilengange o ko na roba yolo na tanga na taro iya ro pangilo sumagang aja na meta pakatoba aja to na meta apa iya ko katobana na bitta ibaca puro baca mana katobana na bitta de to na siaga katobana na bitta puro baca mana pitu menne kami na meta pitu menne iya na ro kami na meta angkalalo katobana na bitta itu khutbah di haji wada itu apa ni menne iya angka kapakatoba ko kampo tapa menne nang kapakatoba tay di akatalutay katulutulu de panapa aja maksimalnya roko kato bapak 20 menit maksimal nih 10-5 menit munya tu malampil ada to nih iya jadi dena salah ya tu kong kau mimbara eno kita maka ada khutbah Jumat maksimal 15 menit dena salah situngan na dena to maka ada akato bako 10-5 menit maka dami maksimal betungan aja paliwangi apa iya ko Juma itu patin rotawe magi na matinro hawana malaika iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamase bitong kay saliwat tamamanan ni iya tu macata ko tiolo na pintet tamamanan na iya tu tau cakarudu pak tanya seta bawa tu pa cakarudu tawe apa mega tu tau nasa seta si aja iya na tu seta ngento lima kana na din aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka iya tanya na le na makana na bit ayan upura mak jenne mubaca ya kursi na dena depe na namakan aga na pe pandape ko makiro malaika mani jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro makanya kay gawat tu na magampa tay matinro nomor si dia ko mangaji bi mandarin apa dua lampa si garu-garu ni barisi igalulu mate kay gaji barisi dia si ko anang kaji alipu lari mendre makutia nasaba itu hawa malaikat nasabari namanya ama papinadingin na tumelo matinro yang kedua kaya kabatu ko tumasikiri iya tumasikiri makumoy pacar bilang pilang tak din na bawal kinrirugan ko na itu karena hawa malaikat yang ketiga kaya kabatu iya ko subuy manang ka mana mako anya matinro ko subuy pura na ipabula matay mako matinro moy magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang siruntu yo ko tuwatu sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat apa ia tu malaikat dena no kotanya tugas dena rek kotanya tugas dena lapor kotanya tugas dena pada ini denio ligi na tongkah dia malaikat iya na kada puange joka kok jokai iya na kada lo malai makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae jadi iya tu malaikat pak tasak kami makada cede matae bawang 10 pitu malaikat jaga ini matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai de gaga. Do cile makotohe. Jadi ya rumah mereka tugas betul deh nanu. Maka dia pengalat ta'ala. Untuk baca ta'amalae asosining si basok kami sih. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja nako istilah sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to situ kok pisang pajangi dena tanya mereka murusui idi na lansus siurusu po ngala taala iya mikui saliwan na sampajangi na cata i malaika na iya malaika denenre malapor iya kui disuruh denenre na tanya parenta puang na makali po ngala taala akadua no malapor si minggu kami si na sining ipik ko ni kotomilodo ko satui na cata mi dena lapor aha na cata si sini pinapamalapor. Jadi ya kong kagaga ilaw ko ha isa baraki maklay malaka sini piu baway kana kilo iya na to na mega taw salapahan ko pa dongang ni mandari makar magi je doku ya na matanga itarime deje na matanga de meto panadati wattu na laporo kama kilo apa mega to masampaja subi milay sapeda masampaja loro milay motoro na mo malaka masesa to nasa na de pa je ulaporo ina barubay. Ano naman yun aja to sa lapangan ha?
okko ni na mega tahu madari matandro-tandro ko gamay. Nasa iya aga to nga je dosa ko na di tarima dok ko milodon na mako milodon mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas ako tudong asoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji hak desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala maka dahil pong talenga paka kasa untuk umaku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongan ina ta aja malaika talenga lalang ang kagawad din na pake umaku na dena na melalui malaika alena langsung lokuidi ina tu niles sampajang jadi ako to milaw doang o ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila tembus ya tu tanya malaika murusoy ini siolo si bapuange ya ko pura assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo maka ni malaika terlambat ko bos atan nak milaw patung siolo si bapuang Allah Ta'ala pak ya ko isaliwan na tu tugas ko sabar ako kami si piwala po no kamakiro ini yang kadang orang tak tahu pak. Ina tu amping, kemana tu sampajana? Doa musafir. Tapi lama doa musafir tu. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kat telu pak dongeng. Telu Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melok joka ibaca tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego kok itu tudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat tojok ka bawang. Lepangi jo ko tutudang. Aga melo yurusu na tojok ka. Komeki melakukan perjalanan tapake na to Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan nilokuridi pong. Yaitu kumakadaki alallahi pong Allah Ta'ala mimurus Napa ki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle na mana mi pong Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay jolo mewano matu na paloko matu na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jaji. Nasa maali na mimurus Alin ni po ng Allah Ta'ala na alay na murusukan ni. Yan na ito nakada sarahkan ni lokupong yan na ito nakada Allah. Yan kumeki law masinga. Yan na po na natabaca aga katata. Kapangulo ni, yan na riyasan niya. Napakimakada bismillahi tawakkaltu. Iron na tanin tingara kada ni Allah. Kuidi po musarahkan. Napamakadaki la hawla wala quwata degagay lulay ko po ngidip ito. Yung kani, yan na ito nakada na ya murusuy po ng Allah Ta'ala. Pura salasay naman napakijok ka. May kilo latu, ya tu tak pakai. May kilo masinga, ya tu ti pakai. Ang kami tu tahu pandrita, maka dade. Iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya barakna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah, pasti wilau. Wilau itu jadwal napau tanai, iya matu masam pajaloro ko kenri asara. Lo pun memang ya tu. Ada ko meka joka, maka dia ko ako kampo ko bolero pesantren Meka lo bandara. Ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasubu. Jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matutu. Sampaja ton rikedo sampaja to ton rilatu. Barak na me kilo pandang. O ko ki sopeng me kilo pandang. Maka do ko ka matu mangkoso masam pajaloro. Jadi ako masam pajasubu ni o ko masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatokan meman ni ati untuk masam pajaloro kumangkoso. Jadi romato kumangoto kita salai sope mangoto tako tadapi pare-pare takacelakaan. Namati yaro pong Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na makada kinri pole kinri melolo. Makada pole o kumasigi sope masam pajasubu melo ilaw mangkoso masam pajaloro. Makadai po ng Allah Ta'ala, atak ko to patamang nga sulugan na sabak sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo, kaya na warong minamanaway, kinri matulay pamanre, manang ka to diyan rin uruso. Tapahan ni.
Iya ko deta paham niya pa Idi na tau bangkero. Iya na tunak kada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri dena lepakang idilla, dena core ipena, nasaba iya na sikiri alalang ngasanna, sikiri rahasia. Kika nasam. Namode ta sikiri okolalang eloju panda, namode na kedo timutta, dega ka sikiri matinro mi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na pasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang, si jongka aje na nakasih di dosa ilaga, si dia palayalengi satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa maka da sikiri dia na lepakang ilila, apa mapasi sumpus sampajangi. Ia na tiasa sampajat tepat tu. Itu aja coba nih kare, kota tutu sampajangu ke sampaja subuh, o kopi matu sampaja loro na pasiki melo mabuka. Kapatu kosong subuh tate 5. Tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sidi, 10 2, 7 jam. 7 jam lo salah. Yan na deta sikir yo ko tu 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung isang pajange, masampaja subuh, tanyakan memang ni masampaja loro. Namun loki galung loto ko sampajange. Namun loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange. Yan na riasa sampajang mandanungan. Kita paham nih. Iya na deta pakai ya ini na tau mato kami. Apa capu umur? Iya. Padero nama kaya tu ampai na bita waktu nama merah. Ya dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah, lau Bukit Tursina, lau Baitul Lahmin, apa lau ko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh makalo jo Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapa Allah Taala. Boleh Bukit Tursina ibawa la Baitul Lahmin. Onro na nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi pole Madinah, pole Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko masigi Jadi ako meki joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi lo ki yo masigi masa paja subuh. Aja tepelo galunge. Ikaw po ito tamada sampaja tumarepa. Mana ka man jaga repay ko. Sa tore mare pamagalong. Jolo gare. Tataw sigilingan otak na niya to. Ite gare. Jolo gare. Iya ko magalo ko akong sapa. Dalle. Tau mabalu aga na sapa. Tau madare aga na sapa. May katanigi di ka matoroy dalle. Na iya tau masampajang ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Ya ko pungalatala matoroy dalle. Neto masampajang pungalatala niya sirunto. Partike ka na niya sa tau pusa. Tau lawe masapa dalle. Dia nasampajang. Masalah ko sapa idali na nang pangatoro na loko yo si runtuk pangatoro ina palo sapai. Amakiro pada kong kabantu at talipongin yo pa desa. Talipongin pa desa kaga tu bantuan angka Henry Monro ya ka ko kantor desa ijok kani makumati itu pas sapa dale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukarang pintu na ijok kani. De to mina cocok to Monro boleh masih kiri bawa de pigaw kecuali pu imang. Asa Pak Masigi nurusu. Pak Dongan nurusu. Kama to doon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yansani minar rizq. Inaruna sa tayo Pak Dongan na ulakot to. Di mato na pake. Jadi diusahakan niya ro. Aasam pajang ni Jolo. Napahilaw. Napakijok ke masapa. Malumo to. Mikologi masap, itu nak lagu tak Janur Rahman Abu Dale, ia tu dale, aku pede mulalungi pede mabelai. Pada jojo, ia tu jojo ku ilalungi dia dulu tapi ia kalau hilawat tu lo timur tu, tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio. Enggak makiro. Ina kada ia tu dale, melo mi pancing. Ia tu ampai ko dale kan ko kicok kulang ko kilo humapus monro jajatana. Uki lagi, itu dale pak uki lagi dia ko lino ipanomi tu. Lalu ko lino. Itu dale ya si ku catatan na lohul mahpus. Turut tu napa turu malaikat dale. Kana kulino itaro. Kulino lino monro dale itu jadi. Peko cara lolongan ni. Urus ijolo, si urus kijo pagurusuk na dale. Pungala taala. Si ba malaikat na. Yan nampai tu ampai makanya ko tu masampay subuh aja tasalayo masigi ko din napita tanay. Acuri bani manu ko makunrugi pahangi. Manu bana ta curi. Iya ko manu ite gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta paminre macek itu. Dia nang kanalay patat tu manu Napa ni detu na no ko dia napita tanay.
Ya benar tak curi. Apa ya tu manu mita malaikat. Maka dia nabi taya no ni manu lay tu ilodoko. Apa ni tu malaikat? Kaya waktu ni nau ni manu Tatesi di ni itu malaikat sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasabak mel no ni malaikat penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Ya to si kumakbo kaya asu nasa nabita, dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na kaya asu setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itaban ni manu acuri lalat dale na insyaallah. Masyap pinapa kalau masak padale aja na may lela pangkat to ito kaban ni moping kada ko tanganan. Ay marajing itu. Marajing. Makotomi itu Pak kanya tu galak nate makareso na sugitan niya. Maka mentije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau makareso de. Jadi pada lihat tu lihat dale nate Pak. Angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita mai ni. Angka mato wale na ci di tapi liwas sakana. Ya rolan lumanang iwale ko kami tama. Dia meto ko tu dale tak de. Jadi ako kagaga meja pada lihat tu lihat dale na tahu. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale gupo ita sapa ni ya kumabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo dale yan na to tatuntu ka mataro aja na takajili-jili mabarale telo ti mabarale mabalu apa kita mabalu apa toy de mule melecenge na dina ko leta dale muy ko ang katuta na salaya no di madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga lata leta dale na aja tak cucu tu ini. Ita ni kare. Ko tu lalang elosi dalam mabalu apa? Mabalu apa mana? Nana tarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong letak dalek kubong. Ngak itu. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salai. Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa. Mace mati tu nasabak di situ mata airnya. Yan na nakada to pandita agi mo pamulay mo madece panandungan niya tu. Napa ya kung papisaw itu matiti itu lomondri. Itu kuncinya. Jadi aja kita bani aja itu mabela malah dasar pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada ni samen na. Di sana lah tu saloy pada mati ko mati ro saloy na lempar men na. Ya matoro pakinan na pake ci dito lima ta ci dito dakajan na mi. De na pada lalit na tawe pada liang iletian na. Ya jaja ta padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pag katoto to kumabalo isulon nite to 5 pataralan nite mamula 5 padiisi. Sa ipura may medyo nakarabalo-balo ko meto baca-baca na ano kapang ay tahu papat dia din. Iya. Aja makometo itu dale tak de nulay yan to ampe yaki buana palalang. Biasa ki mita auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar na lura tas sabu solar na lura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar na lura tapi capura solar. Makui gaga salah puluh koro tangki na loko masinana. Oto ito, ang kamuy solar 5 sabu liter de na chocho ipake pa di kalalan na. Mako matitu dale o kuruyase lokun mahfus. Namusi di miliar dale ta puro kode ta kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salang. Jadi aku 2 sabu sumbangat ta pipet. Sa Manres kalapa pake salah-salah. Kaput timui. Di na melo menre waya nami. Makole ba tu ko tau ta 2 sabu misumbangan na. Maka kundru dale na. Apa pipet? Iya ko salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na itu, ya ko si 100 sabu pipa. Lima gitu. Iya ko demo pata mengerti. Desa ki minta pameng. Desa lo mameng. Iya tu ko to mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pameng atau untuk meng? Untuk balewe. Manang ka balewe? Naman gale. Iya ko balewe aja tatari meng alati na matapel. Kami ni mapanre bale. Naman gale. Jadi itu alatnya tanya untuk pamenge, untuk balewe, untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba de na ya ala balewe na de ko ka pancingan na.
Mako mati itu dalle dena pole ko deni pancing apa makare po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko ci di dece kung paganda ka ko 10. Nah, makito. Iya sumba-sumbangin ang kalita dalle. Aja ta masike masumba. Pa itu sumbangan letian na may matulale itu. Jadi ko kataw milodong ali nga dalle po makare malaka di juga nola. Nigalalan na chocho di pa dong mo din na sala. Di min sa karakin ri palalo. Amakiro. Para ko tumapat tujuwe, namuang kaway ukule dengi, pano ko legati, panatamo ko galuta, din ule, molay. Makito, jadi ako may maraja, di man ito lonroy. Di marato sa buhay, ruba kita una ito. Ko dia sa gulumpia, diga. Para ko itong manres, kalapan na pipit, ipakit. Diga. Uwaya na nito din menre, kamana mo isa na sila po yawa. Tamahan niya? Makito, iya to akale barakan na masidaka. Iya to ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo, pi malaika, ay milaw doang ang papadongan namin ito malaika, ibuto ka, padongan namin. Yan ilaw doang mo, ki malaika, salama ni. Yan na to ampay boleh, kung ka, iya ko yung dipukasan niya, aja no kumana masigi, tataro sa pajata, parewa ilaw bolata, sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabira. Ayong pachiki burulang ibola mo monri ba matin romon rimanre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare, madari urampe ya, madari urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamera ito? Agay baca ko tama kamera. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setan yang masuk yang rilo. Loki kamera. Tamay WC, lupa kamera, lok ko kamera setan. Tolong ko kamera, lari si tamay WC. Iya ko lang itu setan, tulis section nerang ni. Kay di mato. Jadi makan itu pandrita. Onro WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas suji nga mata rumah de. Iyo pwede kilala kamera. Lupa kita ba masih setange? Mali ba mataru? Kira. Yan na namanya kataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingi ako itu. Yang penting makanya pak dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat aja na kurang pak sisa bu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makunrai baraka lo. Makin nabi tani gini kita makunrai 2 atau 3 anak makunrai na pas sampai jammo. Dia nagis saya pinaraka indo amo. Iya, iya di punya anak arwah ni sabara ni. Tega, gato sa atun rutoto ni. Iya. Iya, jadi anak makunrai itu. Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah ta baca di pulaming ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah raja na monro. Jadi usaha na matu usaha kagi makanya ko temai kalau surat binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulaming angko humo plihun apa tatutu. Makanya itu kung patama korang itaw apa iya ko kulong surat dinas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nasa balat tu Quran tak iparewa supaya si sambungi materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambungi maka dia ule baca si lampa ustaz. Si tengah tu na. Maka naman ito si tangan nalato ka repa. Si di na pali ayak mo baca. Pali na bani korang ko alabani korang ko misal nang ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayak na patatuto na pakimat de. Tilawi baraka na. Iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tuy palin na palin na bani pala 5 ta kuyase na korangin kung kamu jeneta. Napaki maka de po. De po sampa baca. Tapalampiru muruk talinga di singa nawa di rewa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa ni ba korangnya talusak buat palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja tosi tak karawa ni bawang.
Lalo si karami pura siya talusa mo ye. Kaya talusa mo si Nenak ko. Aja, itu siya niya kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawa aja na kurang si sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nila yase, pegay salawat tak kurang istighfar. Ya mi ko umur 30-40 layawa, pegay istighfar tak kurang salawat. Jadi ya ko malolo umur na te suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi ito macoy suruh ni pegay salawat na na istighfar na. Na sama isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan na mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak. Makanya pegay salawat tak ko to macoy na. Iyan na 50 na layase salawat na tapigay. Te aja na may istighfar ta salawat na pigay supaya mak baraka anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolomopi 30 pigay istighfar ta supaya buka lagi pitu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Kiro na usahakan inang kapasidakah ta. Iya ko tanya atau ti samay sa pasidakah. Tanya dui. Iya ko makada impact dui warang parang. Iya sange pasidakah namo pak dongam ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampong Kaya ko pergi masa baja suba ilaw dani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampong Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Tal kulumuya nga dali na yaro to masisay kasi dali na. Aling ya disi nga to malasay. Yan na ro pasidaka. Pasidaka sa nero. Sadaka doa. Dega gatong misangi to pasidaka ta. Iya jamo talanda Ini na ba makalingay? O kung ito sun na masigay melodo po tapos salamat kasi ro bali bola ako makajay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw doang Iyan na riyasa pasidak ka. Iyan ko makaday impact duit to. Warang parang. Iya ko makaday sadaka, namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapi ahi kalau ka sadaka. Engka tayo sidupa. Kaya gitu melaw mi cawa-cawa. Timuriawa mi baik kata angka na ilolongang. Makiro. Ya jaja tamasek ya. Pak doang ngato na ko de gaga duita. Iya ko deto gaga kong karopo ko lalang talagay. Angka batu ko lalang makarawiya ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang. Alay ro batu ita pa dei pasidak kayo. Aja to si tak baja sa debo na pa den perlo ko batay. Paangka madari makokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasaba sini na to lalo ko tak gapo uluna makire-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Iya, ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalagay tay yaro ina idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di. Ya rupure maki bualo memang mutatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya lek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo? Deh nangka. Maga memang mitaw ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang Iya. Padahal iya narunasang hadesa kusye makali po halatala nigi atak kumaling ade na bilangan nga nalenga dito bilangan yung parewakang makanya tu ara ko masumbangi dito nang kanagat tangi di na panabila de nakoti mami tu kanto na napanakamo na panalem de nang kanite makadasiaga na labami dito nang kanite de na biopi di mandari igata di sirat di sorope matama sampai sapa di bicu iya makiro kemudian iya ko deto lay angka pasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe de to na lalo ko leteng sirat al mustaqim napay melo malapay malalalaw pada masar na ijempu dibawa kay larapi kilala itu hadis. Jadi angka tu umma na nabi tamato ko surimonri de nalalo ko leteng sirat al mustaqim angka tu pak dogang ibaca nama ponco leteng sirat al mustaqim iya de meto na lete aja na nabaca pak dogang maponco maka dia ibaca supaya maponco sirat al mustaqim de meto no leteng sirat al mustaqim angka tau nasa nabita kega maka dia nabita
nanigi-nigi tahu masidakah. Tahu masidakai dia ni sangi makadani rasidakai, tahu isidakai ya dia tu ni sangi makadani rasidakai. Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napay malala lo pada masan ni jemput ko malaikat dibawa kay laraki kilala. Lagi tendre ko kami nangon romatan re di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantret tao ko sopping may ka. Banyak pondok di sopping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ka sopping. Tatalipongi pimpinan na pesantren yung kurma kadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Taude kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya ka pagkamadyan na siulam. Kumakade misal na si di juta, ya kung kamu masage na tapudangi gurun na. Aja na tapudanga asan itu nana aja to tapasirunto ka. Aja to tapudangi itu nana makade ya pabantu ya pawajaran ni pagkamadyan setiap bulan untuk pembayarannya. Tapi aja ta sirunti ro nana, aja to ti tadi kataw na. Salasay mato masikola, sirunto ko palawangan nga diti sangi makadaya bantu besa nana. Dito na sangiro nana kadaya di bantu. Yan na riyasang tau masidakay dini sangi ni gana sidakay tau isidakay dito ni sangi makadani gana sidakay. Aga nasa nabita, yan tau maki din alete. Matang ro. Iyo po kipa si pulo nga na yating na payaling ang palo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya nito pasidaka dega gababan? Siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ye. Aga ito ko siruntu. Denita dechi kidita niya. Da samu bayar. Pole dena na jampagi ki na sapwa. Iwan ni mana nama dechi na lupa ini. Gagre. Dea tumita dechi kidita niya iya. Coba gagre. Tapi ya ko deniri sa denang kanirita dito ng kanita ki. Maka itu tidak ada beban. Denang kaniungkap. Maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita din palete. Tulay mo kira-kira. Insyaallah. Ya ko de tulay ang kamato jalur na. De nan tarita masuruga pada ko tolo pasay na de na supasa. Nomor si diwala ide ci taw mapeja lo ko redi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaperang. Paangkat to kung kataw seke nasa de si silemo to jela yolo. Aja wala ide ci taw mapeja lo ko. Kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba majak pulay ki makana na paujako yan kada de salam parin kali mo taw pakanja na yato. Si pujira ada ka to. Jadi kita pakalulaw atau mana yung kung makaliliang. Yang kedua, oto kung makasiwiri watu umat natin ro natin sa pajatahayo. Namudon rakan. Yang ketiga, wajarang yung ran atau makin rakan yung pudang. Balibulata macicil motor, hindi palit pa. Insyaallah. Dito antari tama suruga. Tuloy mo. Antari may mangi. Akhirul kalam. Allahumma bikilang komentarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Iya. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh saliwag agak judul na tema na Pak Haji. Ya. Oh dito ka tema na.
Jadi ya manibawa nga gagino pa udi. Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Iya tu di ogi si bawa tau panritata riolo de metotu natanya metotu istilah maulid. Maka dami matomi tu maulud. Makanya tu makadaki mamaulu. Apa iya ko to makada maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi maladaki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na maladay Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malat bina memato na bitta maladay Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang, si ulang mi Rabiul Awal mi bawa. Iya mi kau makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai to matot tariolo sinin na jama-jaman na pamulay pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji, mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mabarasanji. Magay, ang kahat desa na nabita, nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim, makada, nabita sendiri rampay, makada de na suku tapa na si desa lang, narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapaham mo maknanya roto? Makada iya pa na suku tapa na si de tau batungan na asal langan na tau yang ga isuku, nareko yase ini papujin leloko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka da iya kong kabola barumu ajak monroy ko demo salawat jolo. Jadi yase papuji muloko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola na mabarasanji o kometi oto imatandre oto pance. Kan maloko laka na po ima mabarasanjo ko masesa tapi nayakini ro makada iya ko mabarasanji mo ko to berarti yase ipapuji ko loko nabita daripada otoko. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko mabarasanji te ko te tania. Mabarasanji te ko lete bola bari tania bida itu sunnah. Cuma iya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu mamaulu to ka batang bakada mo jeto sopeng loka di uti oh iya tahu si dendreng itu maka ada loka iya jadi ya uti kan itu pesan semua jadi makanya di tahu mamaulu si tongan na itu tomatot tadi olo mamaulu bola jolo napa mamaulu anua o kumana ngijo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid noli pu ima mak barasanji mak patato bura nasaba angka uruntu oko siddi kita hikmah enggak sih oko kita hikmah makada kenro yon onrong pura yon roi mak baca barasanji oko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji gang kasih tahu ya tu boleh insyaallah dengan re api itu barakah na barasanji. Iya. Nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napak barakah po Allah Ta'ala tunrongi maka insyaallah napak salamai. Gang kasih tahu. Ayan na to nangka mamaulu kampot ta biasa karena mamaulu boleh yolo. Oke bola na mamaulu. Magiremano na panoli po imam mabaca doon na pamabarasanji. Naliteki mana boleh po imam. Pura piero na panatilaw masigi Jadi selesai mana pi. Yan na ro nasang imam maulu siwanua. Jadi makiro tapi kama koko de nadi. Ngayon ko man ba masigi Ay alhamdulillah mo yo ko masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na meloyala. Ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah. Ya ko hikmah berarti pak disangang. Melo ki mala pak disangang. Nomor sidi ampe ke doma de cinna nabita meloyala.
Yang kedua, macinay lolongang syafaat na nabita. Apa iya tuh kok gamay Pak Bu? Dua tuh letang asalamakang. Aja na suruga tiyo tanam naway. Apa iya rokas suruga hadiah nih. Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongang hadiah tawe angka jalurna. Jadi ako meki tama suruga, iya ro jalurna jolo tanam naway. Imundri suruga. Aga jalurna tama tayo suruga dua nih. Nomor sidi jalur pamase. Pengalatala. Jadi yan na to ampay setiap meloki masampajang, de na paja na parenta atau pandrita riolo itu, anak mundrito man ato macapa. Ya komelo imasampaja tuli na baca itu, ilahi anta maksudi, waridaka anta matlubi. Ang katambay, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi, idi mi po wakatay. Betungan na ya pakasiwe ku idi mi wakatay. Waridaka anta matlubi. Pamaseta mi po yan na ro. Pamaseta mi po mala daw harapkan. Nasabaya ko sampaya ko na pahala na di ba jagan na. Apa yato na malas yato na kajili-jili. Ito. Andre desa kada ma bismillah mo ga jaruma baraka mo ga pakai de na manas sama kada mapaci mo ga watakale maga pikira ko makai ka. Iya. Jadi maka de pamaseta mi po iya ko bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. Di na bila pahala tayo ko pamase. Tapi iya ko pamase, amala madece memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egan na ahsanu. Iya makanja Itu ya ko pamase, jalur pamase ya. Jalur kedua, syafaat. Nabita. Magi nabita na yale syafaat. Pure suju nabita kuyolo na po Allah Ta'ala. Di na may patokong yulun na. Suju mematoy nabita. Puang Allah Ta'ala manasuray toko na patoko. Nasabaga nilaw. Makadaaling nga kasampatang malingi letyang asalamakang umakumato ko surimon rimo po. Nasaba sinin na nabi Yalemanang ikasampatang ko puang Allah Ta'ala milaw dong ko lino. Yalengi kasampatang mangilaw. Satu kasampatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan na tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabit rempa basi rempa aju makdara ni alelena na malaika na malasaulo ramanang kataw irempa di gaywana betungan na di man susah-susana pole malakul jabal pangonron na bulu ro malaika pangonron na bulu lo podang nabit makade Muhammad masessa ko itu ang kanito te tuli rempa ko na makdara ni tolelemu alemo lalang angin laudo mo kolori po Allah Ta'ala mualenga la da kon alemo lalang lawak kaya bulu law wapeng ilo ko to type na matemanang ito terimpay ko aga nasa nabitay aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat iya ko de ulit pasal lang irong kay makokoy anak na pamatuk iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat denang kanapaturan no nabita di na padostas si makokoy na pura mandawa kadua na din na may maingat tayo mandi ni nasa tawkat dok ko yo po nabita din ako yan na Romelo yala sa mga na ro didi bijabijata yan na Romelo yala sa mga na makada yan na pura tampar ang anak na din na may maingat aja mo takuli-kulingi mo nabita tau din tanya batungan na tanya sigin na tanya anak na uma nami tapi din na paturan no yan na ro tapake didi bijabijata pa yan na makukuha to mamulay maraji-raji patuyo mamuli maraji patuju. Jadi usahakan ni kaji tu pasan na guru ta kaya Jabir Rahman Ambodale makan jala daya kata ni masa. Maka dai guru ta pakai si pai asammu. Bicara lagi ya. Pakai si pai asammu. Betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai. Betungan na iya ko pasi ko lako guru ko. Pak ya tu pasti kolai mak guru. Ya ko imak ko asipa imak ko aja mau salah ponco. Jadi Pak maya ga imak tu pas masulara ponco kajo aja. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onrono. Ko imang. Asipa imak ko. Iya ko imak ko jagai jenemu aja na iya na rusak jenemu aja ne ko masih ya. Pakai sipa mu ya ro. Makotoro na rekustas ko pakai sipa ya ro. Itu. Jadi itu enggak mudah. Guru makoto. Iro pantilada ro.
Jadi kode na pahang itero pak merging agak berat. Jadi mestinya ipak betul kan na talay yaro kadudukannya tonroi sebagai pakai sifat leta. Ia nama kekuatan dengan karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasabak maka terhormat tuh. Betungan na sinin na yaro mujamayro usahakan hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makotok. Iya. Keamanan aja tuh sinay ko may yamangka. Iya. Jadi mesti pakai sifat yaro. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sifat pas sampajak. Aja lalu nak kedate pas sampajak bawang, oh majalah ada tuh. Di sebelah bawang, lasuna. Iya tuh lasuna dia isa na. Iya tuh lasuna cala, aku ilale oli mamasang, iya tangana ampu nama ni. Iya jinan katau makada bawang, dia isa na tuh. Iya. Ustaz bawang, ay dia kagak. Ustaz lasuna. Tuh kan, iya. Jadi nang kabawan na tuh dia gunana. Nah, iya. Ini tuh nak ada tahu matoa bawang, ustaz bawang, majalah dah tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dia isa na lasuna itu. Itu lasuna celak, talale ni gare oli na tanah oli malam ni. Yan na capu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kira, ya ko makan itu matoa bawang, berarti matoa dia na sampajang. Iya. Makuye, apa deje tugaga agaga ko lebo na tanaye, de na polok ko cayana na bitta. Makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad. Apa angka Nur, angka Muhammad. Pamulang ngiri hakiki, pacapurang ngiri lahiran. Jadi magi niya sa pamulang ngiri hakiki, nasaba pamulangi na pancaji po ngalatala Nur na nabitta. Imon rimani alemal lahiran na. Jadi ya tu malaika masalawa mana tulok ko nabita Nabi Adam masalawa kang irisa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah. Iya tu Nabi Adam ang kaindo na, ang katombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi. Tanah. Niga Indo na Nabi Adam wae. Nasaba iya ro tanay na lepong Allah Ta'ala natariwi wae. Kemudian itu menjadi keras. Dari situ lebih cipta Nabi Adam. Jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam wae ambo na Nabi Adam tanay. Na pulekin ro itanay ipancaji si bawae pulok ko mati Nuru Muhammad. Nah. Jadi kaya ro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api. Unsur angin, unsur tanah, si bawa unsur wae apa? Iya pa api itu sifat na tatongi. Iya na tu warna celak, makanya biasa ko masuk ko itu yang kasuk ko celak. Yang katosok ko ridi, angin na iya tu. Warna nang ingi tu nasa maridi. Iya ro api tatong, iya ko ipalapalangi makadai alipu. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalangi makadai hurupu ha. Duhaya ka rokok. Iya ro tanah suyo, iya ko ipalapalangi, maka de huruf mim. Iya na to sok ko bolong. Iya ko tudangi, wae, iya ko ipalapalangi huruf dalam. Da. Iya na to sok ko putih. Jadi sok ko cela, ridi, bolos, si bawa putih. Makanya patan rupa sok ko na. Iya na to nasa sok ko patan rupa. Pulekin ro yaro, iya ko ipalapalangi alipu, ha, mim, dal. Ia kui baca makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Ia kui baca makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Ia nariasa rahasia. Ia ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal. Makadani oki na Muhammad. Ia na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iya naro Ahmad tatoroko suju tudang, iya naro sampajang. Jadi ako makade niga sampajang, makade nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tau. Piasa rupa tau, watak kalewe.
Jadi yang tahu dena sampaja tania tahu ya tuh, tahu-tahu mi. Makitu, napahan ya? Jadi sampajangnya ipak du palolo garakan na yasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya matu takusuno mo ko masampajangmo. Cucun. Itu. Nasabaya ka sampajangi ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada ulun na. Yan ang kataw mali o kuledenge na deti tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na maraji tanray. Ya ko aje na mirita kada ni kana aje. Yato ako ulun na tapali sa kadayano niya. Makumatito na bita. Yan na kada sampajangi ulun na pakasibiyang. Iyan na mo sampajang mo tapana tanray ki. Makanya al-farqu bainal muslim wal kafir as-salah. Itu sampajang. Jadi yung kiroyolo ro, napay nuri baci bicara ya. Iya ro Nabi Adam, watun na ipancadyo ko po ng Allah Ta'ala, magkutanay na sabay suri masalawa. Apa detu gaga Nabi de nasalawa lo ko nabita, masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam melo na pubay ne paglut tahawa, mahar na tanya dui. O kusuruga mahar na salawat. Yan na ito napatapuan ang biasa patareka, wala rondangin. Paangkay to je tu patareka ako mi balorondang malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut hawa. Jadi salawatnya itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu panderita apa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis salah saya kami. Nasaba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang baca ya salawa 112 ko pure masampaja perlu. Lai palapa pole masalah. Yang kedua maka dia kong kataw ang kainran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inra kumate. Maka dia ito pandrite suro baca ya salawat. Iya ko dia na wajah inran na yatu tau nonrui makin ramadampang ang inran sebelum mati. Iya. Jadi tapala-apala ya roh. Iya mega inran na. Iya to mega inran na. Iya ko dito. Iya. Ento. Iya na tunasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Kedua, ya kira nak langsung ni. Itu salawat kedua. Angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi ko maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Itu situngan na akacio ralori nabita. Nasabay ro nabita watun na itanya ko sabay maka dapik ko bati ko masalawa maka di nabita akada ko Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Degaga sayyidina na. Jadi makutana mi sahabay ko nabita maka dapik ko bati ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka di nabita akada ko Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Makadaki ka na pala chocho na hindi makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makaday tau pandrita. Iyaro Allahumma salli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Makaychoki o kunabita. Iya ko makadaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan ni. Jadi aja tak kadaki ka cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan ni. Apa ya kung makadaki kega cocok berarti kasalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacio. Nasaba si hede na yamanan na tau makacio mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacio. Apahan ya?
Jadi aku makadaki Allahumma sholli ala Muhammad maka cioki itu. Lauri nabita irona pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lauri nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru kuro masalawa karena Allahumma sholli ala Muhammad nasah. Tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadak Allahumma sholli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mo ya tuh. Iya ko akan makadako Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Nah, dari situ saya pakai kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir al-wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan Allah bolok bersyahadat la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka da takadana wa asyhadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah. Salah-salah itu. Maka da itu teh mana kada pak mama kalian. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya, Nabi Adam masalah wa memang akka 10 siddi binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tawa. Iya. Ya yuk itilala suruga. Tapi puray riya den para lokolino masarama kay ta masarana pasirunto. Tapi yaro Nabi ta ini kesana Nabi Adam watuna ya den para lokolino yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam talong naso. Iya. Pero Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulangnya mapuasa di. 10 pa umpo na ulangnya mapuasa toy. 10 lima umpo na ulangnya mapuasa toy. Jadi tengah na ulangnya non roy mapuasa Nabi Adam. Iya na ro na mapachimana nga lelena pa watun na siya so mapuasa bagi talu watakale na maputi. Ganay 2 nga so mapuasa 2/3 badannya putih. Ganay talu nga so mapachimana nga lelena. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro napigaw na mapaching alilena. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umak ko. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya tiya to puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka din na bita nanigi kita mapuasa talungas solalan na siulangnya. Pada ko mapuasa siulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dari itu panderita yaitu puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana. Tapi kau ya roh, makanya tu baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi jadi tomato ya aja nah. Mato pulana matu. Aja na ya roh talalung. Kemudian Nabi Adam, Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu maka da DJ gada lele na itu maka dan kanuru Muhammad. Angka ayat na pa. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire hakiki maka da ayat yang mengatakan kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang kada ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Yan na masuk. Kada ja'akum minallahi telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nurun na nabita. Yan na to ampai salawat na lok nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabadai panajaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipakai. Kupure masam pajak paralu tabaci si ratu. Tapi aku tulis sisa buses so makanya. Imang makanya tu kuna baca salawat ya imangnya. Sakang ginagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumat pinapake milodong. Jadi wani Sabtu baca mani si sabu, wani Ahad, wani sini, wani Salasa, wani Rabu, wani Kamis, wani Jumat matu asam pajak sunnah haja ni 2 rakang. Napata baca kasih sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad ugana ni si sabu ilaw don ni ilaw ibaraka ni salawat aga pak dongat tak ninta di situ tapi aja tak pakai milodo ko dina wani Jumapi jadi wani Sabtu ibaca bami si sabu wani Ahad ibaca si sabu tapi dia dipakai milodo ibaca bami ipasipulum mi
Wani Jumapi napa to masampa ja sunnah haja don rakang nampai baca kasih sabu. Siaga tanah kui baca si sabu 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya kasih sabu 10 misi di menit. Agak iya ko malapalap berarti tak baca 10 pitu menit. Dia kan 20 menit. Tapi itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Ta'ala yunri patatumpu iparingarange. Ia ko maka da ki ala tapa hadere inabita. Ia patatapui Muhammad ko hadere. Ia na tu sitongan na maka da isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Pak makanaki sallallahu ala Muhammad. Betuangan na tanyala palana Allah Muhammad. Paringarangi. Jadi ya kumakadaki sallallahu pun Allah Ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadiri ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasa salawat laktu. Ya kumakadami sallallahu namo dakoro maca to. Namo burumbeo maca to kada. Assalamualaikum. Nah begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Pada mi kumakadaki Allahu pun Allah Ta'ala tingerang. Masalli Allahumma salli pung Allah Ta'ala patingarang ala napa ita pahadir nabita napa tetap puasan iya jadi itu nabita ipahadir makije pa kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam kada tahu siaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kami re ko to tau siaga na jaji Nabi Ibrahim, angkat benre. Tau siaga na jaji Nabi Isa, iri sa to paulan na. Tapi magi dia ni paringati kelahiran na. Coba deh. Na 20 pa nabi dan rasul, na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita, iparingati kelahiran na. Makuye, pure na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sabara. De na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa. Kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Ibrahim. Kemudian alimalabina Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edenisang itu ya ro. Ulul asmi. Nabi yang paling bersabar. Paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto. Nabi Musa makoto. Iya na tu Nabi Musa makda wawera jipaga. Apa tahu kat do naoloy? Nabi Ibrahim makoto tahu mega bicara naoloy. Jadi tahu sabar mana nih malah ada sabar. Tapi nataliti tahu pandai mah kada iya 5 ewe. 5 nabi dan rasul kega kami na maponco umuro na kami na cede atas salana, kami na mega decena. Ternyata kedua nabi. Kami na maponco umuro na, yato na maponco umuro na, yato na cede kesalahan, yato na sabara, yato na mega decena, yato na makura kesalahan. Nika Nabi Muhammad, si bawa Nabi Isa. 2. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya 2 iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrek loko lagi madua. Makanya betul nalo mameraja Nabi ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu yan silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil jum'ah. Yan na tumatu masam pa Juma'a si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Juma'a na Nabi ta. Melo pasilin na rin yasang isang pajak Juma'a. Apa nilaw may mati so Juma'a na din niling. Makanya maka din Nabi Isa talin na pung so Juma'a. Nabi Musa melo tu din niling. Patuliman lagay umat na. Maka din pung Allah Ta'ala tarongang ni untuk Nabi Muhammad umat na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong so Juma'a. Machinala da lolongang ina din niling. Manasa Nabi Manasa to salama ni. Magay di dito manasa salama na to makakutulong Juma'a.
Iya. Mengilawi Nabi Isa manca Juma na Nabi ta cidi pengeloran na namelo manca Juma na Nabi ta pamelo ma Juma, maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada Nabi ta bikin ini sangi umakku keutamaannya itu sampai Juma nama kalolo ya tu lo masigi mak Juma ko denu le malalang. Ya ko denu le mak kalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule ina lo masigi. Nih. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Juma katelu. Kega. Maka Nabi ta siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali, huwa kafir. Kafir. Megapo tu tau lo mak Juma, dia nak Juma, lo kio boleh macurita. Maka Nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir, iya ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba, masih jengka. Natungkay mi din na tama masigi, ko Jumay ko makatobay tawe. Maka dia sa Jumana. Jadi katalu mina pigaw iro jama-jamange kapire. May gani na kana. May gani. Maparingaran na yan. Mapatika to na, maka dia iri pakato pay aja na malampelada kato bata. Nasaba iya jero na madari ba kita nga taweta, nasaba metalada. Pada miyaro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakarudo itawe. Iya, ang kalalo tu tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tu kato palaba mo makada na deto je na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada padami ya tu ang kato biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato la bala. Makato ba pita na pajoka. Ama ko joka makata ni karanjen na. Iya na tu tau de na lolongang apala Jumaa. Nalena po doja. Iko ni. Iya, jadi tato regare cede yaro makada. Iya ko Jumai. Namode na nalari celengange o ko na roba yolo na tanga na taro. Iya ro pangilo sumagang aja na meta pakatoba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca puro baca mana katobana na bitta. Deto tu na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Iyan na kami namit. Ang kalalo katobanan, nabit ito, khutbah di Haji Wada itu. Apa ni manne? Ang kakapakatoba ko kampo, tapa manne. Nang kapakatobatay, di akatalutay, katulutulu, di pa na paya. Maksimal niya ro ko kato, bapak 20 manne, maksimal ni. 15 manne, munya tu malampilada to ni. Iya. Jadi dia na salah ya tu kung kumimbara kita makada khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dia na salah. Situngan na dia na to makada akato bako 15 menit makada mi maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tawe? Magi na matinro, hawana malaika Iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamasi bitong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan. Na iya tu tahu cakarudu pak tanya seta bawa tu pacakarudu tahu apa mega tahu tu tahu nasa seta si aja iya na tu seta gitu di makanan ada aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka tanya nali na makanan na dita yan upura mak jenne mu baca ya kursi na dena depe na namakan na makanan aga na pe pandepe ko makiro malaika mani jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kaya gawat tu na magampa tayo matinro. Nomor si dia ko mangaji. Mandarin apa dua lampas si garu-garu ni barisi. Igalulu mate kaya barisi dia si ko Anang kaji alipu lari mendre Iya. Makutia nasaba itu hawa malaikat. Nasabari namanya apa pinadingin atau melo matinro. Yang kedua kaya gawat tu ko to masikiri. Iya, to masikiri. Makumoy pacar ni bilang-bilang tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, kaya waktu, iya ko subuy. Manang ka man ako anya matinro ko subuy. Pura na ipabula, matay ako matinro mo Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang sirunto yung kutuwat Sehingga iya tulino na panoy meto malaikat. Apa iya tu malaikat? Dia na kotanya tugas, dia nenre kotanya tugas, dia na lapor kotanya tugas, dia na pada ini, dia ni ligi na tongkah. Iya malaikat iya na kana puange joka kok jokai. Iya nak kada lo malay makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lala na sininggue pacata amalae
Jadi ia tu malaikat pak tasak kami makan cedek matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini matai bawang. Namun ia rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai dek gaga. Do cile makotohe. Jadi ia rumah malaikat tugas betul dena maka dia Allah Taala untuk baca ta amalae asosining si besok kami sih. Ia tu ampai ko to milau doang. Aja nako istilah sampaja tonroi ko mangilau doang aja ni saliwang. Apa ia to situ ko sampajangi dena tanya malaikat murusui. Idi na lansus si urusuk ko Allah Taala. Ia mikui saliwan na sampajangi na cata i malaikat. Na iya malaikat denenre malapor ia kui disuruh denenre na tanya perintah puang. Na makali po Allah Taala akadua no malapor si minggu kami si na sining. Ipek ko ni ko to milodo ko satui. Na cata mi dena lapor. Aha, nacata si. Sini pinapamalapor. Jadi ya kong kagaga ilaw ko aha isa baraki, makalay malaka sini piubaway. Kana kilo. Iyon na to na may kataw sa lapahan ko padongang madari makarmagi ye doku ya na matanga itarime. Deje na matanga, demeto pa na dati wat tunay laporo. Kama kilo. Apa mega to masampaja subi milay sa peda, masampaja loro milay motoro. Namo malakay masesa to. Nasa na di pa yung lapor, inabaruba. Namo naman yare. Aja to sa lapahan ha. Okko ni na mega taw, madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga dosa ako na di tarima doko milodon na mako milodon mo to ka mako. Di salah-salah ko je. Apa iya malaikat? Dia cocok menrek malapor ko tanya perintah. Nak kedua mi suruh sini mina kami sih. Makanya mapuas aku tuh ngasoy. Jadi ya ro tau pandrita pura nakaji had desa nabita na milaw ko pong Allah Taala maka dia pong. Talenga paka kasa untuk umatku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah. Apa iya pak dongangin na aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umakku na dena na melalui malaikat. Alena langsung lo kuidi. Kena tu nilai sampajang. Jadi ako to memilaw doang. Ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja na lapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Ya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilaw doang. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan na milaw Patungo siolo si Bapuang Allah Ta'ala, pa iya ko isaliwan na to tugas ko. Sabar ako, kami si piwala po, no? Kamakiro. Ini yang kadang orang tidak tahu, Pak. Ini tuh angpain, kamana tuh sampajan, doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi, tawakkaltu, alallahi, la haula wa la quwata illa billah. Katelu Pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi. 2. La haula wa la quwata illa billah. 3. Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu. Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi ya tu ampain kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa. Yan dapat to joka bawang. Lepangi joko tutudang. Aga melo yurusu na to joka. Komeki melakukan perjalanan tapake na to bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura di tabaca bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong okwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan ilokuridi po. Yaitu kumakadaki alallahi po ng Allah Ta'ala mimurus Napaki makadala haula wala quwata illa billah. Degaga elo ulle namana mi po Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay yo lo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na. Dega jaji. Nasa maale na may muruso Alin ni po Allah Ta'ala na alay na muruso kangi. Yan na to nakada sarah kangi lo ko po yan na to nakada Allah. Ya kumeki law masinga. Yan na pura natabaca aga katata. Tapangulo ni, yan nariyasan niya. Napaki makala bismillahi tawakkaltu. Iron na tanin tingara kada ni Allah. Kuidi po musarah ka. Napa makaraki la hawla wala quwata degagay lole ko po ngidip ito. Yung kani ina to nakalitan na ya mo rusi po Allah Ta'ala. Pura salah sa ime man napakijok ka. May kilaw latu, ya to tapake. May kilaw masinga, ya to tipake.
Ang kami tu tahu panrita, maka dade iya ko niya medyo kayero, tapi iya ko niya makasiwing pada ya baratna. Setiap mau perjalanan itu kalau ke kampung melon rilo mak dakwah, pasti wilau itu jadwal napau tanai, iya matu masam pajaloro ko kenri asara. Lo pun memang ya tu. Ada ko meka joka, maka dia ko aku kampung ko bolero pesantrennya. Meka lo bandara. Ya ko tatese ko joka berarti ko matu masam pajasubu. Jadi ya ro ko me joka, o ko ki sampajange mapamula, o ko ti sampajange matutu. Sampaja ton rikedo, sampaja ton rilatu. Barak na me ki loju pandang. O ko ki sopeng me ki loju pandang. Maka do ko ka matu mangkoso masam pajaloro. Jadi ako masampaja subuh ni ako masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatoka meman ni ati untuk masampaja loro ko mangkoso. Jadi romato ko mangoto kita salai soppe mangoto tako tadapi pare-pare ta kecelakaan. Namati ya rupo Allah Ta'ala na tanay babi malaikat na maka kinri pole kinri melolo. Maka da pole ako masigi soppe masampaja subuh melo ilaw mangkoso masampaja loro. Maka dari pong Allah Ta'ala ya takku tu pertama nggak suruh gana sabak sampajan nasalay sampajan nang ujuy. Iya ko to medyo ka aja na warung minamanaway kinri matule pamanre manang ka to diyan ri uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan ni pa idi na tau bangkero. Iya na tunak kada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri dena lepakang ililla, dena core ipena, nasaba iya na sikiri Allah ngasanna, sikiri rahasia. Kika nasam. Namode ta sikiri okolalang eloju panda, namode na kedo timutta, dega ka sikiri matinro bi bawa. Tatta toy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jongkana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elaw mas sampajang, si jongka aja na kasih di dosa ilaga, si dia palayaleng satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa maka da sikiri dia na lepakang ilila, apa mapa si sumpus sampajangi, ya na tiasa sampajat tepetu. Itu, aja coba nih kare, kota tutu sampajang ko sampaja subuh, o kopi matu sampaja loro napa si kimelo mabuka, kapatu kosong subuh tate 5. Tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 10 2, 7 jam. 7 jam lang salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yo na pasisumpung isang pajange, masampaja subuh, tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galung loto ko sampajange. Namon loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange. Yan na riasa sampajang mananungan. Kita paham nih. Iya na deta pakai ya ini na tau mato kami. Apa capu umur? Iya. Padero nama kaya tu ampai na bita waktu nama meraja dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Na padahal nabi talau Madinah lau Bukit Tursina lau Baitul Lahmi na paloko masjidil aqsa. Itu nabi ta boleh maka laju Madinah. Ipasampajang ko Madinah. Boleh Madinah itila Bukit Tursina. Onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Ta'ala. Boleh Bukit Tursina ibawa la Baitul Lahmi. Onro na nabi Isa jaji. Sebelah salatan Masjidil Aqsa. Napi parewalo ko Masjidil Aqsa. Padahal ko ya dua na tepu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tapi pole Madinah, pole Bukit Tursina. Magi na tepu ya ro. Nasabatan niya onro sampajang. Masigi lo ko masigi Jadi ako meki joka tulian na ro tapake. Meki lo masa padale ko subi lo kiyo masigi masa paja subuh. Aja tepelo galunge. Ikaw po ito tumadia sampaja tumarepa. Amana ka man jaga repa ko. Sa tore mare pamagalong. Jolo-jolo kare. Tataw sigilingan otak na niya to. Ite kare. Jolo-jolo kare. Iya ko magalo ko akong sapa. Dalle. Tau mabalu aga na sapa. Tau madare aga na sapa. May katanigi di ka matoroy dalle. Na iya tau masampajang ini kalau niya sirunto. Pungalatala. Iya ko pungalatala matoroy dalle. Neto masampajang pungalatala niya sirunto. Berarti kaya kanaya sa tau pusa. Tau laway masapa dalle. Dia nasampajang. Masa lo ko sapai dali na nang pangatoro na lo ko yo siruntuk pangatoro ena palo sapai. Amakiro pada kong kabantu at talipongin yo Pak Desa. Talipongin Pak Desa, kagatu bantuan angka Kenry Mondro ya ko kantor desa ejok kani.
Makomati itu basa padale asam pajang ijolo napatilo ko pangalatal na bukarang ipinto na ejo kani. De to mi na chocho to monro boleh masih kiri bawa de pigaw kecuali pu imang. Asa ba masigi no rusu. Pak dongan na rusu ka matodon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yansani minaris inarna sa pak dongan na ulakut tu. Di mato na pake. Itu. Jadi diusahakan ya ro. Asam pajang ni jolo napailaw napakijo ke masapa. Malomo tuh. Mikologi masapa. Itu nak guru tak Janur Rahman Abu Dale. Iya tu dale ku pede mulalungi pede mabelay. Pada jojo. Iya tu jojo ku ilalungi dia dulu tapi iya kalau hilawat tu lo timor tu. Tapi aja negara talalungi jo kabani tanah macio. Enggak makiro. Ina kada itu dale melo mi pancing. Nah, itu ampai ko dale kan ko kilo humapus mon ro jajatan na. Uki lagi itu dale pak uki lagi dia ko lino ipanomi tu. Kalau ko lino. Itu dale ya si uki catatan lo humapus. Turut tu napa turu malaikat dale. Kana ko lino itaro. Ko lino mon ro dale itu jadi peko cara lolongangi. Urus ijolo si urus ukijo pagurusuk na dale. Po Allah taala. Si ba malaikat na. Nah, yan ampai tu ampai maka dia ko tu masam paja subuh aja tasalejo masigi ko dia napita tanah. Acuri bani manu ko makunru ki pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu te gare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta pamilre mache keto. De nang kanalay patat tu manu Napani de tu nano ko de napita tanay. Iya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaika. Maka de nabita yanoni manu lay tu ilodoko apa ni tu malaika kaya tu ni nau ni manu tatesi di wani itu malaika sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tuh nasa bakmel noni malaikat penjaga subuh itu di waktu subuh. Iya, jadi noni manu elodongi sebalikan na ya kuasu. Ya to si kumakbok kaya asu nasa nabita dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya asu setan tuh. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah masih pinapa kalau masak padale aja nama lela pangkat tu itu kaban di mopi kada ko tanganan marajing itu marajing maka to itu apa tanya tu galak nate maka reso na sugitannya maka mentije ko Allah taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki de nak kada walingi dale ko to maka reso de jadi pada lihat tu lihat dale nate Pak angka tahu pada maki buah sarang wale tapi ci di sarak mita mai ang kamato wali na chidi tapi liwas sakana yaro lalu manang iwali kong kametama de meto ko tu dale tak de jadi akong kagaga meja mapadale tu leta dale na tawe ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale gupo eta sapa ni ya ko mabalu-balu bet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo-romo dale yan na tu tatuntu ka mataro aja na takajili-jili lima barale te lima barale mabalu apa kita mabalu patoy de mule melecenge na de ko leta dale muy ko ang katuto na salayan di madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga latali ta dalena aja ta kacucu to idi ita ni kare ko to lalang elo sidra mabalu apa mana na natarala de istihara ki minta patunjuk kenro ayat tatarong aleta dale ko po ngakito kung kana tajama tamadeching aja ta salay Mega tu tahu mabalu bepa, madece mabalu motor, nasali bepa, mati itu nasabak di situ mata airnya. Yang nak nak ada tahu pandai, agi umpa mulai madece, pandandungan dia tu, nampak ya umpa pisau itu, mati itu loh mondri. Itu kuncinya. Jadi aja kita bani aja tu mabela malah dasar, pameng bawan lah, si gandeng lo mameng. Pada lo mameng si gandeng, pada nesamen di sana lah tu saloy, pada mati ko mati lo saloy nak lempar men lah. Ya matoro pakinan rin na pakai cidi tu lima cidi tu tak kajan nak mi de na pada lalit na tawe pada liang ilitian na ay ya jaja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta pag kato to ko mabalu isulon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi sa ipura meme jana kara balu-balu ko meto je baca-baca na anu kapang ay na tahu papa iya aja mako meto itu dalet tak de kibuan biasa kita oto tangki oto angka solar na lura tas sabu solar na lura ngero 5 sabu magi penale pa pertamina malisa solar
5 sabu liter solar na lura tapi capura solar. Makui degaga salah pulu koro tangki na loko masinana. Oto ito, ang kamuy solar 5 sabu liter de na cocok ipake pa de galalan na. Mako matitu dalle o kuryase lokun mahfus. Na musik di miliar dalle ta koro kode ta kibuar ngilalan no de na no. Nah, kibuar ngi salang. Jadi aku dua sabu sumbangat ta pipet. Sa manres kalapa pake salah-salah. Kapo timoy. De na melo menre waya nami. Makole ba to ko taw ta dos sabu misumbangan na. Maka kundru dalle na. Apa pipet? Iya kok salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na itu. Iya kok si 100 sabu pipa. Iya makitu. Iya kok demo pata mengerti. Desa kita minta pameng. Desa lo mameng. Iya tuh koto mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pameng atau untuk menge? Untuk balewe. Manang ke balewe? Nama gale? Iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Nama gale? Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk balewe untuk pamenge apa ya ko untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasangi meng nasaba de na yala balewe na de ko de pancingan na. Mako matitu dalle dena pole ko deni pancing apa makare po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko cidi dece mo paganda ka ko 10. Nah, makitu. Iya sumba-sumbangin nang kalita dalle. Aja ta masike masumba. Pa itu sumbangan ni letan na memang to dalle itu. Jadi ko kato milodong ale dalle po makare malaikat di je ganola. Legalalan na coco di je pa donga mo na salah. Dia minta sakarakin ri palalo. Amakiro. Para ko tumapatujuwe namo ang kaway ukule dengi panno ko legati pana tamo ko galuta de dule mulai makitu jadi ako mamay ki maraja di man itulon roy 500 sabu ruba kita una itu iya ko 10 rupiah dega para ko tong manres kalapa na pipet ipake dega Uwaya na nito limenre, kamana mo isa na sila po yawa. Tamaan niya? Makitu, iya tu akal barakan na masidaka. Iya tu ampay suroki masidaka ko subuy. Nasaba ang kamana mo, pi malaika, ay milodongan niya. Padongan namin ito malaika, ibutuka pa. Padongan namin. Yan ay lodongan mo, ki malaika, salama ni. Yan tu ampay boleh, kung ka, iya ko yung puwasa niya. Aja na kumana masigi, tataro sa pajata, pareway lo bolata, sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabila. Ayong pachiki burulong ibola mo monri ba matin romonri manre. Onri mas sampaya nang wiru buyuta kung bigiratul Quran wasala. Ya kumiki mangaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya kumasigi ka mak baraka ni. Onro mak baraka na. Bolata itu masalah-salah. Apalagi mega setan na pa idi tari setan. Ite kare. Madari urampe ya, madari pa urampe. Ken ritaro be seta. Kung kilala kamara ito? Agay baca ko tama kamaran. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setangnya masuk yang rilo. Tamay WCW, lupa kamera, lupa ko kamera setangnya. Tolong ko kamera, lari si tamay WCW. Iya ko lang nito setangnya, tulis siya chanera ni. Kaya di mato. Jadi makan itu pandrita. Onro WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo pwede kilala kamera lupa kita ba masih setangnya. Mali ba mataru. Kiro. Yan na namanya kataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingyo ko itu. Yang penting makanya Pak Dongang. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja nakura Pak sisabu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makun rei barakat lopu. Makin nabi tani gini kita makun rei 2 atau 3 anak makun rei na pas sampai jammo. Dia nagis saya pinaraka indo amo. Iya, iya di punya anak rohani sabara nih. Tega, sa atun rutoto nih. Iya, iya. Jadi anak makun rei itu
Yang kedua korang sapa ato. Jadi upasanya ko mangaji ki ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai Fatihah baca di pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanju si 5 ayat bajana talanju materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku tu dah rajak na monro. Jadi usahana matu usaha kaki makanya ko temai kalau sudah binas aja lalu tatutu korangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu kung pertama korang itu apa ya kok kalau sudah binas tatuti tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nah sabalat tu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambung maka dia deule baca silam Pak Ustaz. Si tengah tu na maka namo tu si tangan nalato ka repa si di na pali ayat mo baca paling na bani korang ko palabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca si di ayat napa tatutu napa kimat de tilawi baraka na iya ko de tabaca de ta sampa baca nang kamu korang ko tu palen na palen na bani pala 5 ta kuya na korang kung kamu jenne ta napa ki maka de po de po sampa baca tapalampiru muruk talenga di singa nawa direwa ka matu baca aga nasa nabita menyentuh Al-Quran itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusak buah palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja to si takarawa lebi bawang. Lalu si karawa pura si talusak bu ya. Kita talusak bu si. Dia nak ko. Aja ya to si ani akalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurasi sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan nih jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa lawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30 40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na teh suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 nah. Tapi itu macoe suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edalle, isa na salawat e baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijak-bijak mak baraka orang parata mak baraka perjalanan hidup tak makanya pegai ini salawat tak kutu macoana iya iya na 50 na layase salawat na pegai te aja na mega istighfar tak salawat ini pegai supaya mak baraka mana bijak-bijak anak cucu kita ke belakang iya mi ko malolo mopi 30 pegai istighfar tak supaya buka lagi pintu dalle makiro kemudian pasidakah irona usahakan inang kapasidakata iya ko tania atau di sampai saya pasidakah tania dui iya ko makade impak dui warang parang iya sange pasidakah namo pak dongem nih yan na tu ampai ti tabacangi pate hesa na kampung iya ko pergi masa baja suba ilodoni po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampung tapas sawa nga alasan na yaro malasay tal kulumuya nga dali na yaro tomasisay kasi dali na aling di sing atau malasay yan na ro pasidakah pasidaka sanero sadaka doa dega gatau misangi tu pasidaka ta iya jamo talanda ini nama makalingai pokok itu sunna masih melodo po tapas salaman kasi ro bali bola aku maka jega indran nah macicil sa primbe macicil HP to ni mo sandala na cicil to ni po ilo doang iya na yasa pasidaka iya ni ko makade impact duit itu warang parang iya ya ko makade sadaka namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapiahi kalau kasadaka engka tayo sidupa kayak gitu melo mi cawa-cawa timur yawa mi baik kata angka na ilolongang makiro ya jaja tamasek pak doang ngato na ko de gaga duita iya ko deto gaga kong karopo ko lalang talagay angka batu ko lalang makarawi ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang alay ro batu ita pa dei pasidak kayo aja to si tak bajasa de bola na pa den perlo ko batay Pangka mana rima kokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalu tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasabak sini na tahun lalu kutu tak gapo uluna makir-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Iya, ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalagay tay yaroina idi na to kulala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di ya rupure maki bualo memang tatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30 penutup. Iya komelo ki salama pasidak ka makan jae
tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Ha? Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya dek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo. Oh, de nangka. Magame mangi. Oh, mitauki ko na capuri. Maraja bata-bata memang ni. Iya. Padahal ia narunasang hadesa kusye maka di pengalatala ni gini giata kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewa kami. Makanya tu ara ko masumbangi de tu nang kanagat tangi di na panadila de na kotibami tu kanto na panakamo na panaleh. De nang kanite maka siaga. Na labami de tu nang kanite de na biopi di mandari igata di sirati sorope matama. Sampai sapa di bicu Iya. Makiro. Kemudian, ia kode tulay angka pasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo kulit yang isirat al mustaqim. Napay melo malapay malala lo pada masar na jempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi angka tu umma na nabita mato ko surimonri de na lalo kulit yang isirat al mustaqim. Angka tu pak dogang ibaca nama ponco kulit yang isirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak daw nga maponcho maka dia ibaca supaya maponcho isirat al mustaqim de metono lelete ang isirat al mustaqim angka taw nasa nabita kega maka dia nabita nanigi taw masidakka taw masidakay de nis sangi makarani rasidakay taw isidakay de to nis sangi makarani kasidakay iya tu taw de nalete nasaba napay malala lo para masang ni jampu ko malaka di bawah kay larapi kilala lagi pendre ko kami nangon romatanre di tilo suruga iya. Biasa di masuk makro. Carana, mereka pesantren tak ko shopping mereka. Banyak pondok di shopping ini. Ada di Pape di pondok Nagurunta Macawe, banyak ke shopping. Tatalipongi pimpinan na pesantren ko makadang kagana yatim ko tu masikola ustaz. Atau nak pakir miskin. Tau de kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya ka pakamajana si ulam. Kumakade misalnya si di juta, ya kung kamu masagena tapudangi guruna. Aja na tapodanga asan itu nana aja tu tapasiruntuk ka aja tu tapodanga itu nana makalaya pabantu ya pawajaran ipakamayana setiap bulan untuk pembayarannya tapi aja ta sirunti ro nana aja tu ti tadi kataw na salasay matu masikola siruntuk ko palawangan nga detis sangi makalaya bantu besa nana detones sangi ro nana kalay di bantu yan na riyasang taw masidakay denis sangi ni kana sidakay taw isidakay detonis sangi makalani ka sidakay agana sa nabita ya taw makide na lete matang ro iyo po pa si pulong nga na yating na payaling ang palo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya mito pa sidaka degaga baban siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ye. Aga ito ko siruntu. Denita dechi kidita niya. Da samu bayar. Pole de na jampagi ki na sapwa. Iwan ni manana madechi na lupa ini. Gere. Dia tumita dechi kidita niya iya. Coba gada. Tapi ya kode niris ada nang kanirita dito nang kanita ki, maka itu tidak ada beban. Dia nang kaniungkap, maka itulah amal rahasia. Yan ang tutaw nasa nabita din di palete. Tulay mo kira-kira. Insyaallah. Ya kode tulay ang kamato jalur na. Dia nang tarita masuruga pada ko tolo pasay na din nasupasa. Nomor si diwala ide citaw mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat itu kung kataw seki nasa de si selemo to jela yolo. Aja wala ide citaw mapejalo kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba maja pole ki makana na paujako yan kada ade salam paring kali mo taw pakanja na yato si pujira ada ka to. Ya kita pakalulo atau mana kung kanu makaleliang. Yang kedua oto ko makasiwiri watu mamat natin ro nante sa pajatahayo namudon rakan. Yang ketiga wajarang yang randa atau makin rangan yung podang balibulata macicil motor idi palepat. Insyaallah de tantarita masuruga. Tulay mo. Antari memangi. Akhirul kalam Allahumma bikila komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah ya. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Iya. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa beserta Bapak Babinsa. Ya. Dari Babin Kantipmas dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para zatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sipung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di oh sali lagi. Agak judulnya tema apa Pak Haji? Ya. Oh dek toga tema mana? Jadi ya menibawang agak gimana Pak Udi? Makiba gue. Dua tu istilah maulu si bawa maulid. Ia tu di ogi si bawa atau pandrita tak riolo de meto tu natanya meto tu istilah maulid. Maka dami meto itu maulud. Makanya tu maka daki maulu. Apa ia ko to maka da maulid waktu jajinna tu nabitta iparingati. Ia ko to maka da maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi agak jero bahasa ogi na koto maka da iparingati. Maka da idupai na sabak Mario Mareno. Iya. Jadi malada ki Mario Mareno tu dupai winabita tanya aso jajangan na malada Mario Mareno. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya, tapi ale malad bina memato nabita malada Mario Mareno na sabak pamase lori sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawah. Iya mi kok makadaki peringatan maulud Nabi berarti 10 dua ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Iya na tuh ampai tomatot kariolo sinin na jama-jaman na pamulai pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malioto baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji. Mandre syukuri mak barasanji. Mahakekai mak barasanji. Bahkan syukuran tahunan mak barasanji. Magai angka desa na nabita nariwaya kangi alena panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim makada nabita sendiri rampai makada dena suku tapak nasi desa lang narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka dia pa nasuku tapat na si dia tahu betungan na asal langan na tahu yang gak isuku nareko yase ini papujin laloko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka dah iya kong kabola barumu ajak monro yuko demo salawat jolo. Jadi yase papuji muloko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru dena olay ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mangi suruh mendre okote deno ko bola nama barasanji oko meti oto imatandre oto pance kan maloko laka na pui mang barasanji oko masessa tapi nayakini ro makada iya ko mak barasanji mu oko oto berarti ya se ipapuji kuloko nabita daripada otoko itu maknanya jadi tania bida iya to ko mak barasanji te ko te tania mak barasanji te kolete kolabari tanya bid'ah itu sunnah. Cuma ya ro barasanji hakikinna salawa. Iya. Termasuk nih dia tahu ngi maulu to. Yang ke batang batang makadamu je to sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu maka ada loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua.
Jadi makanya di tahu-tahu Imam Maulu. Si tongan na yato tomatot tadi olo Mam Maulu boleh jolo napa Mam Maulu wanua. O kumana ngijo bola na Mam Maulu. Setiap rumah itu maulid. Non lipu imam barasanji mapatato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah. Enggak sih o kita hikmah. Makada kenro yon rong pura yon roi mak baca barasanji ko ton rong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu niat tu boleh insyaallah dengan re api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napa barakah ibu Allah Ta'ala tu orang yang makan insyaallah napa salamai. Gang kasih tahu. Ayan na tu nangka mamaulu kampot ta biasa kana mamaulu boleh yolo. Oke bola na mamaulu. Magiremano na panoli pu imam mabaca doa napa mabarasanji. Nalete mana boleh pu imam. Pura piero napa natilaw masigi Jadi selesai mana pi. Yan na ro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko din na di. Ngayon ko maniba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan na melo yala ko peringatan maulid kan istilahnya makadaki itu hikmah ya ko hikmah berarti pak disangang melo ki mala pak disangang nomor di ampe ke doma de cinna nabita melo yala yang kedua macinnai lolongang syafaat na nabita apa itu ko gamay pak bu dua tuh letang asalamakan aja na suruga jauh tanam namai. Apa iya rokas suruga hadiah nih? Imundri itu suruga. Jadi itu suruga hadiah. Sebelum lolongan hadiah tahu angka jalurna. Jadi ya komeki tama suruga iya ro jalurna jolo tanam namai. Imundri suruga. Aga jalurna tama teh suruga dua nih. Nomor sidi jalur pamase. Pengalat ta'ala. Jadi ya tu ampai setiap meloki mas sampajang. Dia na paja na parenta atau pandrita jolo itu. Anak mundri itu mana tu macapa. Ya komelo imas sampaja tulina baca itu ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi. Angkat tambahi wa atini mahabbataka wa ma'rifatak. Jadi ilahi anta maksudi idi mi po wakatai. Betungan na ya pakasiweku idi mi wakatai. Wa ridhaka anta matlubi. Pammaseta mi po ginaro. Pammaseta mi po malah daw harapkan nasabaya ko sampajaku na pahala na di bajagan na. Apa ya to na malas ya to na kajili-jili. Iya. Andre desa kada ma bismillah mo ga jaro ma baraka mo ga pakai de na malas sama kada ma paci mo ga watakale maga pikira mo makai ka. Iya. Jadi maka de pamaseta mi puang iya ko ma bicara pamaseta tanya pahala. Tanya pahala. De na ma bila pahala tay ko pamase, tapi iya ko pamase amala ma de memang to. Makanya amal yang paling bagus itu ahsanu amala. Tanya aksaru. Tanya egana ahsanu iya makanja itu ya ko pamase jalur pamase ya. Jalur kedua syafaat nabita. Magi nabita na yale syafaat pura suju nabita kuyolo na po Allah Ta'ala de na may patokong yulun na. Suju may matoy nabita. Po Allah Ta'ala man nasuroy toko na patokong. Nasabagan nilaw makadaaling nga kasampatan malingi letyang asalamakang umaku mato ko surimon rimo po. Nasaba sinin na nabi ialemanang ikasampatan ko po ang Allah Ta'ala milaw dong ko lino. Ialengi kasampatan mangilaw. Satu kesempatan diminta khusus. Tapi nabita din nilaw. Din nilaw nabita. Yan ang tuwatun na lo taib. Nairempa batu nabita irempa basi rempa aju. Makdara ni alilena. Na malaika na malasaulo. Permanang kataw irempa di gayawana. Betungan na di mana kasusah-susana. Pole malakul jabal pangonron na bulu romaleka pangonron na bulu lo podang inabita makade Muhammad masessa ko je tuhe angkan itu te tulirempa ko na madaran itu lelemu alemo lalang angin laudo mo kolori po Allah Ta'ala mualenga la ko na alemo lalang lawaka ya bulu law wapeng ilo ko tu type na matemanang itu terempa ko aga nasa nabita aja na untuk suka po Allah Ta'ala bukan untuk menyakiti dan membunuh tapi untuk rahmat. Iya ko de ulit pasal langi rongkay makokoy anak na pamatuk. Iya ko de ulit salang anak na apo na pamatuk. Iya ko de ulit apo na nanti keturunannya ada yang bersyahadat. Di nang kanapaturan no nabita. Di na pados tasi makokoy. Di na pura mandawa kadua na di na may maingat tay mande ni nasa tawkat dok ko. Yo po nabita di na ko.
Iya na Romelo yala sa mga na ro. Didi bija-bijat ta, iya na Romelo yala sa mga na. Maka da na pura tampar nga na tanada da may nga aja mo takuli-kulingi mo. Nabita tau den tanya batongan na tanya sigin na tanya anak na uma nami tapi de na paturan no. Iya na ro tapake. Didi bija-bijat ta. Paya na na makoko tu mamulai maraji-raji patuju. Mamulai maraji patuju. Jadi usahakan ni kaji tu pasan na guruta kaya Jabdur Rahman Ambodale maka jala daya kata ni masa maka dai guruta pakai si pai asammu bicara lagi ya pakai si pai asammu betungan na iya ro asangnya mak dakeo ko alemu pakai si pai betungan na iya ko pasi ko lako guru ko pa iya tu pasi ko mak guru ko imak ko, asipa imak ko aja mau salara ponco. Jadi Pak Maya ga imak tuh pas masulara ponco kajo kaya. Aja mulo kajili-jili sigaru pak kandangnya kayak ade. Onro no. Ko imang. Asipa imak ko. Iya ko imak ko jagai jenne mo. Aja na iya na rusak jenne mo aja ne ko masih ya. Pakai sipa isipa mo ya ro. Makotoro na rekustas ko pakai sipa ya itu jadi itu tidak mudah guru makoto iro pentilada ro jadi kodena pahang itero pak merejing agak berat jadi mestinya pak bentukan na tala iro kadudukannya tonroi sebagai pakai sipa leta iya nama kekuatan denge karakter setiap jabatan yang dimiliki dan tugas. Iya ko anggota dewa ko nasaba maka terhormat tuh. Betungan na sinin na yaro mujamairo usahakan ni hal itu terhormat. Iya. Dia nama gampat tuh. Iya. Polisi makoto. Iya. Keamanan aja tuh sinai ko meyamangkan. Iya. Jadi mesti pakai sipa yaro. Itu tidak mudah, tapi itu bahasanya guru sederhana sekali, tapi sangat dalam maknanya. Iya. Iya ko pas sampajak ko sipa pas sampajak aja lalu nak kedate pas sampajak bawang majalah ada tuh di sebelah bawang lasuna iya tuh lasuna de gaisa na iya tuh lasuna cala ko ilalle oli mamasang iya tangana ampu naman ni iya yinang kataw makada bawang de gaisa na tuh iya ustas bawang ay de kaga ustas lasuna to kan iya jadi nang kabawan na tuh de kaga gunana iya. Ini tuh nak ada tahu matawa bawang, ustas bawang, majalah ada tuh. Iya, itu ko bawang lasuna kan. Dia isa na lasuna itu. Itu lasuna celak, talale ni gare oli na tanah oli manam ni. Yan na capu na oli nampu naman ni. Yan na riasa bawang. Iya. Kira, ya ko makan itu matawa bawang, berarti matawa di nasam pajang. Iya. Makuye. Apa deje tu agaga ko lebo na tananye de na polok ko cayana na bitta makadaki ko bahasa sederhananya Nurun Muhammad apa angka Nur angka Muhammad pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahiran jadi magi niya sa pamulang ri hakiki nasaba pamulangi na pancaji po ngalatala Nur na nabitta imun rimani alemal lahiran. Jadi ya tu malaika masalawak mana tulok ko nabita Nabi Adam masalawa kan ngirisa kada Nabi Adam kan pamulangi pancaji. Na iya tu Indo ko tafsir Asawiyah. Iya tu Nabi Adam angka Indo na angka tombo na. Niga ambo na Nabi Adam bumi tanah. Niga Indo na Nabi Adam wae nasaba iya ro tanay nalay pong Allah Ta'ala natariwi we kemudian itu menjadi keras dari situlah dicipta Nabi Adam jadi makanya ko tafsir Rasawi Indo na Nabi Adam we ambo na Nabi Adam tanay napulekin ro itanay ipancaji si bawe polok ko mati Nuru Muhammad nah jadi kaya ro nur na nabita makadai kaya tidi pancaji watakale ka ngapa unsur na to unsur api unsur angin, unsur tanah, si bawa unsur we apa? Iya pa api itu sifat na tatongi. Iya na tuwar na cala, makanya biasa ko masuk ko, ito yung kasuk ko cala.
Ang katosok ko ridi, angin na yato. Warna nang ingit nasa maridi. Iyaro apiet tatong, iya ko ipalapalang, makade alipo. Iya ko angin ngeroko, iya ko napalapalang, makade hurupu ha. Duhay ka, roko. Iyaro tanay suyo, iya ko ipalapalang, makade hurupu mim. Yan na tusok ko bolong. Iya ko tudangi, iya ko ipalapalang, hurupu dalam. Iya na tusok ko pute. Jadi soko cela, ridi, bolos, si bawa pute. Makanya patandrupa soko na. Yan na nasa soko patandrupa. Pulekin riyaro. Iya ko ipalapalang, alipu, ha, mim, dal. Iya ko ibaca, makadani Ahmad. Jadi alipu, tatong, haroko, mim suju, dalang, tudang. Iya ko ibaca, makadani Ahmad. Ken rimono nabita. Ko ni watak kalewe. Yan na riyasa rahasya. Iya ko ulu hurupu mim, aroy hurupu ha, pinggul hurupu mim, ajewe hurupu dal, maka di oki na Muhammad. Yan na tunak kada sampajang ni Ahmad, mas sampajang ni Muhammad. Nasaba watak kalewe mas sampajang, iya na ro Ahmad tatoroko suju tudang, iya na ro sampajang. Jadi ako maka di niga sampajang, maka di nuru Muhammad, niga nuru Muhammad, ya tiasa tau. Biasa rupa tau, watak kalewe. Jadi yan ang kataw din na sampaja, tanya tau ya tu, tahu-tahu mi. Makito, napahan niya? Jadi sampajangnya ipa du palolo garakan, nayasa suku inuru Muhammad lolo nabita. Makanya makin nabita utanra itu ya, matutak ko sunuman ko masampajang mo. Cucun. Ito, nasabaya ka sampajangnya ulun na pakasibiyang ito. Sabuk mo hulibada, ulun na. Yan ang kataw mali o koledengin na deti, tay ulun na deti sa tanray. Iya. Batungan na yan ang kagaga na ka ulun na. Maragi tanray. Ya ko aja na mirita kada ni kana aja ye. Ya to ako ulun na tapari sa kadayano ye. Makumatito na bita. Yan na to nakada sampajang ulun na pakasibiyang. Iya na mo sampajang mo tapana tanray ki. Makanya al farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iya. Itu sampajang. Jadi yo kiroyolo ro. Napay nuri baci bicara ye. Iya ro Nabi Adam, watun na ipanchadyo ko pong Allah Ta'ala, magkutanay, nasaway suri masalawa. Apa de tu gaga Nabi de nasalawa lo ko nabita, masalawa mana. Bahkan watun na Nabi Adam, melo na pubay ne pangulut tahawa, mahar na, tanya dui. O kusuruga mahar na salawa. Yan na ito na patapuan ang biasa patareka, wala rondangin. Paangkay to tu patareka, ako may wala rondangin malulungan. Iya. Makada kega na yasa salawa bating salawa na Nabi Adam napake watun na kawingi alay na pangulut tahawa. Jadi salawa itu yang saya dapatkan di penjelasan ulama itu sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Apa lama toh? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Maka dia tahu pandrita pa hikmah yang terjun di dunia hikmah. Ya ko angka tahu angka masalah na dia nulis selesai kami. Nasamba si lonjo-lonjo di situ topo di masalah na. Suro ni pananungang baca ya salawa 112 ko pure masampaja perlu. Lai palepak pure masalah na. Yang kedua maka dia kong kataw angka inran na pura na yakini ni maka dia na je ule wajah inran kumate. Maka dia itu pandrita suruh baca ya salawat. Iya kode na wajah inran na ya tu tahun nonrui makin ramadam pengang inran sebelum mati. Iya. Jadi tak apalah ya roh. Iya mega inran nah. Iya tu mega inran nah. Iya kode to. Iya. Ento. Iya na tu nasam maka da salawat di kabatin. Apa itu salawat? Dua. Ya kira nak langsung nih. Yaitu salawat kedua, angka bentuk na fi'il madhi, bentuk lampau. Angka bentuk na fi'il mudhari. Ya fi'il madhi itu maka dari sallallahu ala Muhammad. Ya fi'il mudhari maka dari Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kung makaraki Allahumma salli ala Muhammad, itu situngan na akachiora lori nabita. Nasabayaro nabita watun na itanya ko sabay, maka dapat ko bati ko masalawa, maka di nabita. Akada ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
degaga sayyidinana. Jadi makutana mi sahabat ko nabita maka dapik ko bate ko masalawa lo ko ridi ya Rasulullah. Maka dia nabita akadako Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Yan na ro. Yan na ro salawa. Maka daki ka na pala cocok na idi makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Maka day tau pandritay. Iyaro Allahumma sholli ala Muhammad ittiba ala Rasul. Maka cioki ko nabita. Iya ko makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad mapakyada ki lori nabita. Tapahan nih. Jadi aja tak kadaki cocok salay pakutanata. Akadaki kega masarolak di. Tapahan nih. Apa iya ko makadaki kega cocok berarti kesalah. Ini kan gitu. Jadi namo tu makutana perlu to makanja. Itu kan gitu. Makadaki aja kega masarolak di. Mana yang abdal? Maka itu pandrite ya se itu mapakiada na ya makacuy. Na sabak sihe na ya manan na tau makacuy mapakiada. Tapi ya tu tau mapakiada pasti makacuy. Tapahan ya? Jadi aku makadaki Allahumma sholli ala Muhammad makacuy itu. Lauri nabita iro na pasangan. Tapi aku makadaki Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad mapakiada ki lori nabita. Jadi ini pentingnya. Biasa guru-guru masalawa kepada Allahumma sholli ala Muhammad nasah. Tadi Sayyidina makadaka magi pakina saya ko makadaka Allahumma sholli ala Muhammad maka tiga Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Karim, Muhammad mana mu ya tuh. Iya ko akan makadaka Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pasti nabita, tidak mungkin yang lain. Dari situ saya pakai kalimat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi itu dipakai ketika bersolawat untuk umum atau solawat sebagai zikir atau wirid. Deto sina cocok ipatama ukui lalan na bange. Mekamaki patapatama kami uko bange. Maka da agasan na. Allah bersyahadu la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka takadana wa syahadu anna Muhammad sayyidina Rasulullah salah-salah itu. Maka itu teh mana kada Pak Bama kaliliangi. Jadi itu dipakai dalam wirid. Jadi setiap masih kalimat-kalimat yang ada memang petunjuk langsungnya silahkan lakukan. Iya. Kemudian Nabi itu nanya. Nabi Adam masalah wa liman ni akka 10 siddi binabaca salawa Nabi Adam watuna nakawingi nene tahwa. Iya. Ya yuk itilala suruga. Tapi puray riya den para lokolino. Masarama kay masarana pasirunto. Tapi yaro nabita. Ini kesana Nabi Adam. Waktu na ya den para lokolino. Yan na to na puasa. Kapuasaan na to Nabi Adam. Talong naso. Yaro Nabi Adam talong naso yung mapuasa. 10 talumpo na ulangnya mapuasa di. 10 pa umpo na ulangnya mapuasa toy. 10 lima umpo na ulangnya mapuasa toy. Jadi tengah na ulangnya non rin mapuasa Nabi Adam. Iyan na ro na mapachimana nga lele na pawatun na siya sumapuasa bagitalu at akali na maputi. Ganay 2 nga sumapuasa 2/3 badannya putih. Ganay 3 nga so mapachimana nga lele na. Yan na to na yasa puasa putih. Magi na sa puasa putih na saba. Iyan na ro na pigaw na mapachi nga lele na. Iyan na to ampay nilaw na bita makada alitoy umako. Makanya di pamaulo ya. Kutulay mapuasang italungas solalan na siulang ita puasangir. Makanya dia itu puasa putih. Puasa untuk membersihkan dosa. Maka dia nabita, gini kita mapuasa talungas solalan nasi ulangnya, pada ko mapuasa isi ulang bujur. Sama kalau 30 hari dia puasa. Maka dia tito pandrita, ia tuh puasa putih, puasa awet muda. Komelo kita 5 lolo pulana, tapi kau ya roh, makanya tuh baraka. Nah, itu juga untuk tulang. Tapi di tomato ya aja nah. Mato pulana mato. Aja na ya talalung. Kemudian Nabi Adam Henry Monroe dasarna kan angka tu tahu makada DJ gadal lele na itu makadang kanuru Muhammad. Angka ayat na Pak. Menurut penjelasan na tafsir kangi ahli tafsire.
hakiki. Maka ada ayat yang mengatakan qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ulangi memang qad ja'akum minallahi. Angkai pole ripummu. Nurun cahaya. Nah, yan na masuk qad ja'akum minallahi, telah datang dari Tuhanmu nurun cahaya wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Qur'an, Taurat, Injil, Zabur belakangan. Yolo itu nur na nabita. Nah, yan na to ampai salawat na lok ko nur na nabita. Yasanya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Bentuk na pilmadi na sabak day pa na jaji watak kalimal lahiran na nabita ni salawaki memang. Yan na salawat Jibril itu makanya ipake. Kupure masam pajak paralu tabaca si ratu. Tapi ako tulis si sabuses so makanya. Imang makanya tu ko nabaca salawat ya imangnya. Saka ginagana si sabu. Tapi aja napake milodong. Wani Jumapi na panapake milodong. Jadi wani Sabtu baca bani si sabu, wani Ahad, wani Sini, wani Salasa, wani Raba, wani Kamisi, wani Jumapi matu asam paja sunnah haja ni 2 rakang napata baca kasi sabu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Ugana ni si sabu ilodon ni ilaw ibaraka na ya salawat. Aga pak dongan tak minta di situ. Tapi aja tapake milodong ko din na wani Jumapi. Jadi wani Sabtu ibaca bami si sabu, wani Ahad ibaca si sabu, tapi dia dipakai milodong, ibaca bami, ipasipulong mi. Wani Jumapi napa to masam paja sunnah haja 2 rakang, napa ibaca ka si sabu. Siaga tanah ku ibaca si sabu, 10 si di menit. Jadi itu salawat Jibril ko ibaca ya ka si sabu, 10 misi di menit. Agana. Iya ko malapalape bate tak baca 10 pitu menit. Dia kan 20 menit. Api itu salawat Jibril, maka dia atau pandai salawat tu mau pakai sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi aku tu maka ada sallallahu puang Allah Taala yunri patat tumpu iparingerange. Ya ko maka ada ki ala tapa hadir inabita, iya patatapui Muhammad ko hadir. Iya na tu sitongan nama kada isa na sallallahu ala Muhammad. Sitongan na Allah Muhammad. Isa na itu. Jadi isa na tu salawat Jibril. Allah Muhammad. Pak makanaki sallallahu ala Muhammad. Betulan na tanyala pala na Allah Muhammad. Paringerangi. Jadi ya kumakadaki sallallahu pong Allah ta'ala tingerang. Ya kumakadani ala tapa hadir ni nabita. Napa tetap puasan na. Yan na riyasas salawat lagtu. Ya ko makan bami sallallahu namo dakoro maca to. Namo burumbeo maca to kada assalamualaikum. Begitu. Jadi usahakan ni iya ro salawat iya ro tapake. Padami ko makadaki Allahu puang Allah Taala tingerang. Masalli Allahumma salli puang Allah Taala patingerang. Ala napa ita pahadir nabita. Napa tetap puasan. Iya. Jadi itu nabita ipahadere makije pa. Kasinin na nabi irisam manamo tanggal lahir na to. Iya ko ibuka itu ko komputer ko agasan ko internet na irisam makada tausiaga na jaji Nabi Musa irisam ang tapang kamen re ko to. Tausiaga na jaji Nabi Ibrahim ang kamen re. Tausiaga na jaji Nabi Isa irisa to paulan na. Tapi magi din iparingati kalahiran na. Coba deh. Na 20 pa nabi dan rasul na pancaji po ng Allah Ta'ala yang terdata itu 24 nabi dan rasul. 25 si bawa nabita. Magi na iya miro nabita iparingati kelahiran na. Makuye. Pure na pasipulo tau pandrita sinin na nabi dan dia suruh. Na paresay makadakega nabi kami ng mega de China. Palisa bara. Jadi mega de China sa kami na sabara. Di na mega kasalahan na. O ternyata ang kalima nabi. Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian alimalabdina Nabi Muhammad SAW, kemudian kata Nabi Nuh. Iya na ulul asmi. Pemali salang edeni sang itu ya, ulul asmi. Nabi yang paling bersabar, paling sabar lada mulai umana. Nabi Ibrahim tahu sabar lada. Nabi Isa makoto, Nabi Musa makoto, iya na tu Nabi Musa makda wawera jipaga. Apa tahu kan do naoloy Nabi Ibrahim ako to tahu mega bicara noloy. Jadi tahu sabara mana nih ya malah ada sabara
Tapi natalidi to pandita makada iya lima nabi dan rasul kega kami na maponcho umuro na kami na cede atas salana kami na mega decena ternyata ang kedua nabi kami na maponcho umuro na yato na maponcho umuro na yato na cede kesalahan na yato na sabara yato na mega decena yato na makura kesalahan nika Nabi Muhammad si bao Nabi Isa dua. Makanya Nabi Isa iperingati kelahirannya dengan Natal. Iya Nabi Ta iperingati dengan Maulid. Jadi ya dua iperingati. Tapi Nabi Isa kan dia pernah mati. Aja tak kena mati Nabi Isa. Ya kami menrelok ko lagi madua. Makanya betul nalo mameraja Nabi Ta siruntu Nabi Isa. Jadi nomo tu matu. Angka ko riwayat rampe maka da sujumatu nano Nabi Isa matu. Yang silu Isa ibnu Maryam min manaratil bayda fi yaumil Jum'ah. Yan na tumatu mas sampai Jum'ah si Imam Mahdi. Iya. Pak de tu gaga nilaw itu Nabi Isa melo manca Jum'ah na nabita. Melo ipasilin na rin sa sampai Jum'ah. Apa nilaw mati so Jum'ah na din niling. Makanya maka din Nabi Isa talin na kung sa Jum'ah Nabi Musa melo tu din niling. Patuliman lagay umat na. Maka din po nga latalaw tarongang ni unto Nabi Muhammad umat na. Iya. Tabayangkan ni Nabi Isa lalong sa Jum'ah. Machinala da lolongang ina din niling. Manas sa Nabi manas na to salama ni. Magay di dito manas sa salama na to makakutulo majuma. Iya. Mangilawi Nabi Isa manca Juma na nabita chidi mi pangeloran na namelo manca Juma na nabita pamelo majuma maka dia akan sholat Juma bersama Imam Mahdi. Itu Nabi Isa. Ina tu nak kada nabita bikin ini sangi umma ku kautamaan itu sampai Juma nama kalolo ya tulo masige mak Juma ko denu le malalang. Ya ko denu le makalolo ina pagaji bita we napa ya tu tawe wule ina lo masige. Nih. Nasaba ang kato tu bahaya na tau dia nak Jumat katalu. Kega. Maka nabita siapa yang sengaja meninggalkan sholat Jumat 3 kali. Mpahuwa kafir. Kapiri. Mega po tu tau lo mak Jumat. Dia nak Jumat. Lokio boleh macurita. Maka nabi pakatobay barakallahu na palupa tama. Maga hukum na tau makewe. Maka day ahli fikir. Ia ko natungka-tungkay din na tama masigi din na terlamba. Masih jengka. Natungkay mi din na tamo masigi ko Jumay ko makatok bay tawe maka din sa Jumana jadi katalo mi napigaw iro jama-jamange kapire may gani na kanna may gani maparingaran na yan mapatika to na maka day iri pakatok bay aja na malampelada katobata nasaba iya jero na madari ba kita nga tawe tama nasaba metaladay pada miyaro bagin law sumbagang ko Jumay aja na metalada. Nasaba iya toro pacakaro do itawe. Ang kalalo to tau pandrita na tiap palari celengang ko makato ba nitawe. Nasaba iya tu kato bay kasampajan ni. Ang kamatian niya tung kato palaba mo makada na deto je na nana. Tau mana ya ni kumanan na iya tu makada pada miya tu ang kato biasa masigi uruntu. Mak Jumapi tawe na palo masapato la bala. Maka tau bapita na pa joka. Ama ko joka makatani karanjen na. Iya na to tau din nalolongang nga pala Juma. Nalena po do ja. Eko ni. Iya, jadi tato regare cede ya rumah kada. Iya ro ko Juma namo de na nalari cilingange o ko na ro bayolo na tanga na taro. Iya ro pangilo sumagang aja na meta pakato ba jato na meta. Apa iya ko katobana na bitta ibaca. Puro baca mana katobana na bitta. Deto to na siaga katobana na bitta. Puro baca mana. Pitu menne kami na meta. Pitu menne. Iyan na kami na meta. Ang kalalo katobana na bitta to khutbah di Haji Wada itu. Apa ni menne? Ang kakapakatoba ko kampo tapa menne. Nang kapakatoba tay di akatalutay katulu-tulu de panapaya. Maksimal niya roko kato bapak 20 menne maksimal ni. 15 menne munya tu malampelada to ni. Jadi dena salah ya tu kong kumimbara eno kita makada khutbah Jumat maksimal 15 menit. Dena salah. Situngan na dena to makada akato bako 15 menne makada mi maksimal batungan aja paliwangi. Apa iya ko Juma itu patinro tawe. Magi na matinro hawana malaika Iya na tama na tu pakato menre na pakato ba kumimbara sinin na malaika pamasi bitong kay saliwat tamamanan ni. Iya tu macata ko tiolo na pintu tamamanan
Na iya tu tahu cakarudu pak. Tania seta bawa tu pa cakarudu tahu Apa mega tahu tu tahu nasa seta si aja iya. Iya na tu seta tu lima kana na din aja uganggu ko na tiya mo pamusalaka. Iga. Tanya nali na makana na bit ayan upura ma jenne. Mu baca ya kursi na din na depe. Iya. Na makana aga na pe pa depe ko makiro. Malaika mani. Jadi ya tu malaika nantara toki untuk magampa matinro. Makanya kaya gawat tu na magampa tayo matinro. Nomor si dia ko mangaji. Mandari na pa idol lampa si garu-garu ni barisi. Igalulu mate kaya kaji barisi dia si ko Anang kaji alipu lari mendre Iya. Makutia nasaba itu hawa malaikat. Nasabari na manyama pa pinadingin na tumelo matinro. Yang kedua kaya gawat tu. Koto masikiri. Iya. To masikiri. Makumoy pacar niya bilang-bilang. Tak din na bawal. Kinrirugan ko na. Itu karena hawa malaikat. Yang ketiga, kaya batu, iya ko subuy. Manang ka mana mako anya matinro ko subuy. Ura ni pabula mata mako matinro moy. Magay karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang si runtu yo ko tu sehingga ia tulino na penuhi meto malaikat. Apa ia tu malaikat? Dia nano katanya tugas, dia nenre katanya tugas, dia na lapor katanya tugas, dia na pada ini, dia niol liki na tongkah. Dia malaikat iya na kala puange joka kok jokai. Iya nak kada lo malay, makanya tu malaikat akadua mi tu malaporo lalan na sininggue pacata amalae. Jadi iya tu malaikat pak tasa kami makada cede matai bawang 10 pitu malaikat jaga ini matai bawang. Namun iya rumah dari itu kajili-jili. Maga pakai de gaga. Do Chile makotohe. Jadi ya malaikat tugas betul dena maka di Allah Taala untuk baca ta amalae asosining si baso kami si. Iya na tu ampe ko to milaw doang. Aja nako isilala sampaja tonroy ko mangilaw doang. Aja ni saliwang. Apa iya to si to ko sampajangi dena tanya malaikat murusui. Idi na lansus si urusuk ko Allah Taala. Iya mikoy saliwan na sampajangi na chata i malaikat. Na iya malaikat denenre malapor iya kuidi suroy denenre na tanya parenta puang. Nama kali po nga Allah Ta'ala, akadua no malaporo si Minggu. Kami si na sining. Ipik ko ni Kotomilodo ko satoy. Nachata mi, di nalaporo. Aha, nachata si. Sinip pinapamalaporo. Jadi akong kagagayilaw ko aha isa baraki, makalay malaka sinip yung baway. Kanakiro. Iya na to na may kataw sa lapahan ko pa dongang ni mandari makarmagi ye dok kuya na matanga itarima di na matanga de meto pa na dati watto na laporo kamakiro apa may katuto masampaja subi milay sa peda masampaja loro milay motoro namo malakay masesa to nasa na di pa yung laporo ina baruba namo naman yare Aja to sa lapahan ha. Okko ni na mega tau. Madari matandro-tandro ko agamay. Nasa iya aga to nga je dosa ko na di tarima dok ko milodo na mako milodo mo to ka mako. De salah-salah ko je. Apa iya malaika? De na cocok menrek malapor ko tanya parenta. Nakadua mi suruh sini mina kami si. Makanya mapuas ako tudong asoy. Jadi ya ro tau panrita pura nakaji had desa nabita na milaw ko pong Allah Ta'ala makadaya pong talenga paka kasa untuk umakku betul na alenga lalang aja na pak dongan nolah apa ya pak dongangin nata aja malaikat talenga lalang ang kagawad din na pake umakku na dena na melalui malaikat alena langsung lokuidi kina tu niles sampajang jadi ya ko to milaw doang ko kilala na sampajang milaw doang. Iya ko to suju pacapura tilaw ni aja nalapakang ilila. Tembus ya tu. Tanya malaikat murusoy. Ini siolo si bapuange. Ya ko pura pi assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pemilodo. Maka ni malaikat terlambat ko bos. Atan na nak nilaw Patungo siolo si bapuang Allah Ta'ala. Pa iya ko isaliwan na tu tugas ko. Sabar ako kami si piwala po. Kamakiro. Ini yang kadang orang tak tahu Pak. Ina tu ampay, kamana tu sampajan doa musafir. Tabala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Katelu Pak dong. Telu ha? Bismillahi tawakkaltu. 1. Alallahi 2. La haula wala quwata illa billah. 3.
Jadi ya tu koto melo joka ibaca tu Bismillahi tawakkaltu. Ini akangi aga melo yurusu. Jadi itu amping kaya sa lego-lego ko kitutudang pakanjaki rampan na nyawa yan dapat to joka bawang. Lepangi jo ko tutudang aga melo yurusu na to joka. E ko meki melakukan perjalanan tapake na to Bismillahi tawakkaltu. Iya ko pura ni tabaca Bismillahi tawakkaltu betongan na nasabaasan na po ng Allah Ta'ala upahadere ipong eokwidi bertawakal. Napa makadaki alallahi lau sarahkan ni lokuridi po. Yaitu kung makadaki alallahi po ng Allah Ta'ala mimurus napaki makadala haula wala quwata illa billah degaga elo ulle naman mi po ng Allah Ta'ala. Yo pwede ko to medyo kay jolo mewano mato na paloko mato na pamano siya pura piya na paloko na dega jaji nasa maalay na may muruso alay mi po ng Allah Ta'ala na alay na muruso kangi yan na to nakada sarah kangi loko po yan na to nakada Allah ya kumeki law masinga yan na pura natabaca aga katata tapangolo ni yan na riyasan niya napaki makada bismillahi tawakkaltu iron na tanin tingara kada ni Allah o kuidi po ngusarah ka napa makaraki la hawla wala quwata dega gay lole ko po ngidip ito yung kani ina to nakalitan na ya mo rusui po ng Allah Ta'ala pura salah sa imema napakijok ka may kilo latu ya to tapake may kilo masinga ya to tipake ang kami tutaw panrita makadade iya ko niya medyo kayero tapi iya ko niya makasiwing pada ya marana setiap mong perjalanan itu kalau ke kampung melon riloma dakwah pasti wilaw itu jadwal napautanay iya matu masampayaloro ko kenri asara lo po dami man ito pare ko meka joka maka di ko ako kampo ko bolero pesantren meka lo bandara ya ko tatese ko joka berarti ko matu masampayasubu jadi ro ko me joka o ko ki sampajange mapamula o ko ti sampajange matuto sampaja ton rikedo sampaja ton rilatu barak na may kilo yung pandang. O ko kisopeng may kilo yung pandang. Makado ko ka matu mangkoso masampaja loro. Jadi ako masampaja subo ni o ko masigi suju pacapuran na tasi sumpu meman ni tatokan meman ni ati untuk masampaja loro ko mangkoso. Jadi romato ko mangoto kita salay sope mangoto tako tadapi pare-pare takacalakaan. Namati Yaro po ng Allah Ta'ala na tanay babi malaika na makada kinri pole, kinri melolo. Makada pole o kumasigi esope masampaja subo, melo ilaw mangkoso, masampaja loro. Makada po ng Allah Ta'ala, atak ko to patamang nga sulugan na sampajan, nasalay sampajan ng ujoy. Iya ko to medyo, kaya na warong minamanaway, kinri matuli pamanri, manang ka to diyan rin uruso. Tapahan ni. Iya ko de tapahan niya pa idi na tau bangkero. Iya na to nakada tau pandrita pahakiki bicara ya. Makada angka tu sikiri de na lapakang ililla de na chore ipena na sama iya na sikiri alalang nga sana sikiri rahasia. Ika nasam. Namode ta sikiri okolalang elo jupanda namode na kedo timutta dega ka sikiri matinro bi bawang. Tatatoy sinin na tarekan na napasa ibadah. Sinin na jong kana ajewe ibadah. Nasaba meki lo masampajang. Na iya tau melo elo masampajang. Si jong ka aje na nakasi di do sa ilaga. Si dia palayaling satu derajat dikasihkan. Jadi na tunasa makada sikiri dia na lampakang inila. Apa mapasi sumpus sampajang. Yan na tiyasa sampajat tepat tu. Itu. Coba nih kare, kota tutu sampajan ko sampaja subuh o ko pimato sampaja loro na pasiki melo mabuka. Kapatu kosong Subuh tate 5, tate 6, tate 7, tate 2, tate 10, 10 sini 10 2, 7 jam. 7 jam law salah. Yan na deta sikir yo ko to 7 jam palawangan na deka talolongan. Tapi ya ko tanyakan yun na pasisumpung sampajange, masampaja subuh, tanyakan memang ni masampaja loro. Namon loki galungnya loto ko sampajange. Namun loki darat taloto ki masa loto tangu juto sampajange yan na riasa sampajang mandanungang. Ita pahani. Iyan na di tapake yedi na tau mato kami. Apa capu umuro. Iya.
Padero na makariya tu ampay na bitaw tu na mameraja dua mi onro na tepu aya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa na padahal nabi law Madinah law Bukit Tursina law Baitallah mina palo ko masjidil aqsa itu nabi ta boleh makalajo Madinah ipasampayang ko Madinah boleh Madinah itila Bukit Tursina onro na nabi Musa si pabicara langsung si Bapak Allah Taala boleh Bukit Tursina ibawa la Baitallah mi onro na nabi Isa jaji sebelah salatan masjidil aqsa napi parewalo ko masjidil aqsa padahal ko aya dua na tepu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tapi boleh Madinah boleh Bukit Tursina magi na tepu ya ro nasabatan niya onro sampayang masigi lo ko masigi jadi ako meki joka tulian na ro tapake meki lo masa padale ko subi lo kiyo masigi masa paja subu aja tepelo galunge ikaw po to tamade sa paja tomare pa amana ka man jaga re pay ko sa tore mare pa magalung jolo gare tataw sigilingan otak na ya to ite gare jolo gare iya ko magalu ko akong sapa dalle tau mabalu aga na sapa tau madare aga na sapa may katani di ka matoroy dali. Na ito masampayang ini kalau niyo sirunto. Pangalatala, ya ko pangalatala matoroy dali, nito masampayang pangalatala niyo sirunto. Berarti kay kanaya sa taupusa. Taulaway masapa dali, di nasampayang. Masalo ko sapay dali, nanan ka pangatoro na. Loko yung sirunto pangatoro, ina palo sapay. Amakiro, pada kong kabantu at talipungin yo, pa desa. Talipungin pa desa, kagatubantuan, angka, Kenry, Monro, ka ko kantoro desa, ijok ka ni. Makumati ito pa sa padali, asampayang ijolo, napatilo ko pong alatal, nabukarang ipinto na, ijok ka ni. Dito, mina chocho, to Monro, boleh masiki, bawa di pigaw, kecuali po imang. Asaba masigi no ruso, pak doangan no ruso, ka matodon na khusus to imang. Subhana man halakani walam yang sani minaris, inaruna sa tayo pak doangan no lakot to. Di mato na pake. Jadi usahakan ngero. Aasam pajang ni jolo napahilaw napakijo ka masapa. Malo mo to. Mikoloki masapa. Ito na kalaguro ta kay Janur Rahman amo dale. Ito dale ko pwede mo lalungin pwede mabilay. Pada jojoy. Ito jojoy ko ilalungin dulu le tapi iya ko la hilawat tangi lawatat to lo timor to. Tapi aja nagari talalungin jo kabani tanamacho. Nga makiro, ina kada itu dale, melo mi pancing. Itu ampay ko dale kan ko kilo kumapus monro jajatan na. Uki lagi, itu dale pa uki lagi din ako lino ipanomi tu. Nalo ko lino. Itu dale ya si uki catatan nalo kumapus. Turut tu napaturo malaikat dale. Kan ako lino itaro. Kulino monro dale itu jadi. Peko cara lolongan urus ijolo, si urus ukijo pagurusuk na dale. Kung Allah Ta'ala. Si ba malaikat na. Yan ang ampe makanya ko to masampay subo aja tasalayo masigi ko din napita tanay. Acuri bani manu ko makunrugi pahangi manu bana ta curi. Iya ko manu te kare manu de tu nonro ko tanay ma monro makinan re. Yan na melo na labo mata na seta paminre makike to. De nang kanala ipatat tu manu Nappa ni de tu na no ko din napita tanay. Ya bana ro ta curi. Apa ya tu manu mita malaikat. Maka dia nabi tayano ni manu lay itu ilodoko apa ni tu malaikat kaya waktu ni nau ni manu tatesi diwani itu malaikat sepertiga malam. Yang kedua jam 4 monitor tu nasabak mel no ni malaikat penjaga subuh itu di waktu subuh. Ni jadi no ni manu ilodongi sebalikan na ya kuasu. Dia tu si kumakbok kaya suena sa nabita dia bisa melihat setan. Dia nang kataw lalo na bok kaya asu setan tu. Jadi itu aja kuncinya Pak. Makanya guru tak itabani manu acuri lalat dale na insyaallah. Masyap pinapa kalau masak padale aja na may lela pangkat to ito kaban ni moping kada ko tanganan. Marajing itu. Marajing. Maka to itu apa kanya tu galak nanti maka reso na sulitan niya. Maka mentije ko Allah Taala saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Dia nak kada walingi dale atau maka reso de. Jadi pada lihat tu lihat dale na tayo Pak. Ang kataw pada maki buah sarang wale tapi ci di sarang mita may. Ang kamato wale na ci di tapi liwas sakana. Yaro laluman ang iwale kong gamit tama. Then meto ko tu dale tak de. Jadi akong kagaga meja pada lihat tu lihat dale na tayo. Ilaw dongi minta patunjuk kenro ya tataronga nga dale ko po. Ito sapa ni. Ya ko mabalu-balubet pakita banya-banya masa dingo ko ni ro naman romo dale. Yan na to tatuntu ka mataro. Aja na takajili-jili lima barale lima barale mabalu apa kita mabalu apa toy. De mule male cengeng de ko ro letak dale mu ko.
Ang katuto na salayano di. Madara-dara makomel dara-dara lada ya moro na bola ya matoro na liya motor na sama ako metiro na taro po nga latali ta dalena. Ay ta ka chuchu to idi. Ita ni kare ko to lalang elo sidra mabadu apa mabadu apa mana. Na natarala. De istihara ki minta petunjuk kenro ayat tatarong aleta dale ko po. Nakito. Kung kana tajama ta madeceng aja ta salay. Mega to tao mabalubek pa, madece mabalu motor, nasalibek pa mace mati itu nasaba di situ mata airnya. Yan na nakada to pandita agi yung pamulay mo madece panandungan niya to, napa ya kung papisaw itu matiti itu lomonri. Itu kuncinya. Jadi aja itabani aja to mabela mala dasar, pameng ibawan na si gande lo mameng. Pada lo mameng si gande. Pada nesamen na. Di sana la to saloy pada matiro ko matiro saloy na lempar men na. Ya matoro pakin na na pake ci dito lima ci dito dak kajan na mi. De na pada lalle na tawe pada yang ngiletian na. Ay. Ya aja tama padi ati ko mabalu kinade na tarala balu-balu ta. Pag katoto to ko mabalu isulon nite to lima patarala nite mamula lima padi isi. Sa ipura may medyo nakara balu-balu ko meto baca-baca na yano kapang ay na tahu papat dia din na. Iya. Aya makometo itu daleta de nulay. Yan to ampe yakibuan palalang. Biasa ki mita auto tangki. Auto SPBU itu Pertamina. Angka solar nalura tas sabu solar nalura ngero. 5 sabu. Magi penale pa Pertamina malisa solar. 5 sabu liter solar nalura tapi capura solar. Makui degaga sala pulo koro tangki nalo ko masinana. Auto ito ang kamuy solar 5 sabu liter. De na chocho ipake pa di kalalan na. Mako matitu dalle o kuryase lo kun mahfus. Namusi di miliar dalle ta koro ta kibuar ngilalan no de na no. Kibuar ngi salang. Jadi aku dua sabusung banget ta pipet. Say manres kalapa pake salah sarap. Kapo timwe. De na melo menre waya nami. Makole ba to ko taw ta dos sabu misung bangan na. Maka kundru dalle na. Apa pipet? Iya kok salah tari maraja-raja. 10 sabu. Salah na itu. Iya kok si 100 sabu pipa. Iya mak itu. Iya kok demo pata mengerti. Biasa kita minta pameng. Biasa lo mameng. Iya tuh koto mameng itari alati meng itu. Iya ro alati untuk pamengnya atau untuk menge? Untuk balewe. Manang ke balewe? Nama gale? Iya ko balewe aja tatarimeng alati na matapyang. Kami ni mapanre bale. Nama gale? Jadi itu alati tanya untuk pamenge untuk pamenge apa ya untuk balewe alati na mata demparang. Cuma magi ni pasagi meng nasaba dene ya ala balewe na de ko ka pancingan na. Mako matitu dalle dena pole ko deni pancing apa makare po Allah taala manjabil hasanati falahu asram salihah. Iya ko pigaw ko ci didece mo paganda ka ko 10. Makito. Iya sumba-sumbangin ang kalita dalle. Aja ta masike masumbang. Pa itu sumbangan letian na mato dalle itu. Jadi ko kato milodong ale dalle po makare malaikat di ganola. Legalalan na coco di pa donga mo na sala. Demi ni sakarakin ri palalo. Amakiro. Para ko tumapat tujuwe, namo ang kaway ukule dengi, pano ko legati, panatamo ko galuta, din ule, mulay. Makito, jadi ako may maraja, di man ito lang roy. Di marato sa buhay, ruba kita una ito. Iya ko dia sa gulumpia dega. Para ko tong manres, kalapan na pipet, ipakit. Dega. Uwaya na nito limen re kamana mo isa na sila po yawa. Tamahan niya? Makito iya tu akale barakan na masidaka. Ina tu ampay suroki masidaka ko suboy. Nasaba ang kamana mo pi malaika ay milodongan ni papadongan na biya tu malaika ibutuka padongan na. Iya ni lodongan mo ki malaika salama ni. Ina tu ampay boleh kung ka iya ko di puwasanya. Aja no kumana masigi tataro sampajata parewa lo bolata sesa. Pareho na bolata. Ito nabita nampara sa haba na lata ya albuyuta kung makabila. Ayong pachiki burulong ibola mo monriba matin romon rimanre.
Onroi mas sampaya nang wiru buyuta kun bikiratul Quran wasalah. Ya ko meki mengaji-ngaji loki bolata supaya nonroi malaika bolata. Apa itu sampajangnya? Ya ko masigi ka mak baraka nih. Onro mak baraka na bolata itu masalah salah. Apalagi mega setan na pa ini dari setan. Itu kan? Madari urampe ya, madari urampe. Ken ritaro be seta. Kau kilala kamera itu? Agay baca ko tama kamera. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal habais. Lupa setange masuk ken rilo. Loki kamera. Tamay WC, lupa kamera, lupa ko kamera setange, tolong ko kamera, lari si tamay WC, iya pala itu setange, tulis section nerang ni. Kayak di mato. Jadi makan itu pandrita. On raw WC kami na makanja, yolo na pintu. Sampin na pintu tamay, itari WC. Jadi ako ito tama na ibaca, mas sujingnya mata rumah deh. Iyo pwede kilala kamera. Lupa kita mah masih setange. Mali pak materu. Kira. Yan na ito na may gataw na kanala sama kaliliang. Tapi kalau saya tetap baca doa, nasa batu jingi hukum itu. Yang penting makan jadi pak dongeng. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan. Salawat, aja na kurang pak sisabu salawat iseso. Apa iya tuh ko jalur asal maka kak dua nak pamasi pengalatala nuru yang kedua syafaat. Ya syafaatnya kak mega, syafaat anak perempuan. Itu anak makun rei barakat loku. Makin nabi tani gini kita mapunay dua atau telu anak makunray na pasampayam mo. Di nagis saya pinarakain doa mo. Iya, iya di punay na arawan ni sabara ni. Teka, gato sa atun rutoto ni. Iya, iya. Jadi anak makunray itu. Yang kedua korang sapaato. Jadi upasanya ko mangaji ki, ngaji materu ki ngaji materu ki ko mangaji ki aja ta mangaji malolisu. Mapamulai patiheta baca di pulamin ya ko 5 ayat pertama baca talanjut si 5 ayat bajana talanjut materu karena orang akan dihisap sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Buku itu raja na monro. Jadi usaha na matu usaha kaki makanya ko temai kalau sudah binas aja lalu tatutu orangnya. Rewa ki baca Fatihah si ba di pulamin angko humo plihun apa tatutu. Makanya mak itu ko pertama orang itu apa ya ko kalau sudah binas tatutu tapamate ki bukan talil Quran namanya. Nah sama itu Quran tak iparewa supaya si sambung materu. Nah, tapahan nih. itu bahayanya kalau kita tidak tahu kaidahnya ini perjalanan. Supaya si sambung maka dia deule baca si lampa ustaz. Si tengah tuh na. Maka namo tu si tengah nalato ka repah. Si di na pali ayat mo baca. Paling nabani korang ko palabani korang ko misalnya ka ya kumani tabuka ni tabaca ci dia ayat napa tatutu napa kimat de tilawi barakana. Iya ko deta baca deta sampak baca nang kamu korang ko tu palen na ta palen na bani pala 5 ta kuya set na korang kung kamu jeneta napa ki makade po. De po sampak baca. Tapalampiru muruk talenga di singa nawa direwa ka matu baca. Aga nasa nabita menyentuh Al-Qur'an itu 3.000 hasanat. Jadi karawa mi ba korangnya talusap buah palana. Dia pernah baca ya. Napi karawa tapi aja tosi tak karawa lebih bawang. Lalu si karawa pura siya talusap bu ya. Kita talusap bu si. Dia nak ko. Aja ya tosi dia kalangi. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ya salawat aja nak kurang si sabu. Kemudian yang kedua istighfar tak usahakan jangan kurang 100. Tapi makanya tuh Pak, ya ko umur 50 nilai yase, pegai bisa salawat tak kurangi istighfar. Ya mi ko umur 30-40 layawa, pegai istighfar tak kurangi salawat tak. Jadi ya ko malolo umur na te suruh baca istighfar si sabu salawat na 500 na. Tapi itu macoy suruh ni pegai salawat na istighfar na. Na sama isa na istighfar edale, isa na salawat baraka. Jadi supaya mak baraka itu tungan mak baraka bijata, mak baraka orang parata, mak baraka perjalanan hidup tak. Makanya pegai bisa salawat tak ko to macoy na. Iya. Iya na 50 na layase salawat na tapigay. Te aja na mega istighfar ta salawat na pigay supaya mak baraka manang ibija-bija anak cucu kita ke belakang. Iya mi ko malolomopi 30 pigay istighfar ta supaya buka lagi pitu dale. Makiro. Kemudian pasidakah. Iro na usahakan inang kapasidakah ta. Iya ko tanya ta ti samay sa pasidakah. Tanya dui. Iya ko makade impact dui warang parang. Iya sange pasidakah namo pak dongem ni. Yan na to ampay ti tabacangi pati hesa na kampong Ya ko pro ki masabaja suba ilawdani. Po tapas salama kamana nga kasi isinin na salang yung kilala na kampong Tapas awa nga alasan na yaro malasay. Talpulumuya nga dali na yaro to masisay kasi dali na. Aling ya disi nga to malasay. Yan na ro pasidak ka.
pasidaka sanero, sadaka doa. Dega gatau misangiya tu pasidaka ta. Iya jamo talanda ini na ba makalingay? O kung ito sun na masige melodo po tapasalamat kasi ro bali bola ako maka jay gainran na. Macicil sa primbe, macicil HP to ni mo sandala na nacicil to. Hindi po. Ilaw doang ang Iyan na riya sa pasidak ka. Iyan ko makaday impact duit to. Warang parang. Iya ko makaday sadaka, namo mi cawa-cawa mi tabas sumo kapi ahi kala kasadaka. Engka tayo sidupa. Kaya kito melaw mi cawa-cawa. Timur Yawa mi baik kata ceda. Ang kanay lolongang. Makiro. Ya jaja tamasek ya. Pak doang ngato na ko de gaga duita. Iya ko deto gaga kong karopo ko lalang talagay. Ang kabatu ko lalang makarawiya ko nalapoy ba motoro na tayo mesa buang. Alay ro batu ita pa dei pasidak kayat. Aja to si tak baja sa debo na pa den perlo ko batay. Paang ka madari makokoro. Abang ya? Iya, terutama polisi tidur. Woi, aja lalo tak kibuah polisi tidur. Iya, magai nasaba sini na to lalo ko tak gapo uluna makire-kire mana. Iya, dosa lupu ya tuh. Iya, menyusahkan orang di jalan. Itu tidak disadari dan itu dosa jariah. Ya ko makibuah ki polisi tidur tamate, na de nalagay tay yaro ina idi na to ko lala kubur masesa. Iya. Dito gago ko makibuah di. Yaro pure makibuah lo memang mutatay. Iya, saya kira ini yang pengolongan ini. Tapi penutup ini sudah 2:30. Penutup iya komelo ki salama pasidak ka makan jae tau milawe sumbangan isuro lo maladui. Magani. Iya. Angka tau milaw sumbangan ya dek bami ko icingon ro adita kadalo no mala. Biasa mo. Oh, dia nangka. Maga memang ini. Oh, mitau ki ko na capuri. Maraja bata-bata memang ini. Iya. Padahal ia narunasang hadesa kusye, maka di pengalatan ini giata kumalenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewa kami. Makanya tu ara ko masumbangi. De tu nang kanagat tangi di na panabila. De nakotibami tu kanto na napanakamo na panaleh. De nang kanite makadasiaga. Na labami. De tu nang kanite de na biopi di mandari igata di sirat di sorope matama. Sampai sa di bicu Iya. Makiro. Kemudian iya ko de tulay ang kapasidak kanasa nabita de na timbang amala na tawe. De to na lalo ko leteng sirat al mustaqim. Napay melo malapay malalalaw pada masar na ijempu dibawa kay larapi kilala. Itu hadis. Jadi angka tu umma na nabit tamato ko surimonri de nalalo ko leteng sirat al mustaqim. Angka tu pak dogang ibaca nama ponco leteng sirat al mustaqim. Iya de meto na lete. Aja na nabaca pak dogang maponco maka dia ibaca supaya maponco sirat al mustaqim de meto no leteng sirat al mustaqim angka tau nasa nabita. Kega maka dia nabita. Nani tau masyidakkah. Tau masidakai dia ni sangi makarani rasidakai, tau isidakai dia tu ni sangi makarani rasidakai. Iya tu tahu dia nalete. Nasabak napay malala lo pada masar ni jemput ko malaikat dibawa kay larapi kilala. Lagi pendre ko kami nangon romatanre di tilo suruga. Iya. Biasa ni masumba makoro. Carana, may ka pasantren tao ko sopping may ka. Banyak pondok di sopping ini. Ada di Pape di pondok na Gurunta Macawe, banyak ka sopping. Tatalipongi pimpinan na pesantren yung kuro makadang kaganayati mo ko tumasikola ustaz atau nak pakir miskin tau de kasi na mampu kumakade angka nilaw tulong nga siya ka pagkamayana si ulam kumakade misal na si di juta ya kung kamo masage na tapudangi guruna aja na tapudanga asan neto nana aja to tapasiruntuk ka aja to tapudangnya tu nana makade ya pabantu ya pawajarang ipagkamayana setiap bulan untuk pembayarannya tapi aja ta sirunti ro nana aja to ti tadi kataw na salasay mato masikola, sirunto ko palawangan nga detis sangi makaliya bantu besa nana. Dito na sangero nana kalay di bantu. Yan na riyasang tau masidakay denis sangi ni sidakay tau isidakay dito ni sangi makalani ga sidakay. Aga nasa nabita, yan tau makide na lete. Matang rumi. Iyo po kipa si pulong nga na yatingin na payaling ang palo na pay soting ibalender mo pa yato. Iya. Dabahang ya? Apa iya nito pasidaka degaga baban? Siruntu ki deniri sa makadaya so bantu. Iyo po ko siruntu ki na pure bantu irisang makadaya bantu ye. Aga ito ko siruntu. Denita de ciki ditananya. Dia semu bayar.
Pole din na najampagi kinasapwa. Iwan ni mana nama di Cina lupa ini. Gede. Dia tu minta di Cina tanya iya. Coba gede. Tapi ya kau dia niris ada nang kaniri tadi itu nang kanita ki. Maka itu tidak ada beban. Dia nang kaniungkap. Maka itulah amal rahasia. Ia nanti tahu nasa nabi tadi di palete. Tulemu kira-kira. Insya Allah. Ya kau dia tulay ang kamato jalurna. Dia nang tarita masuruga pada kau tolong pasai na dia nasupasa. Nomor si diwala ide cita mapeja lo kuridi. Kung kataw maseke abas sakit. Aja tak ada to siya kaparang. Paangkat to kung kataw seke nasa de si silemo to aja layolo. Aja wala ide cita mapeja lo. Kung kataw paujaki tilo daw salama. Ya kung kakareba majak pole ki makana na paujako yan kada ade salah pa rin kali mo taw pakanja na yato. Si pujira ada ka hato. Ya kita pakalulo atau mana kung kanu makaleliang. Yang kedua oto ko makasiwiri watu mamat natin ro lantai sampai jatahajo. Namudon rakan. Yang ketiga wajarang yang rendah atau makin rendah yung pedang. Balibulata macicil motor, ini palit. Insya Allah. Dia antari tama suruga. Tuloy mo. Antari may mangi. Akhirul kalam. Allahumma bikilang komentarin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa maulana wa habibina wa syafi'ina. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballiguna biha kullal maksud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya Sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi'izzatillah. Yang saya hormati Bapak Camat, Ibu Camat, Masya Allah. Ya. Alhamdulillah, terima kasih Bu sudah bersama masyarakat kita pada siang hari ini beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dondri ya. Iya. Para penyuluh dari Kementerian Agama, Bapak Kepala Desa, beserta Bapak Babinsa, ya, dari Babin Kantipmas, dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, Bapak Imam, beserta seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad SAW, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para masyayikh, para azatis dan azatizah, terkhusus orang tua kita, Bapak Haji Sukman beserta Ibu dan seluruh hadirin yang insya Allah semoga kesemuanya anggaki nama sifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu sekalian, dek gaga tema di saliwagi. Agak judulnya tema apa Haji? Ya. Oh, dito kate mana? Jadi ya manibawang agi ginupaw di. Makiba gue. Dua tu istilah mamaulu si bawa maulid. Iya tu di ogi si bawa tau pandrita ta riolo de metotu natanya metotu istilah maulid. Maka dami matomi tu maulud. Makanya tu makadaki mamaulu. Apa iya ko to makada maulid wattu jajinna tu nabitta iparingati. Iya ko to makada maulud nabitta tu iparingati. Jadi makiro jadi aga jero bahasa ogi na ko to makada iparingati. Makada idupay na sabak Mario Marano. Iya. Jadi malada ki Mario Marano tu dupay winabita tanya aso jajangan na malada Mario Marano. Walaupun tetap kita pakai hari kelahirannya. Tapi ale malat bina memato na bitta maladai puriorano na saba pamase lauri sinin na alangnya. Makiro. Jadi itu kok makadaki peringatan maulid berarti peringatan terhadap waktu kelahiran. Jadi ya kau mak bicara ulang si ulang mi Rabiul Awal mi bawah. Iya mi kok makadaki peringatan maulud Nabi berarti 12 ulat tuh. Nasabak Nabi ta iperingati kehadirannya. Yan na to ampay tomatot kariolo, sinin na jama-jaman na napamulay, pasti mak barasanji. Lete bola baru mak barasanji. Malio to baru mak barasanji. Botim paru mak barasanji.
Manre syukuri mabarasanji, mahakekai mabarasanji. Bahkan syukuran tahunan mabarasanji. Magay, ang kahat desa na nabita, nariwaya kangi alina panguluta Imam Bukhari si bawa Imam Muslim, makada, nabita sendiri rampe, makada de na suku tapa na si desa lang, narikode na yasa ipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Tapahamu maknanya roto? Maka iya pa na suku tapa na si dia tahu betungan na asal langan na tahu yang ga isuku nareko yasa ini papujin na loko nabita dibanding yang lainnya. Iya naro na pakdu patau pandrita dalam perbuatan maka da iya kong kabola barumu aja monro yuko demo salawat jolo. Jadi yasa ipapuji mu loko nabita dibanding dengan rumahmu. Mali oto baru deno lai ko dena mabarasanji jolo. Jadi pui mang isuro mendre okote deno ko bola nama barasanji o komiti oto imatandre oto pance. Kan maloko lakan na pui mang mabarasanji ko masessa tapi nayakini ro makada iya ko mabarasanji mu ko oto berarti ya se ipapuji ko loko nabita daripada otoku. Itu maknanya. Jadi tania bida iya to ko mabarasanji te ko te tania. Mabarasanji te kolete kolabari tanya bid'ah itu sunnah. Cuma ya ro barasanji hakikin na salawa. Iya. Termasuk ni dia tahu ngi mamaulu to. Yang ke batang bakadamon je to sopeng loka di. Uti. Oh iya. Tahu si dendreng itu makan da loka. Iya. Jadi ya uti kan itu pesan semua. Jadi makanya di tahu ngi mamaulu. Si tongan na yato tomatot tadi olo mamaulu bola jolo napa mamaulu anua. O kumana ngijo bola na mamaulu setiap rumah itu maulid. Noli pu ima mak barasanji mapatato bura. Nasaba angka uruntu o kosit di kita hikmah enggak si oko kita hikmah. Makada kenro yon onrong pura yon roi mak baca barasanji ko tonrong berucapkan salawat kepada Nabi. Kalau kita narampi maka membaca maulidul barasanji. Gang kasih tahu niya tu bola insyaallah dia nandre api. Iya, itu barakah na barasanji. Iya, nareko makan jatuh ngamui karena istilahnya ibaca barasanji karena cinta kepada Rasulullah. Iya. Napa barakah po Allah Taala tonrongi maka insyaallah napa salamai. Gang kasih tahu. Iya na to nangka mamaulu kampot ta biasa kana mamaulu bola yolo. Oke bola na mamaulu mageremano napa noli pu imam baca doa napa barasanji. Nalete mana boleh pu imam. Pura piaro na panatilo masigi Jadi selesai mana pi. Yan naro nasang imam maulu si wanua. Jadi makiro tapi ka makoko de na di. Ngayon ko man iba masigi Ay alhamdulillah mo yakoy masigi ang kato na din ang maulu. Kemudian aga sitongan